this is not right anymore. This is so wrong. Yeah. Oh, but I will say he actually won over my heart with the countdown intro with segment. the little You know, octopus him in thing. like the little squid suit going 5, 4, 3. I thought it was beautiful, Jake. Yeah, Very no, beautiful. I was a big fan of that. I hope I get to see a little bit more of that. I hope I get to see a little bit more of that octopus suit. Let's dig into this though. It's our lower bracket final. Only one of these teams will meet Weibo in our grand final to face off for that final spot in the Esports World Cup for Asia. And whoever it is out of Daystar and Orchid fighting Weibo for that spot, they've got their work cut out for them. But I tell you what, Pengu, it's really looking like, in my eyes, Daystar should be that team. They have been the hands down second best team in Asia all year long. And if we look throughout the entirety of 2026, half a year, Orchid have never gotten a win over Daystar. They played obviously already in the playoffs here and in the upper bracket. And then, of course, they played in the group stage. They played back in kickoff as well. Daystar has won every single one of those games. Holy shit เปลี่ยน please โอเคปี๊ดตัดได้ก่อนนะครับ but yeah they start off hot here actually peeps at a good อุ้ย swing BJ แมนได้อีกโอ้เริ่มต้นได้ดีจัดครับทีมไทยอย่างทีมออร์คิดนะมีหลายคนที่รอรันเอาจากด้านล่างเบเกอรี่ด้วยเหยาหาเหยาหรือใครเนี่ยเจอเหยาครับเหยาได้ปี๊บว่ะช่วยคอนไม่ทันนี่เก็ตเจ Hunting for Pika. Here comes the util. Critche decides it's time to vacate. Oh, but he's actually being caught. Souffle downstairs. ต้องเรียกเอ็กโซโลติกมาปาด needs to win this fight as the เอ็กโซโลติกมาช้าจัดครับเอ้ยได้อยู่โอเคถือว่าคุ้มฮะ finds a double. เกเจดึงเวลารอให้เอ็กโซโลติกมานะเมื่อกี้สุดท้ายตายครับ unless the new kid on the block for Daystar could ดี pull ที่ a ได้ rabbit คืน out ส of อง the hat. กำลังจะได้แต้มแรกครับทีมไทย Very strong way to win the very first round. One, you're just playing for map control as the bonus, but also look at the bomb side all the way downstairs in kitchen. This, like on paper, is super hard to win on defense, right? วันนี้อีลิสเจนตอนนั้นนี่เล่นดีมาใช้ได้นะคนนี้ and they go for a plan attempt. And usually the attackers across all the regions will be super successful in terms of win rate on the attack. But by going for this aggressive off-pace roam, they have completely changed the conversation. Yago's down as well. It doesn't even look in the right direction. A convincing first round here for Orchid. In a very unusual way as well. เนี่ยถ้ากลับมาดูเดสตานี่ต้องบอกว่าเดสตาเคยชนะหรือเปล่าในรอบกรุ๊ปสเตจถ้าจำไม่ผิดนะเราดูในรอบกรุ๊ปสเตจครับเดสตาเจอกับฟิลลี่อ๋อไม่ใช่ทีมออร์คิดชนะไป7-3นะเรียกได้ว่าหลังๆเนี่ยทีมไทยไม่ค่อยไหวแล้วกับ2ทีมนี้เดสตานี่ยกระดับตัวเองมาเยอะมากนะเดสตาแพ้แค่เกมเดียวนะครับในเกมที่เจอกับเวโบแค่นั้นเองจบอันดับ2นะครับจาก8คะแนนในขณะที่ออร์คิดก็จบอันดับ3ต่อเนื่องนะครับBut of course, it's been a long time. เป็นทีมไทยอย่างโซฮานนะซึ่งออร์คิดก็ชนะโซฮานมาอีกที Daystar are looking like a much better team. วันนี้ก็ถ้าใครชนะเข้าไปเจอกับเวโบนะครับในรอบชิงแล้วผู้ชนะของรอบชิงชนะเลิศเนี่ยก็จะได้ไปEWC นะครับผม Esports World Cup Binman didn't have a great individual performance and only coming into stage 1 did Daystar เริ่มต้นดีจัดครับ 1-0 ดูตัวแบนนิดหนึ่งครับโอ้โหเดสตาแบนน่าสนใจว่ะเขาแบนวามาแล้วก็เยเกอร์นั่นแปลว่าแบบตัวดักของไม่มีเลยอยากจะใช้ของออร์คิดนี่แบนตัวที่แบบน่ารำคาญนะอย่างวิทแล้วก็ตัวเดินถ่ายอย่างมอนเต้นะครับAnd he's been phenomenal. Not ซิล necessarily นี่ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่เดสตานี่คือแบบเหมือนคนที่พัฒนากับเดสตาไปเรื่อยๆด้วยนะกลายเป็นทีมเก่งเฉยเลยมีพี่ใหญ่อย่างพีก้านนะพีก้านก็คงเล่นตำแหน่งแบบเดิมนะครับเล่นตัวเลิกตัวแบบเปิดมุมให้เพื่อนจ่ายฟ้าเจอแล้วคนลิดครับ3 คนชั้น 2นะไม่ได้ไปลงไกลนะครับแพ็คด้านบน2แล้วก็ชั้นล่างลงมาเนี่ย3 คนในไซน์เนี่ยget more reps under his belt, and come in to become his own sort of poly player with the experience of his team members that can help him out.
Lion charge going out. A finger boost the boot. กดไลออนมาก่อนนะครับจังหวะแล้วโดดลงไปเฮ้ยแพนติ้งฮัลโหลไหนโตเซลครับผมเก็บกินชิวๆแม่คือพีก้านไปสโมกแล้วก็จะเข้าไปลักไก่แพนโดนดักเก็บง่ายๆแล้วเหย่าใต้ต่อโอ้โหปิวลากไป2เอาละเดสตาฮัลโหลแปลกๆ You think you're so close, you can simply jump in that mining window. It's never quite as safe as it seems, especially when you've got a player on site who's wary with the C4. ล็อกพิกเซลเหลี่ยมนี้ฮะพีสุกิ If you ไม่ want ย to อ go ม for this kind of attack, should be bring the Thatcher, right? Because they can catch that one C4, the plant denial, and pocket off the mirror. I also think that Daystar, they saw the roam game last time, I thought that's going to be difficult to deal with. But they got baited into it again, so for 2 rounds in a row, I mean, this is going to be over. There is no chance Souffle on top floor with almost no health to his name is going to clutch it out. So Team Orchid, with their playstyle and their choices and positioning in the early stage of the round, they completely locked out Daystar from taking map control and from taking the side. ที่มีเขาจากไลฟ์โคลิตครับถือว่าเบรกสวยครับไลฟ์โคลิตตั้งแต่จังหวะในตัวเซลนะA great 2 rounds จนถึงจังหวะปิดท้ายแต่ต้องชมปี๊บด้วยที่แบบ Wow, off to a ripper start here for Team Orchid. It is defensive cafe, one of the more defender-sided maps, so I don't want to get too carried away yet. ชิวๆอยู่นะ Is it really though? แต่จริงเดสตาก็ดูไม่กลัวนะจังหวะกล้าได้กล้าเสียตัดสินใจไวฮะ Oh, it's this conversation. Okay, I like this conversation. You like this conversation? Just checking out here. ออคิดก็มีแล้วคนที่เฝ้าตรงนั้นพอดีนะครับเข้ามาแพนนี่แบบนี้ก็ในตัวเซลดีนายไม่มีปัญหา that would say a 10 to 6 invitation. แต่ผมสงสัยว่ากระจกมิล่าตรงนั้น And look, I'm gonna เขา try and ได้ get some stats สโมกปิดหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้สโมกกระจกมิล่า Cafe right now. ก็เข้าใจได้นะว่าทำไมเดสตาร์มันอยากที่จะแบนตัวอย่างว่ามากับเยเกอร์เพราะว่ามันอยากจะเล่นจังหวะนี้จังหวะที่แบบว่าใช้ของแล้วเข้าไปเลย 8 rounds is just one game. 8 rounds is only one game. Yeah, but it's. Oh, but I guess it's counting this one, right? Because this one, I mean, I'm not sure how updated this is, but it says 2 times played, but 8 rounds. So I guess it's counting the first and this. จะได้เห็นแบบทีมไทยกลับไปเป็นผู้ท้าชิงก็ได้เอาจริงหลังๆมันจะเป็นเดสตาร์กับเวโบเยอะ Look, if you do look statistically at Daystar and Orchid, they actually have a slightly higher attack win rate. Oh, sorry, Daystar has a slightly higher attacker than defender win rate, 60% attack versus 58 defense. Orchid has a 49% attack win rate to 55 defense. So of course that's not unique to any specific map. That's just their overall win rate. But in general, teams that are a bit slower, a bit newer, a bit less experienced, and maybe just a little weaker tend to favor defense just because of the coordination required on the attacking side. บลีดนะครับแต่ว่าบลีดตอนนั้นก็คือมีปัญหาเรื่องการเงินครับ If Orchid have a really good half here, that's quite a statement on Daystar's map. And I think just the way in which Orchid have been winning is ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับนานๆจะมีอีเวนต์แบบนี้ทีนะท่านผู้ชมครับ taking the fights, having the right neutral by the bomb side for plant denial. They have not made a single mistake so far. And making no mistakes in 2 rounds on Cafe defense, honestly, is not that easy. There's a lot of map to worry about. There's a lot of strategical depth. Like, are you going to play in piano? Are you going to play there with the Assam? Are you going to fall back? Are you going to play the castle, for example? No, they're playing right now about the verticality, the C4s, and the information game. And they're doing that with the combination of Valkyrie and Mira. Just locking on top 4 limited hold. C4, I thought I was going to get a kill, but didn't. เหมือนจะเข้าแล้วครับโหเล่นไวจัดเลยอ่ะเข้ามายิงโอ้โหยิงทันด้วย Thorn trap, but he's about to find a player just around. อ้าวแล้วเข้ามาเจอแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับเก็บคิวว่าผมชนและยิงทิ้งได้อาสุกิคืนครับจากการรันเอาของและโคลิสนะอะไรกันไปครับนาทีครึ่งของ2ทีม Very aggressive start here from Daystar. แล้วเดินมาไม่ระวังคิดเจตรงนี้คิดเจดักเก็บเลยครับโดนซ้ายขวาครับคิดเจไม่ไหวครับผมเหยาถอดโล่ยิงเลย Excellent work from the new kid on the Blackbeard. ก็ถือว่าเล่นด้วยความมั่นใจเลยนะเดสตาร์ Daystar 3v3 แต่ไม่ได้มีใครมาซ้อนคิดเจครับ Winnable, but I will say losing the sledge and Hibana is too obstacle into a bit of vertical destruction. So they're gonna be forced into maybe not the usual attack here. You know, you break the floor, you walk in library door, you go for a default plant, and to make things even more difficult here, Team Orchid, they have a rotation on the bomb side wall, leading from pillar into the library side. He gets Mirror in the grave now. They've been just beating on the warden. All of a sudden, แต่ว่าได้แฟงมาตรงนี้อุ้ยปีไม่คมจัดพี่ก้ารู้นะครับแต่ชนะกันไฟมาได้ครับ2-2ต่อจะเข้าใส่ครับเหยา Now BG and Peeps. I like that from BG. You can't plant now. No.
ideally you want to destroy that cabinet, but I'm not sure if Orchid are aware. They actually have the diffuser, or no, as I say, that Yao's gone back and recollected it. It was outside on the balcony. The Blackbeard being the player to get in position to plant is perfect. However, Peeps has managed to sneak up really deep. If Souffle doesn't know where he is, he will single-handedly เราได้แฟงดีครับแบบนี้เรียบร้อยครับผมโอ้แต่ว่าเหยาไปได้ข้างในหนึ่งโอ้โหปี๊บจัดให้ Doubles up for Team Orchid นี่ฮะทำ Daystar had a moment and opportunity but Peeps said not today ตามนักพากย์ช่องนี้ตลอดไปเฮ้ยขอบคุณครับ It's very well done. Again, understanding how the wind conditions will change throughout the entirety of a round for both teams, right? It starts off with a 1-4 trade. Attackers get a bit of map control. Top 4, but they lose the Hibana trying to cut the map in half downstairs. So it's a 4-4, completely playable. Then Team Orchid, they aggress up the wide staircase. They take the sledge out of the round. That denies them the verticality. So now it's a 3-3 because Yao shoots him back. That means that the attackers cannot destroy the floor, so they cannot go for a vertical into a plant position. Team Orchid, they then lose a player, which they're not supposed to. They actually go down into a 2-3 and now they feel desperate. That's where we saw Peeps walk up the red staircase, desperately saying, I'm going to conflict the whole round. If Peeps wins that gunfight, they have a fighting chance. If he loses it, that's going to be a 3-1 against the Blackbeard. Round is completely over. But the reason why that is such an important kill is you cannot go for a plant in a 2v2 as the attack inside. Because you have one guy planting, now you have one guy covering. You're effectively 1 versus 2. And you saw what Orchid did. One player flanking pillar, one player pushing through the bomb side. They're forcing a 2v1, guaranteed to deny the plant anytime was running low. That's so really good understanding there from Team Orchid. I'm impressed that Yao even managed to get another kill with the Blackbeard as he took the fight inside. You know, he, like you said, didn't feel like he could safely just plant. With Souffle covering him, he took the fight, even got the kill. So it did come down to Peeps clutching 6-1, by the way, in the first 3 rounds. Look, it's early days, Pengu, but I had to look back, and I wanted to find the last time that this Team Orchid roster, almost a year ago, way back in Stage 2 of APL last year, when they were known as Fury, they had an overtime win against Daystar. But I looked further back and I cannot find the last time that Orchid beat Daystar in a best of 3. Now, I can tell you for sure that it wasn't since Team Orchid were known as Fury and Daystar were known as Direwolves, and that gives you a pretty good idea of how long it has been. Okay. โอ้ยแขน But Lycolis and วันนี้ Lycolis ตาเริ่มต้นไม่ดีนะต้องบอกว่ามาด้วยความมั่นใจปี๊บเอาให้จัด 2020. It's been a very long time that these two familiar foes have met in the server, but it just seems to be that Daystar always have their number. Orchid looking to change that narrative as Yao takes a hell of a lot of damage trying to execute into Bakery. It's a very low HP and very vulnerable blitz, but he's still able to get a kill. Aiming down sights onto Lycolis. Yao continues to be the star player for Daystar. The issue with Daystar is they lost the glass, so covering and protecting that plant from going down is now going to be almost impossible. It does feel like to me that Daystar that gotta go for plan B once again. Maybe try and get a singular kill or get a bit of vertical control because there's a player, Exolotic upstairs, who has both a C4 and a shotgun. That means you can deny most of the plant positions. And with Yao being so low health in the blitz already, he is super vulnerable. Just any bullet will confirm the injury. มีมุมจะเข้าด้านบนนะแต่ระวังเขาเดินเข้ามายิงเสยได้คืนเหมือนกันนะ And the lay round 2 C4s are up as well. However, Orchid have both of their C4 players upstairs. Here come the smokes. Will there be a plan opportunity? Nitro's over top through the floor. ได้ยินนะครับในโตตรงนี้อู้เหย่าเลือดโลงไงนั่นแหละครับเลยโดนในโตเซลเฉียดล้มไปเลย And I'm not sure if Orchid are aware of it. They will try and force the issue at Mikey, Vizuki, and Pika away back into it. โอ้แล้วดรอปช็อตOh, Pika has just found a pick as well. Quickly into the 2v2. เดี๋ยวกลับมา 3-2 แต่ว่ามีตัวล้มโอเค3ออกได้ครับเอ็กโซโลติกต้องเรียกเกียรติเจมาช่วยแล้วตอนนี้เหมือนสลับฝั่งกันเลยนะคือทีมออคิดเนี่ยทำมุมจะเข้าไปเยอะนะครับด้านบนให้เอ็กโซติกเล่นไปแล้วเจรอแฟงไม่ดูมุมของพีก้านไม่รู้ว่าเกียรติเจจะรู้ไหมว่าเขามุมนี้ครับให้อาซุกิแพนแล้วครับ Zuki starts to go for the plant
Exalotic needs to put some pressure vertically, but I don't think he's able to do that. โอ้โหแล้วหันหลังพอดี Reveals his position, and now we're into a post plant for Orchid. Exalotic and Critche have to play this together. And Exalotic finds his รู้ one. เลยครับว่าอยู่ข้างใน It's now up to ช็อตการเป่าเรียบร้อยครับ 4-0 Exalotic 4 kills for Exalotic and Orchid. 4 rounds in a row. Ridiculous. I was gonna say maybe the first couple of mistakes there from Orchid will lose the round because of it, but no, they find a different solution once again with the hero plays. When it came down to a 2v2, there is one spot you can plant in as the attackers, exactly where they went forward. Involve that prep window and go a little bit deeper into the bomb side. It's the only angle that can't be seen from the verticality up above. So it means that having a player, coming down the brown staircase, having a player still up above, you cannot deny the plant. It's guaranteed to go down. And they knew where the capital was based off the in-game sound, somewhere in the red hallway. So they win the individual fights. Exalotic stopped the first plant and clocks the second after it was planted down successfully. คือเดสตาพยายามที่จะเซตเล่นไวนะแต่ว่าคิดเองก็แบบรับมือได้ดีจังหวะที่แบบเข้ามาทำ object ยังไม่ได้แพลนของเดสตามีเกมไม่คิดได้แพลนแหละแต่ว่าแบบดีเทคได้คือยืนค่อนข้างฉลาดครับเอาคิดก็คือยืนเล่นจังหวะ2ถอยมาอีกเลเยอร์หนึ่งปล่อยให้เขาเล่นไม่ได้แบบผีผามรอเล่นพร้อมๆกันนะซึ่งเป็นข้อดีนะน้ำกีได้เหลี่ยมที่มันค่อนข้างได้เปรียบในทวิงด้วยช็อตกันห้องเล็กตรงนั้นโคเซตก็ไม่มีปัญหาExalotic 6นะครับผมกับปี๊บเนี่ยรวมกัน12คิวครับtypically don't want to play this map. So I think you can't blame Daystar too much for saying, all right, let's take the gamble, let's go to Cafe, we've been working on it. Orchid clearly don't like it. And now they're getting a little bit more than they bargained for. If they can redeem themselves with 2 rounds of attack here, though, it's okay. Perhaps they can still make Cafe work. Otherwise, if Orchid's still Daystar's map pick, next up we go to Chalet. เฉยเดฟแม่งแบบพูดถึงแมปพิกพร้อมๆผมเลย Again, just the pressure of knowing that it's a BO3 you can lose the first map, sure, but when you start losing in the second as well, you're gonna get inside your own head. And it can make a big difference. The fact that it's Yao, the rookie, who's looking the sharpest in the serve for Daystar, might be my biggest worry. Because we can talk about how his teammates, the experienced players here, they can help Yao thrive. They can help him get better. But if Yao is a rookie, supposed to be like, guys, we got this. Woo, don't worry. Like, can you be that kind of player while also playing this shield entry, getting opening kills, trying to plant? There's gotta be a limit for this individual. And that might just be what's stopping Daystar from getting that first round of the board. Someone else has to step up. อย่างจะแบบมั่นใจแบบนี้ไปถึงไหนนะตอนนี้สกอร์มันโดนไป4 แต้มแล้วแต่ถ้าไม่ได้เลยในแบบทีมบุกนี่คือผมว่าแย่ว่ากันแมปต่อไปต่ำๆต้องได้2 คะแนนนี่แหละ I've laid a lot of traps. All the space. Yeah. ตรงนี้ซูเฟ่ Yeah, I was just happen to walk past every single one of those thorn traps. เหมือนรู้กันนะซูเฟ่เองก็น่าจะวางแอร์แจ็บไปแล้วนะ Really quick pace. Also, so I say juked all the C4s. Only one has been tossed on out, but still, like he's survived with full HP. They got plenty of time to work with. They got the sledge also now for the verticality. Like this is the first round where strategically Daystar on an even footing, and they should be able to go for a win plant. Because they are a very plant-oriented team. They do the 3-2-1, they work together. It's a pre-play C4 on the ceiling here. We heard from Lycolis. He's waiting for the third to be opened up. That hammer to go down. นาทีเดียวแล้วครับทำอะไรอยู่โอเคแต่ว่ามีการเลิกมาเจอ BG Man แล้วชนะกันไฟครับอาซูกิไปได้โอ้โหแล้วก็ลิติกเอาฮะอุ้ยให้คมไอ้ตัวติกแต่ว่าโดนโล่บีบมาด้วยนะดึงกันอยู่ครับจังหวะนี้ไอ้ตัวติกกลับก่อนAnd so he decides to fall away. If it's a long-range gunfight, then Yao takes the gamble of going for the ADS. I'd back Exalotic in to win the fight, but now he's cornered. He's trapped between 2 players. Peeps comes back for his flank, not only the DMR, but rather the MPX on the 2 brows. Interesting choice. He can land a headshot. It may well be worth it as Exalotic falls all the way back to replace Lycolis' position inside of Train. But they need to โดนแฟดยัดนะครับไม่ไหวครับผมถือว่าลุมได้สวยครับตรงนี้ซูเฟ่ดับปี๊บได้แหมพยายามจะซื้อเวลาให้กิจเจแต่หาตัวแพนไม่เจอครับมันอยู่ขวาซึ่งมันช้าไปแล้วครับผมแล้วหนีเวอร์ติคอลหรือเปล่าไม่ใช่หนีเวอร์ติคอลหรือว่าเป็นโซลิดนะครับก็เลยลงมาล้วง
It's Yao again. แต่เมื่อกี้มุมคือถ้าสแกนเจอเนี่ยสามารถแบบดีนายแพนได้อยู่นะเพราะว่าแบบมันเป็นซอฟต์บอลตรงนั้นแต่แบบระยะมันแบบ and denies what could have been the plant denier downstairs inside a bakery kitchen. Yeah, the goat. It's beautiful. They start finding it. Apparently, I mean, they picked him up for a reason, right? But finding a player in ranked and just kind of gambling that, yeah, this kid, he can make it pro play, don't worry about it. And then having this kind of performance is phenomenal for Daystar. แต่ว่ามีผู้เล่น2คนที่เปลี่ยนไปนะครับมีฟีฟที่เข้ามาแทนไอ้นายนะครับผม spending sadly quite a bit of time kind of in that mid pack, overshadowed by other teams. You know, for a while they were overshadowed by the Old Fury, by Soul's Heart, and let's not forget about that Elevate roster with the Brazilians, with Psycho and everyone else. They were such a good team, and they were easily the second best in Asia after Weibo for a long time until Daystar ได้แต้มที่ต้องการแล้วนะจริงๆก็ now they've done so อุ่นใจขึ้นมานิดนึงไว้แต่ว่าต้องได้แต้มนี้เพิ่ม exactly the missing piece of the puzzle that Daystar have been looking for quite some time ยื้อไปถึง OT อยู่ Admittedly, though, it's been a little bit of a rough start in this game, losing the first 4 attacks in a row. But if they can conjure up a second attack before they close the half, I think that you can say that all of their woes have been alleviated. All of those problems in the first half can just be in the past, and they can focus up on just having a ripper defense of their own. ไปครับผม นี่ถือว่าเอาจริงเป็นตัวปวดเลยนะ FA is a very kind of linear map when it comes to droning. ตานี่เหมือนจะเริ่มเล่นระวังตัวแล้วตอนแรกเหมือนเล่นด้วยความมั่นใจนะแต่ว่าตามเมื่อกี้เห็นได้ชัดเลยว่าค่อยๆบีบ was buffed like what 2-3 patches ago. A slight increase in the radius 4 ในตัวเซลล์ครับตานี้ของออคิด full door and a full single. เคาน์เตอร์โล่ชิวๆนะ which again ถ้าได้ระยะนี่ก็คือปาดีนายได้เลย But it's gonna be about the utility game again. There's gonna be 4 C4s vertically, Mayor Window, Kite Claws. This is Team Orchid saying, hey, we're sick of the gunfights. Here, try and prop กลับมาไวอีกแล้วครับคือเหย่านี่เป็นตัวโล่ที่แบบกินพื้นที่ให้เพื่อนได้ตลอดเลยนะ I mean, that could be the whole round with that. รู้ว่าเป็นกระจกมิล่านี่ครับเอามาทุบเลยครับเหย่าเป็นฉลาดจัดOh, bonk. Yeah, smashes both of อ้าว them. ฟรีดิแบบนี้โอ้โหคิดเจหันหลังให้คืออาจจะเข้าใจว่าเอ็กโตติกดูให้หรือเปล่าแล้วสิ And Seal and Peak have joined เอา the แล้ว fray ไง at the drop of a hat. เหมือนเครื่องมันเริ่มติดกันแต่โอ้โหแล้วปาติดด้วยแปลกๆโดนดักเก็บไปอีกหนึ่งครับผมบีจีแมนล้มเหลือไลโคลิตฟอร์เรทลาวเลยป่ะไม่ครับผมยังได้เทรดอยู่แต่ว่าโอ้โหโมเมนตัมเดี๋ยวนะนี่คือสิ่งที่เดสตาต้องการเขาไม่ได้พอด้วยนะประเด็นคือโดนนำ2-0 3-0 ไม่พอจนมาถึงครึ่งทางครับแล้วก็เป็นโรสวาร์ปทำเอาเนี่ยต้องบอกว่าเชี่ยได้แต้มที่ต้องการ2แต้มครับเดสตาIf Daystar go 5-1 there, I mean, it's มันหายไวมาก different conversation, but they've locked in, Jake. มันน่าจะเป็นรายละเอียดเล่นๆน้อยๆนะคือไม่เจ๊เหย่าอ่ะถือว่าเล่นได้แบบว่าแอคทีฟนะครับคือเข้าไปเอาพื้นที่ไว้ใช่ไหมดรอปแฮตชนซอฟต์บอลก็เปียโนมาเจอกระจกมิล่าทุบแล้วยิงวอลแบงเพื่อกดดันคือเอสโซโลติกอ่ะก็เลยแบบอาจจะแหย่งนิดนึงเลยถอยไปสเต็ปหนึ่งเผอิญเนี่ยมันไปขัดกับเกียรติเจที่แบบแอคทีฟขึ้นมาพอดีพยายามที่เล่นสู้ตัวหน้าต่างเหย่าเนี่ยสแนปเป็น1 ทีเห็นแล้วนะครับว่าเจหันหลังให้อยู่ก็เลยเสียฟรีครับคือผมเข้าใจนะว่าแบบอาจจะคิดว่าแบบเอสโซติกดูให้อยู่ในตรงประตูนึกภาพปะแล้วแบบเอสโซติกยื้อให้แล้วตัวเองปาดตรงหน้าต่างได้อะไรเงี้ยเป็นช็อตสวยๆว่ากันไปแต่แบบเหมือนไม่ได้คอมมูนิเคชกัน The rounds were pretty one-sided holistically for Daystar. They just weren't really being rewarded. And that's a credit to Orchid, who were fighting with win conditions and actually staying alive in those rounds. And ด่านคาเฟ่เขาเป็นด่านกันด้วยนั่นแปลว่าแบบมีโอกาสคัมแบ็กนะถ้าคัมแบ็กจาก0-4ขึ้นมาเป็น5 หรือ7-4 The first 2 rounds, I think, were Orchid very much getting. เพราะว่าตอนแรกเนี่ยโมเมนตัมเราคุมทุกอย่างไว้หมดแล้วนะเขาเล่นไวเรารับมือได้ Those rounds were
Daystar have made it close, but they're still losing. And so it doesn't matter whether you win with 4 live or 1 alive, winning's winning. And so for Orchid to go 4-0 up, that's when it could have been for Daystar. Well, do we just go wave the white flag, things aren't going our way, or do we buckle down? And they buckle down, they get 2 rounds, and now going into the next half, they're back in a good position. Mainly because I think defense is going to be the better side to be on here in this Cafe. แค่พูดถึงผู้เล่นเก่า And เฉ we ย see it a lot in Asia where the side swap does อันนี้เซต impact เดียวกับ a lot of the conversation. I feel like sometimes in OS, mainly because of how chaotic OS gets, and APAC North in the same vein, sometimes we look at roll swap timeout swap and like, I wonder how much it's really going to impact them. But when it comes to Asia, it seems to have เอา quite a จริ big งแม่งนึก impact. ถึง And just circling back to that ฟิลลี่ชุด first เก่า half, มันก็ shout out to Yao. We highlighted him on the มันต้องมี pre-match in นี่ terms ห of ว่า a player that's showed really ต good อนแรก promise. ค He's รับ typically been มัน playing อยู่ตรง tricky ปากว่า roles and ใคร his numbers haven't been great. Well, absolutely put that story to bed in the first half. 8-4. คุณ He's G11 been วัน the นี้นะ shining light for Daystar and a large reason as to why they've been able to ครึ่ get งทางแรก themselves back in a 2-4 good position. And ก็ไม่ for แย่นะ Logic as ฝั่ง well. เดสไตล์ก็ You're talking about the 2 players that are มีโอกาส at อยู่ the lower end of their respective teams. So, you know, I think in the past, a lot of we've แต่ always ที่ maybe เจ๋ง felt ก็คือ Team เดซ่า Orchid ไม่เลือก is พอแต่ he good อาจจะ enough. เข้าใจได้ Then แหละ they go to the คือถ้าได้ promised แต้ม land ที่ with 5 มา we love Crit หมาย J, ถึง we love แต้มใน Pete, ราว the ที่ rest of the 5 guys on the team have got a แย่ wealth ก็ of ต้องได้คุยแล้วไง experience, but ก็ไม่ต้อง where's พอ Solodic at? Well, he's had a good คือถ้าจะพอก็คงต้องพอตั้งแต่ 7-4. He's a big reason why they ไม่ even คิดว่า got ไป off to the start that they did. แต่พอ 4-0 ปุ๊บเฮ้ยเหี้ยมันจะใกล้ครึ่งทางแล้วไม่พอเลยดีกว่าไปเลย Yeah, he did. Sorry, yeah, back in the 4th round. So, yeah, ultimately, it's nice to see ผม those คิดว่า two บรรยากาศ be ใน the ones ทีม to เดส stand ตาร์ก็ up คง as แบบ we ไม่ head ได้ into the second ร้อน half. รน The อะไร real นะครับตอน question is, 4-0 though, will คือ the เขามา real แบบ Peeps วิธีการเล่นที่แบบ stand up? I'm นิ่งเหมือนเดิม expecting นะ him to dominate. ยึดมั่นใน I แผน need ตัวเอง Peeps to get กล้า to ที่จะ 15. เสี่ยงเข้าพื้นที่แรกเร็วตลอด Did he ever stand up, or is he just going to keep เดี๋ยวมาดู cheating? สปีดของทีมออคิดกันบ้าง Only time will tell. เดส as ตา it ร์เนี่ย will in the ใช้โล่ second นะครับ half. ผมในการที่แบบว่าเอาพื้นที่นะออคิดจะเล่นยังไงนะครับ Well, The back nice one, beard Rob. look. I was gonna say, as It's Jake far indeed bad. would say, No, winning is low winning. fat. Not that he would know anything about that. Okay, But he banned it feels like today we're just สอง going in on ตัว this เป็น guy. มิล่ากับวา It ไม feels unfair at this point. We're 3-1ing him. I'm It's sorry, not Jake. unfair, Milan mate. Put mà- himself in this mà- position mà- by โอ้ตัวเอาพื้นที่ cheating เพิ่มอย่างอาซามิ blatantly in ไม่ห our ยิบนะ 1v1, so I think we can rip into him as much as we want. เน้นไปที่อินโฟกับแทร็บเยอะมีอินโฟจับ I will เขา say, Yeah, I wish it was there in person. แล้วแทร็บจับ Yeah, เหย่า mate. แล้วก็ Come on, พีก้าน we'll get you down. being there in studio, dude, some hands will be throwing, you know? แบบแรกโซนดูจะ Maybe มี that's เบอร์ why we couldn't get you ตอนแรก in. 4-0 นี่คือใจมา We just know thatคิดว่า if you're here มัน in เป็นเรื่องของ person, จังหวะในเกม ซึ่ง there'd be เด no สตาร์ chance มัน for Jake. แอบ He'd ประ be มาท all นิดหน่อย over it. สำหรับผมนะคือมันมั่นใจอ่ะอาจจะไม่แอบประมาท I มั่น wouldn't ใจ go ว่าตัวเอง over เอา him. อยู่ He's a handsome man, that one. Gotta Oh say. man, we can Yeah, hope. I heard that. We can hope and pray for stage 2 and we'll see what Bạc happens. tiền But lên đó, for không now, biết we bọc got to này. focus up on this lower bracket final. ไม่ดี Daystar นี่คือ came back in a big Hello. way at the end of that half. Ôi, này Tô. Found their 2 rounds. And now they're getting really mấy đồ này aggressive. em- Just look at the way that Seal has been contesting that hatch. Tosses up his C4. Doesn't find its target. Thì mà Takes chơi down one of the nè. Roteros, Siêu- so that's a Ồ, nice thủ phê phải start. tạt đấy còn. Speaking Nhìn of, nè. Souffle ประเด็น with ก็คือ TCSG ไอ้เหี้ยถ้า on เป็น the 3-4 sentry. ในทีมบุกมัน Holds ไม่ค่อย down ดี the นะเว้ย fourth. That was a rappel angle. Wow, deep all the On the way window, onto the สูเฟ่ยิง piano จาก rappel มุม player. ค็อกเทล That is เหรอ a gnarly shot from เป็นหน้าต่าง Souffle. เปียโนนะครับ สอยโซโลติก That ร่วง is ไป a แล้ว very, very gnarly shot indeed. แล้ว I โซ like โล that ติก Daystar วันนี้ showed มือ a lot of ขึ้นจัด confidence นะค and รับ กด aggression ไปแล้ว early on. 7 คิว That's the wall แต่ right ตาย there, ไปแล้ว by ครั the บ way. All the way towards mid ดาวแรก range. ของ That's ทีมบุก insane, by the way. Yep. But I like the aggression here, just the confidence we're seeing แล้ว players อินโฟ like จาก your เพา Seals, เนี่ยแล้วมันมีใน Souffle ตัวเซล getting เสิร์ฟ into the ด้วยโดนนะเนี่ย action. 1 คิวมาแน่นอนครับผม C4 should be good นั่นแหละครับ downstairs. ตีนแตกครับ There it ปี๊ is. บ Peeps goes down. ดีที่ตัวโล่ยังหลุดไปได้นะ แต่ว่าคืออินโฟครบนะ ตอน And นี้ now they too have to spin the โอ้แต่ว่า layers. กิจเจเมื่อกี้เหมือนจะ Now เวอ he's ร์ติ stuck คอ in ลลงไป freezer, ยิงเลยนะ but he's got the razor booms to assist him, and a gun and Souffle Okay, justได้ right ขึ้นมาหนึ่ง behind. So trying to create a trap upstairs and bait Team Orchid in. Yeah, bomb side is not on this floor as well. Keep that in mind. So It is not. เอาไปเบียดก็จริงแต่ว่า just doing ดู step จะ one, ช้ากว่า just เด clear ส the ตา top พอส floor, มควรเนี่ย and it's proven to be โอ้โห extremely เจ difficult. ตายไป Souffle's found a ต second อน with นี้ his ได้มา1 ล้มครับแต่ว่า TCSG, โดนซูเฟ่ and ซ้อน now จังหวะ 2 third อ as ยู่ well. ดี My God. แต่คนลิสตายไปแล้วเหลือแค่บีจี Tearing แมน Orchid a new one. It's up to BG now. ไม่รอดครับ And แล้ว he goes down. 3-4 It's เด 4 สตาเอา kills แล้ว for ไง Souffle on the sentry. มีโอกาสสวีป with แบ็ก that อยู่เหมือนกันนะเนี่ย TCSG ต่อให้ from นำ 4-0 ก่อนอะ Cocktail. Bro, how is he getting that kill even while affected ผม by ว่า the ไป
มาเนี่ยออคิดดูจะได้พอสก่อนเดสตานะ untouchable 3 rounds in a row here for Daystar. At what point do we start getting a little bit worried for Orchid? Defender side of Cafe, mayhaps. You did say it yourself, James, that it could just be a case of it.
I did actually look just for funsies into the SAL stats because they've วันนี้ played ทีมไทยอย่าง Cafe Counter 7 Strike ก็ times, ตกรอบ so แล้วนะ 61 คัดไป rounds. EWC It has a 37% attack or win rate. Oof. So in SAL, very heavily defender favor. Yeah, if you get 2 rounds in And, SAL on your funsies, attacking I side, could you're go doing for well. 50%. Yeah, let me know if you manage to Yeah, find exactly. what it is in any other region. I'd love to know. Or even So, in Salt Lake City. Cafe แปลกๆ played 7 times. I'm just looking at stage 1 because of the slide เมื่อ change. กี้ใช้โล่ 7 times played in เดิน EML. นำในออคิดรอบนี้สวิตช์บ้างครับอาจจะต้องใช้ attacker, so ปื a น little bit more even Steven. ตัวอย่าง Solid Snake หลุด And let's take นะครับ a look at จริง NAL ๆตัวอย่าง as the Solid Snake ผมว่า final โอเค metric อยู่ here. สมมติว่าหลุดไปชั้นบนได้เนี่ย NAL played โดยเฉ 8 พาะตรงกลางเนี่ยส times แกนได้เลยใน and 53% Star attack ก็มี favored. ตัวอย่าง So เย it อะอยู่ goes from heavy defender ดู favor ว่า in จะได้ใช้หรือเปล่า SAL to even in EML to Radar attacker Mark favorite III. NAL all played 7 or 8 times. Complete เดี๋ยว toss-off, แม่ง by the แบบ way. เอา Interesting. เอา If ตึ we งจังวะ look วัน at นี้ the Salt Lake City Major, it's ก่อนหน้านี้อยู่ทีม exactly แบบว่าหยอ a 40% attacker win ขับ rate. คายขับ So, คายอ่ะ of course, that's the ขออนุ most ญาต recent เช็ค like อีกรอบ top level event that we've got เดี๋ยว because มัน the nature of like your NAL, EML, คือทีมไม่ใช่ทีม SAL, APL เก่ง is you มาก end เห up มือนที getting ม some แบบ one-sided games ล where อง it's ๆ like แล้วเหมือนโด Weibo นยิงตัวนะ versus HL Tari, and it's like you don't get many good stats out of อ that อคิด game เหรอ because Weibo's going to win all 6 attacks น่าจะออ anyway. คิดเนี่ยแหละ So that's why I like looking at the majors themselves. I feel like they're the best true test of what the best teams in the world say about the side swap. However, Salt Lake City was a couple of ตาม months เหมือน ago. จะเห็น Had อะไร some บางอย่าง patches since ประเด็น then. ก็คือตัวอย่างโจกอย้ายทีม Haven't seen any แต่เป็น Wamai เหยา today ที่ขึ้นมา after แทน that ban. Haven't ซ้ายเห็ seen นอะไร only seen a little bit of Zof, I guess. Haven't ก็ seen เล่น much ดีจริงนะ Dokkaebi since the กล้าเล่นนะ changes. โอ้ย What's your overall take on this patch, Al's supposed to be a Pengu? playmaker. Ooh. คือเดี๋ยวนี้มันรันเอายากด้วยนะแล้วทีมผม I เนี่ย like it มัน when สวิตช์ things แบบนี้ได้ change with a bit of a switch up. The Sabing fact that chạy Wamai phẳng is bên now phẳng. being banned away, รั Jaeger นเอา as well, and ปกตินี่รันเอากันชิบหายเลยคาเฟ่อะ แม่ง แม่ง โด โด ด ด มุ มุ ม ม นั้ นั้น น มุ มุ ม ม นี้ นี้ ที ที นะ นะครับ I find it quite interesting and I think even if you're a player who plays this game or watches it and you don't like the shield meta or don't like the utility meta, I think change is good. I would rather have a new meta every, let's say, 6 months or so, and some are you gonna like, some are ดา gonna มาร์ค dislike, นี่คือ and have ห้อย the ก็ same จะได้แบ meta บ for ชั้น 1 2 3 เลย full นะ years. Yeah, I So it agree. just gets a bit stale to me, you know. Every team playing double shield for a เล่น while. ชาย The ครับ shields อ๋อ define ชิ everything. Shields are still strong, น้อย but they're ทำ not จังหวะมาแต่ว่า the อ่ะ number โอ้โห one kind of way to play in the game any longer. ปืนพกชนะโลก โอเค Go could be this play as อี well. กแบงเมื่อกี้แหมถ้าขวายนิดเนี่ยเข้าหัวเลยเนี่ยพีก้านเกือบ No, ได้ I agree with you. โอ้โหเจ Looks ต้อง like เดิน it's a มา hunt ล้วงครับ downstairs to try and find Azuki here, but funnily enough, the first one to fall from ยัง Orchid ระแวง is ตัว the ที่อยู่ shield. พิล่า Player คือ that ได้พื้น should ที่ be the น้อยนะ highest to ต้องให้ take เพื่อน down. แบบช่วยบีบหน่อยครับ Azuki, low เนี่ย HP, เจ and ได้อยู่ eventually ครับได้ finished หนึ่ง off คิว by Crit J. A second one looks to try and วิธี peek. การให้ It's คม Pika. จัด He ๆแล้วก็ actually ตัดโดนทิ้ง yeah, ด้วย wins the fight. Head onto the มาปาดปี๊ด balcony. ตรงนี้ครับเอ้ย That's เนต huge. ตกแปลกไม่เนตไม่ He's ค่อยดีครับ woken ช็อต up. นี้ He was quiet on the Yeah, attacking Dame side, but after that Bye-bye. shot, yep, he's here to play. That's the It's a SMG11 on a long range fight. Based on ห the กคนน้อยกว่า 4v3, ลำบากแล้ว as you แบบนี้ said, token the black beat away from the board earlier on makes the pushing power here of Orchid a lot ต้องการ weaker. เจาะเพื่อ Who's gonna เข้าไป walk in แพนครับ first? ถือดิฟฟิว Who's เซอร์ gonna อยู่นะ take กิ the เจ fight? แต่เขาเล่นข้างบน Can he try and 3 go คน for ค a รับ plant? แล้ว Probably มีพี not. ก้านที่แบบถอย So ลึก it's ไป plan C for Orchid. แถว Walk reading อ่ะ down the hallway, try and go นั่น for แปล some ว่า crazy จง kills. ใจ It's gonna be ที่ a จะ very ปล่อยให้ challenging attack. เข้ามาแพลนนะเนี่ยแล้วอาศัยจังหวะรีเทคเอา Yeah, you can see Crit J is so ดู keen ครับ for คือ a ซ้ายเคลียร์ gunfight. ไว้ He also has 2 nades แต่ as ว่าเนี่ย well, เขา still ทำมุม remaining. เวอร์ติคอลไว้ครับ But Souffle's just ทัน made ทีครับ some ผม vert with his impacts. Another sentry pick from Souffle. แล้วสวิงมานี่ยัง And ไม่รู้ตำแหน่ง rounds the พี corner ก้าน to find Crit แล้ว J, แพนติ้ง and มา just ได้ the ยินเสียง worst นะครับ moment for Orchid. Now the แต่ plan's รู้ว่า going ซ้าย down. โค This เวอร์ one is นี่ a ไง soft เป่า shot หายเลย for แล้ว Pika. ดอก Makes 2 it เรียบร้อย one ผม and พี the ก้าน two โค้ด as คิว well. Quad kill on the round for Pika. Daystar สี่ have ราว closed ติด the ของ Orchid distance. 4 โดน4 rounds ราว in ติด a ของ row. 2 on the attack and now 2 on their defense. เชี่ยเดสตาร์ Again, เมน just ทาลิตี้ different ว่ะ individuals now stepping up to the Holy shit. challenge and like I said when Pika's hitting that shot with the SMG11 he's going to be feeling very good about taking ทีม future แตกเพราะ fights ผล and he งาน has ไม่ดี 4 kills in the round. This is more like the Daystar we're used to watching and it could just be a slow start to Cafe in the best of 3. It could be the attacks of Cafe being problematic. I'm not entirely certain but if they're going to play like เอาจริงผลงาน this ไม่ on ดี the นี่ defensive side I ไม่ think รู้ว่า they can very easily take this one back. Very convincing 2 rounds now. อาจจะเป็นเหตุผลหลักแต่ว่า
ว่าถ้าจะเล่นแข่งเอเชียมันก็ต้องแบบว่ามันก็ต้องไปที่1แล้วป่าววะ Yeah, I feel like my question is, can Orchid really show much more face Orchid here? ก็ไปดึงเซตนี้มาปะ So many good แสดง defense ว่า rounds Orchid in a นี่ก็ row, เป็นทีมที่ทะเยอ but ทะ I ยา just นเหมือน haven't กัน seen เนี่ย anything from them in these last 4. It's been very one-sided towards Daystar.
Daystar got their confidence back in the individual fights. You mentioned it. Pika, Souffle, both have had rounds where they essentially just owned themselves. And with Yao being such a standout performer in the first half, ทั้งสองฝั่งเลยพอสในมือทั้งคู่นะแต่ถ้าไหลไป5-4นี่ผมว่าต้องพอสแล้วแหละOrchidอะ Also, I saw a tweet last night. I think JV92 from Brazil. He was retweeting it, saying that Monty is the most banned operator across all the regions right now, bar none. Like he is the most banned, which is interesting because just like off the vibe check, I would say it's true. We see it being banned almost every single game, and if it's not banned in the first rotation, you know, the first rounds you play on defense or attack, มันเล่นไฟคิดเช่นก็ถูก the second rotation, the third operator ban, กันโลแฟตกัน players will ของ pick it up, they start winning with it, you มุมเก่ง target ของ ban วอร์เด it. นอยู่ละ Monty really has become an operator that teams have finally started to play at จะ a เริ่มจาก super ชั้น high 3 ก่อน frequency. ทีมOrchid Mind you, Monty has always been ตัวกันแฟรงค์ใช้ incredibly เป็น positive. กิจล็อกกิจล็อกนี่ก็มีแท็กฟิงเกอร์4 อัน Only เนี่ย played in the last 2 or so มันเก่ง years มากแล้ว at ก็ a แรง very high ด้วยนะ rate since the shield rework that happened. Yeah, I mean Monty is just so simple. The same with Clash. Right, I think Clash as well, but yeah, I mean because one of the biggest problems before the rework, that is any round of attack. What is one of your biggest problems? We need to take ground. We need to get information. Monty just makes those two things so easy, and planting. Yeah. It was funny because before Clash got reworked into a current state, she was very, very strong. She like do damage. You couldn't kill her. She had to shield up 24/7. Everyone started playing her. Then she got reworked, and it kind of changed the round. ตัวที่เขาคิดเจยังไม่ได้เริ่มจ่าย She doesn't do infinite damage without any real counterplay and launch with the sapping. There's all sorts of electricity now. Bandit, Kai, Clash. It doesn't do player ขอบคุณค่ากาแฟ damage. ครับคุณน้องไนท์ So at this point. So it's funny how if you're a little bit too slow at picking up an operator and utilizing them, they might just get reworked or nerfed and then it's over. Yeah. And that's why the best team jump on it quick adapting. มาช้าขึ้นเกมนะ The best team to figure out the strong ops the quickest. I mean, the fact that everyone's jumping on the my train, that was a big surprise to me because often they'll take a few weeks, sometimes months before meta shift happens after a patch note. What might change happened, and literally the first game after the first series was banned or played. ใช้เน็ตไล่แล้วดรอปมาเลยครับชิงจังหวะในซ้ายยังไงครับคือหลุดเข้าไปแล้วนะครับเป็นไรคนหลิดที่หลุดเข้าไปเดี๋ยวนะแต่ยังแพนไม่ได้ But he does have a little bit work still to be done, and because he's no longer upstairs, he can't use his fuse charges anymore. The cluster charges, 3 of them still sitting in his pocket. Would have been nice to try and use them to clear out Coffee, where Pika is playing. The plan is going down, and Pika, ไม่กล้าแพนโอ้โหกล้าตัด2 he finds a double kill before he is traded back on the floor. แพนไม่ได้ว่ะแย่แล้วครับตรงนี้ของทีมOrchidครับคือต้องเดินอะยังไงเอ็กโซติกแล้วเขาดรอปช็อตว้าว And Daystar โอ้ฟอร์เรสต์ราวครับ swim past Orchid ต้องไปดูช็อตพีก้าน They saw them as they คือ went ตะล่อม by, but a มา fifth เหมือน round in a row means that they จะได้แพ finally น take นะ the lead แต่ว่าเหมือนเดสไตน์ก็รู้ว่าจะแพนใช่ไหมส่งพีก้านไปสวิง Orchid having the exact same struggles as Daystar on the attack. They can't find like an easy opening pick and play a 5-4 advantage position. So they just either simplify the round and go for a straight plant attempt. One thing goes wrong, the round is over. Fuse die without adequate cover, that's the whole round. Or they try and go for a full back play to go for a proper setup, but they will die to the roamers of Daystar. It's the exact same thing flipped on the side swap. Team Orchid took a timeout after the operator bans. It was Solid Snake and แต่ย้ายฝั่งมานี่คือแย่ Now นะ the Warden ban, we've been debating a couple of times when you do this. แต่ที่แปลกก็คือฝั่งเดสตาเนี่ยตอนเล่นเกมบุกนี่ไม่รู้ว่าแม่งเอาความมั่นใจอะไรมานะครับก็คือไอ้ยังไม่บุกไวทั้ง6 ตาเลย Maestro, funny enough, could be one of the counter picks because you get 3 evil eyes that can see through the smokes with thermal vision. Other than that, you gotta be playing vertically with C4s or get kills with utility, which is quite tricky. ดูเล่นไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ See how much they will abuse this Warden ban. Orchid can't afford to lose any more rounds here. 5 in a row for Daystar. 2 more and the map is done. Oh, I saw an alt tab onto some ติดล็อกเก่งกันดิ some blueprints there. ปืนมันก็นิ่งด้วยมี Very เนต cool, ด้วย very cool. นะครับ Now Orchid have had a chance to talk to their coach producer Boom, but I
คาเฟ่ก็คือมันมีบันไดทางขึ้น3 ทางกันแฟงเป็นตัวกันแฟงที่ครบเครื่องเวอร์ติคอลยังได้อะแต่ได้นิดหน่อยon how this team functions. คือถ้าไม่สปีด2คือไม่โคตรเก่ง as you say, Ward and Ban. I'm seeing a Ying already. Of course, we've got repicks could always come through, but your question was how a Daystar going to deal if it ends up being Ying and Glaz and other utility that's flashes and smokes. What are they going to bring to deal with it? Are they going to bring bulletproof cameras or Maestro? The answer is no. They're going to bring a hell of a lot of C4s and info gathering from that pulse. ทีมจีนแม่งแบบไปอีกเลเวลหนึ่งแล้วอะ Is waiting for the นับ attack วัน on แบบ repicks to go through. เรนโบว์ซิกในไทยอะมันจะ There แบ is บ a Ying. เราจะเริ่มไม่มีแสงแล้วนะเว้ยตอนนี้ผมว่าอย่าว่าแต่ Is that it? You get the เริ่มไม่มีแสงผมว่าแสงเนี่ยแบบเหมือนเทียนไขอะ Even if you just bring the Glaz and you don't necessarily like both people who bring Glaz feel like they need to. It's a very old school way of thinking about Siege. You bring all your util, your Ying, your Glaz, your smoke, and you dump them all, and then you force a แข่งไทย plan. ลีกไทยมีอะไรเงี้ย In the modern meta, that's extremely predictable. Sometimes it's better to play your Glaz because you have a really specific power position you want to contest, or maybe you want your Glaz to put down his smokes, make his presence known, but it's actually just a distraction for what's happening elsewhere. เดี๋ยวดูว่าออคิดพอสมาจะยังไงครับจะมีเปลี่ยนแผนไหมแต่ว่าดูจากฟอร์มนี่เหมือนอาจจะอยากเล่นไวหรือเปล่าเพราะมีเฟนก้าแฟดหญิงโลมอนตี้คือเข้ามาเซอร์ไพรส์ได้นะเหมือนกับที่เดสตาเคยเซอร์ไพรส์ออคิดแต่เขามีพาวเนี่ยดิประเด็นคือ you shoot very early and say hey guys we have a glass now every single smoke ถ้าไปกองรวมกันที่เดียวเนี่ยเขารู้พอสมควรนะครับแล้วก็ต้องระวังเวอร์ติคอลอีก no glasses in the round so by the fact that you see 5 attackers and go oh there's no glass in the lineup a smoke grenade is just a smoke grenade there's nothing scary about it it's just ในตัวเซลไม่ค่อยดีว่ะตรงนี้มันไม่ข้ามไป so there's a kind of mental warfare you can add the extra layer to it but it's gonna be the shield with the finger boost with Exotic on the Ying instead again there's no Warden no soul operator to deal with these มันล่อนะแต่ว่าฝั่งเดสตาไม่แคร์เพราะว่าอะไรเขามีพาวส์เนี่ยคือลงจริงไม่ลงจริงรู้หมดนะครับมันจะเฟงนะดอกแรกแต่ว่าเดี๋ยวแม่รันเอาว่ะฮอสุกิเอาดีแม่น่าจะแบบสแกนเห็นจิตเจนะเอาว่าคนเยอะกว่ากดบูเติมเลือดให้เพื่อนด้วย Arguably the most important operator here for Daystar's defense, the pulse to gain information about where this plant may be going down. Now Orchid are given free reign. It's gonna apply a bit more pressure on the remaining defenders now to try and go for a kill. Just seize those gunfights 1v1. And Seal, who's 3 and 4, could win one of them here on the pillar door. ค่อนข้างนิ่ง Team Orchid are being very patient though. I gotta give them that. They don't want to overstep and lose a player to a silly C4 or a player ratting in a corner. They're watching things, they're droning them, checking them. And because they've spent all their drones at this point, besides this one, I guess. โลมาเจอปีก้านโอ้โหแล้วโยกตรงนี้ยิงไม่ทันครับโอ้แล้วไหลหมดเลย Left, right, center, he gets the kill. And all of a sudden, it's a 1v4, 1v3. Yeah, I mean, Zufei can win these. Never put it past him. Dokkaebi Call's about to come on through. He decides not to answer it. He'll take the damage and be forced to keep on moving. I think he's got an inkling of where Peeps was, but he looks the wrong way as he rounds the corner and Critche shuts him down. Finally, Team Orchid, after losing 5 rounds in a row, get one back. And now they themselves are just 2 away from taking Daystar's map. ไม่พอ A little bit surprising that Pulse opts for a jump out. It's one of those, you think it's a freebie, you become the freebie instead. But as you said, James, a very important operator in the Pulse for the information game, for plant denial, is C4 and pocket. There's definitely more than you want out of that operator. ให้นิดหนึ่ง And it really has been a story of the shields for this one now. ก็คือได้แชมป์บ้านเราไง phenomenal getting the map เป็น control. ตัวแทนทีมชาติเนี่ยถึงแม้มันจะเอา2 สล็อตแต่เราคือที่ 1 back and forth นี่คือล่าสุดทีมชาติคือทีมชาติไทยในเรนโบว์ซิกคือที่1ของโซนด้วยซึ่งมันแบบ completely ineffective. Like it wasn't about the ขนาดเป็นที่1ของโซนทุกคนคิดว่าข่าวสำนักไหนเล่นบ้างทุกคนเห็นข่าวบ้างไหม But even though you know Warden มันไม่ใช่แค่แบบวิซอมันไม่ให้ค่าในในประเทศไทยมันก็ไม่มีใครให้ค่า So even if we're not talking about the gadgetry of the Warden itself, you still remove like a very strong operator from the server every single round. คือถ้าไม่ใช่คนที่เกี่ยวข้องอย่างเพจ EWC หรืออะไรก็แล้วแต่เงี้ยอันนี้ไม่นับอะถ้าไม่นับแบบนั้นอะก็คือมันเงียบไปเลย
Ubisoft ก็ไม่สนใจคอมมูก็ไม่เอาคือถ้าแม่ง I never really thought about this, but Solid Snake is kind of like pulse on attack, really. คอมมูไม่เอากราฟไม่ดี He's good at getting Ubisoft ไม่เอา Yeah, he's ไม่เอา better คน pulse เล่น on ไม่มี attack. Good at getting information, ขนาด but ทำได้ดี only นะ in a close กระ range. แส And ก็ we're ไม่มี seeing from both of these teams how good the pulse can be on Cafe. ผมให้เป็นเทียนไขกลางใส่ฝนน่ะมันก็แค่รอวันดับ make the argument that diminishing return, right? Daystar have already ก็ been คือสิ่ง the ที่แบบ Blitz and the Monty. บุคลากรในเลเวลประเทศบ้านเรามันก็ไม่ได้มีให้เยอะระบบก็ไม่ดีคือมันแย่ไปหมดจริง It feels like a. It's hard to argue the worth there. I like that they win for something else, but if Solid Snake is the right choice or not, I couldn't tell you. It's one of those operators that are a bit cheesy because you can be under rappel outside the ขนาดตอนที่ไม่ตาย building เนี่ย and scan half คน the ที่ map of ยื่น Cafe. มือเข้า And มา then you ช่วย can เหลื just อ be เนี่ in ย the piano window and check top floor. ไม่มี Rappel เนี่ย down for ผมเคยขอ 1 ให้ or แบ 2 บ seconds. พื้น Now ฐาน you ที่ can สุด click คนเล่น check คนดู red เนี่ย flank, ช่วยกันสนับสนุ train น and mining from the exact same ก็ยังไม่ไหว position. เนี่ย So you do just get a lot of ช่วงหนึ่งมี map คนดู control แบบ knowledge with ช่อง that ผม Solid Snake. ดูแข่งนะ That's so true. Yeah, I always forget how good Solid Snake is 700 แต่ว่าต้องเป็นในอีเวนท์ที่แบบทีมไทยได้ไปแข่ง You ain't gotta be inside. is in a Major really อะไรเงี้ย cheeky spot. Would ถ้า have ดู been แบ nice บ to have ทำการ Solid รวม Snake กัน know แบบ about his 200-300 position. นี่คือเยอะสุดละ I wonder if Peeps might give โอ้ away the my god โดนหมดเลยครับ It's gonna be a โอ้โห one ดีที่สวน free, ได้ but not a second. เกือบตายแต่ว่าเนี่ยมีจังหวะเทรดมาจากเหยาแล้วผมเอาไป1 the แล้ว exact same ได้ moment เปรียบ to แล้วถอยทัน refrag ที Peeps back. โอ้โห Very much a worthwhile trade here for แปล Daystar. กละเดซ่าทำดีจัดครับช็อตนี้เอาชิปไป Just เผ when ย they แป๊บ finally เดียวนะ broke Daystar's momentum, get slapped in the face. เนี่ยละ They even did damage to like callers on the Blackbeard as well, so it's 2.5 kills at the cost of 1. It's a must-see. Like, it's purely just passive things in pocket. I mean, he did die with a C4, but let's be honest, it's still gonna be super worth it. แต่ที่เลยจะเข้าหรือไม่แน่ใจว่าเข้าไปยัง having the most amount of impact on the Ying, but doesn't เอา matter แล้วข้างบน because โอ้โห ไม่ได้เช็คสูเฟสแล้วดรอปหนีได้ด้วยเอาใหม่ก็ความเรียน So they ความ don't แม่น get ย that control anyway. He ตรง gets นี้ one more ครับ kill, fades away. โอ้โหชั้น They're 3 ใช้เวลา 2 2v4 นาที now. They got the ซึ่ง ramp, ไม่ they got ละเอียด the เลย beacon. They still go fishing for a คน couple ก็ of น้อยกว่า kills. ด้วยนะ But again, planting should not be possible. เขาเนียนหลบ Especially อยู่ not ใน in a 2v4. BG Man trying to get as much vert as Cocktail, he buddy. possibly can, but Pika Alright, is hold just it. waiting there with the shotgun. Like Collis doesn't seem aware of it. Oh Otherwise, you think he my would be God, using the nades, and Pika shuts him out of it. คือ Complete ข่าวเรา jump น้อยเว้ย scare. Like Collis gets แล้ว stabbed เฟ in ซ the เช็ค back. เราก็ Never ไม่ได้ saw ดู it เหมือน coming. เดสตา Here come the ก็เลย flashes แบบ now from BG Man as he needs to Pen focus Pen up on that diffuser. But there's โอ้ four แล้วเดสตา players จั to งหวะ find. โคตรดีอะ Azuki's จังห now วะแบบ scanning ขึ้น him มาตัด out. ขึ้นมาแบบ Pika is สวิง hungry ใส่ for kill number 13. ตัดได้ตลอด And I there's don't no have fear, five there's on. no risk right now. He's got so many teammates alive in case he goes for a Right. swing and loses it. Here comes the shotgun. It's เป่าหาเล็บ successful. It's พี easy. ก้านระยะ It's เผาขน free. Pika will find it. Daystar again, that disruptive ทำเกม play assassin style, and it's not backpack solo plays like ทำ I มาดี thought นะ because I was สกินใน thinking, เกม okay, เยี่ยมมาก Mossy's gonna re-aggress into red staircase, not just go for one, but go for a second kill. That's so greedy. สรุป But ทำ then ดี we หรือไม่ saw ดี the play. สกินเฮี้ยแต่ Yao เก was มเดียว swinging also from the piano soft พอ wall. กู้หน้า That ได้ was ไหมพอ already แบบ opened ขาย up. ได้ It was กำไรอยู่ actually ปะ a 2v2 fight effectively. So it was calculated, it was communicated, and because of that, I will back Daystar in that play. สวิง I มา mean, ฟรีจัด you look at how this game started, right? 4 in a row from Orchid, and Yao is the only player from Daystar โอ้ who's เม็ด stepping นี้เธอ up. ติไม่ At รู้ตั this ว point ด้วยนะ now, we've got ถ้า 3 เสียง of ใคร their ด้านล่างมันอาจจะดัง team เว้ย on 10 plus kills. Pika is 13 and 6. Souffle has hit 10 kills as well, as has Yao after his แค่ performance นำก่อน at start. But it's 4-0 ไม่ funny มี because ผล we ต่อ talked สภาพจิต about ใจเดสตาร์เลย how ว่ะ Yao joining the roster gave เช่นนี่ space คือ for แบบ Pika สิ่ง and หนึ่งเหมือนกัน Souffle นะ to ที่แบบ play ที more มเขาพัฒ aggressively นาไป on แล้ว the อะ attack especially and frag out. They're เขา doing เล่น so อยู่ในทีม on จีน the ทีมนี้ defense. It's แล้วจีน really ก็ไม่หนี quite a story of two halves. เมื่อก่อน But นึก funnily ภาพไม่ออก enough, เลยว่า it แบบ felt จีน like มัน the จะแซง second หน้าไทย half ได้ of ไง this game ในสมัย started วันนี้ as กี่ดีดิ soon as ส Orchid มัย were อีเว up ทอะ 4-0 and ทุ started กอย่าง to บ้าน let เราพอ Daystar back พร้อม into ที่ it. จะพัฒนา 6 of the last 7 rounds won by Daystar, by the way. คือบ้าน 6-7. เราถ้าไม่แมสจริงๆเนี่ยแรงกระเตื้องมันน้อยจริงๆว่ะนอกกระแสคือไป I ไม่ like รอ how ด Gauss avoided that yesterday. Don't He try said luck. the 5+1, เราก็แบบ 6+1. คือมันแค่หยิบมือ Not dealing นะครับ with you. ที่สำเร็จแล้วเดี๋ยวนี้คือหยิบมือตรงนั้นมันก็ไม่ได้อยู่จุดสูงสุดแล้ว And now you made him อย่าง sick. อีเลเวทหรือฟิลลี่ yeah. เมื่อก่อน You got the man sick. I feel quite bad for him. คือรู้สึก Quite แย่ bad จริง for him. But on the flip เหมือน side, คำเพน Nick, กูเลย I ยิ feel มคำแม่ง great. มาเลยแต่จริงผมก็ไม่ได้แคร์เท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมก็จะรอดแต่ I'm เมื่อก่อน still ผมรัก getting คอมมูไง there. I'm still a bit ผมอยากให้ sniffly, เกมนี้มันโต but ผมอยาก yesterday แบ I บ started feeling a lot You don't better. ได้ sound โปร as ด nasally ออน
บอล Ubisoft แต่เดี๋ยวนี้คือจะเป็นไงก็แล้วแต่ผมก็ทำแค่ตามแพชชั่นตัวเองแต่วันนี้มีแพชชั่นอยากดูนะครับผมก็นิดหน่อยได้อยู่
ไม่ได้แบบ And when you have 6 อ้อน play ว days อ in น a หรือ row, ว่าคาด you หวัง really need to get over it ที่ผมแบบ quickly. เมื่อก่อนนี่แพทออกมาเฮ้ยเรนโบว์อย่างนั้นนี้ติดตามการเคลื่อนไหวตลอด I get sick now เดี๋ยวนี้ก็คือ Oh, one benefit of me not being in the studio. Yeah. But I don't know. I feel like I can usually ขอราวเดียว like เด a ส day ตา before ก็ I จะปิด get ill that it's เอา coming หิต to ต้องการ rising. 1 ราวเหมือนกันเพื่อที่จะต่อราวที Thankfully, my body doesn't know what it's feeling anymore. I'm getting พี old. ทนี่ก็รู้สึกว่าสกอร์คิวค่อนข้าง Alright, อยู่ well, I เหมือน want กัน to see ตอน what แรก your ๆตอนทีม instincts รับ are นี่คือ like. ทำได้ What do ดี you เนี่ย think, Nick? Do we go overtime here for Orchid? I actually don't think so. There's no like okay if they had a capital for this round like an easy way to deal with the bakery hold or even a glass พี่ก้านคือ statistically รอให้เขาโดดเข้านะไม่ได้เล่นมุมเสี่ยง position. แต่ว่าคนนี้เสี่ยงอะเดียสุกิแล้วตายด้วยครับโอ้ do it all and คือจังหวะที่แบบแล้วเขาหลิดไม่ได้สปริงออกมาให้เห็นพอดีนะเขามุดโรเทตออกมาครับโอ้โหมุมซ้ายโรเทตโดนเลยครับนี่ความละเอียดเห็นปะ อ่านเกมขาดมากเดซ่าทำดีจัด Yeah, and the TCSGs from Daystar have been so good. There's a good shot from Exarlotic. โดนเอ็กโซโลติกครับเล่นมุมแบบคอร์สไกล Azuki though takes his position very quickly with the TCSG. จะโดนอีกโอ้โหไม่ซ้ำเลยเหรอ Finds a second from the exact same angle. Also, Pika is caught off Pinku guard from the come top on. of red stairs. Or could have a way back into it. 4 versus 2 on the 2 attack. ต่อ 4 50 seconds, tons of มีโอกาส time อยู่ to play กำลังจะโอ with. ที How to souffle Seal and ตายพี่ seal well. สวย Just ครับ souffle. 4 How ต่อ does he 1 clutch it? ค่อนข้างยาก doesn't. They got the red staircase, they got BB in the bottom side, smoking it's going out to shot the plant, and they can don't get the column as well. Actually, they can't, they haven't spotted him. Oh well. But either way, plant's going down, line scan. Gorgeous pump, I mean, they just cooked. ไม่รอด Man โอ is เค gone. That's Orchid เป็นเอ็ก pushing โซโล us ติกที่ deep. แบบไป It's ดักเก็บ overtime. จังหวะที่เดสตาไม่ละเอียดนะ Daystar might have looked like the ช็อตแรก better ตอน team ที่ in ยิ these ง last ซิล 8 ไม่เท่าไหร่ rounds, but Orchid extended their lead at the แต่ start สุกิ on นี่ their ทำอะไรก่อน defense, and it's given them a lifeline พ here. ยายามจะพีไฟ Into สู้กับ OT โล we แต่ว่าแบบ go, โดนเขาล็อกไกล and Daystar มุมเดิม remain on 2 that ตัว defensive ไม่ควร side. เสียของเดสตาเมื่อกี้แต่ว่า It's such Team a Orchid ก็ไม่ shame ปล่อยโอ how กา that ส round played out, because like I was saying, Team Orchid didn't have the tools to deal with Daystar and Bakery, but then 2 separate defenders will die, ขอพอดใน trying to OT shoot ว่ะ at a Blackbeard Daystar shield, and then just the attacker boost spotted on the red car outside gets both kills in the exact same way. They could just kind of AFK, the Blackbeard's not a threat, as I said, no capital, no to force their movement. A little bit overzealous, a little bit too eager to fight. Harambe gets active now with a tactical timeout. ฮาราเบ้นี่ Guys, just chill, เป็น just ผู้เล่น relax. ดีเขาเรียกว่า I อะไร know you ไม่ใช่ guys ดี want to วอ fight them, but sometimes not fighting is also good. You got the opening kill. ได้วูฟ Feels like both these teams have been really good at getting aggressive, man, getting in for their sure. opponents' faces, especially using that Blackbeard, the Alpha, Daystar, and ดูนี่ขึ้นเยอะนะ feels เอา that, จริงเซตเนี้ยมัน on มี Orchid playing the ผู้เล่นใหม่ Blackbeard, ถึ it's ง like 3 คนนะครับ Coles. He's played a shield every คือตัว single เก่า round, by มีอ the ยู่ way. แล้วซู 5 เฟ่กับ Blackbeards พี and ก้าน one พี Fuse. ก้านกับซูเฟ่เนี่ยอารมณ์แบบสแกตแม Ironically, น the ไอ Fuse. นาย Oh หลาย no, คน yeah, the ที่ Fuse แข่ is ง one มา of นาน the rounds that didn't work เมื่อก่อน out ไป for เม them. เจอร์ใช่ไหม Blackbeard in the last 3 แล้ว rounds ก็ has ดับ been บูไปช่วงหนึ่ง instrumental. แต่ Now Daystar พอ taking ฟอร์ม their ทีมขึ้น tactical มาใหม่เนี่ย Harambe ไปเล่นแบบ has had a กับ chance เหยา to talk to กั the บ boys ซิล as เนี่ย they ซิล go เนี่ยจะเห็น back บ่ to อย a สุดนะ defense ครับ round. This time อา they ซูกิ decide to ก็ go มาทีหลัง mining. นะครับ Interesting เล่น choice เข้ากันเฉย to me. กลับมาแข็ง Reading แกร่งอีกรอบหนึ่ง Fireplace was actually the แต่ only ว่า bomb ก็ยังวัด site กับ that เว they โบไม่ได้ถึง successfully แม้จะได้ defended both มาหนึ่ง times. แมปในเบ The สออฟพี second สา time ยบน Daystar went back to mining here, แล้วก็แพ้ Orchid เวโบ won อีก it. I like it for the simple reason that you can play more layers on this bomb. So you can start top floor, you can fall back, you can start playing the C4s downstairs in kitchen to deny the plant vertically, because that's kind of where the warden bank comes into effect. เอาครับ When you're playing the วันแล้ว more เขาได้รับ central ต่อ bomb นะ sides of reading and mining, you're gonna have a lot more fights inside the building. You know, top floor defense, you're playing in piano, you're fighting the rappels, you're fighting the red hatching cigar, etc. It's very instantaneous fights. On bakery, like we just saw, you're as defender are fighting people often outside the building. On bakery, double door, outside เป็นคนที่ผม garage. รู้สึกว่าแบบ So โลเขาชัด now ที่ that สุด we're in อะ the middle of the building, ตอนเล่นเกมบุกเนี่ย the จะเห็น Eagle's ว่า gonna เขา get เลิ in กตลอด there, the shield is gonna get in there. How do you ประเด็น deal ก็ with คือ that เขาเลิก more ไม่ได้เลิก comfortably? แบบ You play the เฉยๆด้วยนะ C4s. คือกิน You play พื้น the ที่ utility game. Is this แล้วก็ Daystar เล่น trying จัง to หวะ play สำคัญ strategy ให้กับทีมได้ over ตลอดเนี่ย individual gunfights? They have a ton of intel. ไม่ได้ They แบบว่า have 4 C4s เลิก and ไป they have ป่วน to lose เฉยๆ banshees for a little bit ทำ of อะไรไม่ได้ intel ไม่ as ใช่ well as staircases perhaps or มี where they impact want to ต่อเก keep ม fighting. Daystar now have to have the right players be AFK in corners and say, hey, look at me,
bait Team Orchid in. ปี๊บไหลไวว่ะปี๊บโอเคเซตสโมกมาโอเคสวยจัดโอ้โหแต่ยิงไม่ตายโอ้เสียดายจัดคนนี้คือทำมาสวยจัดเพื่อนดึงความสนใจแล้วอ่ะ And Nate might actually finish Suzuki off completely if he can land it in the right spot. Pick it does take down Xalot. ตรงนี้ไม่รอดแล้วผมตายดีกว่า has no choice. He had to answer his phone or stand there and dive to the nade. Either way, he was dead meat. Orchid have a pick. เมื่อกี้จะรับโทรศัพ Thanks ท์ to that แต่ Dr. แอนิเม Nicole ชั่น and ดู that บัก grenade, ว่ะ but Daystar have fought back valiantly. Crit J, the Lion, eliminated as Peeps looks to try and get a little bit more damage onto Seal. BG Man actually must have heard that phone call. He seems like he's got the audio cue of where that position is. And Peeps almost dies to that C4. Seal now aware that his retreat has been cut off by BG Man outside. And Peeps eventually falls to Souffle. Again, another kill with the TCSG. How many of Souffle's kills have been with this slug shotgun? Now Orchid just have BG and Lycolis left. Two of the OGs, the two longest running members of this squad in another 2 versus 4. ไลโคนี่คือเข้าไปป่วนในซ้ายมาแล้วแป๊บหนึ่งนะต้องโดดกลับมาเล่นที่เดิมตรงหน้าต่างให้บีจีครับขึ้นบันไดเลสแต่ว่าบันไดเลสเขามีคอจากซูเฟ่ด้านบนดิทำอะไรไม่ได้ครับแล้วคนลิตต้องโดดเข้ามาแล้วโดนคอจากเหย่าก็เรียบร้อยครับ7-6 Daystar คือเอาจริงก็แอบมีดวงอยู่ในตาจังหวะตอนแรกผมว่าออคิดทำดีเห็นแล้วว่าด้านล่างเลสว่างส่งปีไปใช่ไหมแล้วหันไหลขึ้นบันไดเลสแต่ว่าจังหวะที่แล้วคนลิตเล่นน่ะก็คือดึงความสนใจได้แล้วอะแต่แบบไอ้แค่ยิงไม่ตายขาดไปเม็ดนึงถึงแม้จังหวะหลังจะแบบเนตยัดจนตายก็ตามแต่ว่ามันทามิ่งไม่ได้ครับเพราะเรียกพวกมาดุถ้าเมื่อกี้เปิดได้นะนั่นแปลว่าแบบเข้าไปแพนได้เลยนะเว้ยคนที่มอคิดอะลักกี้ฮะ very small things going on there for Team Orchid but not a bad ไทยเจอจีนครับ No, not too bad, but Daystar now have to do ในเอ an เชีย attack ไม่มี as ใครสู้ well. เวโบได้แล้วต่อให้มัดรวมเอแพคนอตมาก็สู้ไม่ได้คือเวโบแม่งแบบ One round of ไม่ mining เข้า and ท็อป one 8 round ของ of รายการเมเจอร์บ่อย reading. จนเกินไป So instead they go back down คือมัน to เก่ง Kitchen, ระดับนั้นแล้ว where they won both times. Fairly convincingly as well. The first time they played this bomb site, they only dropped 1 player. Now the Valkyrie has been banned on out here by Daystar, which restricts the info gathering somewhat for Orchid. I'm looking back at the second time they played it. They did actually have quite a different operator lineup to this. They ran Ella, Fenrir, Mozzie, Aruni, Mute. We have almost every single operator being different here. It's only the Ella and the Mute that remain. So instead, we've got a deployable shield from the smoke. คือเดสตาร์ไม่ได้เล่นแย่นะ We've เว้ย got Crit J แต่ว่า with เสีย the ไปแล้ว traps 4 and Lycolis. แต่เราต้องการ very แค่ much 3 คะแนน leaning เท่านั้น into time denial here from แต่ว่าแบบ Orchid with the smoke. 9 ราวหลังจากนั้นทำได้แค่2ตอนนี้ก็คือพลาดไม่ได้แล้วถ้าอยากได้แบบนี้เอาเราล่ามากับแกลสโลแฟตเอาเลย I've done this shot myself before and ranked a couple times. I'm a big fan of it. 2 โลนะครับเหยากาซุกินี่เป็นแบ็คเก็ตแบบโลแฟตรอเข้าแล้วอะเชียน่าจะไม่ขึ้นไปชั้นบนว่ะโอ้แล้วมีอินโฟพอสมควรครับ jump in and take Baker control from the direct attack. So that door มี right จังห there วะ you เบร see ก in อยู่ the box. A big counter play is to have go a on, Rooney yep, defense come. because the Rooney or Scopus punch will break it immediately like a castle barricade as well. They don't have that right now. So คือไม่ได้มีตัวแบบ barricade goes out, you can jump in with vertical one of the shields, ไอ้เหี้ย all มัน the ต้องเล่นไว glass, อะ and just take แผน full นี้ของ control of the เด red สตา hallway แต่ว่า once you เดี๋ get ยวดูว่า ready จะ to เล่นไง control. เนี่ย But actually, it's gonna be a bit of a flip. แต่แกลสเนี่ยเปิดตำแหน่งตัวไปแล้วนะเมื่อกี้ซูเฟ่ลั่นไปแล้ว It's that or Daystar have faked the direct push to then force the defenders back towards the bomb side just to go back upstairs and do a full map take because Seal Dokkaebi is top ค้ำชั้น floor 1 ใน upstairs. รอบๆซ้ายนะตามสูตรไม่ได้ไปโรมหรือว่าอะไร They are playing for full map แต่เดสตา control เหมือน without เปลี่ยน any ใจตอนแรกเหมือนจะเข้าไวแต่ว่า It feels like they're looking for ต้อง someone ไป there. ไล่ข้างบนก่อน There's nobody up here. Very strange call here from แป Daystar. ลกๆกับเดสตา Even if they do take control of the full map, as you said, there are no Langleer. vertical operators here, so they won't be able to really put the pressure onto Orchid on site. It's going to come down to ป clearing ระเด็น these ก็คือ power ไม่มี positions. ขุด You would นี่แหละ think that the อาจจะต้องแบบ Riora and ใช้ the จังหวะหน้างานเอาโล่ไปดัน Whitebeard แล้ว would แบบ be perfect for trying to วัด take กันไฟได้ Bakery, but no. And we see Crit J aggressive inside of small no Bake vertical now. ว่ะ
Very strange decision. โคตรน่าสนใจ They cannot go for this upstairs attack. I mean, on paper, if they had screen force, I believe it is. They can't breach it. There's no hard destruction. They have no self-destruction. They can't break the floor apart either. ช้า So นะ every แบบ single นี้ก็ position on the bomb site is going to be super โอ้โห strong. จะเซตสโมกให้โลแฟตวิ่งผ่านเหรอ Diffuses out of the building. What is this attack? วิ่งผ่านไม่พอให้แก๊สซ้อนหลังด้วย และนี่ไงครับผมลาวล่าปิดขวามาแล้ว นั่นแปลว่าโฟกัสโอ้แต่ติดกัมมิล่าแล้วซ้ายมันยิงสวยงามจะจากครับเอโซอ้าวแต่ว่าแหมมีแบ็คเบียสมาถามไม่ค่อยดี One of the shields has fallen, but the other one very much alive and well here for Daystar. But time is ticking away. Souffle on the glass has found one kill, but as you say, that defuse is still left on the balcony upstairs, which means Daystar have to go for kills. Daystar คนเยอะกว่าแต่ว่าเวลาบีบเนี่ยสวิงมาสวยจัดของกิจเจแล้วเก็บ2โอ้ They have to go for kills. They indeed do have to go for kills ตรง now. นี้ช่วยกันลุมได้อยู่แต่ว่าเทรดคืนเหลือ1-1 10 วินาที Again, Souffle to try and keep Orchid alive here on Cafe. ไม่ออก Souffle doesn't have kit. He has to close the distance. กระโดดเข้ามาตรงนี้ยิบแค่หลบครับโอ้โหยังรอดอยู่ฮะ Simply stays alive. We're going to 15 rounds here as คือถ้า Orchid เมื่อ just กี้ไม่ได้ barely hold on. เจสวิงนี่คือแย่แน่คือไปหาเหลี่ยมแบบเล่นตรงโคเซตพอดี Dogebi jumped out the red window next to the case, looks at it for a short second, goes, nah, drops down the balcony. แล้วด้วยความที่รีโพไปเล่นแบบ left in the round, they ข้างนอกเย willingly อะ said, เห็นปะ we do not want the เวลาไม่เหลือ case, we do not care about it, and they picked so many strong attacking operators for a bakery push. Maybe they saw the Goyo fire and thought it's too risky, it could go wrong, let's go for a map clear. But like we said and like we saw, they can't get the hatch, they can't get any vertical destruction whatsoever. So one of the rarest moments of any defender round, you can play anywhere on that kitchen bomb site. แต่ไม่รู้ว่าอะไรที่ทำให้แบบเดสตาเปลี่ยนใจนะเมื่อกี้เลยแบบเสียน้ำไม่ไปนิดนึงแต่ก็เกือบได้นะซึ่งแบบออคิดก็เกือบเอาไม่อยู่เหมือนกันอ่ะคือถ้าช็อตนั้นกิจเจแบบสวิงแบบไม่ได้กัมอีล่านะไม่ได้กัมอีล่าคือไม่ได้ฆ่าแบ็คเบียร์นะเว้ยคือไม่ได้กัมอีล่าในจังหวะที่สวิงพอดียิงแบ็คเบียร์ตายแล้วหันตัวซ้ายต่อ I mean, I agree with you, but at the same time, how did Daystar get that down to a 1v1? Should it never been possible? Orchid have to buck the trend and win out on the attacking side now. แต่ว่าเดสตาเนี่ย Now we've had a lot of 8-7s, haven't we, in APL? These stage finals have been 7 ราวหลังเนี่ยแพ้ไปแค่2ครับ Orchid, I never expected to push Daystar too hard. I thought maybe we would see 3 maps today. I didn't think that Orchid would get this close on Daystar's map pick. Next up is Chalet and then Clubhouse, should we need it. Chalet is actually where Daystar beat Orchid Pengu just 10 days ago in the group stage. And it was quite a dominant 7-4. However, Orchid picked it knowing full well that they lost it to Daystar previously, and I think when a team picks a map against you that you've already beaten them on, I'd always be a little bit scared here for Daystar. I think Orchid will be cooking something for Chalet, so I think Daystar really needs to dig deep here. Often we go into overtime, we see the attackers play a bit slow and a bit more scared in the server. Nobody wants to make that risky play and it not pay off, and you put your team in a very hard to win position. And in response to that, often defenders will play more time denial ops, right? You're จะเล่นไวเหรอ กำหญิงไปแล้วมีแล้วสแกนเนี่ย They've picked fighting characters, right? TCSG, Conceal on the Sentry, you got a DMR, แล้วจังหวะวิ่งผ่านกิจเจเกือบตายครับแล้วไม่แคร์กิจเจเดินไล่ขึ้นเลยตามพึ่งครับผมไม่เจอใครนะเอาอะกดมาได้อยู่ครับผมกิจเจไหลสวยจะจัดเหยาตายครับ Deep inside of Freezer on the bloody bomb side. Risky play here from Daystar to go to the top floor in the very final round of this game. The first time they've decided to take us to this bomb site here on Cafe, and they do it in round 15. ไม่เดี๋ยวนะ There are still players alive here from Orchid on the bomb site. Does Lycolis check the imperative angle? Indeed he does. โอ้ยังได้อยู่ไอ้เหี้ยอะไรวะ By Souffle. แต่ว่ากิจเจตามมาอยู่จังหวะ2เอาเลยผม2-4กันเลยได้แบบแรกครับทีมไทยไอ้เหี้ย
Orchid fires up in the final moment of this game on this ทุก map. จังหวะ2ได้เฉย Finds 2 huge injury kills, gets bombs under control, calls that roamer downstairs, and that's the problem. Daystar and ยังลงไป Asuki แผ่น and ไม่ P ได้ get ว่ะ downstairs the entire time. รออยู่ครับ repels, โอเค they lock down the white staircase. Only one มี flank ตัว is แฟลง open. เลส But คือ on ไม่ the มีใคร flip ใน side, ไซต์อ่ะ it's BG Man holding that exact flank with diffuser in hand. He has to get off that angle and try to get into that the โอ้ building. โหแล้วปี๊บได้ has cut off ปี Pika ก้าน on ไป the อีก retreat ตรง back นี้ to เหลื the อแค่คน bomb สุด site. ท้ายแล้วผม All อา up ซุ to กิ Asuki. ได้มา1ครับผม And อา while ซุ he กิ finds the first one, เอ้ย surely he's not gonna เดี๋ยว be เดี๋ยว full. That's number โอ two. เค Crypto เก่งๆได้ decides อยู่ to swing, take the gamble, and ได้ take แมป the แรกครับ map. ผมทีมโอคิด The ทีมไทย Team เอา Orchid ดี My friends, we Yeah. have a game on our hands. Daystar are being pushed deep here in the lower bracket final. 1-0เนี่ยเอาครับผมโอเคทำได้ว่ะพี่คิดว่าจะมีภาคไทยแบบทางการไหมไม่คิดอะภาคไทยแบบทางการคุณรู้ป่ะว่าล่าสุดเมื่อไหร่มันย้อนไปนู่นเลยนะทุกคนมันไกลมากเลยนะผมนี่แหละภาคไทยล่าสุดคุณดูดิAsset Talent ล่าสุดคือปลายปี 2025กี่เดือนมาละนับมาดิเดือน12บอกตรงนี้7เดือน8เดือนที่แล้วแล้วคุณรู้ป่าวว่าแบบรายการเนี่ย C Bootcamp อะไรเงี้ยหรือว่า Elite Community อ่ะก่อนหน้านี้ปกติเราได้ภาคตลอดเห็นปะ Elite Community C Elite Bootcamp เนี่ยที่เป็น Off Season ระดับ C Tier เราได้ภาคตลอดแต่ว่าล่าสุดไม่ได้ภาคคุณไปดูที่ Facebook ดิไปที่ทอมเคนซีไม่ใช่ดิเรนโบว์ซิกประเทศไทย ชื่อนายพัทรนายผลทรัพย์ชื่อในเกมชื่อเลเบลินครับตอนนี้เล่นให้กับโฟลี่ครับผม ผมไปดูล่าสุด แต่ผมเกิดขึ้นมา คุณดูดิ พ่อกับแม่ผม เพจประเทศไทย เปิดร้านเกมแล้วผมเนี่ยก็อยู่กับ ตัวอักษรแบบเนี้ย ร้าเก มันแปลว่าอะไรชัด มันแปลว่าอะไร พอผมโตขึ้นผมก็เล่นเกมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าบ้านผมเปิดร้านเก เนี่ยเห็ ม นปะ ผมเป็นคนที่ Challenger ชอบเล่นเกมยิงปืน ใช่ไหม อยู่แล้วนะครับ คือหรืออะไรก็แล้วแต่มันแปลว่าแบบมันไม่มีคนไทยจริงๆดูแล ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการเป็นนักแข่ง ก็ตอนนั้นตอนที่ผม จุดเริ่มต้น พอผมเปิดร้านเกมนะครับเกมแรก ที่สุ ที่ ด ผมเล่นแล้ว ของเมืองไทย สึก อะไรก็ไม่รู้เนี่ย คือ มัน เกม PB มันไม่ใช่แบบ พอยแบงค์ ไอ้เหี้ยใครมันจะอัพโหลดวิดีโอเดิมๆซ้ำๆอ่ะ4วิดีโออ่ะ ผมก็เล่นทุกเกมครับ มัน ไม่เกี่ยวว่าจะต้องเป็นเกมยิงปืนแต่ว่าถ้าส่วน ไม่รู้ดิผมว่าแบบ จะเล่นเกมยิงปืน ถ้าเขาลงทุนเนี่ยก็คือน้อยมากๆอย่างน้อยลงทุน การเกมนี้อาจจะ คนแปลหรืออะไรนิดหน่อยหรือแบบคนดูแลเพจก็ยังไม่มีเลย เล่นเกมอย่างที่ทุกวันนี้เล่นนะครับ เข้าไปดูดิ ผม เนี่ย ดูแข่งแล้ว 2026 Bootcamp นักแข่งเล่นแล้วเหอน ตามหลักแล้วอะ เท่ดี ถ้าเปลี่ยนโปกแบบเนี้ยต้องมีภาคไทยนะ เท่เอาไปแข่งเป็นทีมอะไรอย่างนี้มีชนะมี อันเนี้ยเมื่อก่อนยังมีอันนี้เราเองเนาะ ถ้าผมเป็นนักแข่งนี่ย เขาทำอันนี้ล่าสุด อยกจะถือถ้วย แต่แบบ อยากจะชนะ แต่นี่คือไม่มีไง เป็นโมเมนต์ที่ดี ก็เวลา จำชื่อรายการล่าสุดไม่ได้ว่ะ สนุกแล้วก็จริงจังไปกับมัน ส่วนตัวผมเป็นคนชอบตะโกนอยู่แล้ว ก็เลยเวลาแข่งก็รู้สึกสนุกดี ถึงแม้ว่าเวลาแพ้จะ ผมจำไม่ได้ว่ารายการอะไรก่อนหน้านี้ที่แบบว่า แต่ก็สนุกดีที่ได้การเป็นนักแข่งครับก็ถ้าเมื่อก่อนก็จะการแข่งเกม น่าจะ ก็ 4 Bootcamp เนี่ยมั้ง การรายการค่อนข้างเยอะ ก่อนหน้าเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ประเทศไทย แต่ว่ามันเป็นช่วงแบบต้นปีอะ เมื่ กลางๆปีหน่อยค่อนมากลางปี เซตโกนะครับ ครับ มี ก็ไม่ได้มีภาคไทยนั่นแปลว่าแบบ ลองเล่น ถ้าถามผมว่ามันจะมีภาคไทยไหมตอบเลยว่าไม่ เล่นแล้วก็รู้สึกว่าสนุกกับมัน แล้วก็พอผมเลิกเป็นนักแข่ง เพจล้างใช่ เซตโกแล้วก็ไปเล่นกดแรงที่เรนโบว์ซิกแล้วก็มีคนมาชวนเข้าทีม ผมก็เลยนั่นก็เป็นจุดเริ่ม นั่นแห ต้ ละ นที่ทำให้ผมได้ มาจบแล้วผมเลยบอกอยู่ เรนโบว์ซิกซิก คือเขาไม่เอาอะไรกับประเทศไทยแล้วอะ สนุกกับการแข่งขันของเกม ตอนแรกยังแบบให้โอกาสใช่ไหม ถึงแม้ว่าผมจะอายุเยอะขึ้น เอางี้ดีกว่า คิดว่าก็คงจะแข่งเกมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะรู้สึกว่า เอางี้ดีกว่า ก็ ไม่ใช่ พ่อแม่ผมก็ เมื่อก่อนมันมี ตลอดไม่ว่าจะยังไง อ๋อ แล้วก็ ใครดิ ล่าสุดก็ที่ปารีสก็ นี่ มีการ นี่ ซื้อตั๋วให้ เอาพี่แหบ แม่กับป้าไป เดี๋ยวผมยืมพี่แกนิดนึงนะครับ ปารีส เมื่อก่อน ผมรู้สึว่า คุณดูนะ ที่ ทำไมพี่แหบภาคปี 2019 ก็รู้สึก โปรลีก ว่า ซีซั่น9โปรลีกซีซั่น ชีวิตหงมีครั้งเดียวก็อยากให้พ่อกับแม่เห็นในความสำเร็จของ 10 เมเจอร์ ได้มาเป็นนัก APAC ได้มาแข่ง North ในต่างประเทศอะไรเงี้ย APAC North สเตจ การ 2 ที่ ซิก พ่อกับ เม แม่ เจอร์ เราแข่ง ชิงแชมป์โลก เป็นสิ่งที่ เมเจอร์ ชีวิตต้ง อะไรเงี้ย คือถ้าคุณไล่เรียงมา คุณจะเห็นว่าตอนแรกโปรลีกเราได้ภาคต้องมีโปรลีก พอผมชนะ สักพักโปรลีกหายเราได้แค่ภาคแบบเมเจอร์ใช่ไหมแล้วก็แบบแชมป์โลก มีลูกมี นึกภาพปะ มีลูกไป ที่ภาคไทย ให้กับพ่อกับแม่อะไร หลังจากนั้นภาคเมเจอร์ไม่มีละ ที่คอย ภาคชิงแชมป์โลกไม่มีแล้ว เชียร์รวมถึงป้าด้วยครับก็ทุกๆคนที่ ต้องมา ผมก็จะทำให้ อาศัยแบบ ทุกปีจ เนี่ย กว่า คุณจะเห็นว่ามัน A เทียกับ S เทียหมดเลย ทำให้ ต้องมาอาศัยแบบ นะครับรักพ่อกับแม่ครับ C เทียนะครับระดับ C เทียแทนเกมโชว์ C เหรียญคอมมิตี้
อะไรเงี้ยเห็นปะซีเทียแล้วล่าสุดขนาดแค่ซีเทียเขาก็ไม่เอาแล้วนะครับนั่นก็แปลว่ามันจบแล้วครับประเทศไทยมากสุดก็แค่มีวอตปาร์ตี้เชื่อผมแล้ววอตปาร์ตี้เอาจริงๆนะทำด้วยใจนะครับนี่แหละในโบที่ประเทศไทยเดี๋ยวไปเข้าน้ำแป๊บนึงแล้วกันนะครับมา2 นาทีทุกคนYou know, Michael, as a great man once said, if there was an animal, a spiritual animal that Team Orchid embody, it would be the lions. And after that kind of matchup, what? No. What? No. We didn't take it. We didn't put it on the set. No. We didn't put it on the set. I promise. I promise we didn't put it on the set. We need to put him back in the box. He has got to go back in the box at this point. I'll tell you what. It's just like you don't see behind the scenes. You don't get it. Everyone's running around this hashtag free APL man. Has anyone ever stopped to ask, should we free APL man? He's got himself a pair of pants now. That's actually a better one, should we? You know, generally it's how is that? No. Hashtag put him back in the box. Put him back in the box. Get it going. Get it trending. But as I was saying, Michael. So, what were you saying, Rob? Up the spiritual lions. Animal? Lion. Up the Lions. No, look, to be fair, I think Team Orchid have done a tremendous job there. After such a momentum shift happened toward that middle of the game, you know, we saw 5-6 rounds in a row, guys, where Daystar just dominated, and then just out of nowhere, Team Orchid just flick it back. Yeah, look, I think the way I would sort of summarize that map from a Daystar perspective is they took a bit of a risk. They took a gamble. They took a punt going to a map that has very little data. Certainly for themselves, we had to go all the way back to SI the last time they had played it, and the results were quite poor. And on the flip side, Orchid had nothing at all. So Daystar took a shot in the dark. It didn't quite pay off. And unfortunately for them, as I said during the veto as it played out, for Orchid, their best path forward was going to be a 2-0. I still am very skeptical in terms of Clubhouse. And so, Chalet, it's their map pick. They should be feeling comfortable. Both teams have mixed results on this map. And so it's going to be a case of, I think, just carrying across that confidence from the first. You asked Peeps to stand up. You think he did so? Well, he was supposed to stand down in kitchen, and luckily he did. He stayed ducking. It was pretty funny when you were saying, Peeps, it's time for... You know, we were joking off air, and you're like, it's time for Peeps to stand up. And I was like, oh, actually, he needs to stand down. Let's maybe not. Let's stay crouching. I mean, what a way to start. I mean, you want low finals, and it's the embodiment of what we've seen so far this entire stage across all three regions, that, you know, we come into a game. Historically, you look at this matchup on paper, and it's very easy to say Daystar should be the favorites, and then Orchid go and win the first map. And it's why in the pre-show I emphasized on what we saw at the end of last year. You know, could Orchid do to Daystar what Daystar did to Elevate? Well, so far, job done on the first map, and now they get to go to their map pick of Chalet. But I do hold the reservation. Yes, it's their map pick of Chalet, but I mean, Daystar have beaten them the last 2 times on this map that they've played it. Yeah. So I mean, close games, admittedly, you know, along the 7-4, 7-5 scoreline, but
Yeah, I mean, it's still a tricky one. I still think Daystar get us to that third map. Look, unfortunately, just given recency bias, just given where Daystar are at the moment, I do think we do go to a third, and I think I echo Guz's sentiment here. If we do go to Clubhouse, it's going to be quite odd. But look, Team Orchid, we said it in the pre-show, and it's not just kind of filibuster, it is true. Team Orchid on their day are a very dangerous team. They have so much experience on that roster, especially within this region, domestically speaking. They're a very stable roster, they're a very good roster, but it just really comes down to those on-the-day performances. So we move to Chalet. I mean, this now kind of, yes, it is Team Orchid's map pick, but God, I don't know how much that means in a map like Chalet. Again, and being a rematch from that upper bracket semi, we have the data that a rematch on this map, it was in favor of Daystar last time out, so you could almost question why Orchid have allowed it as their selection. And you'll learn from your losses. That's the way I look at it. I just cut in and took my point, but that's right, Jake. In terms of what the takeaways were from that one, though, Daystar attack, they looked really, really strong in that second half. And so if they have learnt and can look to transform defense, that for me is going to be the difference maker. If Orchid had to finish this out in a 2-0, refine that defense, make Daystar work a little harder on attack, that could, shift the momentum, and potentially they could walk away with a 2-0 victory. You don't always learn from your losses, though. I will actually. As you have demonstrated. If Orchid do win this, someone check in PC, because it might be someone else. You just never. Maybe it's APL man. Oh. We really need to put him back in the where'd he go? Oh, I don't know. He's ran back down to prod. Guys, I will say, I didn't hear the sickness at the start. It's rearing its ugly head. It's starting to rear its ugly head. You down with can almost say, you bastard, you stole it over to the casters. I don't know what's happening on the desk, but as they devolve into chaos, let's focus up on what's before us, Nick. It's a banging lower bracket final. And as you said, the Wamai bans are incessant here in APL. These teams are just loving it. Nobody wants to play against that Wamai. It's kind of ridiculous at this point, actually, because I'm not curious to see how teams are going to play the Wamai. Exactly, no one wants to get him played. I'm like, why are they betting him? What if people learned in scrims that we're not seeing? Well, we're not going to find out. Yeah, obviously, Wamai is not going to be, a kind of, I don't know, like mirror window back when she first got released. Where can they put the mirror to like get the best angles and like whatnot? Wamai is a very simple operating sense that you can protect yourself and your teammates from grenades, flashbangs, smokes, etc. It counters capital. It just fortifies a spot, almost like a SAM in a way. Makes it more challenging to attack it. But I am curious how impactful it is. And something that I've been feeling crafting, and I think I saw Hungry also tweet about it from the EML scene, is the very small thing that happened to a mine. Right, he regenerates the discs faster, and you can now have one more at the max total. I think it's 7 from 6. จริงๆผมทำแบบภาพไทยแบบเป็นทางการได้นะ each magnet went from 1.5 ไอ้แม่งแดกเลยวะ to 0.5 seconds. And that is actually less time that it takes now for a grenade or flashbang to go off. So if you see the indicator of something being thrown in your direction, and you toss down the magnet, it's going to catch that projectile, reset the timer before it explodes, and you can save yourself very proactively. So I can really see Wamai being crazy strong for that specific purpose, because even if you're fully blinded, you'll still see the grenade indicator, and you can then just juggle the grenades with the magnets. I did see that tweet from Hungry, and I thought, man, this is so inside football. This is Pengu's gonna love this. Yeah. I'm glad that you saw that. I would be amazed if I see a play like that happen, because it is very hard to pull off. Yes, the activation timer of Wamai is now 0.5 seconds, but you think about the reaction time you have to have to be able to toss that down just as soon as that nade lands at your feet. Would love to see it. I hope that we get to see it, but no, unfortunately, he's going to get banned again and again and again. So instead, we'll see more Blackbeard, which we've seen plenty of so far. As Lycolis is tempted to get on inside. This is not a bar defense, by the way. This is just a bar extension on a master bedroom defense. Yeah. Again, Daystar, they want to challenge the map control just like on Cafe. It's a พอ very แมสนี similar นะเดี๋ยวดู story. ว่าเอาสิจะเอาแมสนีออกยังไงนะ Savior from Team Orchid on the attacks, like Colors on the Blackbeard. What can he do right now to kind of get in there and force them away? When a single drone is forced to leaving library down to Mezzanine now, of course, into a bar itself. So Peeps gets into action. Try to cut the crosses here and go for a kill. เมื่อกี้ให้กระเป๋าโอ้ทำมิ่ง He's got a gap here, surely, but ยังได้อยู่ครับผมทำมิ่งกับแย่พิฟ not quite aware enough of Peeps' position in time.
free kill for Peeps on the Dockerby. No damage, almost no damage done. แต่ถ้าทีมไทยไปชิงกับเวโบนี่อาจจะได้ดูต่อนะมัน and look to try and call the ผ่าน rest เด of the สตา players ให้ on ได้ this ก่อนแต่ team. ผมกะไว้ว่าถ้าแบบทีมไทย so far away from ไม่ผ่าน home. เดสตาวันนี้ก็คือ He's about to get contested with that SMG12, but maybe not a wise idea to go up against the shotgun at that range, even for a player like Peeps. Look at Pika though; he's tempted to continue fighting here. Orchid. Consider hunting him down for a brief moment. I really feel like they need to just take that information and run with it. The smoke is offside. Let's start putting some pressure on everybody who's up on master. โอ้โหขึ้นมาตัวนี้เกือบตายครับพีจีได้มุมฟรีครับแต่ว่าปืนมันไม่ใช่ทีมมานะมันเป็นปืนแบบสกอร์เปียนป่ะหรือว่า MP7 ว่ามันคุมยากนิดนึง They had the advantage but the timer is against อุ้ยได้ them แฟง 25 seconds 2 โอ้ defense below by my god แล้วแฟงจะถูกตัวซะด้วยครับดิฟเฟอร์หล่น that can change everything เอ็กซ์โซลติกตายเพิ่มอีก push maybe Exolotic no he goes down on set as well Yeah, this is so scary now for Orchid. They had every chance to win this round, but now they have to rely on heroics from อยาก players เข้าไป like แพนไม่ Peeps ได้ and สุกิ BG ตาย Man. เอา Both ครับ of them find แต่ว่าพี kills. จีก็ตายเหมือน Souffle กัน on the แพน bomb ได้ site with เอา the Scorpion. แต่เขามาจากข้างล่างโอ้ It's sealed. GG. He's done enough damage. He just needs to finish off Critche. Okay. And it turns out it's the player on the bomb site that gets aggro and does so himself. มันต้องย้ายจุดแพน Daystar แหละ on แล้ว their เขาก็ปาดจาก defense เปียโน in the กับ first ข้างล่าง round. ก็คือจบไป Very good job there. ก็ไปปล่อยให้พีก้านเล่นเบสเมนต์ Yeah, Pika rolling on the smoke. คือมีโทรจากโล toxic จิกบอม babes นะ left ends up winning them the round low แต่ key เอา by จิตไล่ไม่ taking สุด down the Blackbeard. It's a พอ very ไล่ไม่สุด very ปุ๊บไอ้เหี้ย big โดนแฟง thing that I've been seeing more and more from เสียหาย Daystar, จัดเลยแฟงจังหวะ understanding นั้น what ไม่มีโล่ player เขา should แบ be บเข้า making ไป what kind ไป of กดดัน play. ไซ Solus could ก็ easily เลย be ต้อง the แก้ one หน้างาน flanking and playing aggressively, but that wasn't the case. Solus was playing and waiting inside a kitchen dining the entire round, saying, "Hey, I คือถ้าเป็น recognize ทีมอย่างโซฮาร์ดน่าจะมีแบบ 30 จังหวะ seconds. การ This แฟ could ง become one of those 0-second แต่พอ plant จิต and นี้ out ไปโฟ rounds. กัสให้ซ้ายห That's มด gonna เดี๋ be ยว how เมื่อ I กี้ win." ตัวที่อยู่ Pika ใกล้ has ๆอย่าง the ปี smoke ก็ in ไม่ his รู้ left. ด้วย He's นะ just the gun. He can จังห make วะ the เขาเดิน aggressive มา play แต่แบบ instead. And then the เสียงเนี่ย finish มัน was ดัง done by the bomb side. They were just ก็เลย tucked ไม่ได้ away ยิ in นเสียง corners, พีก้าน pulling ย่อง on มา the ข้างหลัง ground, trying to just stay alive for as long as เพิ่มไม่ทัน possible. Everyone played their role perfectly I from mean, Daystar, Daystar. and it goes to show the level of ทำ communication ไมผมรู้สึก for ว่า that to happen. เดส Because ตา that มันจะ does กลับมา not ได้ไหม occur แต่ in ผ the ม server. ไม่อยากรู้สึกแบบ Someone's นี้นะ gonna make the wrong play, the whole อาจจะ thing เป็น falls แบบ apart. คนที่แบบขาดความเชื่อมั่นในวงการเลโบซิกไทยไปแล้วอะคือถ้าคุณดูสถิติ2 ปีย้อนหลังนะคือแบบผลงานบ้านเราคือแบบไม่เอาอะไรเลยอะห We มายถึ know ง that ทีมไทย Daystar นะ beat Orchid on Chalet ยกเว้น in the regular ผล season. งานของ Group stage อันนี้แล้วกันตัว So ระดับ Orchid ซีเทียหรือว่าแบบ took อิ a นเดีย little คอม bit มิ of ตี้ a อะไร gamble. เงี้ย They บูตแคม made a ป์คอม bit มิ of a ตี้ statement by trying to take Daystar ก็คือทีม back ไทย to ได้ this แชมป์อยู่ map. แต่ว่าอันนั้นไม่มีเวโบไงไม่ได้มีทีม Trying to get ดังๆ the มาแข่ง stats กัน from เนี่ย that นึกภาพไหม game. คือมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบจะทำให้เราแบบเชื่อมั่น Orchid, Chalet, นึกภาพไหม Oh, sorry, this was actually in the upper bracket. I forgot about that. It wasn't in the group stage. Hang on. โอ้โหแล้วเขาหลิดไหลว่าเอาดี Always a little bit of a tough ให้ one โซ to เฟี take ย down. พังปุ๊บนี่คือเดินเข้ามาเลยเนี่ย Early shot from him. ปีก้านก็คือ I'm looking back at when these teams played it ไม่ทัน last ระวังตัว time. เอามุด Daystar เข้ามาไว went จัด 4 rounds out of 5 on their attacking side after a 3-3 defensive half. That would be very terrifying. So I feel like Orchid, they can't afford to just sit back and say, okay, 3 rounds on this attack is enough. Because when we switch sides at the end of the half, Daystar are terrifying once they themselves get on that attack side. ปกติหลายๆทีมก็จะเริ่มจากฝั่งโซลาเรียมมาก่อนนะโซลาเรียมมาแล้วก็ So we got a bit of a roaming clash game right now, just holding library control. There's so much time here for Orchid to just work down all the angles. And they got good operators for this round as well. Well, it's going to be the Aura closing off the lines of sight, or the DMRs going into action, the Solid Snake for the intel gathering. There are many different things they can use right now to pick up this round. The swing gets punished there. Yao oversteps. เล่นแอด And กั that ส is ซีไหมครับ Daystar feeling a bit แล้ว desperate โด to น serve โซลิ with ดเน every ก single แท็ก one มา of หรือเปล่า these โอ้โห individual พี่ไฟ fights. ครับ The players behind ของ them ซิ are ล gonna feel even more desperate. เก่าจัดช็อตนี้โอ้โหแล้วตรงนี้ยังไงโลแคสติด But Lule Suki in a bit of trouble there on the main ต้องบีบ stairs. จาก2ฝั่งอ่ะแต่ตรงนี้ต้อง1-1ไปก่อนยิงขาได้อยู่ครับผมแล้วเขาแต่ว่าโดนเทรดคืนแต่ว่ากิจเจก็ไม่ได้ซิลไล่กันไป Leaves it all up to Souffle now. 3 gas babes in pocket, but he's all alone on the blue stairs. Orchid have so much time. They just need to sit back and wait. Let BG Man drone him up. เอาชัวร์ And then poise for a plant. If you look at the util left right now, Orchid did a great job at spending as much as they needed early. No more lion scans, only 1 grenade, 1 raw aura panel, 1 concussion. They have spent everything to get to this point. They're not holding back at all.
The stun goes out, but doesn't affect Souffle, but they know exactly where he is, bottom blue or inside the bomb site. He's got 3 toxic babes and maybe can isolate some gunfights with them. Plan starts to go down. Souffle waits for the swing. It's Exalotic. He does a lot of damage, but doesn't get the kill. Critche quickly to swing. Orchid, a great reply. That attack looked dicey for a brief moment after Peeps swung on that solid snake and died after he got his initial kill, but Orchid, really thanks to Lycolis on the Nomad, pushing up the stairs from Fireplace directly onto that clash. Once the clash fell, it was a bit of a skirmish back and forth. Orchid finding themselves in a 3v1. เอาจริงเราลองมาเทียบ head to head มา Just the confidence to go for it. Mind you, they didn't really have information that the clash was completely alone. Somebody was maybe playing deep library, or maybe playing inside a deep blue staircase. But that's where the roar comes into play. You can close off some of those doors, and you get a couple of seconds of freedom. 4 ครั้งหลังสุดอะไม่เจอกันคือแบบเราโดนหมดเลย I mean, getting opening pick on Chalet is always gonna be a huge moment. อันนี้สเตจหนึ่งก็น่าจะเป็นเซตนี้แหละ It almost certainly gets you the round. Chalet has a lot of map to work with, and with every single player deaf on defense, you lose the map control as well. In that final 3v1, perfectly played crossfire, pre-fire, and it planted in a very safe position. Looking back at the last time these teams met on Chalet, there were 2 rounds actually where Orchid got the opening pick on their attack, and Daystar still won the round. Now we already saw that happen in the first round of this game. Peeps got the opening kill onto Yao, and then Daystar still managed to win the round, 4v5. Daystar actually surprisingly good at winning 4v5s on Chalet, because you would think it'd be extra difficult. This map involves so much on extending, playing power positions, and trying to fight for numbers exchanges. Like, how on earth the Daystar ถ้าเป็นสมัยฟิล continue ดี้ to เนี่ย win from เราเจอเดสตา 4v5s เราไหวแล้ว beats me. สมัยนั้นคือเรามีความเชื่อมั่นไงสมัยที่เราไปเมเจอร์บ่อยๆเราชนะแม้กระทั่งทีมบลีดอะตอนนั้นน่ะอ้าวแล้วซิลโดนก่อนเลย striking first, but getting punished 2 rounds in a row now. มัสนีนชัวร์เลยมุมมัสนีนนี่เป็นมุมที่ยืนยากที่สุดแล้วของทีมรับอะไม่จะโดน maybe they are trying to make a play a little bit too early in these rounds. Half the team is sitting still waiting for a pick. The half is looking out the windows trying to go for a kill. And it's gonna force the players like Pika playing the smoke having to retake what could be a dangerous spot here on the blue stairs. Because Team Orchid, they love sending one player deep in the building, going hunting. It's Pika again on the Lion. Into library. They have like Collis on the mezzanine right in front of him. Pika finds the kill though onto Black. So successful roaming smoke twice in a row. Yeah, how does that keep happening, by the way? Pika always allowed to just roam aggressively wherever he แล้วแบบ wants. ได้พื้นที่กลับไปถอยด้วยแล้วถ้าเขาจะเข้าสักที่หนึ่งคุณก็สโมกปิดได้ must have been holding an angle. เอาไม่ง่ายเนี่ยสโมกตัวเนี้ย A risk that doesn't pay off for him. Bomb sites down in kitchen and dining, by the way, which typically means step 1 for Orchid is to take top 4. But look at Souffle's position, very unusual, and because that door was not opened up at the start of the round, he felt like he had that freedom to play deep inside of Fireplace. As you say, rat, but a rat with a kill. That's the issue when you lose out the shield player. They're so reliant on the blind to get the information. Great shot from Critche. Gives them a bit of pressure towards that bomb site. Maybe forcing back more players in the top floor. ตั้งเป้ามาแบบนี้คิดเจทำคิวคือแบบว่าให้แป๊บเดียว Asuki and Yao on the top floor trying to hold on for as long as possible. แต่พื้นที่เนี่ยได้น้อยมากนะด้านบนยังเข้าไปไม่ถึงแบบห้องออฟฟิศเนี่ย and in that closet rotate. So it does feel like Daystar's win con right now is peeling back the layers. Again, utilizing the clock to work in their favor. They don't want to take any more fights. It's about just letting Team Orchid จะเข้าไปแพนหลังบอมแล้วให้โซโลติกเล่นข้างบนเดี๋ยวต้องดูว่าของรีเทคมีไหมของรีเทคไม่มีด้วยครับนั่นแปลว่าเราได้เปรียบจะจัดนะจังหวะเข้าไปแพนจังหวะเข้าไปแพนนี่มันทำแย่ไปหน่อยอยากไม่ได้บีจีแมนแต่ว่าได้มา1ล้มครับ2-2เวลาบีบแล้วอาซูกิล้มจากเอโซติกโอเคจากแพนติ้งครับให้เอโซติกดรอปลงมาก่อน Orchid just need to be patient here. They don't need to try and force the issue, but they do look for a plant and the cover. Orchid find a second round in a row on the attacking side. Very well played during the 2 versus 3. So they knew that they downed the smoking side of kitchen and they had no toxic babes. So I didn't worry about him getting revived necessarily. Dad's watching. Was that dad appearance? Dad's got to put a shirt on if we want to show his broadcast.
8 ตัว 3 It's one of those player jump scares where like your parent walks in, you're like, no, I'm on camera, I'm like, no, go away. We got BG man, then we got BG ลีล่าแบนโอเคกีฬาจริงๆพูดถึงเกมที่ทรงหาเจอกับทีมออคิดใช่ไหมก็เป็น BG Man นี่แหละที่คลัดได้ในราวที่12นะครับ Tactical timeout now for Daystar ใช้กัมบิล่าปาใส่ตัวแพนนะครับผมเพื่อขัดแพน1จังหวะแล้วสวิงไปยิงตัวแพนจังหวะท้าย long-time teammate ราวนั้นนี่ to really have a think about this ราวที่ one 12เกมรับเบสเมนเพย์สวยจัด They've just fumbled 2 rounds in a row. They haven't found a single opening pick so far on Chalet. They know that they're good on their own attack, so when we swap at the halves, it won't be the end of the world. That's a time to reset, but you can't afford to let this game get away from you too far on that defensive side. Last time they played Orchid here, they got 3 rounds. They've only found 1 of 3 so far. เดสตาขอพอดไวเลยปะเริ่มหมออาการปะเนี่ย You call him C-Flay? เกมที่แล้วแม่งโดนนำ 4-0 ยังไม่ออกอาการขนาดนี้ You're gonna really teach you how to. แรกก็ต้องพอด It's Azakai, Suful, it's Yayo, Saal, and who did I miss? I missed Paikenzu. Okay. There you go. I like that. That's my new pronunciation. That would be a challenge. ไซบาร์ You know, sometimes ไซนี้ผมว่าจริงมันแบบว่า maybe they're new to the scene or they play in like, I don't know, in a different region that you don't typically watch. มันต้องแบบดูเยอะ English. คุณต้องดูเบสเมนต์คุณต้องดูในไซส์ใช่ไหมแล้วคุณก็ต้องดูฝั่งห้องนอน And then ชั้น you 2 learn years after. It's not like that. แต่ว่าจุดแคมป์มันก็แบบพอเข้าใจง่ายอยู่แหละคือมันต้องแคมป์ด้านบนก่อน Oh, I know what you're gonna say. Scyther. Yes, Scyther who played for Team แต่ถ้า Empire แบบ is Scooter. เมื่อไหร่ที่ข้างบน I'm แต like กปุ๊บ Russian เ เนี่ยมันจะโดน 5 โดนแน่ years. We're gonna use the Russian way of saying it and say Scooter because เพราะฉะนั้นโซนแรกนี่คือสำคัญ who the มาก hell ใน is Scooter? ไซส์ Well, who is named Scooter in the server? Do you remember that old Weibo player, Ape? Obviously, his name is APE, which spells a very different word, but it's not at all how it's meant to be pronounced. He's not named after the animal. He's named after Ape, which is an Indonesian slang word. So that's, เดี๋ยวบอกว่า I guess ไอ้ it's ชื่ออาเป้ fine. นี่ไม่ได้เป็นเกี่ยวกับสัตว์ When นะ I เว้ย was มันเป็น told, คำแสดง I ใน was calling it อินโด Intero back then. And I go, เอ๊ะแปลว่าลิง Ape's ใช่ไหม going ล่ะ for the jump out. It's like, no, Nick, it's อยู่ Ape. ดีมา I'm พูด like, ถึง oh, แบบการออก my เสียง bad. ของอันนี้ไงวะของตัวผู้เล่นได้ไงวะเนี่ย Nope. It's one of those. Yeah, we've had a few Live back and in you the learn. time. My funniest time was when I มันได้ first โซลาเรียม casted มีครับผมกด Scars, and there's a guy whose Radar name is Mask ฟรีเลย WQS01. Yeah. And I'm like, what the hell am I Man, meant to don't say name it. here? Turns out it's Washoe. All right, the Japanese Yep. really, and there's like 3 crazy names on that team as เอา well. ครับยิงล่อนะแต่ว่าเซา Look, กิ first ไปได้ opening kill for เอ็กซ์ Daystar. Hallelujah! The tactical timeout worked. อุ้ยงัดลันเอาโอ้โหรู้ทัน Never mind. เกือบ Mind yeah. Could have been. Good watch there from Crit J. He's been very sharp today. Crit J being the โอ้ 7-7 like Cafe. เสียวอะเนี่ยเอาจริงพีจีแมนเวอร์เลยอะเมื่อกี้ Touched up when it เอาดี mattered. Now he's เกือบ delivering หนี on เน็ต the ไม่ zone. พ้นโอ้ยเหยาโดนล้อมจับจนได้ครับตรงนี้ Shot through the บีบ wall ซะนาน there นะ from มีทั้ง Lycolis, yeah. กิจเจ A little bit overextended. ปี๊บอะแล้วก็เลยเขาหลิดอะกว่าจะบีบเอาได้นะ Scopos says time to get out of there. เมื่อกี้ตกใจเลยเย็ดแม่เมือเนี่ย Bar อินดิเคเตอร์ defense สี here. แดงแป๊ดวิ่งไม่ออก Oh, you better check this next corner though. Better check this next corner. Oh no. Oh, it's a shell. Okay. It's just the shell. I got scared. Yeah, I thought it was a real player as well. They do take down the shell. I think Peeps is running back to get a flashbang or a grenade there from the trophy stairs. แต่ไงก็ต้องไปตีชั้นบนอะต้องให้ปี๊บเนี่ยเอาเรดาร์มาทีไล่ Closing off the door towards the อ short อฟฟิศน่าจะเคลียร์เป็นโน hallway. เคลียร์นะ And ด้วย they ความ can ที่ just ถื walk อ in เร the ดาร์ fire วิ่ง door, maybe and take an easier ปิดฮอล fight เวย์ไว้ later แสด in ง this ว่าจะ round, โฟกัส but ข้างบน yeah, แล้ว ready บีบให้ for เขา it. ลงซ้ายนะ But it's แต่ just ข้าง a บ way นเขาก็ using แน่นอยู่ the นะเนี่ย ore แล้ว to ประเด็น give you ของ less คือไม่ได้ angles to worry ไม่ about, เค but ลียร์ maybe ด้วย distraction game. They're gonna be taking top floor instead with the แต่ถือ grenades. เนตไว้ในมือแต่เขาหลิด Could be a jump in ปา here. เนตไป Yeah, indeed it is here from What? Lycolis. He finds the โอเค shield. แบบนี้ Takes คิว the ฟรีครับผม gunfight, จากไล gets โคลิส him. สวยงามจะจัด Immediately finishes him off as well, but he's about to get คำถาม stung ก็ from คือไม่ปา behind him. เคีย There's โร่ a player on the โดด mezzanine มาเลย and a player inside library.
Azuki caught in a real awkward spot. He's got to decide how to play this. Is he trying to impact into office and re-aggress? He's got to worry about Critch as well. I like the way that Orca is slowing this down. They can't afford to do so for much longer. 15 seconds. เราไปตัดได้ด้วยโอ้ไม่ดีเลยอาซุกิเอาอิมแพคเข้ามา Goodbye to Critch. โอ้ยโดนหนามโอ้โหอาซุกิทริปเปิลคิวและยังรอดอีกโอ้ดึงเวลาได้นานจัดต้องดรอปมาครับผมแล้วคนหลีดแต่ว่ามันไม่ทันแล้วครับผมDaystar recompose. They tie up the scoreboard. มันติดอยู่ตรงหน้าต่างK9 อ่ะ Very big hero play there. We saw him kind of thinking, do I impact the window? Do I impact the wall? What do I do? When do I do it? But perfect timing, can run back into office, use the holes that the attackers made with their DMRs against him and get a couple kills towards top blue. Just kind of stall out the push. แต่มันควรที่จะตายนึกภาพว่าแบบโดนโดแบบเพียสบีบจากออฟฟิศก็ได้บีบจากบันไดเมนขึ้นมาได้เพราะเราล่าก็ปิดแล้วตรงประตูบาร์เชี่ยมันรอดได้ยังไงวะ And instead of just like, fighting the guy behind the deployable shield, the Thorn, he tosses a grenade behind them. So if the Thorn were to run away, the grenade will more or less get the kill. If they stick around and go for a fight, now Blackbeard is in close proximity, can use the gadget, go for a bonk, and then get a confirmed kill afterwards. แต่ว่ายิงวัดแพ้ very good. แต่ว่ามุมไม่มีแค่เนี้ยเอาเหี้ยแพ้แต่ว่ามุมไม่มีผมไม่ใช่ช่องผมโทษมุมไม่มีแค่เนี้ยไม่มีที่ไปแล้ว You're not gonna ban triple shields. Again, diminishing return, probably not worth it. But it does feel like Call has been so good with this operator, and it has not been answered. เอาครับสายกลับไปด้านบนบ้างกลายเป็นหล่อเลยอาซุกิตอนแรกก็จะลนแล้วนะคือถ้ามีแบบตัวอ้อมมาจากเป็นโนเข้าออฟฟิศค่อยเล่นตรงหน้าต่างเคนายก็ได้เพราะอะไรคนหลีดล็อกกลับตรงฮอลไปเป็นโนเนี่ยภาพวะจะขึ้นมาได้มีคือแม่งแบบทางตายมีเป็นร้อยทางอ่ะทางรอดมีได้มีทางเดียวซึ่งแม่งรอด 5 pieces of bulletproof util with that bulletproof camera as well but no instead Critch jumps on the Dame loss. It's Peeps though, who's the first in the build. Surely he's going to find a freebie here. I think Suyo must have heard him. Oh my. ต่างคนต่างได้ยินแต่ว่าเขามีแฟลชโอ้เรียกเพื่อนมาซ้อนเลยเรียกเพื่อนมาซ้อนเลยครับแบบนี้รู้ครับต่างคนต่างรู้แล้วพีไฟได้หนึ่งสวยจัดปิ๊บตัวซ้อนไม่โดนครับเรียกเพื่อนมาลุมไม่ไหวดีเนี่ยไม่ตัวลุมไหมคือการเล่นกับอินโฟของเดสตาคือแบบพอรู้อินโฟปุ๊บก็คือเข้ามาเล่นเลยในขณะที่ทีมอคิดมันแบบ Bit of an even exchange here, to be honest. I mean, the Dockerby, pardon me, is a lot of util to lose, but so is the Solus. ทีมละหนึ่งครับ Yeah. Solus is going to be one of those win conditions of Plant Denial, which actually won them the round previously on this exact bomb site, where it still could be... You're about causing chaos and a distraction. You have done that. You've gotten the kill and forced people to over-rotate to try and trade you back. So I say worth here for Team Orchid. But they're changing the approach back and forth from big Window Master to try and go for a fish play. Now going back towards Solarium for a backstep instead. Perhaps they don't have any easy ways in. Still have like Coles and Blackbeard on the roof. I feel like wherever he's gonna go, that's probably gonna be the main push. Now it's Crit J taking Library Balcony in his control. โอ้หันหลังให้แม่ไม่ดีเลยครับช็อตนี้ Doesn't fully clear the corner. I mean, the glass cannot block his ได้ vision. คิวไปเลยซูเฟ่ He saw the two cats of barricades and thought, oh, this is ถ้าไม่กี้เจอซูเฟ่แล้วไล่หนีกับมาเปียโนนี่คือได้ฟรีคิวเลยนะเว้ย Also, the Blackbeard, one of the few operators that can easily clear those castle barricades with his เจอได้สุกี้คือเนี้ยกลับมา3-3แล้วแทร็กกิ้งต่อเลยแทร็กมาเป็นแคสเซิลนะ Thankfully, Crit J's เจอ found แล้ว the kill ในซ้าย back. แต่เอ็กโซติกไปโดนตัดเพิ่มจากซูเฟ่ numbers for much longer. Here was Souffle โดดเข้ามาตรงนี้เขาดักเลยนะ still all the way down below. Reveals his position when he doesn't actually have a clear shot. On for a roam. ดีฟิวเซอร์ดรอปครับต้องไปรีเทลใหม่ One less player on the bomb site. คนน้อยกว่าอีกแล้วครับเอาคิด He's trying to force it. It also Marvel P gets sprinting straight back up the trophy stairs to get back to his teammates, fearing that exact same rush. 20 seconds to go. Time to track someone with damage. You can't actually, sorry, on left. He's gotta walk around and take the fights. ส่งเพื่อนเข้ามาเหลี่ยมนี้ออก Never mind, I can't. Souffle shuts him out. 3 kills. ไม่ได้เลยผมบีจีแมนแล้วโดนคอเก็บจากซูเฟ่เดสตาได้แต้มที่3 Back into it on Chalet. A third round in a row as they take the lead. เอาละทรงนี้ในแมป3 Not in a row, sorry. A third round in Chalet though. Second in a row. Hey, nice. Good catch.
สวัสดีครับคุณพัดยังดูเรนโบว์ซิกเรื่อยๆสินะครับ I spoke to Jake when I was working with him the other day when you ผม were ว่า Sickies รายการนะถ้าแบบ back in pro play รายการสุดท้ายเลยนี่ผมพูดตรงๆนะ have ที่แบบ my ผม hot สน take ใจ is จะ that ดูนะ I มันคือรายการนี้ always loved theme park like เขาเรียก back ว่าอะไร when วะ theme park was like a common ranked Nation map Cup back when I was a Maverick main ก็คือ when ทีม Maverick ชาติ you นั่นแห know ละของเรนโบว์ at ซิ the ก peak นะ of ครับซึ่ง Maverick's เรนโบว์ power ซิก with ทีม the ชา old ติเนี่ย mates มันจะเริ่มเดือนที่11นะครับนั่นแปลว่าอีกประมาณ I thought it was very attackable if you knew what you were doing and you coordinated and I love 4 เดือน playing นะครับ Valkyrie 4 เดือน on นะครับ defense ผม also so many good pre-play runs on that map ก็น่าจะได้ดู Problem is เป็นทัวร์ if you ที่ play at ทัว a ร์ high แน่ level คือผมต้องไปเติบ there's โต just so แต่ many ทีม choke ไทย points คุริฟายไปแล้ว and นะครับ so ผมเซต little นี้เลย ability to do vert on นะครับ that map ของไทย I นะแล้ว feel ก็ like these days เขาบอก with ว่า Damos เงินรางวัลเยอะมาก might be a little bit more เงินรางวัลเนี่ย achievable ที่หนึ่งได้ But 300,000 yeah, I don't want to have any map in the game that is so attacker or 300,000 defender ก็ sided that nobody เท่าไหร่ wants to 10 pick it ล้า in น the best of one. นะ And ครับ that's what happened with both Skyscraper 10 ล้าน and Theme Park. And I got so คือ sick of แค่ it เข้า because ร่ you วม only ever คุณ see ดู those เงิน maps รางวัล in BO3s. And even then, both the teams 20,000 aren't particularly interested in playing it. 27,000 My short answer is no. My long answer is I แค่ would เข้าร่วม love to คุณ see ได้ a ล้าน Theme Park map buff. 1 ล้าน And I สำหรับ would love ทีม to see เข้า it ร่วม back in pro play. อันนี้คือขั้นต่ำคือทีมที่จบ I อัน don't ดับ know. I 21 wouldn't ถึง mind this 24 idea that you have ถ้า your แบบ 9 ได้ maps เย in อะกว่านั้นหน่อยก็ and เพิ่มไป then นิดนึงล้าน you'll have some ล้าน sort of นิด rotation. แล้วก็ล้าน You'll play maybe ล้า a นกว่าๆ stake อะไรเงี้ or ย a ก็ new ว่าไป map in. I mean, I say แต่ถ้า new, ได้ but แชมป์ก็ Team คือ Power โคตร map. Often do you think we small should get a changes. new map or like ส or มั a ยก่อน map นี่ change? แจกราง Not วัล necessarily ง่าย like ไป a เลย new map, but like you know a change in the map pool ไปเดี๋ยวกั every นต่อ year, ร้านสุด every ท้ายก่อน 6 สลับฝั่งนะ months. I think once a year would be หยิบ great. แอด Like, มาเพิ่งจะ after เห็น a ก็ cycle ว่า and a reset the year, start แอ a ดนี่ new คือ one. แบบ Yeah. ใน But เม if ตา you แข่ง have คือ maps like แทบจะไม่มีใครหยิบแล้วนะบ้านเรา make a return, maps that people already have strats on and have played for years in a row, you could probably do it every 6 months, take one map out, take one map in, and kind of get a feel for it. Yeah. And the thing is, most games online are played in best of ones. You can easily ban the new map if you don't want to play it. It's only going to be a bit of a drafting issue for the map video in a best of 3 environment. All right, here we go. How about this? Because I think Fortress came in. Every year after 6 Invitational, one new map, as in hasn't been in Pro League before, like your Fortress or your Calypso. I'm down for And that, then every 6 months, สามารถจอดได้ halfway through the แล้วเดี๋ยว year, นะ after EWC, we get เจอ one ตำแหน่ง old map ปี๊บ coming นะครับ in. จากล็อบบี้แต่ว่าจะเข้าไปฆ่ายังไงครับเนี่ย Yeah, so 2 changes ซูเฟ่ปาดฟรี per year. โหในตัวเซลช้าไปนิดนึงเอ้าแล้วเดินฝ่ามาอย่างนี้โอ้ โดนดิครับมันไม่มีทางไปอะดิ โอ้ฟีดแหม่กะจะมาเล่นลักไก่แต่ว่าเขามีกล้องเมอร์คิวรี่ครับ เห็นแล้วตามจังหวะ2ก็คือทำอะไรไม่ได้ครับจะฝืนเข้าไซด์ก็จะวกกลับแหมไม่ทัน Trying to take piano control perhaps, And this while is- Peeps is pushing the bomb side. It's such an imperative round for Orchid as well. Like we talked about last time these teams met in the server, it was 3 rounds apiece when Orchid were on defense, and then as soon as when Orchid were on attack, and then as soon as Daystar switched onto the attacking side, Daystar won 4 out of the next 5 rounds. Orchid cannot afford to let Daystar come away from this half with a 4th. They need to go big right now before we finish up on this half. ปาเน็ตนัดใส่ครับ There's a barricade finally dealt with to open up that battle from angle to allow the callers in. There are less crossfires to watch his position. Now 40 Orchid ปี they ครับ have ยัง the เข้า top ไม่ได้ floor ครับ control that โอ they เค need โอ้ to โห go พยายาม for จะ a แง้ plan จากตรงนี้ downstairs. The issue is โอ้ยหัวหลุดออกปะเนี่ยเกือบโอ้ชนโอ้ยชนไม่ได้โอ้โหแล้วคนลิดอดได้ฟรีคิวแล้วตรงนี้ครับผม Yeah, but ยังคม BG อยู่ Man บีจีแมนได้อยู่แล้ว further เข้าหลังมา back สวย finds จัดๆครับผม his แล้วล้มไปหมดเลย Now is ตรงนี้ยังไงโอ้ He sees มี the ซิล down ขึ้นมา player. แฮนติ้งมาแล้วแล้วคนลิดล้มนะครับ 2-2 ไม่นับตัวล้มบีจีแมนอ๋อมุมเขาสวิงมาจากเวสเมนครับกลายเป็นว่าแพนไม่ทันกำลังจะเป็นแต้มที่ 4 ของเดสตาเหลือคนสุดท้ายแล้วมันเหงาจริงๆครับไอโซติกมันอยู่ห่างจากเพื่อนเหลือเกินโอ้โหไม่เหลือเวลาแล้วครับต้องเดินเอ็กโซโลติกมันไม่ทันนะครับแบบนี้4-2 จากเดสตา From Critche onto Critche ไปยิง Lycolis, เพื่อนล้ม it's a นะเมื่อกี้ disaster for Orchid at the end of the half. Yeah, once again, we're having that same จบขึ้นทางได้ conversation ที่ we did before. เดสตา when we ได้ were like, 4 คะแนนนะครับแล้วพัก 2 นาที all good and well, and Roll then swap time teams out. just tend to flick it on, and I feel as though right now that I couldn't agree more with. I couldn't remember who said it, either Dev or Pengu, but guys, that desperately needed to finish 3-3. Yeah, I think it was Dev in reference to the last match. เขาดูผ่าน iPad เนาะ To the โค point ตร that ชิล I kind of made before we headed into the map, which is that Orchid will need to be really strong defensively in comparison to that last performance. And whilst that point isn't necessarily relevant to the first half, it will be for the next 6 rounds. And
around going one way or the other can make a significant difference and have big influence. So yeah, credit to Daystar and being able to fight back defensively, looking really strong. They're hard hitters walking in. And it was and it was similar momentum to the last map, in fact, where Orchid got off to actually quite a strong start. เป็นภาพในความฝันเลยถ้าสมมติว่าเรนโบว์ซิกไทยแล้วมีแคสเตอร์ไทยหน้าอย่างเงี้ยแล้วมีจอข้างหลังมีโปรดักชั่นแบบเนี้ยเชี่ยไม่โคตรฟินเลยเว้ย Prod's got my back, unfortunate, mate. I feel like it's a missed opportunity kind of half. That's the way I look at it. 3-3 probably would have been. เอาจริงนะ 3-3 is maybe what it should have been. ต่อให้ประเทศไทยได้แชมป์โลกนะสมมติว่าเนชั่นคัพอะแข่งชิงแชมป์โลกอะผมว่าแม่งก็ไม่ได้สนใจที่จะมาแบบลงทุนในประเทศไทยหรอกเชื่อป่ะยิบซอบอะเพราะมันไม่คุ้มตอนนี้มองว่าผู้เล่นไทยใครเก่งสุดกิจเจdo some good things in the second half. เห็นด้วยฮะสวัสดีลิเบอร์ลินครับ I will say ทีม again, ภาคไทยหายไปไหนครับ winning a lot of the ทีม opening ภาคไทย duels. เหรอมันไม่หายไปไหนหรอกครับเขาไม่จ้าง For the first probably couple of rounds of that again. So in terms of the overall series, you kind of look at the numbers. Solidity 15 kills, Kings 15, Crit J 17. คือถ้าสมมติว่ามีงานจ้างคือมันก็มีทีมที่แบบพร้อมทำอยู่แล้วนะครับอย่างตอนที่ผมไปภาคทัวร์อีเลียดคอมมิตี้อ่ะหรือบูธแคมป์นี่แหละก็คือเขามีทีมงานจับกล้องมีทีมงานโปรดักชั่นก็คือมีห้องให้แคสอะไรเงี้ยทุกอย่างไม่มีทุกอย่างเหลือแค่แบบเม็ดเงินมาลงอ่ะแบบว่าเนี่ยภาคเสร็จอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆก็คือไม่มีแรกๆก็มีมาตลอดก็เสียดายตอนแรกผมดีใจนะที่แบบอย่างน้อยๆแบบเราก็ได้ภาคแบบทัวร์ระดับซีเทียแต่ไม่เป็นไรมันเป็นทัวร์ออฟซีซั่นที่แบบเก็บเงินรางวัลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วทีมไทยก็ได้แชมป์บ่อยด้วยมีเรื่อยๆก็ดีอะไรเงี้ยผมว่าได้ภาคคอมมูนก็ยังพอรันไปได้อะแต่พอเขาไม่เอาเลยตรงนี้ก็คือมุมมองของผมก็เปลี่ยนไปแล้วว่าแบบวิซอฟผมไม่ใส่ใจจริงๆ But speaking of pendulums, how about we go from the desk to the casters? Thank you very much, Mr. Monday. Now on to Tuesday. How you doing, Nick? Skibbity. Doing pretty good, actually. I'm a little bit distracted, I'm not gonna lie to you. My family just rocked up out of nowhere. Your family just arrived. So every time we get like a minute break, I'm like running outside to like. I'm working from my living room. Don't your family live on the other side of the country? Not trying to dox you or anything. I knew my brother was arriving because he said electrician's gonna try and help me fix up my office and whatnot. But then my mom joined along, so I'm like, okay, now my mom is here. Like, what am I gonna do? So I'm running back and forth trying to figure out that everyone knows what's happening while I'm also here. But now I think we can log in for a little bit. Can we get your brother on the mic at some point? Do you think anyone will be able to tell that it's your brother? ทีมชาติอ่ะ No, they won't be able to tell. Okay. If people have watched the, you mean wait? When you say people, do you mean the production people? I think that people back home will hear your brother's voice and immediately know that it's not you. Also, your brother is a very quietly spoken man, whereas you're a bundle of fun. หรือว่าคนละเกมกันปะ Okay. That's not how I describe myself, but I'll take a bundle of fun. อย่าไปอยู่มันเยอะครับเรนโบว์ I'm not sure how I would describe myself these days, actually. I haven't thought about that in a while. Maybe time to do some reflection, get the notebook out. Becoming more Australian by the day is how I'd say it. ตัดก่อนแล้วไปได้ตัวเด็ดด้วยดิ Peeps though. ตัวเล่นเบส This has been a bit of a struggle. Now 2 rounds in a row. It was Ash in the previous trying to make the play, and now Solus in a similar fashion goes down. ยังไม่ได้ใช้แท็กด้วยซ้ำไปนะครับเดมอสของซิลน่าจะเล่นตามอินโฟ I think worth noting they target banned the Dokkaby. They did not want to deal with those calls happening throughout this half. ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ That's no surprise at all. Omai will never get seen ever again, by the way. It's โซ permanent เฟีย ban. นี่ได้บัฟมาคือน่าสนใจเหมือนกันนะ And Thorns 3 the ไลฟ์ไล last น์กับ two like buff Impact นะครับ defenders, right? ไลฟ์ไลน์ Impact กับ target banned away. I'm all เขา about เรียก the ว่า fun จำชื่อไม่ได้ ban. โอ้ยช็อตนี้เดี๋ยว Oh, see you later, BG We man. swing that? Yeah, wow, shut out of it as well. What an คื angle อ there from มุม Azuki. เขาไม่ On รี the พีด้วยความ Zofia. ที่เป็นรีเพลมันปรับระดับความสูงได้ไงก็พอยขึ้นไปซัดเลยครับหายเลยดีนะครับที่ไลโคลิตไปตัดพีก้านได้ครับแต่ว่าหน้าต่างโดนคอไปแล้วโดนเคลียร์เอาเมื่อไปแนวไปอย่างรวดเร็วจากไลฟ์ไลน์ I Impact think he must have peaked with the Hive launcher. Now here comes the Glaz of Yao
does get the injury as well. You've talked เซอร์ไพรส์ด้วยแก๊สปุ๊บคือได้ yeah, 1 ล้ม despite ครับ being the เอสโซ least ติ experienced ล้ม player ไป on Daystar is แล้ว trusted แบบนี้ชุบ with ไม่ได้ these ด้วยครับเพราะ big เนตซ้ำทัน roles ที on จาก the ฟิ team ล like playing the black เนี่ย pit, เราก็ล็อก playing ขาด the glass. เรื่อย He ๆ does so คือ very มุม well. ไปช่วยมุมอื่นไม่ได้เลยครับจิตเจ ยังฝืนมาได้1ตัวครับแต่ว่าโดนแท็กมาต่อไมโครลิตป่ากำติดกำโอเคโดนตัวเองด้วยครับโอ้แล้วกิจเจเป็นร้านเอามาโอ้ Brings out the จะ bearing กลับยังไงดีครับกิจเจ and now Critche can't go back inside because he's being tracked by Souffle. Detected กลับไม่ได้ outside, trying to โอ้ bait โห out โดนล็อก shots. ขาด Doesn't know for sure that Yao is right เนี่ย on ครับ the เรา other side เดมามันไม่ and เดียวครับ waiting for him ดา to เมจมันแรง answer. ส่วนไหนก็ได้เมื่อกี้ Another round for เลือดเหลื Daystar. อไม่ถึงค Another รึ่ง one ก็ on เรี the ยบ back ร้ of อย the ครับ new kid. เจอกันขับ And they เฮา find their 5th, only 2 Alright. rounds away from sending us to Clubhouse. What a way to play that. Damn. Demo's trying to Daystar play này here bị in the đạn. outside balcony. He cannot jump Làm back khẩu lâu in the kỉnh window lắm á. because vertically you'll die to Demo's tracker. But he also Daystar can't เลือก walk คา back เฟ่ in the มา bombs. เอา I กิจ thought ช it นะ was Yao's เอากิจ waiting เลือก for him. ชาเล่ But you're right. Daystar Yao literally กำลัง was จะช the นะ hero. Once again, they trust him with the roll of the glass, which is going to be the plan แล้วทีม cover, ที่มา the แข่ง kind of จากไทย entry, เขา utilizing คัด the ยังไง smokes. But จริงๆมันเป็น it's all down to เป็นอย่าง him. นี้ครับเขาคัด His teammates are โซน dying รวมบ้านเรา all คือ around เอเชีย his area. He has to take the ทั้ง final เอเชียเลย bathroom. นะครับ He's ผม victorious. He จาก has to win the final gunfight จีน as well because his อินโด teammate, the Demos of Seal, was คือได้หมด downstairs. อ่ะที่เอเชีย He is ก็คัด the มาเหอะไม่ rookie. ได้เป็นลีก He's รว the ม newest นะครับผม addition ไม่ to เป็นเอ this เชียลีก roster. And on Chalet, he has ส่ probably วน one เนี่ย of the คัด most ต่อไป challenging roles. Esport And we World Cup asked Harambe about it in the winner's interview in the previous playday. And ซึ่ง they มัน said, ยากมากเลย yeah, you Esport know, World Cup ก็คือ Yao likes to play his ต้องเป็น operators. เบอร์หนึ่ง He's ข a อง good ของลีก player. คุณ We อะ trust him with it. It was a แต่เอา very จริง kind เมื่อก่อน of ผมเคืองนะ relaxed ที่แบบว่า way of ทำ thinking ไมเอ about เชีย it. มึงได้แค่ Because สล็อต I was เดียววะ worried แล้ว that แบ Yao บ might crumble under that pressure. ญี่ปุ่น But เกา just หลี like Uncle มึงได้คนละ Faye, สล็อต you give this แต่ guy เดี๋ยว an นี้แม่ง important role and he'll do his ยุบรวม very, เป็น very JPEG best North every แล้วก็ single เหลือ time สล็อต and เดียว usually get the right result. อันนี้อย่างบ้า Look, you can't fault a player like that. He's เมื่อก่อนนี่ slotted คือแบบ very เชื่อง well. มาก But despite that, I still can't deny that I was really expecting Daystar เดี๋ to ยวนี้ have ดู an เท่าเทีย easier มดี goal นะครับ today. เพราะว่าแบ่ง Yeah, สล็อตไป Chalet's จีน looking ที่ great. จีนไม่ได้ I 4 think สล็อต Orchid คุณ maybe เหลื got อ a bit เชื่ ahead อ of themselves picking this map สมแล้ว after ที่เทน losing เซน it ซื้อไปนะครับ in the upper ก็อย่าง bracket ที่ผมทำ to คลิปเล่า Daystar. ข่าว Maybe อ่ะ thinking perhaps that they were a เท bit น more เซน on the ลง ball ทุน than ไป they were. 1,000 ล้านยูโรอ่ะ นั่นแปลว่า But, look, I think 40,000 ล้าน Daystar would lose มันต้อง Cafe. ได้อะไรกลับมา ก็ต้องได้ลีก And จี now น that ไง they เพราะเทน have, เซ I น mean, คือ they've จีน been ถูกต้องไหม forced to go a little bit harder throughout the rest of the series. They're looking good เชี่ย on พอมีเงิน Chalet. คุณ Of เห็น course, if อำ you นาจ go ผม to ไงปะทุก Clubhouse, อย่างมัน on กำเนิด paper ขึ้นได้ it's มัน anyone's กำเนิด game. ผู้เล่นมันกำเนิดแคสเตอร์ But yeah, มัน I ได้ just หมดอ่ะ I did นั่น not แหละบ้านเรา expect ไม่มีเงินไง Orchid to win this series. Like maybe take a map, but not win the series. Daystar have looked like APL so วัดจ๋าว่า clearly เมเจอร์ล่า the สุด second ทีมจากตัว best ไหน team ทำผลงานดีกว่า in Asia right ดี now. ละ Orchid and เพราะว่า Souls ทีม Heart บ้าน have เรา kind อ่ะ of ทีม been ที่ fighting แบก out อยู่เป็น between เว 3 โบ and นะ 4 very คือเขาขึ้น tightly, ท็อป but 8 บ่อย Daystar have looked really แต่ก็ good. ยังได้สล็อตเดียวอยู่ดีป่ะ And they're แต่ว่า starting เม to เจอ show ร์ a little เม bit เจอร์ more ล่า of สุด that เนี่ย on ได้2 Chalet ส than ล็อต they นะ did on แต่ทีมไทยก็ไม่ the ได้ไปอ first ยู่ดิ map today. เฮ้ยเดี๋ยวไลน์อัพนี้โดนนั่นน่ะ Or it could be everything. อาซุกิปล่อยสักที Make life a little bit easier. แล้วเขาลิด Forestone goes out. Boy, I think he's fuck looking down you. the hole. Actually, might have seen. I don't know what he was doing. Mày He was lại dancing tìm back thằng and forth. 2-bar freeze goes out. That might actually cause a bit of an issue to C4. Boy. The exact radius. The timing is everything here for like Boy. patience. โอเคไอโซโลติกบอกกูตัก What? His teammate died ไม่ behind ยอม him. ปล่อย Yeah, สั I ก don't ที know what happened there. Souffle His blue snuck so staircase gap deep. find from a สัก capital. ที Yeah, โอเค snuck really far. That nitro cell must have been red somehow. เย้มัม Daystar seemed aware of it. คือ Orchid are really ปล่อยได้ตลอด confused, อ่ะ I think. แต่ตอนที่ We've ปล่อย lost เลือก control ปล่อยตอนที่มัน so เดิน deep ออก towards the bomb site. However, finally they managed to hunt down BG Souffle. แมนนะผมไป I don't know ตัด whether ซู they เฟ่ got ได้ aggressive or whether Souffle maybe Daystar tried คน to น้อย make a นะ little รอบ bit นี้ too much of a play. But both him and Seal will fall, which kind of puts Daystar back on the back foot, doesn't it? 3v4.เข้า Yeah, พี่ now ก้าน Boots are in the building ต้อง here. เล่น We've เนี่ย got control. แล้ว I was โดด gonna มา say ไม่รู้ mezzanine, ปี but แล้วผม apparently ปี not. เล่นสวยจัด Beats is อย่าง there, นี้ lying
lying in wait โอ้แล้วมีโดนดูหมดนะแต่ว่าโดนมันเหมือนจะหันหลังแบบดูทางอื่นนะครับปีไม่รู้หาจังหวะมุมมาจังหวะไหนขึ้นมาประเด็นเมนคือไม่มีใครรู้ว่าของฝั่งเดสตาคนตายก็เยอะนะจริงก็น่าจะโดนดูแต่ว่าน่าจะทำไม่ดี Play hide and seek. Don't expose yourself to a long angle or a hatch. Burn down that timer. They're playing in stock and they're playing by the bar. And they're flanking at the same time from Crit J. This guy can never sit still. ปืนคือแบบโผล่เลย as well. They can't do anything ยิงไม่ตายยังรอดอยู่แต่นี้เอาขิดได้ครับแฟงจิเจแบบเปิดตัวเปิดใจตั้งนานคือไม่สนใจเลยหันหลังยาว around for Team Orchid, much needed one after 4 in a row from Daystar. Orchid finally get back into it.
still trailing behind by 2 rounds however เดสไซน์คือพอสไปแล้วนะถ้าทีมที่จะขอพอสก็คือออคิด It could. I'm a little bit like thinking about Weibo, right? The game after this. If you're sitting as Weibo watching this game right now, both on Cafe and Chalet, I feel like this would be a very hard match to prepare for with the external analysis. เพราะว่าเมื่อก่อนมีลีกโดนยุบรวมนะครับผมแต่ว่าแต่มีแข่งเลยเอาภาคไทยไม่มีเลยทุกคน We're not seeing ล่าสุ them ด go ไว for โบ a แพ้ 3-1 EP จากออ execute, where the fire is going, where the main push is happening. ในเมเจอร์ A lot of these rounds is, for example, Peeps dying 2 times in a row, making a very aggressive solo play, and then that goes punished. It's a 5v4 with the attackers, and it changes how the round is going to play out. So if you're Weibo, obviously they are expected to be the best team in the region. They're expected to qualify for the EWC from Asia. But I think you just look internally. You look at what you want to do, what your game plan is going to be. Because I don't think a lot is going to apply from this game from either team. ล่าสุดที่เราเคยไป e-sport World Cup นะครับตอนนั้นในเซตนี่แหละเซต But it's going to put them in a stronger position because of it, you can argue. I think the obviously we can't string this any other way. Like Weibo is the dragon. They are the obvious kings of Asia. Neither of these teams have beaten them ever since that Weibo became Weibo, since the Bleed days. เหลือใครไปวะ But โซฮาร์ดไป that does also come with a lot of added pressure. Weibo have been able to live up to that pressure a เรา lot ไม่เคย of ไป the e-sport time World when Cup it comes to playing domestically here in Asia, but they weren't able อาจ to จะใช่ muster นะ up that pressure when it came to playing against their นี่ไง APAC rivals in EP ไม่ใช่ in Salt อันนี้ Lake Nation City, which Cup is why Weibo find themselves in this position. Look, today, เราไม่เคย yes, ไปหรอ Weibo go up e-sport against the World Cup winner of this match for ไม่ a จำผิ spot ด at ไม่แค่เมเจอร์ EWC. And yes, we expect Weibo to win that 2-0. ไม่เคยเห็น But Weibo have จำผิด all ละ this expectation on their shoulders, and for the first time, Pengu, they don't have a แต่ second เมื่อกี้ chance. คุณเห็นป่ะ Every ปี other time 2024 นะ ที่ Weibo เรา have ได้เล่นรายการ qualified ใหญ่ for an นะครับ international event. รายการ Like ใหญ่ pretty หลัง much สุด every นี่จะเป็น single แบบ time, ชิงแชมป์โลกวันตอนนั้นคือเราไปเมเจอร์มาก่อนนั้นหน้านั้นไงแล้วเราก็จะได้แบบแต้ม there isn't that whatsoever. global standing เย They'll อะ be นะครับ facing a warmed ก็ up เลยได้ไป opponent แข่งชิงแชมป์โลกแล้วหลังจากนั้นคือ with เราก็ no หายเข้าเกม parachute. เมฆเลยตอนนี้กำลังจะเข้าปี 2027 นะครับอีกประมาณ 5 เดือน เรายังไม่ได้ไปเล่นรายการใหญ่ fly out the window kind of play, แล้ว but ไล่คน no, ติดโดน Yao ก่อน elsewhere gets a kill into like ยาวจัดให้ But they start off strong, but getting inside and taking this bit of เจ็บ map ได้ control ปี is ก้าน so คืนโอเค challenging against the กล้องไม่เคย Nari จับเหมือน lasers. เดิมเลยโปร So ดัก they ชั่น look elsewhere to go for the bomb site instead. Yao is literally in the kitchen hallway, just about to get to that case. Looking for that one defender, and there he is behind the half wall. If they can find that kill, that will give them the whole bomb site. อาสุเกตได้เป็นโอ้โหรออยู่นานครับลูกเกตเจไปได้มึงหลบกล้องโคตรเก่งเลยอ่ะเพราะตามตรงแล้วปาอีล่ากัมใส่เลยครับผม Impact อัดแล้วเรียบร้อยผมเกตเจ Triple Kill เอาฮะ BG มากับกิจเจครับตรงนี้ทำสวยจะจัดนะเมื่อกี้มาซ้อนไม่ทันครับซิลกิจเจก็คือได้ Impact แล้วก็ฆ่ารัวๆแต่ว่าจังหวะวิ่งไม่ละเอียดครับไม่รู้ว่าเขาเดินลงมาแล้วนะก็เลยโหไม่รู้ว่ามีคุณโหไว้เดี๋ยวเรียบร้อย Azuki's a man with a defuse in นี่ his ลำพันละ pocket. ไม่ได้หรอ Seal's got to be the one to cover. ยากเลยแบบ But นี้ no เดี๋ยวคนเดียวครับ concussions remain. And I don't expect there's a lot of droning left available for Daystar either. Ironically, the drone is in perfect position to find where เห็น BG แล้ว Man was ตรงนี้ hiding BG Man this ต้องสู้ whole ครับ time. ไม่มีทางเลือก And เลื now อกสปิน BG มา tries to weave ซ้าย the ขวา gap เอา between โด the น two คอร์ส players. BG Man P5 Can't ไม่ even ไหวครับผม find Azuki, however, แมตช์ and พอยต์ของ Daystar เดสตา put themselves on map point, ready to send us to Clubhouse. Beautifully done. Again, instead of attacking the problem, you just ยาก kind ละ of walk around it, hit the กลับ bomb มายากจริง site where all that utility is up above and you make it completely irrelevant. Operator Ben-wise, I'm not sure what you're really going to be going for, honestly. Like, if you คือ are จะไม่มีจัด on แข่ง the ในไทยแล้ว attack, ใช่ไหมค what รับ defender แบบ is a problem? They're หา probably ทีม gonna lose ทาง the บ้าน Pretty เหมือนแต่ straightforward ก่อน so far. I mean, I think if you're Orchid, you get rid of Could that just be a black คือ sound. ถ้าคุณเป็น I think that's คุณอยากจะแข่ง the big thing if มัน I'm ก็ Orchid. ใช่ครับ มันไม่มีจัดใน That one I ในไทย แต่ว่า What? มันก็ยังมีพื้นที่สำหรับ What? ทีมไทยที่สามารถลงได้นะครับ Aid. ก็คือลงแข่งนี่แหละระดับ Glaz was picked ที่ in เขาแข่งกัน one อยู่นะ round. ครับระดับภูมิ Yeah, ภาค but it's a Yao pocket pick, you know. It's so the only reason why I said it is
In a previous game that we witnessed, I believe it was banned against. ถ้าคุณบวยจะกลับมาเล่นเลนโบ if I'm ซิก not มันต้องเปลี่ยน mistaken. แปลง And ใน I จุด think ไหน other อยากกลับ teams มา just เล่นอีก have ครั้ง more ครับ inside knowledge from scrims and practices than we do. ก็ It- เปลี่ยน I แปลง think ใน it's a ทาง much ที่ผม bigger ชอบ pick for ก็คือ Daystar ตอน and เนี้ย for ผมเป็น Yao ครีเอ than- เตอร์ใช่ไหม than ผม what เป็น we believe that it is. อันนี้คืออาชีพหลักผม Once in a while. Yao did play เป็น it คอนเทนต์ครีเอ twice เตอร์อินฟ against ลูเอนเซอร์ Orchid สตรีมเมอ when ร์อะไร they ก็ว่ากันไป beat them in the upper ก็คือต้อง brackets. ปรับให้เข้าทางผมหนึ่งมีการจ้างเกิดขึ้น But yeah, still, I mean, that's an สอง upgrade มี that's พื้น only ที่ going to be impactful มี once every now ออ and เดียน then หรือว่า as a มีคน pocket ดู pick. ให้ You อะไร get rid เงี้ of ย the Capital, ถ้าสมม that's ตินะ been picked ผม every สตรีม single เรนโบ round. คนดู You เป็น get rid พัน of the เนี่ย Zephyr, that's been picked often. You know, same with the why not นึกภาพไหม Solid Snake. แต่ว่า I think the Blackbeard is an obvious one just because of how oppressive แค่พูดแค่ it สอง has อย่างเนี้ย been. มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่ Unless แล้ว if คือคนดูใน maybe Orchid are Rainbow just Six ใน happy ประเท to ศไท play ย against the Blackbeard นับ because วัน they've มันก็ been จะ running ยิ่ง so หาย many ไปเพราะเก impact มเก่า grenades. They're ขึ้น happy เรื่ to อย do ๆ that แล้ว tick ก็การต damage ลาดเขาไม่ได้ sort ต่อ of เนื่อง Ella. นั่นแปลว่า Yeah, I มัน don't จะ know ตาย if ล that งเรื่อย glass ๆคน ban เล่ is น going to be คน that ดูน้อยลง impactful. เรื่อยๆนะครับอันเนี้ยตัด Daystar อ on อก the เล other ย hand getting rid of the และอีกอัน Kaid. ห I นึ่ง mean, that's been brought back to ง่าย background ที่สุด now by ก็คือ Orchid. Ubisoft And just สร้าง getting นะครับ rid of ก็ one คือ more ง่าย step ๆเลย in the อย่างล่าสุด process for Daystar will ทัวร์ only ที่ expedite ผม these เล่นอะ already นะครับ fairly quick ที่ผม attacks. สตรีมที่มีแบบผู้เล่นทางบ้านนั่นก็คือผมก็กลับไปเล่น One thing I am liking here from Orchid though is อยาก the รู้ usage of the เฉย castle and ๆ the ไม่ลงแข่ mirror. ง You combine those two with the Azami and you create a lot of obstacles that Daystar are forced to clear. เอ้ยสตรีมเมอร์อาซิกคนไทยคนไหนดังบ้าง It works both ways, พี่ though, จอร์ด right? รับทราบ They can attack you ดัง when ที่ there's สุ a ด chaos barricade, but they also can have a crossfire เมื่อก่อน to defend มันมี her ช่วง if ที่แก there's ส a ตรี castle ม barricade. นะครับ It does, of course, แต่ to ว่า your point with the mirror window, it does make the first มัน step of มัน these ไม่ค่อย rounds มี a ใคร lot ที่ more แบบ challenging. ดังหรอก Attack and จาก library เรนโบ head on ว์ will เพราะว่า require either hard คนดูน้อย destruction or an ash or a พี่จอร์ด Kali. เนี้ยเขามี And they only ฐา have brought น out the คนดูของ ban เขาอ in ยู่ this แล้ว season 8, so it's going to be a ranged hard destruction. Yeah, there's a lot of ability You can to do a smoke from the capital. ถ้าไม่นับพี่จอร์ดนี่ก็คือยากนะ clear the ที่แบบหา mirror. คนดัง Instead of you ๆที่เป็นส send ตรีม in เมอร์ now the BB and try and melee it, but no, it will be that by next ใช่เป็น Kairos, คนเดียวที่ได้ impact สตรีมเมอ straight ร์ out ฉาก response. And also a บ้านโน้นหนึ่ง crossfire ไม่ขอบ from คุณ top ครับ blue, so they can deny a lot of hard destruction here. This might just not work. I feel like Daystar will be able to get this done surely. I mean, especially if the เจาะ Capital เข้า comes on over. แต่ว่าแปะมาก็ยิงทิ้งง่ายๆครับมุมคอสวย I feel like Daystar are โอ้ using their ult โอ way เค too ตัดได้ prematurely. ก่อน And now Souffle's เดฟได้ been ถูกเฟรม peeked out from inside a lobby. โอ้โห A Grove ตรง play, นี้ but อาซุกิ Azuki เข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยแล้วดับเบิลคิวครับผมอาซุกิหลายต่อทิปไม่ใหม่ครับผมเบรกไว้ก่อนจากเอ็กโซติก Shut down by โอ้ Exolonic. ตัดผ้าใหม่ทีเหลือแค่2คนแล้วนะครับของทีมโอคิด As they run โอ้ back my towards โอ้ the inside town, โอเคสวยอยู่พิบ just in time for Peeps to jump outside and claim 2 ต่อ one 2 more life from Daystar. ผมไม่กี้มองคอสไปถึง Seal now. ไลบรารีเลยเหรอ Must clutch up in the 2v2 my gosh. to send us the distance. 2 คนครับปีกกับ Daystar เอ็ก overheated. โซติก Azuki didn't have to go for a third fight, but he really wanted it, and he gets shot down in response. Then a jump out from ปิด Peeps ท้าย is กันใหม่ครับ 2 successful. ต่อ 2 เพราะ Now we're back มี at เวลาอ even ยู่นะนาที numbers. กว่า Now, ครับ Yao does have the Blackbeard, ถือ but ว่ารอ there's เห no ยา more ขึ้น hard ล็อบบี้ destruction, มา no flashbang. So they have 2 guns เข้า and ไป a แผนหลัง singular ฮาฟวอร์ได้ grenade นะ to เพราะว่า work with. ปี๊บเองอ่ะ Thankfully, ถ้าไม่ that เล่นจาก reinforced ชั้นล่าง wall ก็คือ has been opened up ไม่ already. สามารถดีนายแพลนได้จาก Can อิม you แพค plant up against เปล่า Solus in a 2v2? Probably not. So ถ้าจะให้ Yao ดี still have to ปี๊บ work ต้องไปเล่นข้างล่าง together แต่ว่า and try and find ทีม that ฝั่ง one เดส kill. ตาร์จะมี And อิ the นโฟ final ให้ frag โดน grenade could be the way to do it. If you know where they both are, อาจจะ enable ต้องไวหน่อย one, ดรอป fight แพท the จาก other, ห้องนอน and try and force that รีบ 2v1. เดี๋ยวดูว่าเดสตาจะเล่นยังไงนะครับ Daystar biding their time, deciding how they're going to play this. You're right, the nade will be Nade, instrumental. If Peeps hasn't revealed his position yet, โอ้โห then maybe Daystar won't be โดน aware ยิง that ขา the เกือบ Solus ตายค is รับ close อ่ะ to แล้ว the ไหล bot เลยแล้ว side. กันแล้ววัด But อู้ no, it's a เทกันไป trade 1-1 directly. Peeps now เหยา has กับ to try ปี๊ and บ survive ปี๊ up บ against Yao. Low แค่ยิง HP ขา on the Blackbeard. Yao cannot afford to run through any of those Surya gates, and he can't เดิน afford ผ่าน to สุริยะ lose เกต any ไม่ได้ครับผม HP damage to his feet. So instead, และ he เรียบ takes ร้อยครับ the ผม fight. ปี๊บเอาให้ He อะ slings the corner and โอ้ keeps โห his ถ้าไม่ได้ team ปี๊บนี่คือ alive. จบไปแล้วครับเกมเนี้ย Orchid are not done Come yet to on it, Chick-Chack. Chalet. They have a few more things to say, and they will need
2 more rounds to send us to OT. โอ้โหเอาฮะนี่ Great bit of confidence there, คือ saying ตั้งแต่ the จังหวะ fight is แล้ว not เรา over. We're gonna try and do นอกหน้าต่าง everything แล้ว that we can, jumping out the bathroom window, taking that risk. Imagine that had been a claymore or something like that, or maybe they saw the skin at first and said, "We know there isn't a claymore. We know we can go for that play." Maybe it was just that calculated and not desperate at all. Yeah. There's gonna be a quick technical ไม่ time. แน่นะไม่แน่ Not sure what's going on. We'll คือ update โม you เม if น we ตัม can. กำลังจะมาแม่งเทค But คอร์ส it's turning up the heat here in the ขอบคุณ server. Ubisoft Orchid are refusing to die. 1v2 from Peeps. We've seen a hell of a lot of clutches. He had a 1v2 as well at the start of Cafe. A 1v2 at the end of Cafe. He's been the clutch king at the moment. I don't know if you noticed, but after one of his clutches earlier today, he was wagging his finger at the camera.
I think Peeps is a bit of a player that has flown a little under the radar for Orchid since joining the roster, of course, when Orchid moved from Fury to this new organization with the core of Crit J, Lycolis, and BG Man. They left Dark behind, and they picked up Peeps. Here's that replay. Wow, very good. เป็นลีกเอเชียเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยทีมที่เข้ามาจากการเชิญนะครับผมมันจริงๆก็ไม่เชิญหรอกถ้าแบบคุณจบอันดับเดียวคุณก็ไม่ตกชั้นอะไรเงี้ยแล้วคุณก็ต้องแบบไปควอลิฟายมามั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะซึ่งการควอลิฟายอ่ะมันก็มาจากรอบคัดเลือกที่เราลงสมัครวาเตนั่นแหละซึ่งทีมไทยอ่ะทำได้เยอะนะครับผมเนี่ยอยากเข้ามาก็มี2ทีมก็มีออคิดที่ควอลิฟายมามี HL ใช่ไหม2ทีมนี้มารวมกับ2ทีมไทยที่ได้สล็อตอยู่แล้วอย่างฟิลลี่แล้วก็โซฮาร์ดเนี่ยก็เป็น2ทีมนะครับผมประมาณนั้นซึ่งวิธีแข่งก็คือแข่งแบบรอบกรุ๊ปสเตจก่อนเอา4ทีมไปเล่นเพลย์ออฟใครได้เพลย์ออฟอันดับ1ได้ไปเล่นต่อในส่วนของอีสปอร์ตโลคัพอะไรเงี้ยเมเจอร์ก็ประมาณนี้นะครับเมเจอร์ก็จะเป็นประมาณนี้ด้วยWhere's Kuchi on that? Like top 4? Yeah, well, top 5. Top 4 if you don't count the number 1. Technically the number 1 player in Asia. But I feel like there's a bit of an asterisk there because he's only played 7 maps. Because it's N High Cal for Elevate. So he's got a really high EPS, but keep in mind his team didn't win many games. He had a 1.54 KD across 7 maps. But if you think that is good, the number 2 player in the region and the real number 1 is actually Hoven. 1.92 KD from Weibo Gaming, 12 maps played. 1.92 KD Hoven. Okay, that's absurd, by the way. Also, because when you're in a Weibo, you have so many strong players all hunting for the kills and being so capable. คนที่แบบค่า EPS เยอะสุดน่าจะเป็นใครนะ Yeah, I mean, it's funny because the next best player in the league is Turdster, who's 1.87 KD, and Reaps isn't that far behind 1.65 KD. แม่ง KD ในแข่งประมาณ Can you do me a funny one? Can you sort by survival and tell me if Gotti is first? He is. Yeah. So if you sort by survival rate, can you guess a percentage? What's Gotti's survival percentage? Keeping in mind that, like, you know, most players are dying most rounds. I know. Okay, so I'm gonna go with like my brain instantly want to say 42%, and I'm thinking like they had some 7-0s, the only downs when they lose is okay. I think it's higher, but realistically I'm gonna guess 42%. ปัญหาแบบรีโฮเนี่ยหลังๆไม่ค่อยเจอแล้วนะ 52%. เดี๋ยวผมไม่ค่อยได้ดูว่ะ 52%. Get this. The top 5 players in Asia right now for survival rate are Gotti, Reaps, Turd, Speakeasy, and Hobbit. อันนี้ก็ต้องพูดถึงเรื่องสแตท Literally the entire Weibo roster. They just ถ้าผมแคสเซอร์นี่กูเปิดยับอ่ะกูเปิดลิควิดพีดีอ่ะยับเลย That is incredible. But look, not far behind them is Souffle, Seal, and Pika. So like the top มันมีเรื่องช็อกอยู่ 8 เรื่องนึงนะครับ for สำหรับในโบ survival เทค rating are actually G2 ไม่ได้ไปต่อแค่ G2 เนี่ยจบอันดับ1กรุ๊ปสเตจนะเว้ยแชทไม่แพ้ใครเลยชนะ9แพ้0โอเคอาจจะชนะแบบโอเวอร์ไทม์มารอบนึงวัตตัสโปนี่โหดอยู่ชนะ8แต่ว่าแพ้แค่เกมที่เจอ G2 The stat that I'm been most interested in is clutch win rate percentage. แต่ G2 อ่ะไปแพ้ฟอลคอนก่อน 2-1 แล้วก็หล่นมาแพ้ฟานาติกแบบช็อก8-7เอาสุดท้ายนี่โคตรน่าเสียดาย He's number 2. He's number 2 at 40%. ไม่ได้ไปเล่นเมเจอร์แบบ 4 clutches out of 10 attempts. I'll give you some information about this player. So their clutch rate is 67%, a much lower sample size. They've won 2 out of the 3 clutches they've been in. Who is it? ผมไม่ได้สนใจมาปีหนึ่งเห็นไทยได้เข้าไปแข่ง it's a player on Turdster's team. จริงๆทีมไทยอ่ะเป็นหน้าเป็นตาตลอดแต่ว่า Wait, มันไม่เป็นที่มันไม่ได้แมสในประเทศไทยมันไม่แข่ง ประเทศไทยต้องยอมรับความจริงหน้าโหดร้ายหนึ่งอย่างก็คือถ้าเกมนั้นคุณอยากจะไปต่อได้ต้องเป็นเกมที่มีคนดูภาพไม่ได้วัดที่ผลงานต้องไม่แปลกมากเลยคือทีมไทยอ่ะได้ไปเล่นระดับเวทีโลกบ่อยแต่ว่าคนดูก็ไม่ได้เยอะแต่มันมีช่วงที่คนดูเยอะนะซึ่งมาจากช่องผมเนี่ยแหละตอนนั้นแข่งผมนั่งดูวอตปาร์ตี้อย่างเงี้ยแล้วไปแข่งเมเจอร์ผมจำได้เลยคนดู700รวม2ช่องทางนะครับที่ทวิตแล้วก็ YouTube เยอะสุดเลย700บางวันก็ 300-400เงี้ยถ้ารอบแบบไม่สำคัญมากแต่ถ้ารอบตัดเชือกที่มันสำคัญอ่ะคนดูเยอะมากแต่นั่นมาจากแค่คนเดียวอ่ะผมคิดว่าแบบนอกจากมันไม่มีคนดูเยอะมันขาดแรงสนับสนุนแต่ถ้าสนับสนุนดีคนดูก็จะเยอะด้วย
การตลาดเกมดีคนดูก็จะเยอะด้วยแต่มันไอ้ที่บอกไปไม่มีเลยมันเลยเป็นภาพนี้ทำไม G2 เข้าเพลย์ออฟผลงานแย่มากไม่รู้เหมือนกันนะวันนั้นผมไปนั่งดูคลิปเฟสนะครับเฟสเนี่ยก็จะเป็นโค้ชของเบสโค้ชเก่าซึ่งเป็นทีมโซน NA นะครับเขาบอกไว้ว่าเขาไปทำคลิปกับโค้ชเก่า M80 เหมือนกันเขานั่งคุยกันโค้ช M80 ก็พูดประมาณว่าอดีตโค้ชนะครับพูดประมาณว่า G2 เนี่ยเป็นสไตล์การเล่นของตัวเองนะครับในรอบเพลย์ออฟคือโอเคแหละในรอบของกรุ๊ปสเตจเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆเบสออฟวันคือชนะไม่แพ้เลยแต่พอมาเล่นในระดับเพลย์ออฟคือเปลี่ยนเป็นเล่นพาสซีฟมากขึ้นแต่ว่าตัวผู้เล่นในมือมันเหมาะสำหรับการเล่นแอคทีฟไม่ว่าไหมมันขัดแย้งกันทีเนี้ยแล้วบวกกับแฟนาติกณเวลานั้นอะตอนที่เจอกันสายล่างแฟนาติกอะมันมีความมั่นใจขึ้นมาพอดีบวกกับจีคูมันไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีที่สุดของตัวเองแล้วก็แบบมันมีจุดเล็กๆตรงเนี้ยของจีคูมันเลยทำให้แฟนาติกชนะไปได้8-7ในแมปที่3แล้วรายละเอียดแมปที่3ในราวที่15คือบ้ามากเลยด้วยใช่ถ้าคุณไปดูไลฟ์ย้อนหลังก็ได้รายละเอียดตรงนั้นอะคือแบบมันแพ้นิดเดียวอะมันเป็นความยอดเยี่ยมของตัวผู้เล่นของแฟนาติกด้วยส่วนหนึ่งแล้วมันก็เป็นจังหวะที่แบบนรกอะแต่โอเคแหละโดยรวม G2 Playoff เล่นแย่จริงนะครับแต่ว่าก็เกือบได้ไปเล่นอีสปอร์ตเวิลด์คัพคือแค่ชนะราวนั้นได้ไปมันมีแค่คำว่าไปกับไม่ไปในราวนั้นนะครับมันก็อันลัคกี้ได้อยู่เขาบอกเขาโทษโค้ชนะอารมณ์แบบว่าโค้ชต้องรับผิดชอบนักแข่งก็ทำตามโค้ชนะครับพอผลงานไม่ดีอดีตโค้ชเขาก็มาวิจารณ์กันเต็มเลยนะ Thanks Rob ผมก็ประมาณนี้วันนั้นผมก็ดูไม่จบหรอกแต่ว่าผมก็ไปดูย้อนหลังมาบ้าง I liked his analysis แต่จริงมันจะตัดสินไม่ได้หรอกว่าผลงานแย่มากด้วยความที่มันแข่งแค่2เกมอ่ะแค่2เบสออฟฟรีแต่มันดันแพ้2เกมอ่ะว่าไหมมันก็ไม่ถึงกับแย่มากแล้วแพ้ 2-1 กับ3-1แพ้ฟอร์คอนก่อนแล้วก็แพ้ให้แรงใจกับแฟนาติกมันก็ไม่ได้ถึงกับแย่แต่Finally through that tech pause, what have we got here? Daystar, we know is pretty damn good on attack. Orchid have just kept their heads above the water though. มีคนแซวเล่นๆว่าไอ้เชี่ย Ubisoft มึงคนดูมึงหายไปละครึ่งนึงเพราะว่า G2 อ่ะคนชอบเยอะมาก G2 คนชอบคือเป็นทีมขวัญใจมหาชนในทีมไทยแฟนผมนี่ชอบ G2 ตัดได้ก่อนแซวว่าแบบคนดูมึงหายไปครึ่งละ Ubisoft G2 ไม่ได้ไปประมาณนั้นนะเดี๋ยวดูว่าโมเมนตัมจะมาไหมถ้าออคิดปิดแบบนี้เราได้อยู่กันยาวๆเลยนะไม่ใช่แต่ถ้าแพ้ก็ไปลุ้นแมป3ต่อก็ผมกลับแบบว่าถ้าเดสตาชนะผมไม่ดูต่อแต่ถ้าออคิดชนะก็ไปดูคู่เวโบต่อก็ชิงแชมป์ไปเลยนะครับเวโบรอเล่นอยู่Tyrion playing operators like your Finn here, your shoot life a little bit harder, a little one tap through the โดนแบงมาจากนู่นเหรอ I'm not entirely certain right there, but Crit J gets as surprised as I am. And now he's fighting the player on the window or help off the staircase. Oh, come on, Crit J. Is he allowed to get away with it? เอาตัวรอดเองครับไม่มีใครช่วยนะแล้วโดนล้อมจับโอ้ยรอดยังไงครับล้อมหน้าล้อมหลัง I don't know how he's managed to double back here. ไม่มีใครช่วยกิจเจกำลังจะโดนลุมไม่ไหวครับตัวมันไม่ได้เว้ยมันไม่มีตัวเติมแล้วมันโดน3มุมมันระแวงทุกทางเนี่ยนี่คือข้อเสียของออคิดเหมือนกันตั้งแต่สมัยเป็นฟิลลี่แล้วก็คือปล่อยกิจเจเล่นคนเดียวเยอะไปไม่ค่อยมีตัวซ้อน They do not, and again with the Blackbeard going down, they can't just speed it up magically and just start taking all that control. So step by step and actually using the solid snake scanner and finding มันอารมณ์แบบทีมคุณมีโรนโดแต่คุณไม่เปิดให้โรนโดอ่ะไม่แทงทุกช่องให้โรนโดอ่ะประมาณนั้นแหละ But there's no more line charges. So we flash มันต้องมีคนซัพพอร์ต jumping in together. They just gotta win their fights. That's a good flash. Good entry from Seal as well with เข้า the มา FAMAS. พิกออฟไปโซติกได้ครับแต่ว่ายังมีอีกคนหนึ่งข้างในครับพีจีแมนลั่นแล้วนะมีเขารู้ครับแบบนี้ก็พีไฟเลยเรียบร้อยผมซีลทริปเปิลคิวโอ้มาเจอกันขับเฮาครับแบบนี้have a chance to put Chalet to bed, but Peeps has been the clutch god for Orchid. He's found one, looking for second. How has he just stolen that? Peeps finds 3 kills. It's a triple kill. Hello. How does he keep getting away with it? โอ้โหถึงกับตะโกนเลย What do you mean he hits that?
he just one tapped to flick. Oh my god! I don't think he saw the guy. He was at a pixel on the chest. He's just walking in the door. The C4 gets ripped after, and they actually don't stick the plant, so they win the round on time, not even by getting the kill. I'm telling you, there's always a fight left in Orchid. Never count them out. ช็อตคมๆคือพีไฟทิ้งไว้นะคือเวลามันน้อยไงก็เลยแบบยิงทิ้งไว้ผ่านหลังบอมไอตัวนั้นเอาหัวมารับพอดีแล้วหันไปยิงตัว3ไอตัวแพนก็ไอเหี้ยตัว cover กูตายหมดกำลังจะโดนในตัวเซลแบบดีนายอะไรไม่ได้ก็แพ้ไปครับ Even in a potential 2-0 that still seems like far too ดูอีกครั้งครับ Daystar are in peak form baby we kept talking about it this is potentially the best Daystar we've seen Yao we've been seeing his praises they finally see what they have the 5 players they need คือไม่ปูทางมาทุกอย่างดีหมดแต่ว่าขาดอินโฟแค่ปีบแล้วปีบไม่สวิงได้แบบสวยมากๆเก็บไป3 dismissed Orchid in the group stage we thought that was going to be a real contest we thought that Orchid were maybe just in this rebuilding phase but today they played some of the best siege we've seen out of them look if they push overtime that is for certain anything's possible anything possible I think they might just have it if they go into OT I mean the whole thing about Daystar since they started you know playing Daystar มีทุกอย่างที่ปิดราวนั้นแต่ว่า like their own มี confidence สิ่งหนึ่ง and ที่ how เอาไม่ they're อยู่ sharp on the server you know peak getting kills แต่เวลาเข้าข้างเราด้วยไงเราก็แบบให้คมเลยจังหวะที่แบบชี้เป็นชี้ตายเดี๋ยวรอลุ้นว่าจะไป OT ได้หรือเปล่า especially when it comes to individual heroism I mean Peeps has had so many clutches and if you count that last one where it was a 2v4 he found 3 of the kills and his teammates essentially forced the final player to give up by รอโดดเข้าแล้วโดนก่อนเป็นกิจเจนะโอ้โหแต่พี่ก้านโดนก่อนเดี๋ยวนะเอาแต่หายไป2แปลกๆมีตัวเนียนไว้เว้ยผมเห็นแล้วนอนใต้หน้าต่างเจนายน่าจะได้ก่อนแต่ว่าโดนจังหวะเทรดเนี่ยเดสตาร์ได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นกับดีฟิวเซอร์ดรอปไม่เป็นไรแต่ว่าเวลาเหลือเยอะนั่นแปลว่ารีเทคสบายๆรีเซ็ตกันใหม่เดี๋ยวแค่โลแฟตแต่ยังไม่โลแบ็คเบียดต้องให้อาซุกิเข้าไปใช้ฮาร์ดบีทชาร์จจ่อด้านบนและด้านล่างส่งไปเจแมนไม่ใช่ไรคนอื่นด้านล่างมาจอดตามสูตรครับอาซุกิจอดด้านบนก่อนนะเหลืออีก1ฮาร์ดบีทชาร์จไปจอดด้านล่างต่อได้แต่ที่ C4 ของบีจีแมนอยู่ลึกไปหรือเปล่าThey're not going to have a lot of hard destruction here. They're going to have to go big on the back of Yao and the Blackbeard, slowed down by the Banshees from Malusi, but the Grim does buy them a bit of space. As Yao starts to make his way forward, he's clearing, face-checking everything. The Jammers have made droning a headache. Thankfully, the Blackbeard can alleviate. However, here comes the Nitro Cell pre-placed. Does Lycolas ลึกแบบนี้เหมือนล่อให้เขาเข้ามาแล้วกดไหมอู้ได้ดาเมจแค่หน่อยเดียวแล้วซิลครับผมเก็บเอ็กโซโลติกได้4-2อีกแล้วครับรอบนี้ไม่มีปี๊บนะ BG Man กับไลโคลิสมาสวยอยู่นะเนี่ยมูมาสวยแต่ว่าไลโคลิสโดนครับผมจากมูเวอร์ติคอลบีจีแมนได้มา1ครับ BG Man's got to be careful. Cut off on the vert again, takes a bit of damage. Does he know where that plan is going down? Doesn't matter because Daystar cannot be fooled twice. They push us to a third map and Clubhouse is required to settle this lower bracket final. ดีกว่านะแบบนี้ตรงนี้โมเมนตัมกลับไปฝั่งเดสตาร์ไปนะเดสตาร์นี่ผู้เล่นไต้หวันคนหรือเปล่าวะถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไต้หวันเลยสมัยก่อนต้องโกนิคิลิสผมอย่างชอบใช่ไหมโอ้โหไอโซติกเมื่อกี้เหม่อจะไปยิงควันแล้วแบบไม่ได้ตั้งเป้าท่ารอรับไว้เดี๋ยวโบซิกมีตัวค่อนข้างเยอะแล้วรู้สึกว่าแต่ละตัวนั้นโกนิคิลิอ่ะเมื่อก่อนคือแบบ
ไม่เหมือนกัน เราลองย้อนไปดู แต่ว่า ดิ ถ้า counter strike ก็จะมีแค่ เมื่อก่อนอะ บุกกับการ ผมทำคลิปไว้อยู่แต่มันนานมากแหละ เรนโบว์ซิกมีปืนค่อนข้างเยอะ Popular มีตัวใหม่เข้ามาทำ ไอ้ ให้ผม Popular ส นี่ นุ แหละ กกับการเล่นเรนโบว์ซิกมากกว่า ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบเล่นเสี่ยงกล้าได้กล้าเสียเหมือนกับท็อปสันใน OG เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียให้กับทีมไม่ว่าจะยังไงอย่างนี้ผมก็เลยชอบที่จะเล่นแบบนั้น ก็อาจจะเป็นสิ่งที่มีตัวละครเล่นค่อนข้างเยอะแน่นอน แล้วก็ตัวมีปื นี่ มี ไง ability ค่อนข้างเย เนี่ย อะ เมื่อก่อนผมนั่งเชียร์นะทุกคน กับมันสิ่งนี้เลยรู้สึก เป็นชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ดีเลย สมัยวันนี้คิด ผม ว่า แ คอสตรงไอ้เหี้ยทุกคนดูดิ มากกว่า counter เด็กติ่มคนนี้ใคร แมป เดี๋ยวได้ไหมไง แต่ว่าสี่ อ้วนขึ้นนิดหนึ่งวะ อัปเดต about เมื่อก่อนผมนั่งดูเนี่ย แล้วก็ ไอ้เนี่ยอีเลเวททีมไทยตบ แมป BDS อ่ะเคยเห็นปะล่ะชัยโกะร้อนอ่ะ ผมก็กดแร ไอ้ ง โกรธร้อนอะ แต่ว่าตอนนั้นก็มีกดกับเพื่อนด้วย เนี่ย แล้ว โอนิคิริ รู้สึก แข่งอะ ว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเล่นดีมากแล้วมีกดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีคนน่าจะมีคนเห็นผมจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ว่าเขาเห็นผมเล่นดีอะไรอย่างนี้เขาเลยชวนเข้าทีม ก็ถ้าเป็นแรงนะครับก็รู้สึกว่าคนที่เล่นแรงนั้นเขาก็ ตอนนั้นเหมือน ไค่ย BDS ต้องการ ว 3 คะแนนเต็มมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ทุกคนก็เล่น แล้วเสีย ตามตัว เสีย ของ แต้มนี้ให้กับ แต่ อีเล ถ้า เว ป็ ท น ก็เลยตกรอบไป ทุกคนจริงจัง ถ้าจำไม่ผิดนะ ทุกค อีเล ซี เว รี ท ยส ได้ก่อน ทุกคนเล่นแบบจริงจังมีระบบมีแบบแผนต่างจากการเล่นแรง ที่เรา ทุก ดู คน อ เล่ นาน ไล ตาม ฟ์ ใจชิวๆเล่นไม่ซีเรียสอะไรอย่างนี้ก็ถ้ามีทีมที่ นี่ เก่งๆมีทีม ใน ที่ ช็อตนี้ที่ จริงจัง ชัยโกะหัวร้อน ก็จะมี เท่าไหร่ ดี 35 นาทีกับ เพราะว่าถ้าทีม 24 ไม่ วิ จริงจังอะไรอย่างนี้ก็ 35นาที กรแข่งขัน 24 วิ ก็เป็นค่อนข้างที่จะไม่ราบรื่นก็ถ้าจะมีความสัมพันธ์ที่ดี นี่ ให้บ ชัยโกะได้ร้อนตอนนี้แหละ ผมคิดว่าจะต้อง ไม่ดีเลยฮะสถานการณ์ ให้เวลากับการแข่งขันให้เวลา ร้อนไหม กับการ ดูดิ ทำสแตทให้เวลากันทำ เอาไหนวะ อยู่กับมันอะไรอย่างนี้ แล้วก็อยู่ด้วยกันกับทีมมีอะไรต้อง นี่ พูด นี่ เพื่อที่จะ เนี่ยทีมไทยก็ดีใจว่ากันไปใช่ไหม เก่งขึ้นจน ถ้าชัยโกะมันก็แบบร้อนจี่เลยเว้ยใครวะ ชัยโกะร้อนจัดตอนนั้นอะนี่สมัยไอ้นายโอนิกิริตอนนั้นนี่คนดูเยอะมากนะผมบอกเลย เป็นแข่งเรนโบว์ที่ดูแล้วมันมาก2022 โอเคเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งเลยกันนะตอนนั้นชัยโกะเป็นแอนเฟรนด์ของแท้โคตรแปลกอะตอนนั้นชัยโกะคือแบบกูลั่นอยู่คนเดียวอะเลนชิโร่อะไรแบบซัพพอร์ตอะอุ้มชัยโกะให้ยิงอะนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาแมป3นะครับทีมออร์คิดเจอเดสตาร์นะเดี๋ยวพักแป๊บนึงผมไปพับผ้าก่อน
Well, that's what we're talking about. A nice little comeback on the train for Daystar. That's a big one for them to drag across the line. Michael, you tell me when to stop. About there. Okay, fair enough. That's how big it is. It's a pretty long piece of string. Pretty big, but it wasn't like huge. a foot long? Yeah, well, I think a bit longer than a foot long, but you know, we're getting there. We're getting closer to it now. I think, unfortunately for Team Orchid, we're watching that final round there, Xenox, and I just called you. I never call you Xenox. Yeah, that's weird. Strange. I need to change that. Yeah, Jake, we were watching the final round. Jake. Yeah, just Jake. Actually, that could go hard. Just Jake. No one would ever forget just Jake. But it was when Peeps died that we just looked at each other and said, well, yeah, that's it. Game over. And then I said to you, Crit J also died too. And you're like, oh, well, that's definitely up now. Double as bad. It's interesting because as sweet and short as analysis as that is, yes, it's on the money, isn't it? That in a 6-5 round, as soon as Peeps and Crit J die, we immediately look at each other and we say that. Yeah. And for all the jokingness of it, it's so true that as soon as those two die, that's it for all. And it's both a good and a bad thing. It's good that they have players that are capable of clearly being so influential and so talented that there's a reason why this has been a pretty close little final and they're in this series. But it's so bad that we just don't trust the others to stand up. And you kind of look at the numbers in the end, guys. It speaks for itself. And you see 13-7, 13-7. And then 5-9, 4-9, and 4-9. Yeah. And that's not without even finishing the entire map either. Our stats that is. Oh, it is? Oh, no, technically it's catching up. Maybe not the last round. Yeah, it's catching up somewhat. But it still goes to show there's a whole lot of green with 3 reds. It's not a great look. But I think, guys, moving into the third map, this was the unfortunate part of our analysis that we were talking about on the desk prior to map 2. Probably not the greatest look for Team Orchid here. Yeah, we don't have a ton of data for them on this map specifically. And I think tapping into the point that you're making, that if they're not playing as a well-rounded 5-man roster, Clubhouse can be very difficult because it's the style of map where having one or even 2 pop-off players is pretty rare, especially on the attacking side where you need everybody pitching in and having an impact in the round. So yeah, I don't have the greatest of confidence in them. I mean, Team Orchid did take down Soul Heart from 3, that's confident. Daystar haven't touched it in over a month, so I certainly don't want to sound like Daystar are absolute, like, otherworldly favorites. Sure. I think if I had to give it like a split, probably looking in the realm of like a 70-30 with Daystar having a firm grip on this final map, but it's not maybe as definitive as maybe I was making it sound like it was a absolute shoo-in before, but yeah, Orchid now trailing. Yep. And we need to see all 5 members having inform. Oh, no, I love it when okay, so everyone needs to understand, when you got 2 in-ears in, and you hear Jake, Xenox, and Diddy go, you know something big's coming. Jake, it's all yours. I'm going to say Orchid are going to win this. Yeah? Yeah. And what, pray tell, is the analysis behind that? Well, firstly, they in a pretty big match as well against Soul's Heart, who I think we would usually say are on the same level as Orchid, or at least we'd say that those two are very close. You know, they dropped the first map, needed to win Clubhouse, and that was a statement. They came out of the gates, they were on defense, and they just smashed it, got the 4 rounds, and then there was actually, what most impressed me was their attack. They get 3 out of 4 attack rounds, and it was Peeps and Crit J that led the way. But they also did get a lot of help from BG Man in that game. So the way they win Clubhouse here, 3rd and final map Royal Final, they're going to need BG Man to actually can't be a duo. It cannot be a duo, but I think more importantly, it needs to be BG Man. And secondly, I think what they're going to need is, like what you were saying, that team play. So even if you're not finding kills, be impactful, helping out with rotate holes. เกมตัดสินครับใกล้เริ่มแล้วทุกคนที่ขับเฮานะระหว่าง Daystar กับ Team Orchid นะครับทีมไทยบ้านเรานั่นเองเสมอกันอยู่ 1-1 นะครับจนต้องมาเจอกันแมตช์ 3 ที่ขับเฮานะครับเดี๋ยวดูว่าใครจะได้บุกก่อนใครชนะคู่นี้นะครับเจอกับ Weibo ซึ่งก็จะแข่งต่อจากตรงนี้เลยนะครับนั่นแปลว่าแบบก็จะมีความล้านะครับผมมาเกี่ยวข้องด้วยก่อนที่ไปเจอกับ Best of 3 ในเกมที่เจอ Weibo นะสำหรับทีมชนะคู่นี้ Well, I mean, because it is the third match. เริ่มแบนครับผมแบนมอนตี้คาอิดเนี่ยDaystarตั้งรับก่อนนะครับพอคิดบุก I think Orchid 8-7. ผมก็วันนี้ผมคิดว่าผมจะได้สตรีมอารีนาเบรกเอาท์นะครับแต่ก็ไม่แน่
เพราะผมนอนไวช่วงนี้นั่นแปลว่าแบบถ้าสมมติว่าทีมออคิดชนะแล้วผมดูต่อ I'll try ที่ and เว one up โบ that. ผมจะ James, ไม่ได้เล่นอารีนานะ let's try this one. Are you gonna get this through? Dun, da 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 ตัวที่สอนก็แบน2 โล่เลยนะครับโอ้โหเดสตาทั้งมอนเต้แล้วก็โลแฟต I would have gone with ว่าไมล์แพทหน้าเนี่ยตัวที่ออคิดแบนเนี่ยจะได้ซีโฟกับโล่ด้วยนะ You know, that could have been a decent เชื่อ way to เจ๋ง segue มากแล้ว there. ก็ I'm not คูล gonna ดาวน์ lie, แม you กเนตเนี่ยจะเหลือแค่20 วิจากไม่30ก็40นี่แหละแต่แบบไอ้เหี้ย I know I'm looking for a pun here I'm finding ตัวมันจะเก่งไปไหม nothing whatsoever I คือ feel ตอนนี้ like มันมี Return ซู of เปอ the ร์ช็อต Day ตี้ Star ด้วย for ใช่ไหม Girls ล่ะ was ว่าไม probably ล์ where it's at เชื่อพอบัฟให้เก่งก็เก่งไปเลยนะแล้วตัวอื่นก็บัฟด้วย Why is he yelling? I don't know I can't hear what เน้น these ก่อน guys are ของ talking เดสตา about I think Xenox is trying to do a Chewbacca and เรียก it's ได้ว่า not แถบ going down 5 ตัวเลย very ก็ได้ well. อะชอนดึงขาเลเซอร์ใช่ไหมกัมฮีล่าแล้วก็ไฟโกโยเชี่ยคอมแท็บของเดสตา I don't know I was trying to be Yoda ต้อ didn't งดู really ว่า work ออคิดเองอ่ะ What do they No, say no, no. I Like caught. So I was you got it thinking. you got it ประเด็นก็คือตอนเป็นนักแข่งเนี่ยเวลาให้แบบคิดมันมีน้อยด้วยนะเราแบบไอ้เหี้ยเอ้ามันมีของแบบนี้เราแบบ That was a count Duke เตรียมตัวมาไม่พร้อมบ้าทำไงอะไรเงี้ย Double the four. มันจะมี It's when Anakin says my powers have doubled since we last met Count Revenge of the Sith you're a Revenge of the Sith intro ส่งพีก้านไปโรมนะด้านบนเนี่ย again it's Yeah, been you a know, very long เอามา time ทั้ง Impact Fact, แล้วก็ there was a cut scene from that where Shotgun. well, I don't want to spoil anything people are watching, but there was a fight sequence that's supposed to happen between Anakin and Count Dooku, where Anakin counters him into a move that he lost to previously, but very that cool. got cut from the film, Very sadly. cool. แล้วโล่ง Do ครับ we ไอ want โซ to ติก start ก็ a เข้ามา Star ก่อน Wars เลยนะ podcast instead of casting Rainbow Six is that what the นี่ไง direction we're มี moving กล้อง at the ตั้งไว้ moment? แล้วนะครับนั่นแปลว่าเหมือนจะรู้นะ I ว่า feel like เขา I wouldn't จะ be as เล่นใน passionate. ตรงคิท While เช่น Star Wars was great, แล้ว it's not ไลโคลิปไปได้ซูกิก่อนนะครับ Here จาก we เดิน go. เอาดี Azuki loses his head a สวย little อยู่ bit นะครับสวย cut อยู่ down โอเพนนิ่งคิวได้ just ครับ like Qui-Gon in episode 1 sorry need to stop มีพึ่งของกลิมกับบีบ I need ตร to ง stop บลูมา somebody Let's take it over. rein me in จ่ายมา2ในคาร์บอนไฮฟ์ I was gonna say that we were doing พี่ก้านยังอยู่ด้านบนนะครับ told by the production แต่ back ใครไม่ then เจ to อ get แล้ว as โอ้โห many เดินใส่เลยนะ wet water drowning เดี๋ยว jokes as possible. ดูไว้อยู่ครับ And ยังไม่ James' กล้าเดินนะ brain couldn't turn off. รันเอามาไม่เจอใครครับผมมีก้าน Water pond เหมือน after รู้นะ water ว่าอยู่นอก pond. กระดา When ษ he returned back home to cast after the ไม่ event, เจอ his brain was still fishing for more. สิวครับเก็บเสียงไปเรื่อยๆบิจิแมนตัดพีก้านได้นะครับ yeah I พี was ก้าน in พยายาม pretty หา deep ตัดโซนด้านบนนะแล้วโดนดักเก็บเพิ่มนั่นแปลว่า Keep getting above water. 5 ต่อ 3 แบบนี้ในไซส์แค่ 2 ตัว Alright, เลือกเล่นได้เลยนะ second pick now for Orchid, and I'm starting to แต่เหมือน believe จะดัก Jakey แฟลง Boy. I have a feeling that the Thai team is ready โอ้ to โห dominate สวยครับ Peeps. ปี๊บเคาะไป And lock เต็ม down หัว an ครับผม aggressive attempt at a flank มุม from เล็ก Seal. ๆโดนเนตไล่มาด้ It's วย not a good day for Daystar. As on the ไฟ bomb เบร side ก now, ไล่ it's ผลิตไว้ just ก่อนนะ Seal. ไม่ต้องรีบได้ครับ Or ของ rather, ออ sorry, คิดเวลาเยอะ Souffle. ครับ I cannot read. รอไฟหมดแล้วบีบ Souffle พร้อม out, แล้วผลิต trying นี่ to น่าจะเอา desperately ชัวร์ hold มากกว่า 5v2, so much time in the world. Hey, it's all the same. Seal or Souffle. It's a very tough position. Again, the odds are very much against them. They're going to be attacked from the hatches, from dirt tunnel, from blue, main staircase, and ปาแท็บ here ทอน comes Icos in the black. But รับ saying, นา hey, ที I หนัก see ครับ one. โดนทุกทางครับผม Spencer around third box ซู trying to เฟ่ take him out. โดนทั้งแฟด Flash. โอ้ทั้งเนตตายดีกว่าซูเฟ่โอ้ยังรอดอยู่ Does like ไม่รอดครับผม Peeps ดับเบิล will คิว find ปี๊ the บเหลือ kill. แค่คนสุดท้ายกำลังจะเป็น Yao, ฟอร์เรส who ลาวครับผม talked ยาว so much about ยาว now in a 1v5 ยาว1สัก all the time in 1-5 the world for Orchid. But this is a situation that Yao cannot talk himself out of. It's a time for action. First kill found. Scorpion rings true, but not for the second. Like Colas is there. ออคิดขึ้นนำ And they come out of the gates, sprinting down the line. Orchid immediately make a statement at the start of Clubhouse that this game is theirs for the taking. The conviction in that round as well. ทำเป็นเล่นวันนี้ It's been a ได้ bit ดู of back คู่ and เวโบ forth, กับ but ออ I คิด will หรือ say เปล่า this ว่าแชท Orchid, they just have พอดี these rounds where they turn up to ทั้งที่เดสตาร์มันโหดขนาดนี้แต่ทีม 110%, ชาติ but every ไต้หวัน single player is ไม่ตึง sprinting in ทั้ง the ทีม building and just taking the งง fights. กัน When you get that kind of confidence behind them, you know, let's say they get พอ a เป็นทีม second ชาติ or ผม a ว่า third เคมี round คน in a row, ทีม they ไทย can มัน just เปลี่ยนไปไว้ completely สำหรับผม steal it นะ away from Daystar. ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ And the thing ไอ้เหี้ย is,
Clubhouse พอเป็นทีม is ไทย a แบบ very execute heavy map where we're thinking รวมกันปุ๊บเนี่ย often like เหี้ยโหด 4 or มาก 5 attacks alive ฟอร์มแบบ 3 2 1 โคตรดี countdown go for a แต่ผม plan ไม่ได้ดูนะ that's a playstyle for Daystar I think they're very แต่รอ favoring ดูตอน when ที่ they're แบบ on ไป the attack นู่น inside ทีเดียวนะครับ so I think right now what Daystar are defending Orchid this หมาย way ถึง they ไม่ gotta ได้ build up ไม่ their ได้นั่ง rounds ดู I แบ think บทุก they're คน gonna นะ have แต่ an แบบ easier แอบดู time อยู่ attacking Clubhouse than they will defending ดูย้อนหลั not ง because เนี่ย of Orchid themselves as a team but because of what Daystar are so good at so every single round here on the attack inside is going to be so important ไปครับเบดรูม As the guys on the couch talked about, we saw a very important win พร้อมของ for Daystar Orchid นี่ก็แบ over บ Soul's Heart on Clubhouse ดูเป็น just ตัว 3 ที่แบบ days ไม่ได้ ago. ใช้เด่นอะไรมากนะ แต่ And เป็น for ใช้ของ Daystar, แบบกับ I มือเย haven't อะ played Clubhouse คือ for ถ้า a เป็นแบบ month ปกติ since ก็จะ they มี beat มิล่า Elevate มี on this map. Back 2 อะไร months ใช่ไหม ago, they beat the แต่ว่า CNL มิล่า team ยูคือเล่นกันบ่อยจัดคือมันต้องมีอ่ะ lost to Weibo. เพราะว่าทีมบุกมันต้องเจาะตั้งแต่เลเยอร์1เลเยอร์2มีมิล่าก็แบบบังคับไฟแบบให้ต้ So อง a bit เจาะ all ต่อ over the place for แต่ Daystar, Daystar but มีคอม nothing recent. Orchid have ที่ that แบบเน้นไปที่ result against Soul's แท็บ Heart สัก fresh 3 in ตั their ว minds. มีคีย์บ่าฟอกแบบเปิดมุมเล่นอะไรเงี้ย But this is the first time either of ใช้ these เย teams เกอร์ have ค้ำ played กระ this หลาด map ยาว on เล this ย new เนี่ย patch. บีจีแมนเข้าไปล้วงไม่ได้ครับ banned ห้อย out ล็อก by ไว้อยู่ Orchid, and for good reason too. Mai would be able to create a fortress on that position คือ where รู้ครับว่าอยู่ Ezekiel แค่ล็อก himself กระ is หลาด playing แต่ว่า with เขา his มี ADS ADSs to assist him. นั่นแปลว่าปาเนตไปก็จะติด ADS But no นะ keeper barriers from the Azami. How will Orchid clear him out? No Capital, just flashes and nades and a Blackbeard. It's one of those cases where you might need to take CCTV away from them first and hit them from the window and from the มุมเนี้ยผมไม่ reinforced เปียด wall โก and ง the catwalk afters because or the one-way angle that we spoke about กลาย Scatman เป็นว่า a few จะโด days น ago เบิร์นเวลาไป actually. เรื่อยๆนะเว้ย This is how you คือ can ซ้ายเนี่ยอยู่ run ยิมนู่นนะกว่าคุณจะเคลียร์กระหลาดไปแคชไปคอนตัก do what he's doing right กว่า now มันจะถึงซ้ายอ่ะ don't take any แต่ risks ต้องเร่งหน่อยครับ The only คือ way มัน you ไม่มี die ใคร is แบบ if you make เข้า a ชั้นหนึ่ง mistake. มาแล้วงัดจากใต้กระหลาดด้วยนะคือล็อกไว้เฉ Beacon ย Man ๆครั is บ just waiting right there for อาซุกิก็คือแค่แบบแค่ to stamp a อื้ little bit อหลัง too tiny bit of damage onto เกือบ him. แค่แบบยื้ออะ There's also an Yao who แต่เหยา tried to ล้มไป swing แล้วนะ inside the เหยา box ล้ a ม little bit ยัง too ไง much. Here come the nades. ปาเนตไป And มัน the ก็ติด Blackbeard. ADS ครับ But he's โอ้โห taken a hell of a lot of damage. เสียเวลาเยอะ And โอ้โห แล้วไม่ Azuki เสียด้วย actually wins his กว่า gunfight จะได้ค against รับ the Blackbeard. ไอโซติดไปได้เอา Exalotic เดี๋ยว though to เดี๋ยว punish some aggression from Seal เหยา on ไม่ these โดน windows. ไม่ได้โดนชุบด้วยแล้วเสีย Daystar เพิ่ม burned a นะ bit too bright after ไม่ they สวยอยู่ found นะเนี่ย that ของ pick. ออคิดอะ And คนเยอะ now กว่า they're นะครับ suffering for it. Yao แต่ถ้า still ตัด on สิ the นใจ floor โถมเนี่ย needs มัน to จะเป็น be 4-2เลยนะ revived, but I think that ship has sailed. Look at Orchid now. Yeah. They've taken control of Rafters. ชุบไม่ They're ได้ looking to ดิ try and mount โอ้ this แต่ปาด attack, ตรงนี้ส but วยอยู่ครับซู Souffle เฟ่ lashing out onto Exalotic. He's taken a bunch of damage out from the breach 2-3 through that breached อยู่ wall. ที่ปีก้านแล้วครับ คือ Pika back on the box จะใช้เวลา side. ตัวนี้จน Orchid หมดนะเอาจริงถอยได้นะ แต่ว่าอาจจะถอยยากนิดหน่อย ยังไงครับเดส I think ตา they recognize there are two defenders in this area, so the bomb Lock is very hard, vulnerable. They rotated over Beachman, breaching out that jacuzzi. This BG can Man force คือ one มา of เจาะ two ฝั่ง things. Either it's ยิ going ม to แล้วอะ force the defender back towards the bomb site, เว which ลา we ไม่ know เหลือ that แล้ว it ต้อง has, เดินในปี or it gives them a backstab potential later on if they see that both of โด those นครับ defenders are 20 still วินาที roaming สุดท้าย inside of CCTV. The only issue is time. There's 20 แล้ว seconds. บาริเคดยังไม่ They ได้ gotta เปิด find เลย these อะ players with the last few drones that they have available. 3 to 1, commit together. But we see there's a player just hiding by that jacuzzi breach that could easily get a kill or two. โอ้โห แล้วฟิกสวยจัด He's ซู found เฟ่ one. I don't think there's anyone playing breach แพ้ as ได้เนี่ย well. ทีมไทย Purge straight into the bomb Panting site, ครับ looks for a plant. Pika Panting and Souffle just in มา denied his สปิน plant, and the round is ดี there. นาย Keeps แพลน fighting. One ได้ครับผม who โอ้โห sneaks up from เวิร์กไม่ behind. ได้คือมันมีตัว Souffle to เขา clutch เวิร์กแค่ up ตัว the เดียวแต่ว่าเขา round. สวิงพร้อมกัน 2 1v2. ตัวฮะ And Daystar โอ้ are on the ไม่ scoreboard. เรานี้เสียดายว่ะควรได้เนี่ย So close, but they make a good push there together. Just คือออคิดอะไปเสียเวลา one guy หนึ่ง from เลย Master, ก็คือ one แคท guy บอ from ล the gym hall, but he only นาที catches ครึ่ง one. Time แล้วกว่าจะยอม works ข in ยับ favor เนี่ย of the defense คือมันเหลือ always. เวลาไม่เยอะครับบีจีแมนไป I เจาะ gotta เสร็จ say, I เปิด mean, บ that ริ might เค have been ด a Suki's แล้ว round โด that น he ซู won เฟ่ for his ให้ team. ส He วย got a ๆคือมุม kill นั้น in ไม่ the มีเวลา counter เช็คอยู่ afters, แล้วเว้ย and he stalled โดนอยู่ so ตรง much ขอบ time, หน้า put a ต่าง couple ตรง of นั้นแหละ flashbangs and คือ grenades. ถ้าทุกอย่าง That มันเร่ง adds จังหวะ up. ขึ้นกว่านี้นิด That นึง was นะ with Yao getting injured and bleeding out over น่า the จะ course เล่น of ได้ what, ดีกว่านี้ 40 seconds. That could have been a much easier round victory
victory if one small detail had gone differently for Daystar, but they are still victorious. That's all that matters. คือจังหวะกดดันไซด์ไม่มีเลยหน้าต่างยิมกับหน้าต่างห้องนอนนะคือไม่ได้เปิดใช่ไหมล่ะมันช้าไปหน่อยมันกลายเป็นเปิดตำแหน่งตัวเองด้วยซ้ำแต่ถ้าสมมุติว่าช็อตเมื่อกี้ทุกอย่างมันทำไว้หมดแล้วนะหน้าต่างเปิดไว้แล้วหน้าจอเปิดไว้แล้วแฮนด์เปิดเนี้ยคือทีมที่เป็นทีมรับอย่างเดสตามันก็จะคิดว่าเอ๊ะเขาจะไหลบันไดเมนเขาจะดรอปโลจิสเขาจะเล่นหน้าจอหรือเขาจะเล่นเป็นหน้าต่างใช่ไหมแต่นี่คือแบบเรามารีเซ็ตเริ่มกันใหม่อะแล้วคุณก็โดนมุมที่แบบไม่คาดฝัน
Ideally, เล่นงานปุ๊บเวลาคุณไม่เหลื the อ big thing is the Blackbeard is the one with the โคเวอร์ไม่ได้ grenades, จัดกัน right? ดีๆเลย But he's not in a position to ที่ use เราไม่ได้เลย those grenades. ที่คน Because เรา if you เยอะ want ก to ว่า be the one throwing grenades up at the Jaeger, you need to be standing directly below him at bottom garage. Which means there's so many other things เอา you จริง have ที to มไทย worry แบบ about, like อย่าง getting โฟฮา flanked ร์หรื from อว่า lounge. ออคิด And ก็ of ได้ course, you นะพั need ก to หลัง burn all of the ๆแต่ผมรู้สึกว่าออคิด ADSs ส before ปี you ด throw ห those ลังๆเริ่ม nades. ดี If ขึ้น one of แต่ those ว่าก่อนหน้านี้คือ Jaeger's แบบช้ามาก ADSs ช้า will จนแบบ catch one gadget, มันจะเป็น fall ภาพแบบ charges. ไม่เกี้ทุกๆราวอะเมื่อก่อนนะครับ จริงๆผมอยากให้ทีมไทยดึง DNA ของคนไทยนะที่เล่นแบบสดๆมั่นใจอะถ้าโค้ชสามารถแบบทำตรงนั้นได้เหมือนสมัยโอนิกิริอะผมชอบมากเลยเคมีตอนนั้นคือแบบกูคมอะเหมือนทุกคนคิดว่ากูวัดได้หมดอะไรเงี้ยคือมันคือนักแข่งไม่ได้พูดออกมาแต่ว่ามันออกมาจากจอนะครับเราสัมผัสได้แต่เดี๋ยวนี้คือเหมือนทุกทีมเล่นรัดกุม If there are no echoes on the board, they just can't overstep and go to challenge those defenders too aggressively. เอาจอดได้น่าจะจอดครบแล้วนะนอนมุม I want to นี้ see how active Daystar here are on the defense. Trap from Yao, triggered by Lycolis, baited out. BG man แล้วนอนใส่ for the swing to come through. โอ้ยังได้อยู่ครับจังหวะกลับของเหยา On the retreat. โอ้เพนนิ่งคิวมาบิจิแมนมุมนี้สวยเนี่ย Oh, no. There's a player right above you. ไอ้เหี้ยอยู่ข้าง This ล่าง is so unfortunate. Crit J โอ้โห was ดี on his นะ drone that whole คือ time. ไปได้ไลโคลิสเว้ยแต่ว่าไม่ได้กิจเจเพราะไม่เห็นเนี่ยโอ้โห That's poor timing ที่ถ้า there ก้ม for ลงมาเห็น Orchid. กิจเจได้ Gives เพิ่มอีก Daystar a way back into it. โอเคกลับมา 4-4 Bit unlucky, yeah. I mean, a bit of a chaotic ส่ง round เจไป again. เวอร์ติคอลนะมันเวอร์ติคอลได้นิดหนึ่งนะครับอย่างน้อยๆก็โรเทตตรงโลจิสเข้ามาห้องนอน A lot of just individual plays looking to disrupt them both the ให้ defense โซล and ติก the บีบมาเนี่ย attack. แท็กซิงเกิลเลยใน Rather มื than ออัน those หนึ่ง  3-2-1 style executes. ป่าไว้ได้บันไดเมนแบบ 60 seconds เข้ม to go and we are all over the place. We're downstairs in แต่ซ้าย bar อยู่นู่น still. นะ We're somewhat looking towards master bedroom. คือฝั่งเดสตา The มันเซต defenders ห้อง now นอน thinking ซะเยอะ Daystar นะค have รับ all said, okay, we don't care about the roam. We'll hold Garrett to run player. People can watch กลายเป็นว่า towards the เวลา bomb ออ site. คิดเนี่ย Main Orchid กว่าจะเคลียร์มาจาก running ห้อง on นอน timer เนี่ย เว second ลา by ตี second. ไซส์ We have มี an น้อยไปหน่อย echo. นะ But แต่ there's ก็เปิด no ไว้พร้อมมาแหละ support, หน้าจอ there's แต่ว่า no พีก้าเนี่ย constant คือ waves. เหมือนแบบ So outside of ฟัง echo เสียงหน้าจอสักพัก stopping แล้ว the อะ plant momentarily, รู้แล้วครับ they ว่า have เจาะ no ไว้ other เฉ dealing ย with it, but ๆเอาได้มา1แต่ว่าเทรดคืนได้โอเคกลับมา I don't know how 3-3 BG man dies, but ต่อได้ต่อแล้วไฟต่อเนื่องครับผม Exotic is ปี๊ able บ to find one back, especially because it is the smoke. ไฟใกล้ๆเช็คให้หมดครับผมกิจเจขุดไปไม่เจอฮะไม่มีใครเล่นใกล้ครับเขาเล่นเลเยอร์2กิจเจต้องไหลบันไดนะเวลาไม่เหลือแล้วครับซิลเฟ่ไปได้เอโซติกอีกโอ้โห aggressively through the breach and ถ้าสุ finds กิ one ไป at ส the วิง same time. เหลือ Azuki goes for กิ a จเจ run คนสุด out ท้าย and finds his. Now ทำอะไร Creeches ไม่ in ได้ a ครับ 1v2 Beaker comes up from behind him, คือต้อง vaults ชม over เด the สตาร์ด้วย banister and takes him down. A dominant round from Daystar on a cash defense. And it's back to ออ the คิดเนี่ย drawing พยายาม board for ที่ Team จะเน้น Orchid. โซนแรกใช่ไหมแต่จอดหน้าจอทิ้งไว้แต่ไม่มีทิ้งใครไว้เล่น Genuinely. พอเดสตาร์รู้ว่าแบบ I'm just โอเคจอดหรอก disappointed that เฉย Orchid ๆ even นั่นแปลว่าแบบ ignored that Rafters พื้นที่ hold. เขา Surely they ซี could ซี have เขาก็ gone เล่น back สบาย to it. ส I วิง mean, ชิว Capitao is not กาลาด bad. ก็เล่นได้ รับแค่เรดแล้วก็ I'm curious. Could be Bang a contaction, Capital and a Jaeger band to be Isolate honest with D. how things have been playing out so far. Yeah, If you're let's expecting it start. Wow, especially. Capitao, you're Bandit right about Capital that. ban. แบนแคปิตอลกับแบน I ดิ mean, so now they get to double ถ้า dip แบน in a แค way, ปิตอล right? แปล You ว่า ban the ถ้า Capital and they วนกลับ ban ไป the ไซส์ Bandit. ซีซี So เนี่ย now they ห have รือ no ว่าไซส์ Capital. You keep the Jaeger and the ไซส์ Asami. เบส That's เมน gonna ต์ make คุณสามารถที่จะรับ so ไอ้ easy ตร to ง hold กาลาด on ได้ชิว paper compared to the usual norm. ๆแต่ช็อตเนี้ยไม่ You know กิจ another เจ thing อยู่ you ข้าง could ใต้เลย do without banning that Jaeger God, is bro. play the Thatcher instead, and you'll be able to see exactly where those เล่นฉลาด ADSs ดี are using the EMP Yeah. scanner, and then just detonate คือถ้าเป็นบางทีมอะตะเลิด deactivate them เฮ้ยหน้าจอ all at เปิด once ว่า at ไม่ the กล้า same เล่นซี time. ซีอะไร You เงี้ยแต่ว่าเด deactivate ส those ตาร์ไปเช็ค ADSs เนี่ย and throw มัน one เลยมี nade พื้น over, ที่เพิ่ม even ไหม if the player playing there ทางที่ดี dodges อะ the nade, โอเค that นะ nade ต้อ will ง then แบบ destroy all of those ทิ้ง ADSs. คนห้อยไว้แบบกด And ดัน you'll ต่ be อเนื่อง free ห to รือว่า throw any more ทิ้งไว้ flashbangs แว and ร์ nades แวร์เฮาส์ข้างน afterwards. อกนู่นเลยอะ Of course, we're ก็ not จะ going ได้ to ฟรี have to worry about นะครับ that for now แถ because ม we're ยังแบง going ก down ด to the ดัน base. But I ตัว really ที่ think แบบ Thatcher is เล่นในแคช underrated ได้ pick ด้วย here for Rafters Clears. No, it's คือ it's ถ้า a เล่น good แบบ point เมื่อกี้เราไป actually, ประกบ and กับ it คน kind of ที่ goes เล่น into a ตาม unique จาก in คอน our ต้า soup จะแข่ง then. เลย Because เนี่ if ย you play the หน้าต่าง Jaeger and you're แล้วมันก็ uncontested จะโด or น no สองฝั่ง Thatcher, no direct มันก็จะ counterplay, บีบให้อยู่แค่ you กระลาด stack them หรือไม่ก็ maybe. ท็อปเลน But then
then because you put them so close อย่างน้อย together, ก็ now ล็อก that กระหลาด they เติมได้ they EMP all the 3 ADSs.
Well, the next round, you know they have a Thatcher now. You space those idiots quite อร่อยที่สุดในปาจีน around the area. So like, let's say you play catwalk rafters, you don't stack them all in the same corner. You put them catwalk 1, catwalk 2, 90, and while the defender does have to move around a little bit more to get that protection, it counters the Thatcher a little bit. So there could be an interesting back and forth here later on. We'll have to see. It's more relevant on CCTV and gym defense because that's where you play catwalk rafters, typically speaking. For now, we're going to be enjoying the beautiful fuse shield gameplay from Lycolis. Clubhouse is one of the few maps where it does have some value, maybe same as Bank. You can do it on the soft floor, on hatches or reinforced walls. Often pop gadgets like your Goyo canisters or a bit of util like the Nari lasers if they're in the right locations, etc. We saw him try it on Cafe. Drop down the hatch to go for a plant. Yeah, true, he did. Not that it was successful, but yeah, I mean, the big thing is, like you say, using that shield to drop down the hatch. Yeah, and you get half reach as well. Yeah, of course. No, it's not a bad combo. I mean, we got the triple tin can openers here from Orchid, Zoph, Grim, Fuse, each one bringing their own really valuable primary gadget, and then those secondary tin can openers to make sure they can breach as many of these hatches as they want. And I really like this pick as well. This fuse charge will destroy all of the utility underneath this hatch. Critically, those Denari lasers. As I say that, it doesn't destroy it. The funny thing is, if Lycolis had actually placed that fuse charge on a 90-degree angle, I think it would have destroyed some of those, because the way a fuse charge detonates is it creates a horizontal line from right to left. Am I right? Is there still a Roma? No, I read that wrong. Sorry. โดนอะไรวะน่ะโอ้ชิดไอ้เหี้ยเหมือนจะโดน impact คือถ้าโดนอีกลูกหนึ่งล้มเลยนะครับแล้วคนลิซ่าโอ้รับดาเมจไปเยอะมากยังเปิดแฮชให้ทีมไม่ได้ครับผมแล้วคัตเตอร์ชาร์จสวนทันทีคัตเตอร์ชาร์จยังหลบได้อยู่โอ้โหเข้าได้อยู่แล้วเปิดแฮชได้ด้วยสวย But Orchid have to be careful. Lycolis is still very low HP. Even a single bullet to the foot and the shield will be down. ได้ก่อนมาหนึ่งนะแต่ว่าต้องดูจังหวะเข้าครับถือว่าทำเวลาโอเคอยู่จี้ไปแล้วตรงนี้ vertical play kitchen ใต้ kitchen ไม่มีใครเล่นนะครับแล้วเรดาร์มาร์คทีทันทีรู้ว่าอยู่เชิร์ช2ตัวฮะเหลือแค่ลิงก์กับเพื่อน Probably see a third player by A, third box. Because they have numbers advantage, they can attack from blue, main stairs, and the kitchen hatch all at the same time. อีกทีหนึ่งครับ Peeps can continue getting information. ต้องให้เอ็กโซติกดอกมาเล่นอ่ะ going to try and move down main stairs. I think he's going to try. โอ้โหโดนยิงขาโอ้โหแล้วเขาจากไกลๆครับผมซิลเอาปี๊บไปอีกแปลกๆครับแล้วเวลามันบีบแล้วต้องเดินนะผมเดินมาตรงนี้ได้1ฟรีแต่ว่ามีตัวคอนใกล้ๆซิลทริปเปิลคิวไม่ทันนะครับแบบนี้เพราะว่าดีฟิวเซอร์มันดรอปเหลือบีจีแมนคนเดียวเรียบร้อยผมควอตคิวจากซิล and Daystar make the world tour 3 rounds in a row on defense. Oh, one of those small decisions on Clubhouse that are so hard, right? Do you drop the hatch? Do you walk down bottom main? What kind of attack do you go for? And when you have a shield on very low HP, I feel like you should take the path of least resistance, like where you're not going to get body shot as commonly. Walking down a staircase is where you're going to be the most vulnerable. Your feet are sticking out. You can be pushed from both the motor door, the breach, and the long corridor itself, because there was a reinforcement at the end where the Isami was playing. So in this moment that Colas dies, that's the plant gone. Now you gotta get maybe 2 ถ้าเราดู NA หรือว่า EU เขาเล่นมันจะมีจังหวะ execute ในการที่แบบไล่พื้นที่สุดท้ายนะครับแต่จริงผมว่าภาพนั้นของทีมไทยยังไม่ค่อยชัดเว้ยคือจังหวะการเล่นเป็นแพทเทิร์นโอเคอยู่พอได้นะใช่ว่าพอได้โซนแรกเล่นประมาณนี้แต่ว่าโซนที่ต้องปิดงานจริงๆเรายังไม่เห็นความคมที่แบบไถไปแล้วได้เล่นได้แพลนแบบจริงๆจังๆเนื้อภาพอะแต่มันจะเป็นจังหวะเว้ยต้องดูหน้างานก่อนเฮ้ยเราตัดได้ไหมค่อยๆไปอะไรเงี้ยมันไม่มีแบบว่าโอเค3 to 1เล่นจุดนี้เพื่อน cover ประจำจุดอะไรเงี้ยแล้วบีบให้เขาต้องรีเทคแบบไวๆอ่ะไม่ค่อยมีเราไม่ค่อยมีการโจมตีเดียวแบบนั้นเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะเอาจริงถ้าคุณดูอย่าง G2 อ่ะจังหวะ execute มันโหดมากมันจะแพ้ในรอบ play-off คุณไปดู Bo3 Pro ก็ได้ผู้เล่นแบบ
เหมือนจะไม่ใช่ทีมท็อปทีมแต่แม่งฟอร์มโคตรโหดเลยเวอร์ตัสโปรคือเล่นแบบเนียบมากจังหวะพื้นฐานนะคือมันได้อยู่แล้วแต่ว่าจังหวะเด็ดขาดคือเขาตัดสินใจเลยเว้ยเหมือนทีมไทยมันมีความลังเลอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะเกมบุกมันมีปัญหาเพราะว่าเกมรับไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกหรือว่าอยู่ในเกมที่สู้กับทุกทีมพอได้แต่ว่าเกมบุกเนี่ยมีปัญหาแต่ไหนแต่ไรเหมือนมันมีความกดดันอะไรบางอย่างที่ทำให้เล่นได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ We're seeing all the silhouettes here that are blue. ไล่มาใช้เจาะเอสแล้วก็คนที่เป็นเล่นเป็นโล่ This means that Daystar with 5 defenders in close proximity are going to feel very squished together, and it makes it very uncomfortable in the server because you got to worry about all the angles from the windows outside, the priests that go over ใช้หมดแล้วนะครับจากกิจเจ We're probably going to see somebody go downstairs. เดสตาก็พอรู้ว่าโดนเจาะไล่ก็แค่แบบแค่ดึงของมาแล้วก็ถอยไปแท็กกันข้างในไซด์นะทิ้งคอนตักไว้เลย Maybe a guy playing by that master to go match this. เข้ามามีทอนเชลไม่โดนเนี่ยอุ้ยเราหันข้างโอ้โหเมื่อกี้ท่านปาดนี่หัวหลุดได้เลยนะปลาโคลิสเอาเน็ตไล่ก่อน I guess they ashed it. Just deleted from the server with the ash. I like the ash pick, very uncommon these days. We don't often see ash, but very powerful against those mirror windows. There is a player all the way down in oil pit. It's the Ella of Pika, keen for a flank. พีจีแมนไปได้เหยาก่อนครับแม่เหยาน่าจะเดินออกมาจากโลจิสครับโดนหน้าเจาะคอร์สไปประเด็นก็คือตำแหน่งของเดสตาร์เมื่อกี้มีตัวจะแฟร์เนี่ยเป็นพีก้าเนี่ย to make and execute happen. The question is, what will be achieved by Pika on แล้วโดนยิงจากหน้าจอพีจีแมนคอร์สสวยแล้วไลโคลิดได้ต่อครับนี่ฮะล้มไปหลังแตกยิงไม่โดนแต่ว่าแฟงได้อยู่แล้วสุกิไปได้ตัวแพนครับโอ้เดี๋ยวโอเคให้คมอยู่ที่คิวบีจีแมนเดี๋ยวแค่คนสุดท้ายโอ้โดนกำนะครับบีจีแมนไม่ได้ยินเสียงนะครับแล้วกิจเจตรงนี้แพนโอ้โหจะได้อยู่1-1มีการกับกิจเจโอ้โหดีที่ได้กิจเจช่วยครับเกือบคัดได้ครับเยี่ยวเล็ดเลยช็อตนี้คือต้องเรียกได้ว่าแบบเยี่ยวเหนียววุ้ดปิดโอ้ So close, and that's a flank, by the way. 4-2ที่ต้องเรียกได้ว่าเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มีอะไรครับพี่ก้านเกือบทำได้ดิเมื่อกี้ถ้ามันไม่แบบบังให้กิจเจนะแบบไม่ได้แพนหลังเหล็กนะโดนอะโดนคัดอะกว่าจะได้แต้มนี้ครับคือเริ่มต้นมาดีเว้ยบีจีแมนคอจากหน้าจอมีเพื่อนบีบให้ไล่โลจิสได้ไล่ยิมได้คือเก็บคิวได้จากการดักทีนี้คนเยอะกว่าแล้วเหลือแค่ปิดเกมแต่จังหวะปิดเนี่ยมันเนี่ยไปโดนแฟง1 ทีแล้วดูความคมช็อตนี้เล่นฉลาดด้วยนะของพีก้าก็คือปากิฟต์หมดไม้ไปหาบีจีแมนก่อนซึ่งบีจีแมนเป็นตัว cover ใช่ไหมตัวแพนไม่ได้ยินหรอกว่าเขามาทางไหนตัว cover เนี่ยโดนกัมเลยไม่ได้ยินเสียงนะครับโรเทตตัวเองเข้าโลจิสแล้วไปปาดจากประตูโลจิสไม่ใช่โรเทตโลจิสปิดแล้วแบบเกือบสวยแล้วอะคือจังหวะโฟล์ของพีก้านี่คือไม่สุดจริงนะอ๋อขิดก็เกือบโดนนะเอาครับราวสุดท้ายครับก่อนสลับฝั่งได้แต้มที่2ก็ถือว่าไม่แย่แต่ว่าอาการออกจริงนะเกมบุกคนเยอะกว่าก็ไม่ได้แปลว่าจะแบบอุ่นใจได้เสมอนะจุดที่มันเสียวอีกนิดหนึ่งก็คือตรงพื้นที่สุดท้ายฝั่งออคิดไม่มีโดนนั่นแปลว่าแบบอินโฟไม่มีต้องใช้เฟซเช็คThat's exactly what Orchid did. They opened up the walls, they counted the mirror windows, and sometimes you just got to keep it simple, stupid. กันจ่อไว้หน้าจ่อนะ You pick the ash to counter the mirror, and in this case, Daystar they themselves are looking to make this complicated. Unfortunately, though, they cannot get that mirror window quite high enough to counter that exothermic charge. And as such, the mirror should blow up. Unlucky.Didn't even have impacts on an operator on the map to then open the mirror window, toss an impact into night further, and is it working? หน้าอย่างเด็กจริงก็แก่กันแล้วแหละฟูเฟ่กับพีการเล่นมานานแล้ว The 2-bar freeze also EMPs that explosive device, so you would need the impact grenades. That means that a big แต่น่าจะมีผู้เล่นใหม่อยู่แบบเหยาหรือติวเนี่ยอายุแบบ20ต้นๆที่บ้านนะ immediately. So Daystar already starting on the back foot. สวยไหมสวยดีชนะได้ไปต่อนะครับชนะได้เข้าชิงนะครับ
seen ทิ้ง through. ตัวไป EWC You have Crit J looking down, or looking up rather, at Jim Hatch from downstairs, fishing for a kill. There's a mutant plane. If you're standing on a jammer, you'll not get tracked by the Deimos, but if you're on that roam game, you probably don't have one. So he tracks the mute himself, who's in construction. He'll be โดน safe แท็ก for the มา time ครับ being. เหยาเต๋าถอนแท็กไปแล้วเพียเจ I'm such a sim for thermite these อ้าว days. แต่โดนก่อนครับผมจากพีก้านแม่ It's free real estate for BG. เล่นอยู่ตรงเราด้านล่างครับผมแล้วเหมือนรู้ตรงนี้เหลี่ยมนี้ได้ฟรีไหมปิงแบบเป๊ะๆแบง He sprays the right time, tiny bit of damage onto Azuki. That tells the Jaeger time to get out of there. ทีมไทยออคิดครับด้านขวา You see how cautious Orchid are of rats in the rafters, worrying about players hiding in corners จะเจาะ as คอน they ต้า go เอ for กก็ these ติด clears. ในส่วนของ Final Barao round and a นะ half here, จากด้านล่างครับ Pengu. ปา Orchid ขึ้นมา looking to try and tie the scoreline. They have a problem. ยังเจาะไม่ได้ครับ All their exothermic charge, so I mean they have Selma as a backup, but if that breach isn't perfect, then they can't get in and they can't go for a plan. So once the 2-bar freeze is over, we gotta keep an eye on Peeps here. Can he open up the wall successfully? It cannot be a vault angle. This แต่ right เวลา here น้อย is นะ a vault angle. Just gotta use the very คน final น้อยกว่า Selma ด้วยครับ charge on the คือ very ประเด็น bottom ไม่มีตัวเลิกไปเล่นด้านล่างด้วยจะเข้าตรงๆเลยครับแล้วเขารอช้อนในตัวเซลล์อยู่บีจีแมนตรงนี้โดนหรือเปล่านายโตเซลล์วิ่งเจ็บเกือบตายครับผมเลยเขาลิฟไม่ใช่บีจีแมนนะขออภัยนะ Critically, that gives a chance here for Orchid, but they ยิง will เพิ่ง have to อา be ศัยครับ aggressive เอโซติก and ไม่ให้ allow เขา them ส to วิง do มา the จาก bomb ตลาด site นะ when แล้ว they go ตร for ง this นี้ดรอป plan. มา BG man on for the ปี back ไม่ได้ step, สู finds his เฟ่ kill. แล้วดรอปมาสวยจัดๆครับผม And now จังหวะมันนัวในซ้าย BG แต่โดนสวนจากพีก้านกลับมา 3-3 แล้วเขาได้แพนติ้ง But two of these เหยาตายไปอีกสวยจัดแบบนี้แพนเสร็จครับผมแต่ปี๊บโดน the plan, but Pika 2 will ต่อ 2ต้องรีเทคครับ still land the shots to take down Peeps into the post. เมื่อกี้ตอนแรกคิด It's a ว่าไม่มีตัวเลยนะ 2v2. ตัวเลยอ Both ยู่ of ข้างบ these นหน้า teams จอ fighting tooth and nail โอ้ as โห we look เอาละ down the ถอย barrel มาเล่น of ไกล the ครับ end ผม of นั่ง this เอสโซติก half. กับ Exolotic and Lycolis Lycolis นะ fall back to post plan positions. เอ Pika ส so ตาร์ deadly with that แล้ว DMR. มุมหน้าจอ Slowly นี่คือ makes his way กู้ไม่ได้ด้วยครับ forward. Azuki ต้อง to เดินหาครับ support. แล้ว A เดิน quick หามาช็อต shoulder นี้ pick ยังไง here as the ได้ฟรีครับผม crossfire is maintained. โอ้ยโดนเฮ้ยเดี๋ยว Exolotic to find one. คอร์สคิวพีก้านแต่ว่าซื้อเวลาช็อตนี้ As he ดึง goes เวลาได้อยู่ deeper, ครับผม but ไลโคลิตถอนโล่ยิงครับ says not today. เรียบร้อยผมตีเสมอได้ 3-3 ครับทีมไทยเอาดี From Team Orchid. สลับฝั่งก็แบบนี้ Once again, we find ourselves Well, talkingทำได้ about ดี how นะทำได้ impactful ดี the last round will be in an เอาฮะ overall series that is close, Jake. I mean, it's, you know, it really is on a nice edge. I know we love to say the 50-50 game, but Jake, I tell you what, they are really digging in when it matters. They certainly did. And again, another situation where once Daystar got out to that 3-1 lead, and it's probably fortunate for Orchid that they were able to win that opening ระ round. บบ Because มา if เก็ต they มัน don't คง win ไม่ that เอามาแล้วครับ opening round, มันโดนแฮกไง they would have been in a bit of a strife. Không bật 3 straight chấm for á. Daystar. They looked Còn pretty cứ lên. comfortable then on the defense, and I thought they were going to get at least a 4. And 4-2, I know that we usually say in club, that's about even. That's where you want to be. But in this kind of matchup, I think that would have been much better for Daystar than Orchid to get it to 3-3. Yeah. Now it's inverse. This is good. Orchid go defense. We know they can certainly defend in the second half. And the fact that it came down to a 1v1, Pika almost getting that ace, that was pretty critical. That round may be map defining and therefore series defining. Oh, it could be massive for them, and I think that a lot of the woes that we were talking about in terms of individual plays, guys, kind of washes away when things go as well as they do for Team Orchid. There's been multiple rounds here that I think they've won purely based off those mini games that we talk about so frequently. Yeah, it's been the mini games, and it's been the fact that it's been a pretty well-rounded team effort. It was a big talking point, especially from the Team Orchid perspective. If this was going to be just a 2-man effort, could BG Man get in on the action? And funnily enough, he's actually top fragging at the moment. Popping off. Crit J Peeps, and even like Colos, who was also impactful in that really important critical last round there, where he stayed alive on the black bit. He's been really good. So in terms of that well-rounded performance from Orchid that we needed to see for them to be successful, that's exactly what we're getting. And I'm getting a little bit nervous for my prediction now. Not just because I'll be wrong, but because Jake might now be right. Well, I mean, they've dominated the opening kills. They've gotten 2 plants. They've obviously gotten 2 out of the 3 clutches. There's a lot that they did right in a clubhouse half. The Jabba the Hutt's coming back out. on their attack. Like I said, Orchid before the game, I feel more confident now. So that's a good sign for them. It's not a guarantee, and we know Daystar will be more than capable on their own attack. But if you had have said pre-match 3-3 at the half, and now Orchid go defense, guys, I think you probably would have maybe changed your opinion.
Yeah, absolutely. I've been really impressed from the team play perspective that we've seen from him. That's exactly what's super critical. On defense as well, of course, but especially on attack when you're trying to be the ones to dictate tempo and you are the underdog in the matchup. So they've put themselves in a really strong position. In terms of the bans that have played out here for the second half, so Kaid and Mira suggest that we could even see Bandit to round things out, and it'll be full wall denial from the side of Daystar, and then Orchid electing to take Shield and Grim off the board. Does they mean that the Capitals in play? And also, I guess circling back to the defense, it means that the Lamai is going to be available. And, that's a sentence I didn't think I'd be saying this year in terms of it being notable, but especially on a map like Club with those key checkpoints to list and some of the power positions, whether it be like basement AKs or top floor bathroom. เอาคิดเล่นเกมรับบ้างครับรอบนี้โอ้โหคอมก็คล้ายๆกันนะ Having that available is going to be quite impactful for the 3 and แถบ the เนี่ย Thunderbird makes it ตี too เป็น as โก well. โยเดนารี่แล้วก็ How on earth อีล่า did it เนี่ย happen? Didn't think I'd be saying that sentence. Never ba? thought I would ever say เดี๋ยวผม a จะเดา sentence นะ Does this guy like get that. paid? ตัวรวมรอบนี้จะส่ง Unfortunately, เดนารี่ so. ไปลง Actually, คู่ in กับ fact, the exact same you do. ปีนะครับ Who do ที่ you เป็น think, Rob? เล่นไปอีล่า Look, I want to แล้ว say ให้ that ไลโคลิน if เนี่ยวาง Team มิวไว้ Orchid ข้างบน can stop Daystar with their อันนี้คือ small แผน runs ที่ that แบบ they've had, if you ออ look คิด at เล่น the ป way ระจำเลย Daystar นะ have ก็คือ played, they've played ให้ with กิจ a เจ lot of momentum. When กับ they ปี๊ win บเนี่ย rounds, they รวม win ด้านบน long rounds. And I think แล้วเขา if ลิด Team เซตให้ Orchid can keep them on their back foot, if they can คือเราเห็น utilize กัน the ชิน line, ตา it could be good. You know who else has got a lot of momentum? Oh, That doesn't ไม่ค่อย matter. เปลี่ยนแผน Over เท่าไหร่ to James and Nick. เนี่ยปะ Bring it แล้วเขาลิ home, ดกลับไป boys. แล้วก็ทิ้งข้างบนไว้เนี่ย Thanks. บิจิแมนก็จะเล่นแถวๆบลู Look, เพราะ if ว่า there's มี one ชิ thing I บะ want แบ to talk เรีย about, it's not the ยื้อฝั่งนี้ Thunderbird. ได้เนี่ย It's nothing that those guys were yapping about on the desk. It's the fact that we might actually get to see a little bit of Wamai here. Not in the first round, but he has escaped the operator veto unscathed. Yeah, that was the exact same thing. And is this Daystar saying, Orchid, you don't know balls. You didn't play the operator if we allowed you to try it. เซตเหมือนจะเพิ่งเสร็จ They นะครับ showed แล้ว this damage they could do with Jaeger, but neither up for this one, for the first defense. Now, I said before that I think Daystar on the attack, they have a very big advantage. They're strong at executing and setting up their attacks very effectively, which is what Clubhouse is all about. What Orchid can do is play the game of disruption. เดี๋ยวดูส Right? ปีด They เก play มของ aggressive, เดส they ตา play บ้างนะ roamy, they try and go for kills. Look at the attacking ประเด็น line. ก็คือตัวรวม If ตรง you นี้ take เด down สตาจะ any ตามจับ attacker ยังไง but นะ lose yourself in the process, it's a worthwhile trade. It's either going to be about the hard destruction or an important util operator or the only soft destroyer. So it does not matter if Critchie is deep roaming the Nauri and he dies, as long as he kills somebody มีช็อตกัน from ว่ะ Daystar and take him with my him. god ด้านบนให้เหยาเดินเหมือนเดิมนะครับตามสูตรของเดสตาใช้เป็นโลแบ็กเบียเดินถ่ายมันเรื่อยๆเดี๋ยวรีบแปะไว้ก่อนเดี๋ยวเลเซอร์โดนมาเช็คแล้วตัดทิ้งไปครับกิจเจ He's reasonably safe in this position for now. เหมือนจะเล่นคนเดียวด้วยนะครับมีปี๊บคอร์สแค่บันไดเมนแค่นั้นได้อาจจะแบบช่วยเล็งหน้าจอขึ้นมาได้อยู่จังหวะเดินขึ้นนะแล้วฝั่งเดสตาก็อาจจะเปิดหน้าต่างเมนไม่ให้เขาสวิงโอ้แต่ว่าเดสตาไม่เลือกเคลียร์ครับเหมือนจะแบบเปลี่ยนแผนไปเข้าไซด์แทนนะส่งแก๊สไปแล้ว They might have overcommitted. คือถ้าเดสตารู้ว่าออคิดเล่นนอกไซด์เยอะแล้วปลวดเข้าไซด์ก็มีโอกาสนะเอาแล้วเปิดแล้วก็ผมว่าเป็นแกลส That's where they're gonna full shift รออยู่ครับตรงบาร์ the bomb site and be countered. Maybe they thought the roam game was a lot bigger than it actually is. It's just gonna be two people. ยังไม่มีใครตายครับ50 วิแล้วเอาแต่ว่าเหยาโดนนะผมโอ้โหตรงนี้เปิดนี่แผงมาแล้วปืนพกก็ผมโอ้โหอาซุกิตรงนี้สวยจัดแต่แฟงมาสวยงามเหมือนกันครับผมจากกิจเจนายโตเซลดอกนี้ไปเต็มครับผมโอเคทำให้มันไปเหลือเกินไลโคลิสครับผมตรงนี้แล้วกิจเจได้อาซุกิไปเพิ่มเหลือแค่คนสุดท้ายครับพีการ20 วิพีการปาแฟดแล้วเดินใส่แล้วเรียบร้อยผมเดินสวนแฟดมาของบีจีแมนได้แต้มที่4ของทีมเอาดีที่ขึ้นนำครับทีมไทยอย่างออคิด And it's beautiful aggression. เอาแล้ว The bar flank is not successful. Quick J will then get a kill elsewhere เรา instead. จะได้เห็นเวโบกับออคิดหรือเปล่า Again, different win conditions for Team Orchid. Is also why Goyo is such a strong operator, right? You can put down the Goyo canisters in prep phase, start roaming, play a bit more on the offense, and then the anchors still have a chance to pop the Goyo fire, stall for 20 seconds until backup arrives. It looked very much like Orchid were just happy to take the fights. It wasn't going to be about the plant denial. It wasn't going to be about the late round execute. It's going to be about who can go for that opening pick and who can disrupt the other from achieving their goal.
That nuke of a Nitro as well. Massive. Great way to counter the Glaz. People forget sometimes. Yeah. So many different ways to get rid of a Glaz, and a C4 is often one of them. If you see that smoke, you often know he's peeking through it. So good start to the Orchid defense. That makes 3 rounds in a row, by the way. They came back from a 3-1 deficit here now to take the lead. Can they further it? Gym Bedroom up on the menu, and guess who's back? It's Wamai. Crit J finally showing us this newly buffed operator. So remind me, Pengu, exactly how was Wamai buffed in the recent mid-season patch? What? Okay, so... What? Oh, Firebug. Wait. What? Interesting. So I think there's a bug never where seen that if before. you pop the gas... I've never seen it, but I've heard about it. It's very much where you just burn to death, and I think it's based off the explosive canister maybe that's inside a connector. But I guess it gives us time to really deep dive into Wamai. Sorry. Yeah, I was like, we're trolling. All right. So essentially, Wamai's recharge rate has been halved. So it took 40 segens per Wamaitis, now it takes 20 seconds per Wow, Wamaitis. that's so quick. This means when the drone phase is over, you start with twin pocket, you get like all of them at the halfway point or whatever. Instead of capping out at 6 magnets, you cap out at 7, so you get 1 extra as well. And the activation timer has gone from 1.5 seconds to 0.5 seconds. And the activation timer is when you toss it down on any surface, it's gonna have that kind of white ring. And when it fully expands, that's when it's now active. That's when it can catch something actively. And before it being 1.5 seconds, you couldn't react to a flashbang or grenade mid-air when you see it coming in. It would take too long before it would explode. But now it's 0.5 seconds, you can see a grenade. Toss that magnet on the ground, it's going to catch the grenade. And whenever Wamaitis catches something, it's going to reset the fuse timer on that grenade or flash. So it can save you, it can redirect the smoke, the flash, the grenade, whatever, and it can honestly change a lot about those play to die positions that we've seen over the last couple of years. Yeah. Yeah, wowee. Oh, and it's got C4 into bubble shield. So he's got a ton of util as well. I love this. I love this. Too. Like, we don't just buff a little bit these days. We're just like, you know what? Oh, he got a shotgun the patch before that. Yeah, true. Let's not just do one little thing. Let's just go crazy. Like when Thorn got buffed, it's like, let's give her another gadget. Oh, let's also make it so that the damage is changed. And let's also make it so we have this whole limping effect as well. It's just, you gotta go crazy. So, look, we said before that we want the meta to change every few months, and I'm wholeheartedly in agreement with that. I want to see operators getting buffed. I want to see operators getting nerfed as well. That's maybe a bit more of a controversial take. People don't love to see their favorite operators get nerfed, but people have to realize as well, if everything is constantly getting buffed, that means that whoever hasn't gotten buffed recently is getting a relative nerf. Just something to keep in mind. You look at some operators that haven't been changed for a long time, but are still like losing their power just because they haven't been buffed in the same level as all these other operators. With Sledge, for example, Buck, for example. Buff my homie Sledge. I was literally gonna say, yeah. That's crazy. I think we just need a Thor hammer throw. That'll be a good buff. Yeah, like a ranged mechanic Sledge there. I think there's a lot of beauty in the year 1 operators. You think of like Frost, Valkyrie, Sledge, Bug, Pulse, Castle, like almost every single one. They are so simple in nature, but they work so well. Yeah. Of course, there are some ups like Sledge and Frost where they're just much stronger versions of them. You know, Bug and Ram for Sledge and pretty much any other trap operator for Frost. But I think that simple design has just been such an enjoyable and logical thing to play around with over the last 10 years. Yeah. And if you started playing the game on release, that's what you had to work with. Look at today, Denari, super cool operator, don't get me wrong, but understanding how he works and getting max value off the gadget requires custom game research or looking up guides online because like certain laser connections and max range and lines of sight and whatnot. It has just made the game more beautiful in some ways and more tricky in others. And if you're a long-term fan, I think it's incredible. But if you're a new first-time player, you're just going to be overwhelmed a little bit by it. For sure. I mean, look, I didn't even play the game from launch. I actually started playing during Skull Rain when Capitao and Kavera had just come out. And even for me, like, you know, I often think, what would it be like
if I just joined the game right now and we've got, what, 75 plus operators in the game and we have so many different archetypes. I must say 78, let me check. I'd be impressed if you remember the exact number. So many different... 77, wow. I'm impressed you got it that close. Yeah, I mean, there's just so much to learn, right? And if you started from scratch right now, you're learning all those operators from zero. Like, I played other games with lots of different characters, and I just give up because it's so complicated. I'm lucky that I was there from when we only had like 24 operators back in the day, so I've got to learn them as they come out one by one. But even now, it's hard to remember. Like, look, if you ask me what secondary gadgets Doc has, I probably wouldn't remember because I never play that operator these days, and it keeps changing. Oh. I'm going to say barbed wire bulletproof is what I was thinking, yeah. Yeah. But Rook has a C4 now, right? Yeah, I used to play Doc a lot. Rook has a C4 and the Reaper as well. It's so weird. So that's, yeah, that, like when Sledge lost the SMG11 or Mute was given the SMG11, those were like lore-defining, like, yeah, game-defining things, the lore of the operator. I'm thinking, oh, I'm gonna play Sledge and play SMG11. Oh, you can't anymore. Jaeger ACOG, SMG11 had an ACOG. Dude, double ACOG SMG11 in P1. That was so much fun. Ridiculous. There's a lot of shifts and changes. Now we got the DMR meta. สิวนี่ไม่รู้ไปแลกเลือดกับกิจเจมันหรือเปล่า ACOG scope is ต่างคน going to ต่าง be เลือดลดไปนิดนึง Slug, Shotgun, and TCSG and Kai. That is technically a ขอฟอกจากเพื่อนมาครับกิจเจ ACOG scope. Whereas the attackers all get them. But it has caused a sort of DMR meta that we see quite frequently. On operators here like the Capital. Which also, that's a new primary DMR weapon that was added this year actually. Yeah, very true. So, a lot of changes. But it's going to be Capital and Deimos. แต่โดนโล่บีบนะครับแล้วเขาไปโล่แฟดฮัลโหลเดินมาตรงนี้ Wow. Lycolis ไลโคลิส just misses his chance there. โดนแฟดอัดได้เลยนะแต่ว่าเหยาเองก็ไม่กล้าเข้าเพราะมีเอ็กโซโลติกนี่แหละครับที่คอยมาจากโลจิส RTE ครับบีบไล่ก่อนแล้วโดดเข้าเลยเฮ้ยจังหวะทามมิ่งโดนฟรีครับผมนี่ครับไม่รู้ว่าเขาโดดเข้ามาแล้วครับผมแล้วเขาเด็ดแล้วมีอีกตัวหนึ่งยังไงอยากรอดอยู่ครับผมกิจเจโอ้โหแล้วไม้เน็ตในมือเนี่ย4 อันนะครับยังไม่ได้ปาเลยฮะรีบปาครับผมกิจเจIt'll only help against the flashes. He needs to come and support his teammate as well. Out goes a magnet. He has no idea where is safe to stand. บีบให้พื้นที่ของออคิดมีน้อยจริงๆนะตอนนี้ล้อมเป็นวงกลมในโตเซลดอกนี้พีก้านเลือดลดไปนิดนึงแล้วตรงนี้ยังไงครับยังแฟดไม่ได้ยังแฟดไม่ออกแล้วเนี่ยผมแฟดแล้วเก็บคิวครับผมจากเหยาเอ็กโซโลติกตาย5 ต่อ 3บีบได้1ครับผมสวิงสวยแต่ว่าฝั่งนี้อาซุกิก็ให้หัวจิตเจไปเทปตรงนี้บีจีแมนเหลือแค่บีจีแมนกับปีฟครับ4 ต่อ 2แล้วมันมาทุกทางครับผมอาซุกิได้บีจีแมนตรงนี้โดนบีบมาจากนี่ครับผมทั้งซูเฟ่อาซุกิแล้วก็เหยาครับลุมเซิงครับผมในห้องน้ำตีเสมอได้ครับทางฝั่งเดสตาBeautiful push, working the windows, the breach, and just getting that 3, 2, 1 together. That's what Daystar are so good at. If they can get into that position, the round should pretty much be guaranteed theirs. เขาต่อเสร็จ But it แต่ว่า all ท lingers on that opening pick. ำจังหวะเจาะพร้อมๆกับยึดโซนนะผ่านไหมแต่ว่าไทยอ่ะเหมือนแบบ and they get the ค่อยๆ first เจาะ kill, ค่อยๆยึดโซน they can play that same game of hey, คือบีบให้ you ฝั่ง can't ของ execute. ออคิดมีพื้นที่เล่นแค่ในไซส์แบบห้องน้ำห้องนอนแล้วก็โลจิสมุมแคบๆแค่นั้นเองบีบสวยมากนะส่งคนไปหน้าต่างส่งคนไปคอนตักส่งคนมาโลจิสแล้วส่งคนไปหน้าเจาะบีบเป็นวงกลมนะครับเมื่อกี้จะสังเกตได้ว่าแบบเดสตาได้ยิงหลังบ่อยนะ Now we're gonna see CCTV. เดี๋ยวคนสุดท้ายคือยัดอะ But with the mobile action from BG-Man, with the Asami as well. นี่คือภาพที่แบบเราไม่ค่อยเห็นจากออคิดแต่ออคิดจะเป็นทีมที่แบบเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆแงะตัดได้ก็ดีไปค่อยๆโพสต์แพนแล้วก็แบบปล่อยมาเล่นค่อนข้างพาสซีฟจังหวะแบบปิดงานแบบนี้มีน้อยแต่ว่าเดสตานี่ก็ไม่แน่นะจริงขับเขาเองถ้ารับดีๆก็ยังมีโอกาสนะครับค่อนข้างที่จะสูสีเลยทั้งทีมบุกทีมรับนะอาจจะได้เห็นออคิดไปชิงกับเวโบจริงMust be, but really, I mean, it's once you คือถ้าออคิดไปชิงกับเวโบอ่ะนั่นแปลว่าแบบเขาได้ล้างตาเดสตาแล้วความมั่นใจอาจจะมาก็ได้นะเป็นเล่นนะเบียร์ซับทรีอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับวันนี้เราอาจจะ
เจอข่าวว่าเอ้ยทีมไทยไป e-sport world ครับเนี่ยไม่ใช่ Oh, sorry, 2 sets of names. ไม่ใช่ CSO นะไม่ใช่ CSO ผู้ผิด CS2 แต่เป็นเรนโบว์นี่แหละนะเพราะว่าทีมไทย Counter Strike คือตกรอบไปแล้วเนี่ย Exactly. ช่วงนี้ยิ่งมีดราม่าอยู่ Yeah. ขนาดผมยังตามไปดู And that's the other thing is Striker can ทีมไทยทั้งคู่เลยเหรอครับเป็น Orchid ครับที่เป็นทีมไทยนะเดสตาเป็นไต้หวันนะ but some have primary grenades so it's very tricky at times I love Striker. One of my favorite. ตลาดใช้2คนนะฮะทางฝั่ง Orchid มีไลโคลิสกับ BG Man เนี่ย the fact you can mix match any แมกเนตคู่กับคิบะแบเรียเนี่ยก็คอมโบ and you have a selected อุ้ยแต่ว่าโดดมาไวจัดเดี๋ยวนะเขาโดดเนี่ยดูวิธีการบีบของเดสตาคือพวกเขาได้โซนไวมากเห็นปะความแตกต่างคือเวลาผ่านไปแค่1 นาทีเนี่ยกดดันทางฝั่งออคิดอยู่แค่ในซ้ายแล้วเนี่ยแล้วมีคนดูโดนแฟงไปซะโอ้ทุกอย่างมาเป็นระบบ Bandit batteries, I guess we have no เกมไวเย็บ but เด you สตา still got the nades. เห็นช่องปุ๊บเข้าเลย I tell you what though, นาที Daystar 40 don't ก็ seem เวลา to เห be ลือเฟือ focusing นะ up too ค่อยๆ much เอา RCE on going เคลียร์ for ข a องไป Raptors เรื่อยๆก่อน take. They've actually poised. เหยาถอดโล่ยิงแต่กิจเจให้คมจัดครับผมและกิจเจจะเอาต่อแต่กระสุนมันหมดครับโอ้โห And killed โอ้แล้วทั้งซิลกิจเจตรงนี้ไม่รอดครับผมโดนคอมจากหน้าต่างด้วยไล่กันไปแต่ว่าซิลเองเลือดโลจัดๆตรงนี้โอ้โหทามิ่งโดนรันเอาครับผมจากบีชแมนสวยงามยังยันไว้อยู่นะทางฝั่งออคิด RCE เคลียร์ไฟแล้วก็บ้าวายไปครับบีชแมนเล่นด้านล่างโพซิชั่นเรายังสวยอยู่นะอยู่ที่จังหวะการไฟแล้วได้หน้าจอไปอีกครับผมปี๊บสวยงามสมองเบรกครับแต่เขาไหลมาแล้วนะโอ้เสียงมันแบบจริงโอเครู้ทันครับผมสำหรับปี๊บดับเบิลคิวปี๊บทริปเปิลคิวครับผมแล้วเป็นการขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับของออคิดเอาดีปี๊บนี่เอาให้หลายราวแล้วนะเอาจริงอ่ะเป็นเพลเยอร์ที่แบบว่าคิวได้เยอะกว่ากิจเจก็ปกติแล้วออคิดอ่ะก็จะแบบเพิ่งกิจเจเยอะก่อนหน้านี้นะครับเซตก่อนหน้านี้ก่อนที่มีปี๊บมาแต่พอมีปี๊บมานี่คือกลายเป็นว่ามีตัวลั่น2 ตัวเนี่ยพี่บวยนะเปิด M7 ได้โอ้ my god เอาดี let's not bother with garage it is not worth the effort it's way too challenging let's go for master bedroom but because you're playing that's what my bet immediately out they got 2 rounds with it because that you're playing the Wamai Asami yourself you know there's a very high chance that they're gonna go for a master bedroom attack, which means you can send more bodies, more reinforcements, maybe more tools like the Goyo Fire and such. And because Wamai has a throwable gadget, unlike Jaeger who has to put it down like a mute, like where you're standing, you don't have to use the magnets in prep phase. Like I said, you can keep them in pocket. When you see they're going for garage, then you toss them out to help the Asami on rafters. And if they don't go for garage, which they didn't, you can now just turn around and throw them inside a CCTV instead. So it's such a strong way of flipping the defense in the middle of the round, but it's only really Wamai that allows you to do that. That's not been bent the way สมัย like โปร we บูม said. ไลโคลิส That เป็น kind of พระรองต strategy ลอ is ด now ตอน gonna นี้คนละเรื่องเล be ย you stop. So if you want to play the โอ้ Jaeger, สมัย you gotta โปร commit บูม them ไล in โค the ลิส prep นี่ phase, เอา and จริง that's ไม่ถือ gonna ว่า make เป็น that พระรองนะ rotation of this utility a โปร lot บูมไลโคลิส harder เซตนั้น for นี่คือเป็นแชมป์นะ เป็นแชมป์ระดับภูมิภาคเลยนะ before, but not in the current Yeah. meta. The current meta แช is มป์ดี far too fast แชมป์ภู paced มิ for ภา most ค teams ใช่ to ไหม get away สมัย with ตอน doing นั้นใน things คิว like คอนเฟิ that. ร์มอ่ะคือแบบ But now that ไอ้ Daystar เทียมทาน panned นะ out that Wamai, it does ผม open ให้ up a เลย lot ต more อนนั้นคือแบบ opportunities. เป็น No ช่วงที่แบ Jaeger บ brought รู้ to สึก the ว่า table. Of course, a เก่ง very ที่สุดใน different ย่าน bomb นี้ site down in the basement. Orchid very much won this on the roam game last time. Daystar started by going for a roam clear and pivoted to going for not quite a rush, but a hard hit, mostly through dirt and blue. Orchid was so ready for that, though, and I think they'll be ready for it again. You look at the number of traps brought to the table, the amount of time delay here for Orchid. It'll be very hard for Daystar. Also, little note here, Critche being the roamer on the Denari. Unusual that he's using all of his Denari lasers for the roam, but because he's got that secondary slug shotgun, he can make himself a lot of rotates and hatches and escape routes mid-round as well. จริงเขาก็เป็น He's คู่ supported by แบบ Peeps at the moment, คู่ who เอล still กา has ซิโก้ tons มา of นาน his แล้ว util with him. That'll be especially useful up against that Blackbeard. Oh, hello. อุ้ย Goodbye. นี่ไลโคลิสเปิดสวยเฮ้ย No, that's เอาดี awesome. opening queue gonna have peek in the grave. คือ Okay. เมลโรมครับเจอพีก้านพอดีพีก้านเลิกไม่ได้ผลนะ0-3 Critche's ก็ gonna แต่ hold รี on โฮ for a ส little bit longer. แต่ว่ากิจเจ He's got โดน so โล่ many บีบ gadgets มาดิ in pocket. เอ้ย Oh, he gets dashed by the Oh, the Blackbeard. trade. Yeah, takes him พยายาม back. จะในตัวเซลมาจังหวะ Takes him 2 มัน down, ไม่โดน and ด้วย with ครับ that, โอเคเทรดกันไปครับ Daystar สำหรับ
โซนแรกครับกลับซ้ายครับกลับมา4คนครับของ Orchid but I think it is time to cut their losses and fall back to the bomb siteเดี๋ยวดูว่าจะขึ้นซีรีส์พอยต์ไหมนะตูเฟ่ ยัง ระแวงชั้น 1อยู่นะแต่ว่าตำแหน่งของ Orchid นี่ไปแพ็กกันในไซด์เลยโดนรีเช็คกันใหม่ครับของเดสตาเดี๋ยวต้องส่งซูเฟ่ไป vertical ตรงชิเช่นต่อนะไล่เปิดแฮชไปก่อนครับอาซูกิโซเฟียตอนนี้เป็นตัวที่ครบเครื่องมากนะเรื่องของทั้งเจาะซอฟต์บอลแล้วก็ฮาร์ดบอลเนี่ยมีทั้งฮาร์ดบิชาร์ดแล้วก็อิมแพค3โอ้โหแล้วไลโคลีสวยจัดๆครับมาโผล่ทุกที่ครับโอ้โหแล้วจังหวะเหยากระโดดมาโล่มันเปิดแล้วผมเสยเข้าคางเลยเอาฮะแบบนี้ซีรีส์พอยต์กำลังจะมาครับไลโคลิดแผงลิฟต์อุ้ยแล้วไหลมาเหลี่ยมนี้ยังไงโอ้โหพีไฟของซิลได้ไหลอุ้ยแล้วไม่มีใครอยู่เชิร์ดดีที่คอมาจากบลูกับเอ็กโซติกเก็บคิวคืนไปเหลือแค่2คน40วิครับอ้าวมอคิดUnfortunately for Peeps, he's thrown it away. Here comes the fire though. พีกมาโอ้โห Might slow Daystar down a bit. Orchid do not need to swing this. 2 players on the same angle. Azuki's now opened up another avenue into the bomb site, and he wants to peek for info here. ยิงคอนคัชชั่นไปก่อนแล้วโดนนะครับ The concussion. โอ้ไล่โอ้โหฟรีคิวแล้วบีจีแมนอันลัคกี้จัด10 กว่าวิครับผม12 วิ 10 วิยังไงไลโคลิสเหลี่ยมนี้เคาะไม่โดนแล้วโอ้โหอาซุกิให้คมจัดแพนติ้งแล้วได้โคเวอร์โอ้โหเอ็กโซโลติกต้องดีเทคครับหาตัวโคเวอร์โอ้ยังไม่โดนโอ้โหและเรียบร้อยเป็นซูเฟ่ได้เฉยผมเดสตาตีเสมออันโลทำดีมาทุกอย่างครับแต่ว่าจังหวะไหลของอาซุกิครับมันไปเจอบีคิแมนฟรีคิวก่อนโอ้แล้วจังหวะแบบโคเวอร์ไล่ตามมุมคือแบบฝั่งออคิดหาไม่เจอครับแต่ว่าไปเข้าเป้าเดสตาหมดเลยอ่ะโอ้อันลัคกี้จัดคุณดูคิวดิคือทำสวยจะจัดแล้วไลโคลิสดูดิแต่ตัวนี้เดินปาดแอบจะร้อนไปหน่อยนะปี๊บเนี่ยมุมเนี้ยไหลมันโผล่แล้วจังหวะที่จะแบบวอลแบงแล้วมันเขาแพนหลังเสาพอดีอ่ะมันเลยวอลแบงไปไม่เจอตัวแบบแพนแนบโอ้โหไม่ขึ้นซีรีส์พอยครับแล้วกลายเป็นว่าโอกาส 50-50 ครับของทั้ง2ทีมเอาละSo it's a mismatch in how they want to play out that man advantage round. เก็บโล่ได้ก่อน We all know that Daystar have no business planting in a 1 versus 2. มันก็ไม่ได้เปรียบขนาดนั้นนะครับมันอยู่ที่จำนวนตัวผู้เล่นมากกว่าคือโล่มันไม่ได้แบบทำให้ทีมได้เปรียบนะแต่ว่าโล่มันหาข่าวฟรีแล้วมันกดดันได้ดีเสียไปก็ไม่เป็นไรก็เฟสเช็คตัวที่เหลือก็เล่นได้ปกติแต่ว่าถ้าเป็นโล่ทีมรับเนี่ยผมว่าได้เปรียบAnd we're at the point in the series where you've had Cafe separated by 1 round, 8-7, Chalet separated by 2 rounds, 7-5, now on to Clubhouse, 5 rounds apiece. These teams are so neck and neck that, yeah, one individual mistake, one tiny misplayed 3v2, and the rounds are over. You're losing your games, and therefore you're losing your spot in your grand final. You're losing your shot at the Esports World Cup. ว่าตอนนี้มีละว่าใครจะได้แบบได้แมตช์พอยต์ก่อนแล้วก็กดดันนะ To hold a candle to Weibo in the grand final. I cannot imagine it happening in a 2-mapper. That will have to be a long series, long and arduous one after a very long and arduous day. Between these 2 teams, it's already been a mammoth of a series. สปีดเกมของ Daystar ถือว่าดีนะ There's another one to follow. แต่ว่าจังหวะเข้าเนี่ยก็ถือว่าวัดได้เสียโอ้โหไลโคลิดอีกแล้วมุมนี้อีกแล้วครับเฮียไลโคลิดบอกกูเอาให้เราเพื่อนซีรีส์พอยต์ต้องเป็นของเราเราไปได้ตัวเจาะแต่ว่าตัวเจาะของอาซุกิเองก็เจาะไปแล้วนะครับทั้งซีซีแล้วก็ยิมนะก็เลยยังไม่เสียหายอะไรมากโอ้โหเอาว่าเปิดได้ก่อนนะครับกลายเป็นว่าเกมของเดสตาร์มีชะงักเหมือนกันนะ
mean, losing แล้ว the เหมือน ace here. ไดโคลิกเองก็เจอเนียนแบบต่อเนื่องนะแล้วเหยาโดนอะไรครับเกือบตายเฮ้ยโหติดเมื่อเฟนเดียด้วยยังไปต่อไม่ได้ครับตรงนี้แปะขี้บะฟอกไว้ก่อนแล้วพีการไปเล่นไดโคลิกเหลี่ยมนี้เห็นหลังและยิงเรียบร้อยครับผมบีจีแมนกลับมา 3-3 ตรงนี้เรียกเพื่อนมาคอสครับผมแปะขี้บะปิดมุมหลังไว้ก่อนให้ปี๊บคอสครับ just around the corner, but BG Man does not want to expose himself. He wants to force แล้ว BG Daystar to Man make the กำลังจะโดน first ลุม move, ครับ and I don't ติด think อยู่ใน he ซอก knows ครับแล้ว just ขี้ how บะ well มัน that ยังไม่รีชาร์จให้ shot แล้วพี anywhere ไฟ on his body, and Blackbeard will go down. โอ้ my god มุม เรียบร้อยผมบีจีแมนสวยจัดแล้วเพื่อนคอมาโอ้โหแล้วจบเลยจากปี๊บเอาครับซีรีส์พอยต์ของโอคิด Team Orchid has series points, and they're on the verge of knocking Daystar out of the เอา bracket. ดี He's dancing by the drone hole on a soft wall, almost no support in the server, swing to his side คำถาม and คือ left. He เด tosses ส out a ตา key ไม่เอาบี barrier, จี it's แมน gonna ออกสัก protect ที him. Wrong. หลังซ้อม He พอ creates a ปล่อยให้บีจีแมน tiny ได้ส gap. วิงก็เรียบร้อยครับเรียกตัวคอนมาแจก We เงี้ย have to keep that cell. We have ต้อง to. พอครับแฮร์เม่บอกไอ้เหี้ยให้ลาเดียว bouncing back and forth. เอาใหม่เพื่อน Oh my god. Take me to เฮ้ย 7-7 ทีมไทยจะ already. ได้เข้าชิง Fast ว่ะเอาดี forward. เราไม่เห็นภาพนี้มานาน We มาก have had so Hold on, many Ronaldo. overtimes in this stage finals. Yeah, we have. APL I has looked been it up earlier. insane, bro. Every sub-region has had multiple days with overtimes. Wasn't yesterday Like Chiefs 8-7, Enterprise, 8-7? obviously. Yeah, Well, that like, was only 2 some 8-7s. 8-7, 8-7 ได้ in เรื่ the อง best ตลอ of ด three. So like, just going fully quickly, right? ปกติแล้วคนอื่นเล่นใน Chiefs' ไซน์ rival นะ first game of bracket had แต่ an เหมือนแบบ overtime ไอ้เหี้ย in กู 2 โกรธว่ากูขอญาต The ดิ game ขอ after ซนหน่อย Chiefs EP ขอแบบ had ลึก an overtime and a ไปตัดตรงนู้น 7-5. ตรงนี้ Oh ที my คือ God. สองราวที่ผ่านมาตัดได้ EP 3 คน Menlo Foe did not have an overtime. Chiefs EP 7-8, 7-8, like you said. Rival EP แล้วเป็นช่วงต้น did เก not ม have an overtime. Rival Menlo Foe did not have an overtime. So half of stage finals was overtime, basically. And every single game in O's APAC alone. North has been a 3-mapper, I believe, as well. Yeah. And APAC North, you know, We have really long distance. you got the law final and the grand final of that tomorrow. Here's a replay of BG Man's heroics in cash, and there's his reaction. Peeps is so goddamn stone cold today. Finger guns, Like, man. Peeps has been alright, but I really haven't given him the credit that he deserves until today. He has been such a showman in the server and on his player reactions as well. Absolute legend. And for Orchid, this would be such an upset. Like, we haven't really had any huge upsets, I would say, as of yet in the APL stage finals. Like, look, you could argue that Rival taking down Manila Foe was a bit of an upset, but eventually they fell to EP in that lower final. You could argue that Kinotrope taking down Scars was a bit of an upset, but, you know, of course, their story's not finished yet. They've got D+ coming up tomorrow as well. ซีรีส์พอยต์ Orchid to take down Daystar. Right when ขอ we แค่ราว thought เดียวจะเข้า Daystar ชิง were peaking, ในส่วนของ turning a new ตั๋ว leaf with e-sport World Yao. Cup Daystar look like the กับ best ทางด้านของ version of Weibo themselves that we've seen ทันที all นะ year. And that's a team that I'm talking about went to Paris 6 months ago for the 6th Invitational and then to Salt Lake City. โซเฟ่เดินด้านบนเลย And now they've lost their chance มาด้านบนกัน4 คนน่าจะ of getting a second เคลียร์ไว spot นะ for Asia because แต่ Weibo ว่า could not beat ตำแหน่ง Enterprise ของ in ออ SLC. คิดรอบนี้ไม่ได้ And มี now ตัวโลม all เลย of ครับ these ไม่ได้ teams เซต in ตัวโลม the เพราะว่าอยากจะ sub-region เล่นลึกครับเพราะ must หยิบ fight แครช for มา just a single slot. โอ้โหกะปิด And งาน it เต็ม looks ที่ like ครับ Orchid มีแคลนมีโกโย will มี be สโมก that ก็คือ team แบบ to try เบรก and ในซ้ายได้เลย แล้วก็ slay มี the dragon in our grand ตัวเล่น final พาสซีฟ later อีก 2 today. ตัวครับ อย่างอาซามิแล้วก็เดนารี่ด้วย นั่นแปลว่าในไซส์คือแน่นมากนะ Like Cole is คือถ้า unclapped. เดสตารู้ตัวช้าเนี่ย จะไม่เหลือเวลาให้เล่นแอบ And what better time for that เอาแล้ว curveball ไลโคลิ right here. จะเจอกับแบ็คเบียร์ซึ่งแบ็คเบียร์ไม่ชอบนะครับถ้าโดนแคสช็อตเนี่ยมันจะ almost causing the upset and being fully successful. โลเปิดนะ step มี forward, บีจีแมน stun ซ้อนหลัง Yao on the ด้วย back, but we can't do a damn นา thing ทีค about รึ่ง it. ครับพยายามเบิร์นเวลาให้ But เย if อะ you ที่ are สุ a ดครับ shield operator, you can't put ด้า the นของ shield Orchid on your back and just have the gun out. Then you're not gonna get guard broken and forced into a I ได้ can't นะ do anything sort of ไล animation. โคลิเลือก But you're เลือกหนี also นะ exposed. You don't have that shield like I mentioned. So they look elsewhere. On the verticality. Trying to break the soft floor. The only problem is they run out of cannonมัน openers. เข้า They ไปก่อน gotta เนี่ย get sealed ไล่ over there. ใต้ Yes, คิ the ทเช่น problem ไป the hatch for him. Now there's no hatch denial, no impacts, no C4s, no ใช้ nothing. เซลมาเปิดได้นะไม่ได้มี impact ที่จะทริกนะ Daystar 1 have นา all ที the เย็บ right tools. They're in a great position impact to ตรงนี้ execute. มันไม่โดนไฟด้วย Big เอาดี question mark is gonna be like Cole is on the clash because that is the one operator that they can't easily deal with.
ไม่สามารถที่จะเคลียร์ไฟได้ครับเอาฮะคือถ้าตัดสินใจช้านั่นแปลว่าไฟของโกโยทำงานทันที47วิครับเอาฮะบีบหัวใจเดสตาต้องมาแล้วมีมาแล้วผมสโมกลูกแรกต่อต้องเล่นครับคือมันต้องเล่นภายใต้แบบต่ำกว่า20วิอ่ะไม่งั้นโดนไฟโกโยลวกแน่นอนแล้วฮัลโหลว้าวเอาดีเอาแค่มาเล่นอย่างนี้เลยเหรอโอ้แล้วต้องฝ่าลงมาครับเลือดหายไปเกือบตายครับเหยา15วิครับยังไงแล้วไปมาแล้วคนนี้โอ้เรียบร้อยครับผมแล้วคนนี้ว้าว MVP ของวันนี้แน่นอนครับผม5วินาทีแบบนี้ไม่ทันหรือเปล่าไอ้โซนิกตายได้มา1ครับผมแต่ว่าเวลายังไงแพนติ้งมาแล้วเหยาต้องโคเวอร์หาเจอหรือเปล่าแล้วกินเจไปได้1เหยาแพนติ้งเสร็จแฟลงมาตรงนี้ยังไงครับผมเป็นไรคนอีกแฟลงแต่ว่าเขาสวนเหลือ1-2แล้วโอ้เรียบร้อยครับผมเป็นโอคิดเข้าชิงกับเวโบครับผมโอเหลือเชื่อครับจีครับผมทีมไทยเขี่ยไต้หวันทีนี้ถือว่าเป็นการแก้แค้นด้วยนะครับชมครับผู้หลังจากที่แพ้มา3ครั้งติดจากการเจอกันก่อนหน้านี้วันนี้ล้างแค้นสำเร็จแล้วได้เข้าชิงกับเวโบโอ้ my day I said that's my peeps! That is your peeps. Will the real peeps please stand up? And what did he do? I mean, he kind of stood up. It wasn't his like greatest. It's not like he got 30 or anything. It was actually a bit more of a team effort. And what a result for Team Orchid. I think. เบสฟรีนะ Look, it's unfortunate for Daystar. คนนี้จับกล้องดีนะไม่เหมือนเกม พี่เจ็บนี่ 7-5. We got a bang and lower bracket final. Team Orchid. โอ้โหแบบนี้ผมต้องไปแคนเซิล They get a chance. They get a shot at the Kings and the Dragon. ต้องไปแคนเซิลอารีนาเบรกเอาแล้วเนี่ย โอ้จริงๆต้องชมไลโคลิสเลยครับ3 ราวหลังคือเลิกแล้วตัดได้ตลอดแล้วดูวิธีการเอาเพย์ครับรู้ว่าเขาเวอร์ติคอลด้านบนเอาแคสออกจากรูเจาะเดินขึ้นไปแบบแฟลงคือนอกจากจะดึงเวลายังไม่พอตัดคิวได้ด้วย MVP ของแมปนั้นผมให้ไลโคลิสแล้วกันนะผมคิดว่าแบบถ้าไม่มีเพย์ของไลโคลิสอะเล่นเฉยๆอะอาจจะแพ้นะแต่พอแบบมีไลโคลิสมาดูเดสตาปั่นป่วนแล้วรับมือแบบไอ้เชี่ยกูไม่รู้จะรับมือไงแบบเอาคอนโทรลอะไม่สามารถที่จะคอนโทรลเกมได้I really enjoyed the defense half especially just how dynamic and aggressively they were playing even like Colas for instance I mean the last round obviously some recency bias running outside the clutch but he had the last 3 opening kills and he's not the kind of person you look to absolutely cinema to even be hugely impactful in terms of frag he's เอาดีทีมไทยได้ไปต่อนะแบบนี้เหลือแค่1 Best of 3นั่นแปลว่าถ้าผ่านเวโบได้ตั๋ว eSport World Cup อยู่ข้างหน้า but I was skeptical of their ability on Clubhouse because we hadn't quite seen them play as a full team. I agree. For the majority of the series up until that point, but Clubhouse they were able to really turn it on, and I think it's very difficult to discredit them in this. สงสัยอารีนาคงไม่ได้พบได้เจอผมแล้วมั้งตอนแรกผมนัดเพื่อนเล่นวันนี้จริงๆนะแต่ว่าแบบทีมไทยชนะไงก็เลยแบบขอดูต่อเลย Final map, Clubhouse. And guess what? BG-Men, and as you mentioned, like Hollis, they both stand up. Surprise, surprise, you get the win. I mean, clearly there's a team there, a solid team. They get into the grand final for Asia. It's just all about trying to find that consistency and get them all in sync and on the same page in the same map. How about we get on the same page with Lycolis? Let's not waste any time, Jake. Let's welcome him in. Lycolis, what a win. Are you buzzing right now? Are you feeling good? Yeah, you feel excited and a bit nervous. Yeah, look, I want to say, Lycolis, the last 3 rounds that you played there, peeking dirt, running out with the club, what is going through your mind in those last 3 rounds? You found such instrumental kills throughout all of those 3 rounds. We feel like both us and Daystar are kind of getting scared of doing whatever outside of the default. So like after a couple of rounds, like we kind of know like they kind of do the same thing that they have been doing in Clubhouse. So I just kind of play like a 50-50, like I hope it worked, but maybe it's not. But
somehow today I made it work. So it really did help us a lot during round. Yeah, and a lot of person on our team show up today. So I really get result. Yeah, congratulations on the win. That's what we were saying on the desk. It felt like everybody was really stepping up in this matchup. But you're talking there a little bit about the aggression in particular that you guys were able to use. In the upcoming game against Weibo, is that something that you'll try to implement? Try and be aggressive and unpredictable inside of the server? For sure, yeah. There should be things like that. I would say, as compared to Daystar, I believe like right now, like the team that perform on the average are performing good on like all the play day at Daystar and Weibo for sure. We kind of feel like not like perform always good. We sometimes, go up some bad stuff, but Best of 3 yeah, we ต่อจากคู่นี้เลยครับพักประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงอ่ะ of course เราดูรอบชิงต่อ I do think that if we just like play normally default, we probably couldn't beat like Weibo on the default thing. I believe they have more solid game plan and like kind of structure planning ahead more than us. So of course we have some plan, but we probably need someone to step up to over like the weakness. Yeah, that's pretty much it, I think. Congratulations, Lycolis, to you and the team, all the boys. I know it's been a good couple of years since you've been able to now be in a grand final, contend for an international event. Must feel great. Do you use this now as a platform where you can clearly get the idea, hey, we're pretty much around the same level as Daystar and Weibo? And like you said, maybe the difference is the consistency and doing it more often. Does that then give you the fuel moving forward to find that little bit extra, to actually find that consistency when you know you're not that far off them? Good question, but I would say that we probably didn't like think much about it, like about like consistency or whatever. I would say we just like focus on what map we playing and play whatever we think was right, and just doing that is like already like really hard thing to do. So all the other things that need to work on, we're probably gonna go it out the way right now and just play all like what we think is right. Just play RC for today, yeah. It's a shame there's not the 2 slots for this stage, like Hollis. Yep. That's unfortunate. But obviously, best of luck in the grand final. Thank you. Lycolis, obviously a huge performance for you guys. Obviously super happy for you and the team, and I think that you'll go on to do a fair bit of damage given the opportunity that's in front of you with Weibo, regardless of the context of where they are, where you are. I think that you still have the grit in the server. So I don't want to take up any more of your time because you've got about 40 minutes to prepare for that match, maybe even less. So anything you'd like to say before we let you go and prepare for this match? No, I'm just gonna go off to cool off some like my head a bit and come back to kick Weibo. Hope you kick some ass, mate. I hope you kick some ass. Good luck. Lycolis, best of luck, mate. We'll speak to you soon. Thank you. See you. Yeah, we will see you. We will be seeing you in the damn server. Lycolis and co. into the grand final for a spot at EWC. But first, the big bad boogeyman, the dragon in front of them, Weibo. If ever there was a titan of the region, if ever there was a task that would seem somewhat insurmountable, guys, this is probably it. Yeah, we constantly refer to them as the gatekeepers for a reason. Obviously, Team Orchid will have a very, very brief opportunity to start chatting things over. I'm sure they would have already headed into the play day with preparation ready for Weibo under the guise that they beat Daystar. And yep, they're massive underdogs. Like I don't think we can really emphasize just how big the gap still is with Weibo on top. Though. But exactly, I don't want to look at it from a negative. I think I look at it as just a good opportunity for Orchid to give us some fun siege. I mean, we saw that in the last series. Like they were, by all accounts, I think most people would have regarded them as underdogs still even in that matchup, and they didn't shy away, especially when it got towards the tail end of the series. They weren't playing like a team that didn't want to lose. They played like a team that wanted to win. Yeah. And so I think if they can capture any kind of momentum or have a couple of good moments here or there and keep Weibo on their toes, if they continue to play positively, you just never know how it could actually shake out. Can I do one of these or...
How long's a piece of string? Probably like not like this, not Look, like I that. just want to but like close this that. on before we go to the break. Clearly, you've got a team that in Orchid is the underdog. They've just got to, it's all up here. It's the mental. It is the They've got to mental. just figure, it doesn't matter who's Weibo, whose turn reaps these names. Look at what we saw earlier today in the Xenox Goes Pro. Wedables was not beating player in a 1v1 if he knew who he was playing against. It is mental. But he didn't know who he was playing against. He thought he was playing against me, and he wins. That's the mindset Orchid need going into this grand final. Don't worry about what your opponent's names are and what they look like. Get in the server. You wouldn't get this analysis anywhere else. Let's bring on the ramen, baby. You know what, Jake? You do the honors, mate. This is your time to shine. We are going to be heading to the break. Now, when we do come back, and this is an extended break, don't worry though. We will be back very shortly. It will be ramen time featuring Nicholas Morrison.ก็เมื่อตอนนั้นเป็นการแข่งขันของเมื่อก่อนประเทศไทยมีการจัดงานแรงเกิดขึ้นก่อนที่จะเกิดโควิดอะไรเงี้ยครับแล้วผมแข่งแล้วได้ไปแข่งที่งานแลนที่พันทิพย์อะไรเงี้ยแล้วพอไปแข่งปุ๊บได้ที่4ขึ้นมาแต่ว่าเป็นการแข่งขันที่รู้สึกว่าสนุกมากอะไรอย่างนี้ที่ได้ไปแข่งงานแลนไปแล้วมีผู้ชมมองดูเราเล่นอะไรอย่างนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่านี่แหละคือเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตก็รู้สึกว่าเล่นได้ดีแล้วเพราะว่ามีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะจากการที่มีคนชมมาดูอย่างนี้เพราะว่าไปตั้ง3รายการ 4-5 รายการแล้วมีคนมาดูก็รู้สึกชินกับมันถึงแม้ว่าคนจะเยอะแค่ไหนผมเป้าหมายของผมที่อยากได้ก็คืออยากได้ถ้วยรางวัลมาครอบครองแล้วก็อยากให้พ่อกับแม่ได้เห็นว่าผมแข่งแล้วผมได้ถ้วยรางวัลแล้วนะเป็นสิ่งหนึ่งที่ครั้งหนึ่งแล้วผมอยากให้พ่อกับแม่ได้เห็นทัวร์นาเมนต์แรกที่ผมแข่งก็คือ Rainbow Six Siege Operation League Thailandเป็นรายการแรกที่ผมมีการแข่งขันเกิดขึ้นเพลเยอร์ที่ผมยังอยู่แล้วก็ยังเห็นแข่งอยู่ก็คือมีแค่พี่เอ็กโซติกคนเดียวนอกเหนือจากนั้นก็คือเลิกแข่งกันไปหมดแล้วก็จากที่ผมได้มีการโยกย้ายทีมมาตลอดก็จะได้เห็นถึงความจริงจังของทีมแต่ละทีมซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างทีม No Cap ก็เป็นทีมที่ค่อนข้างจริงจังแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างเก่งผู้เล่นมีประสบการณ์ไปแข่งขันมาก่อนแล้วอะไรอย่างนี้พอผมเข้าไปผมรู้สึกสนุกและรู้สึกว่าการที่ได้เห็นเขาจริงจังเนี่ยผมก็เลยถ้าเกิดผมได้มีการย้ายทีมผมก็อยากจะเอาความจริงจังของตรงนี้ไปบอกให้กับทีมที่ผมอยู่ด้วยว่าเขาจริงจังขนาดนี้นะเขาเล่นกันอย่างนี้อะไรอย่างนี้ผมก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ทีมผมเนี่ยเก่งขึ้นผู้เล่นที่ผมรู้สึกว่ามี impact ต่อเกมมากที่สุดก็คือน้องกิจเจนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ยิงค่อนข้างเก่งมากเป็นคนที่ถ้าได้ยิงแล้ววันนั้นมาเนี่ยแล้วก็ไม่มีใครหยุดน้องเขาอยู่จริงเป็นผู้เล่นที่ผมรู้สึกว่ามี impact แล้วก็เป็นผู้เล่นหนึ่งในคนเลยที่เก่งที่สุดในประเทศไทยผมคิดว่าก็รู้สึกว่าถ้าได้เจอน้องผมก็จะทำให้มันเต็มที่จะไม่ยอมคุณกันเซโร่เลยครับฮัลโหลเล่นปะเยอะเผ็ดมากรู้สึก เมื่อ ดี กี้ ที่ฟูลี่นั้น ไฟออกปาก ผม ก็เลยขออนุญาตไป ผมก็ตอนนั้นผมก็ไม่มีสังกัดพอมีฟูลี่มาเชิญ เขาจะดับเผ็ดแป๊บนึง เต็มใจที่จะอยู่กับฟูลี่ก็ฟูลี่นั้นก็ตอนนี้ปีนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาคู่ชิงนะ มีฟาหลอ ชื่อสตรีมแป๊บ มี ไอ้เหี้ย ก็ เห็นแบบ สไตล์ของผม ไอ้เหี้ย ก็ยังหมืนดิ คือแบบสุดๆอะเมื่อกี้ คงผมเป็น น้ำหูน้ำตาไหล เบอร์นี่ซัพพอร์ต โอเคทุกคนวันนี้เราอยู่กันยาวๆนะ ฟาหลอด เดี๋ยวดูเวโบกับ Third Factor เอาคิดต่อเลย so ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อทีม ปีนี้ก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็
จะโชว์ว่าพวกผมเล่นกันยังไงเดี๋ยวก็ติดตามรอดูครับก็รู้สึกว่าถ้าเมื่อเราเป็นทีมหนึ่งทีมที่เป็นทีมของเทียร์วันแล้วรู้สึกว่าถ้าเราทำไม่เต็มที่เนี่ยแล้วรู้สึกว่าออกเนี่ยอาจจะเสียใจกับเราได้เพราะว่าเขาเต็มที่ให้กับเราเขาลงทุนกับเราอย่างนี้ถ้าเกิดทำไม่ได้เขาก็อาจจะเสียใจผมก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ไม่ทำให้ฟูลี่ผิดหวังThey've come out windmilling like an Englishman looking for a scrap. But talking of a scrap, Pino! If he goes uncontested and the kick goes cold, that would be devastating. The grenade goes through, that's the swing! Cyber and Bullet are able to get one apiece with the kit so far away, and Canadian down upstairs. โอเค Wow, เดี๋ยว that ผม was กลับมาตอน special. เกมเริ่มนะทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะหาอะไรมากินด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปดับร้อนแป๊บตีอยู่ทุกคนแป๊บเดียวเดี๋ยวมา He's held on! He's gonna do it! And PSG take the 2-1 win! Both players spotted, but the res can be made successfully. Information from the bees! It goes in! They cement themselves as one of the greatest of all time! He's starting to get cooked alive, Ollie, but he's using his stim pistols. Look at this from the dock. Surely not. Brilliant! That's play of the year in my book. Plays the game, hits the old body, doesn't quite catch it. There's the he gets it! There's the dash! He doesn't have he doesn't know! He's going back, he's not quite sure. He Nesky gotta go! A few seconds, stick it, Ness, stick it! This is an angle that he might be able to contest. No, unfortunately, he takes just a bit of damage there. A walk, I guess, to the second one. Eclipse, though, will get one, turning it into a 2v2. Now they push it on the side. The Bandit will lose out on this. Eclipse, the last alive on the Ella. Spots the head and takes him down. The ace for Waka. He will down BC, Canadian positioning to pick up, but that's going to result in a double nade from Vertical. That's 4 for him in the round. Necrox, the final defender against Vertical, the ace, absolute domination. You believe in magic, Michael! Team 1 does as they win the Mexico Major! We're out of time. Let's put them in the ground. Fall back! Team 1. Report. Alive and well stayed. We lost comms with the other team. They have their orders. We need to go for Nyx. Dokkaebi, be my eye. Mute, cover her. On it. Hostile. Sending a payload. You're cornered, Nyx. Surrender. I see one old man. One old man about to die. I see your runner 7. 3 rows down. Hack my phone. Huh? What if Do it now. Quick thinking there, Sid. We trusted each other, and it paid off. Rendezvous for extraction, Team 1.
Well, it might be the most important time of the APL Asia show. It's ramen ranking time, baby. Woo! Dev, can you give me a little like beatbox, like a little it's ramen time. My name is Enoch. And I like the drama. I cannot box and I cannot play Siege. At all. So I get in other players to try and play for me. Yeah. And they still lost anyway. They did. But now it's time to redeem yourself with a little bit of ramen. Down you go. I don't know. Let's go. Let's do this. Let's not take any longer, shall we? Guys, we should probably make a band. Make a band. Or is that? Hang on. Is that the 2026 version of Make a Podcast, guys? Yeah. We should make a beatboxing band. 4 Rainbow 6 armchair. What's on the menu today? This is very strange. So this is from Malaysia. Do we want to, Jakey? Do you want to get a little? Let's have a little look. Yeah, so this one isn't in its own. Why is he referring to himself in the third person? Jakey's the cameraman. Can you just zoom in for me? So this is actually how this is how it comes, and then you get to make it. Which it's not as exciting, but I think the branding is actually the noodles quite look really good, and the ingredients list is very short, so that's quite good. Noodles. This is, I believe, where are we in the realm of Malaysia at the moment? I believe. We are in the realm of Malaysia. And what's the name? Meepok. It's called Meepok. Wait, where's Nick? Nick, have you got us? Hear it loud and clear, Rob. There we go. Just wanted to make sure that we had you, mate. I'm so glad that we've got you. This actually might be... sideways, Nick. There we go. Now, drunk Nick. Drunk Nick. All right. Well, may we? Before we get into it, we actually have some... I've already forgotten the name of it. Some sambal chili. Sambal? Yeah, sambal. Sambal. Okay. You can tell I'm really, really cultured. Now, we actually had this on our dinner earlier, and it was... Jake, holy, okay, we're going in. We don't have time to waste. We're eating or not? So wait, can we add the sambal to it? Maybe we'll taste it first, and then we add the sambal. Then the sambal is extra authentic, right? But before we do... All right, I'm going to give it a go. Nick, are you ready? Please take it away, my friend. I'm ready as a man can be, okay?
Now I'm gonna cheat just like Jake. I have it written down so I can read it from the script. Okay, the daily words of wisdom. I've got that loving feeling, hey. See that girl in the distance? I've got that loving feeling, hey. It's giving song lyrics. I'm not sure why. I'm not sure what this is. Where Chimtenpak trees goes, no, where Shimpitak tree grows without defense, go proud them genty with a stake. A youthful learner, I so hence, be pleased to point out each mistake. With golden plaintiffs sail away, whilst in the chest lies once ripe. The depths of gold we can repay, but depths of kindness last through life. For today's words of wisdom, I was not meant to read the last bit. Namaste. Well done, Nick. Namaste. Can I just say, this is bloody tasty, this one. Can I just say, this is awful. Yeah. You don't like it? I feel like I'm eating cardboard. Are there mushrooms in here, Rob? I don't see any mushrooms. Honestly, this one, I think I'd take the mushrooms. I actually think, unironically, the noodles are made of mushrooms. That's why you don't like it. I think this is genuinely cardboard. Ooh, that's a hot take. That is a hot take. Flavor. This is a terrible take for you, Jake. We'll see if the... Sorry, what is this called? The chili. Have you had the sambal? It's very good. It's very spicy, though. Well, Jake also... Do you buy the glass jar coming in clutch. What'd you say, Nick? Do you buy that like glass jar of spiciness separately, or is it like one box together? Or yeah, someone brought it in. Someone brought it in to spice up our lives, Nick. Kind of like what we do with you. Can I bring just you say, in to spice up our lives. For the ramen, this is a ramen ranking, not a chili ranking. Yes, I agree. Isn't it a bad thing? And I want Twitch chat to get involved here. That you need to add chili to the ramen from a separate jar to make it better. Come on. When you go to get ramen, like at a ramen place, do you add the chili that they leave on the table? Because I always do. Yeah, are you asking James when he goes? I'm asking Jake. When do you think Jake is going to a ramen place? That's a great question. Hey, you went to Japan. You had ramen in Japan. I did. And did you add the chili that was on the side? Remember. Jake's useless. Disappointing. I see where he's coming from. This is not a sambal chili ranking, but I think you can, especially because we're talking about cuisines here. We're in the realm of Malaysia. Yes. I think you can absolutely add the Malaysian condiment on top and give it some credit for that, some points. Speaking of credit, I have a... Nick, you know what time it is, Nick? I was gonna say, like, Jake, when you have cereal, do you not add milk? Is that also unfair? Like, what do you mean you can't add things to make You it better? tell him, Nick. You tell him. Like, I'm just curious I don't know what the if you vibe is guys here. you've just cooked me there, or you are... I think he's got a point. Like, when you have French fries, do you have salt? That's like saying, when you have a burger, do you put the bread on top and the bottom? No, because that's the burger. Yeah, but when you order French fries, the salt is on the French fries. You don't have to buy... No, you don't have to, when you go to Macca's, you don't have to buy but if you make it, see, not a lot of people just put on the salt. But if you make it yourself, you put Tom sauce or aioli on your chips when you go to the pub. He's got you there, mate. He's got you there. Nick, it's now time. He just shut up instantly. Nick, I think it's our time for you to give us a bit of a ranking here. So this is kind of like this is the smaller it's upside version. down, Rob. Sorry. I can't see much. This is the smaller version of... I'm trying to make sure that I don't get much glare. Nice. So that's the outside packaging, Nick. However, wait for it. I think... I'm looking. Hey, bro, bro, you're a comedian. Yeah. You have a missed calling as a comedian. I gotta keep it a buck here, okay? Yeah. I think this is S tier. But I think this is gonna go all the way up. Yeah, I do agree with that. It's good. It's a very professional looking branding. How many ingredients on the ingredients list, guys? You mentioned before it's a very small ingredients list. That makes me feel like it's very legit. Very the noodles like, are made of 4 ingredients. Which are? Soy sauce, wheat flour, water, salt, and sodium carbonate. Love that. The soy sauce is also like 5 ingredients, and the oil is 4. So it's very simple. That's good. Normally, I mean, I don't know what the box of Fantastic had, but it probably had about 600 ingredients. You don't want to know what they had. So we've got S tier for the brand ranking, Nick. Thank you very much for that, and I think that I would very much agree. Thank you. Now I'm not going to go to Jake first because Jake's opinion has. I'm not going to lie. busy eating. He's slowly dropped down the ranking list for me.
his opinion before we started ramen ranking, S tier for me. And as we've started to go, he's dropped down. He's probably at a D tier. Shall I kick us off then? Yeah, please Rob? do, mate. All right, so I know for sure that this is better than the Lao Tai Tom. Yes. Definitely better than the Bulldog. Okay, interesting. I think it's better than the Shin Ramen. Absolutely. Sorry? I think it's as good, if not better, than the Migo. That's my take. I think this... Okay, and also a little bit of context here for everyone at home. Don't care. Ever since we started, I have been really excited for one specific brand of black ramen, Japanese-style black ramen, that I know we have somewhere. And I don't think we're going to have time for it during our stage finals. So I knew that already was going to come in above the mee goreng for me. Okay. And in its absence, I was prepared to be disappointed. And today, I have not been. I have been impressed. This James. is S tier. Really? S tier? James, don't forget the stage 2. We're going to have to add double S at the top, I think, when we get to my favorite black ramen. Do we just keep S+. adding S's until we're at the point that we're at like a... All right. So we got an S tier from James. Michael, your take. I think the noodle quality Yep. is by far and away the best we have had. Yeah, I would agree. What about Easily the the best. Now, the taste is controversial because out of the box, it is quite bland. Yeah. In terms of the taste out of the box, it's D tier at best, maybe a C. So it really comes down to whether or not we can settle the chili as to whether or not that is fair. How's this? I'd say D tier out of the box, C with the chili. C with the C chili. tier? No, you're stinking, mate. You are stinking. You are absolutely Fight back, stinking, Rob, man. please. Fight back. I'd be happy. A tier without chili, S tier with chili. I'd be happy to sit on a B to maybe an A. Okay. For the noodle quality. Jake, you can give your You want to try and get me to a B? I'll give you a C because I think this is the most mid thing I've ever eaten. Are you seriously telling me that the Bulldog and the Lao Tai Tom are both better than this? Or as good as this? And that the Shin Ramen is absolutely better than this? Right now, if I was to re-rank the board, the mee goreng is like in S. There's about 10 S's. Then the Bulldog is in like the 3 S's. Okay. I agree. No, I agree. I ate 2 of them. Yeah, you're booing yourself for the next 2 days. I what? it was running a river, brother. It was all liquid for the next 2 days after that. Out both ends. Yeah, but I'm not doing a post ramen ranking. There's no post-mortem. It tastes good on the way out as mate. well. It's just what it is on the day. Look, regardless, this is mid. C tier for me. I'm not C moving. tier. Okay, C tier. We've got I'll go B. B tier. Yeah. James has got an S tier. I think, unfortunately, I do have to fall in the middle here. I think it's A tier with the oil. I think the oil makes it, or not the oil, the chili makes it unbelievable. I think that if you took the chili, the chili, holy crap, away from it entirely, it's a C tier. So I'm gonna go on the B tier. I actually think this is B tier because Michael mentioned the consistency of those beautiful noodles. They are the best noodles, and the ingredients list is not a carcinogenic. So not even quality. It's just unbelievable. It's perfect. So I'll go B. Okay. You're always against us, Pengu, by the way. You and me said S. Everyone else is just here to be negative now. Yeah, I know. We need Pengu's own build board. that synergy? Didn't we agree about the beef noodles down in E? That's the only thing we've agreed on is that... Oh, no, wait. Were you there for the beef noodles? Yeah, I was. The only thing we've agreed on is that the Australian ones were the worst. Oh, you missed out on the mushroom one. I did. Yeah, that was awful. Jamesy boy, can I get you to don this in the B tier alongside Bulldog? And then once you are done with that, you may kindly... Oh. What's this? Okay. He's I'm out. Absolutely cheated us. That is disgusting. No, get him off. Get him He's off. a cheater! He's a cheater! He's a cheater! Cheater, pumpkin eater. Nick is a cheater! Your co-caster. He cheats. Oh, you'd know one if you saw it. Oh, no comment. Oh, now who's the villain? Oh, all of a sudden we can't hear him. That's a bit interesting. But more interesting than that, what do you think it is? Grand final. No, it's EWC ticket. You're close. Oh, there's just no winning with me. I love this. I love being a host. That's right. EWC is just around the corner as the finals take place in the later stages toward the middle of August. This is your chance. Where's the event, Rob? I don't know if you can read that. Paris Expo Porte de Versailles. I'll clip that and send it across to Leo and see what he thinks. I think
Leo would really love me to say it. Can I eat this on broadcast? Don't think so. Don't think so. Without the wrapping. Don't think you need that one. If you quickly unwrap it. But as you unwrap it, I'll wrap this. R6 S15 for 15% off your order at checkout. That's right. Or Manic 10. You could also use that one. It will not work. I'm telling you. Why would you do now. Manic 10 for 10% off when you can use R6S15 for 15% off? Because 15% is weak. 10% is gangster. You get a kickback? You get a really solid handshake. But, of course, we know where it's at. But how do the players get there? That's the bigger question. Well, they've got to win the grand final first. However, of course, there's only one slot for Asia. One slot for APAC North, which seems brutal, apart from the fact that OS is the greatest league. How did we get here? How did we get here, That's Jake? a great question, Jake. Okay, we cannot let him talk. Michael, how did we get here? Seems like an unfair strategy to get out of work. It does. Well, it's pretty simple. OS performed better at the last international event, being Salt Lake City, and so therefore earned the right to earn the 2 slots going forward. There's 4 total for APL, and 4 doesn't go into 3. So there's always one sub-region that is going to have that advantage, and so here's a replay package of how EP were able to earn that right for OS, and critically for the broadcast tonight, take that away from Asia. So Weibo, unfortunately, off the back of losing that, their region now for stage 1 only have 1 slot available, which means there's extra pressure on this grand final. But Weibo will probably not be too deterred as we look back at the bracket and their run to get here. Yep. And just how they've played over the course of the last 12, 18 months. They are by far and away the top team in Asia. Yeah, it's not even close either. No one has won the league outside of them. No one has represented a region better than they have up until Salt Lake City. So on that note, I do tend to agree. That's S tier. That's S tier, is it? Make sure you get your ice cream at the... You know what? Stage 2 gets a little close to the summertime. It does. Do a little summer bit. An ice cream ranking. That could go... That actually could unironically Post ramen ice cream ranking board. We can get 2 boards. A ramen stage 2 boards. Unfortunately, we double you everything. have to do it so much quicker. Everything. We take a bit too long in those ramen ranking. Well... Sometimes you got to take that. Sometimes you win, sometimes you lose. Sometimes you start in the lower bracket and you run all the way through to the grand final and take it all. That is what Team Orchid must do if they are to complete what would be an unbelievable feat here on the final playday of Asia. What we're looking at here is the explanation of how sometimes the warm-up going into a grand final is far more important than sitting cold, sitting waiting, sitting watching, Michael. And we've seen it around the world. Well, we've cherry-picked a little Don't bit you for dare! this Don't graphic. you dare! Hey, 62% of all stats are made up, Michael, so I don't care. Look, it certainly has its place, but as we saw yesterday, sometimes it does not, with Chiefs failing to... Go with the graphic. Okay. You want to explain it? No, he's got a nice game in his mouth again. The warm-up buff, we've seen it, this graphic, of course, displaying it for APL locally, but the idea really got cemented from what we've actually seen internationally, where it seems to be even more prevalent, but I don't think it's What happened last night, though, Michael? Didn't a team come from the lower bracket and win the grand final? Oh, yeah, they did actually. I'm happy to be the punching bag. I'm helping tee this up for you guys. Run away, run with it. How about we tee up this matchup? Because this matchup is going to be so important. This grand final right now, yes, Weibo are feeling good, but Team Orchid, are they feeling better? Are they going to be able to do the unthinkable here and beat Weibo in a best of 3, Michael? I mean, it's a tall order. Jake. Yeah, it is going to be a tall order. Orchid did play some good team siege, though, earlier tonight. And it wasn't just a case of them being fully reliant on some of their key fraggers, being most notably Peeps and Crit J. There are a couple of occasions where BG men stepped up, particularly in map number 1, pardon me. And then Clubhouse as well. We saw like Colas jump in on the action, and he was actually very aggressive and quite proactive, particularly on defense. Certainly not the role that we're accustomed to him playing. No. So, look, there is depth on this Orchid team. Yep. The problem is, though, the way I've kind of framed it is that over the course of the series earlier today, it was a case of 2 or 3 players stepping up. You can't have any point of weakness
against Weibo. All 5 probably need to put in the best effort that we've seen over the course of this team's history. Yep. Okay, I'm back, bro. I think my favorite part I'm about back, bro. I'm back. Colas was when we asked him point blank what he thought of the last 3 rounds. And he said, yeah, it's risky. It's 50-50. So in other terms, sometimes it may be good, sometimes best of 3. Maybe shit, unfortunately. And right now, going into this matchup, they are good. They are looking all guns are blazing. However, by God, Weibo Gaming ครับผม That's Weibo's music. ฝั่ง Weibo Gaming ก็จะได้ผู้เล่นใหม่มาคนหนึ่งนะเป็นโอเปอเตอร์ไม่ใช่โอเปอเตอร์ What we need to make sure we do is don't get sucked เป็น into ผู้ the เล่นสาย fair ซัพพอร์ต play, นะครับ right? เป็น It's ก็ติ very มานะ easy. Orchid have จริงๆผม surprised ก็ไม่ค่อย us. รู้จัก They were able ก็ to ติ beat นี่มาแต่ Daystar. ไม่รู้ Don't นะ think แต่ any ว่า expected it. Kudos. ฟอร์มถือว่าใช้ได้นะ These are the เอาจริง champions. ค่า EPS ของ Weibo ทั้งทีมเนี่ยเกิน100หมดเลยนะครับ That ผม dragon graphic. แต่ต่ำสุดก็เป็นก็ตินี่แหละแต่ KD บวกหมดเลยนะเนี่ย I'm sorry. No, that's my bad. I should have held it together. คนนี้ KD เยอะสุดเป็นโฮเว่นนะ It's why we had the dragon. ก็เป็นทีมที่แพ้เดสตามาก่อนในแมปแรกนะแล้วก็เอาคืนได้2แมปนะก่อนหน้านี้นะครับในสายบน So true. ชนะไป2แมตช์คือเป็นทีมที่แพ้ยากมากเวโบตอนนั้นวันนี้มาเจอกับโอ้โหทีมไทยอย่างออคิดนะเดี๋ยวดูว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับแต่สิ่งหนึ่งที่แบบเราการันตีได้เลยว่าทีมอย่างเวโบจะให้เราก็คือคุณภาพนะเป็นทีมที่ครองที่1มาอย่างยาวนาน2 ปีให้หลังเนี่ยคือแบบไม่มีใครงัดไหวเลยตั้งแต่บลีดนะLook, if Weibo are the dragon, คือได้เปรียบเรื่องของพละกำลังนิดหน่อยนะเพราะว่าทีมไทยเราเพิ่งจะผ่านเบสออฟพีเพิ่งเล่นเต็ม3แมปมา He is the dragon rider. That's a fantastic way of putting it. He ได้พักแค่ครึ่งชั่วโมง โฮเว่นเฮอร์เทียบ the highest rated player เรทเพลเยอร์เอาเป็นสรุปว่าค่า EPS เยอะสุดหรือว่าแบบ KD เยอะสุดHe is unbelievable. โอเคดีเหมือนจะเป็นอันดับ2รองจากในคาวถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่า What makes him so good ค่า EPS น่าจะเยอะที่สุดใน APL นะครับ Genuine question What makes him so good Sorry นะวันนี้ To be fair I think he probably has benefited a little อยาก bit เห็น in เติร์ด terms โดน of ชกกลับ change right ไอเติร์ดมันชกใครบ้างก่อนหน้านี้คุณซันเสมอไปเลยครับไม่ได้ติดตามแข่งมานานสวัสดีครับพี่อันนี้แข่งถึงไหนแล้วครับรอบชิงครับตอนนี้กำลังจะเริ่มเลยครับผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน5 นาทีคิดว่าผู้เล่นน่าจะพร้อมแล้วนี่ครับผลงานของโฮเว่นเธอนะ72คิว29ตาย EPS 150นะครับ KOST 83%เนี่ย impressive and I think it's very easy to get sucked into like the KD for instance but for me I look at the cost and that's the one second rated in the league ฟอร์มดีตั้งแต่ไกมินเจ that's huge and even the OP kills department as well in the top 5 so hang on Hoven has been super impressive over the course of this stage โบ3ครับ but I guess ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นโบ5 put a damper on things แต่ดูไปดูมาโบ maybe there's a scenario where today he's not ใน Wikipedia เขียนไว้ big cost but there's someone who's got a bigger one and I think it's Turd right คือด้วยความที่นัดชิงมันไม่ได้เป็นวันแยกด้วยมั้งว่ามันเลยต้องเป็นโบ3เพราะว่าคือคุณคิดดูถ้าสายล่างมันต้องแข่งโบ3แล้วต้องมาแข่งโบ5 this is the Hoven segment at the moment and look he's the best entry player which is strange to think on a team with Turd and Reeves. I think for those that watch International Siege and maybe don't follow APL as much, which, I mean, if that's you at home right now, hit subscribe and keep watching. Stage 2. สปีซี่ตั้งแต่เป็นดัดฟันนี่ดูหล่อดูเข้มขึ้นเลย the more household names, but I believe that we've มี prediction มาว่ะ if we have, I shout out to production like nothing นี่โค้ดนะครับโก They ฮัน really know how to make sure that your mic is เกมใกล้จะเริ่มนะครับผมมาดูแมปเบโต้กันนิดนึง Best of 3 จริงๆด้วยครับชาเล่เลือกมาจากเฟโบนะครับผมส่วนเอาหินเลือกแบงค์แล้วจะจบกันที่ฟอร์เทส Well something that we should talk about very desperately here guys is the ฟอร์เทส all jokes aside look we แมป do นี้ like ผม to ไม่ have เคย the เห็ fun น on ทีม the ไทยเล่น APL นะ but this ultimately แต่อาจจะ this is เคย where ก็ we ได้ come to the หมายถึงแบบ crux ที this ม is ไทย where อา we จจะ come เคย to เล่น the นะแต่ผม pinnacle ไม่เคยเห็น of this แต่ผมไป league ดู EU อ่ะ in the EU ชอบเล่นแบบนี้ finals นะ when it's a best of 3 we get to see the best that we have to offer and right now Chalet Bank and Fortress Chalet is a 7-0 record for Weibo and it's one that they haven't even shied away from banning themselves. In fact, they have on a handful of occasions. Weibo ชนะออคิด Orchid, มาเท่าไห their ร่ selection of Bank, it's a little more even for both teams. Funnily enough, both going in with a 2-0 record, but it is the insta-ban for Weibo. 21 times banned Weibo
Fortress as the decider, also pretty intriguing. A strong map for Weibo and limited data for Orchid. So based on what we've seen and giving Weibo the respect that they deserve. ไม่รู้ด้วยว่าอะไรนะแต่ว่าโอเคมาทุกคนครับสำหรับตั๋วใบสุดท้ายนะกับการไป eSport World Cup นะครับผมจบกันที่คู่นี้เลยครับระหว่าง Orchid ทีมด้านซ้ายนะครับก็คือทีมไทยนั่นเองกับ Weibo Gaming ครับทีมที่ต้องบอกว่าเป็น number 1 ของเอเชียมาอย่างยาวนานนะจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราในวันนี้หรือเปล่านะOrchid นี่ผ่านเดสตามา2-1นะครับเรียกได้ว่ายากลำบากค่อนข้างเหนื่อยเลยแต่ว่ารอบชิงก็ยังคงเป็น Best of 3นะครับนั่นแปลว่าพวกเขาก็ยังมีโอกาสนะครับเดี๋ยวมาดูว่าพอเจอ Weibo Gaming เนี่ยทีมที่มาตรฐานสูงระดับหนึ่งเลยเนี่ยทีมที่เข้าไปเล่นในส่วนของเมนสเตจบ่อยเหลือเกินในแบบทั้ง EWC แล้วก็ในเมเจอร์เนาะของ Weibo ก็คือจะเป็นยังไงนะครับผมกับทีมที่ต้องบอกว่ามีการผ่าตัดเล็กๆนะครับผู้เล่นเปลี่ยนไป2คนนะครับมีปี๊บกับเอ็กโซโลติกเข้ามาแทนที่ในส่วนของไอนายแล้วก็ดาร์ในชุดฟูรี่ก่อนหน้านี้นะท่านผู้ชมครับเกมเริ่มกันเป็นซอฟต์ทีเริ่มกันก่อนที่ชาร์เล่นะครับผมOrchidจะเป็นฝ่ายตั้งรับก่อนนะOrchidแบนเดมอสกับด็อกเคบีนั่นแปลว่าด็อกเคบีไม่ใช่ดินั่นแปลว่าไอOrchidนี่ต้องการเล่นนอกไซเยอะหรือเปล่าไม่อยากโดนไล่อาจจะไปเบสเมนต์เลยหรืออะไรแบบนั้นหรือเปล่าWeiboแบนวาไมกับกีล่าวาไมแผ่นนี้เก่งมากครับเก่งมากๆจะโดนแบนเพราะแมกเนตคุณดาวไวเกินเก่งกว่าเยเกอร์แต่เยเกอร์ก็ได้บัฟมานะสปีด3 Thank you full government naming me for once Robert Manic Monday that is us and look thank you it's the ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับนั้นจะมีอีเวนต์แบบนี้ให้มานั่งดูกันทีนะซึ่งดูอีกทีน่าจะสิ้นปีนะครับในทัวร์ของ Sport Nation ครับทีมชาตินั่นเองซึ่งเราเข้ารอบไปแล้วนะครับจากนี้ก็คงเอาเวลามาดูยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าต้องขอตัวไปทำงานนะไปเติบโตกันหน่อยนะครับผมราวแรกครับWeibo นี่ต้องบอกว่าไร้เทียมทานจริงๆนะผลงานในลีกนะครับเอาจริงผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าแพ้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่I think like มีเติร์ดครับผมเข้ามาก่อนเลยจะเจอกับอะไรคนลิสเลยลุมเลยครับผมแต่ว่าเกียรติเจเสร็จเติร์ดครับเติร์ดรู้ทันเนี่ยมีปีเทเบสซีคือโอ้โดนเนตอัดโอ้โหออกไม่ได้ครับผมเนตลงแหล่งพอดีครับแล้วคนลิสคือขี้บ่าไปเรื่องมันฆ่าตัวตายครับวิ่งหลบไม่ได้เปิดมาก็เดือดเลยแต่Weiboได้เปรียบไหมเรื่องตัวผู้เล่นเนี่ยฟิเซอร์ดรอปก็จริงแต่ว่าน่าจะกลับไปรีเทคได้สบายๆ constantly I think particularly on Chalet he's extra powerful because of how valuable those shields are and เล่นด้านล่างนี่ครับด้วยความที่แบนด็อกเคบีกับเดมอสนะนั่นแปลว่าแบบพื้นที่เบสเมนต์เนี่ยโดนล้วงยากนิดหน่อยนะกำลังจะรอแฟงกับปิ๊บNow, going to Chalet, of course, the first thing that comes to mind is that Orchid played it earlier today and did struggle against Daystar. And the Weibo been so damn good on this map, as Gus said, coming out. But another thing that comes to mind is these teams met on Chalet in kickoff, and it was a 15-round 8-7. Weibo just barely winning. เจแมนโดนข้างบนคอครับแล้วมีเอ็กโซโลติกมาช่วยทันครับโอ้โหจังหวะกลับไม่โดนดักกลับนั้นน่าจะรันเอาจากเอ็กโซโลติกได้สวยกลับมา 3-3 Weibo หยิบดีฟิวมาก่อนเนี่ย Good cover there from Orchid. One player was like walking by the window and caused a distraction. Meanwhile, the other player could swing the bar out the window and get the kill. Where there was Telegraph. ยังอยู่ที่เดิมครับในส่วนของบีเจแมนนะไม่ยอมออกพาแฟดเข้าไล่เพื่อนเดินต่อทันทีครับแต่ว่ามีคอสมานะคอสมาไกลตรงนี้ยังไงครับยิงกันยังไม่โดนแต่ว่าก็ตีแพนมาแล้วในตัวเซลไม่โดนด้วยและแพนสำเร็จครับผมดีไปได้บีจีแมนด้วยดีได้ถอนแล้วครับแบบนี้ต้องดึงเวลาให้เอาขีดดีเทคแล้วคนน้อยกว่าพีไฟเรียบร้อยผมเติร์ดเก็บคิวดับเบิลคิวเติร์ดแล้วไหลต่อทันทีเติร์ดควอดคิวแล้วเป็นคิวเชี่ย
A slow start. จะไปคว้าแล้วเหรอ Flourish of a finish for Weibo. เตะไม่ได้เลย They take the first round with 3 men still standing. เอาดีครับ And this is one of the things that sets Weibo apart from other teams, that they can play the fast intrigue, chaotic, aggression, confidence kind of playstyle. They can also just go for a super laid back 3-2-1, start planting, they know what to cover, they know the win conditions, and then play a nice and safe post. คือต้องบอกว่าเป็น when they're in a ที very มที่ strong แบบ spot, มาตรฐาน they do สู a งจริง mixture นะ of ทั้งแผน both. ทั้ง For example, there they คือ get ตัวลั่นไม่ลั่น the ทุก plan ตัว down during the 3v3. ชีฟลั่นได้โฮเว่นลั่นได้เติร์ดลั่นได้ that third ปี member, ซี he's คัด gonna go ได้ on the offense. ก็ So they have ติ two ก็ people playing a safe ไม่ได้ดู post ฟอร์ม from far เต็มๆ away, เหมือนกันแต่ว่า enters the wreck ก็ and ไม่แย่ havoc in the middle of the bomb side. So เป็น they're ซัพ always พอร์ตให้กับ playing ทีม kind เล of ย both sides of the คือ coin. แบบ That ไม่ was ครบเครื่อง Speedy's อะ dying ใน early ย่าน on นี้ the ก็คือแบบ Monty. They หา still ตัว make it แบบ pretty คู่มัน effortless. ยากจริงเลย I will say all เดี๋ยวมา could ดู made ว่า it แบบ close and had that เอาขิด C4 ที่ been thrown towards กำลังใจ that กำลังมาเนี่ย location, that could have been a different เบสออฟพี conversation for ที่ the อะไร first ก็ round. เกิดขึ้นน่าจะ But they เอา did ไหว not หรือเปล่า have the เนี่ย intel, and therefore the plan was successful. แล้วมาดูอีล่าแบบอะไรเหรอครับทำไมแบนกันอีล่าเหรออีล่าจริงแบนตั้งแต่แพทเก่าเลยนะแต่ผมจำไม่ได้ว่าแพทนี้มีปรับไหม What is this คือ year ตัวของอีล่าแพทเก่าก่อนหน้านี้คือคนโดนกำอะมันจะติดนานมากๆเป็น10 กว่าวิอะนะครับมันเลยทำให้อีล่ามันโกงเลยคือถ้าสมมติคุณติดอีล่ากำอีล่าปุ๊บแล้วอีกฝั่งเดินป่าดโอกาสแพ้กันไฟเยอะมาก And the bandit. นะครับ What's the value of a I mean, bandit I was going over to a say Kai with the Kaid? แต่ดูฝั่งนี้ TCSGA ก่อน call สปี could be ซี่ pretty โดน good. นำนะครับผม I don't เติ know ร์ด either. ตามครับ Perhaps just a comfort I'm not pick. มี entirely เร sure. ดาร์ I mean, นะ you แต่ can ว่า cover four ไม่ได้ separate walls with กด bandits เล่นเอง in เนี่ย different areas, whereas Kai gotta be clumped แล้ together. วดูครับ Could be ควัก that เรดาร์ difference มา maybe. หินเขียวก็ This เดิน could ต่อ be a เลย gap, เนี่ย James. Look at คือ that. เติร์ดเป็นคนที่แบบชอบหลายโซนนี่แหละตั้งแต่โอ้โห2 ปีที่แล้วแล้วมั้ง Look, I gotta say, สมัยที่มัน Weibo already KD 3 ใน showing ลีก that they've got a very อย่าง good บ้าตอน fast นั้น entry lurker on จะเป็น turret พื้น with ที่ the ที่โปรด solid ปราน snake, มากด่านชา and เล่ they've got Speakeasy on the Monsi, which is เรา very early on in this เดี๋ยว game, นะ giving Orchid a Speakeasy few ขึ้น things มา to think about. ปล่อยโอ้สวิงสวยจัดนะครับ เจ Somehow เจ sneaks behind Turd, โอ้ looks to try เอา and แล้ว take ตัว the เทรด fight with Speakeasy, but มัน Hoven โหดอยู่ quickly แท้ pre-fires him. Well ๆ played. มันยังเคอเข้าตัว And we กิ do เจ2 trade เม็ด back. หายนะเมื่อกี้กิเจเล่นจังหวะได้สวยนะ For ติด Orchid, F they've เนี่ย got แล้ว rid เดิ of น that สวนไป solid snake, and Turd ปล่อย still ให้ on มอน top ตี้เดิน fragger ไป so ก่อนแล้ว far, เอาตัวหลัง 3K in the first round. Losing Crit J, a bit frustrating that the Fenrir ก่อน can't ติ change ดัก his ได้ครับจังหวะ which of กลับ his แล้ว red สแปม lines แบบต่อ active, เนื่อง still not the end of the world. ก็ติ Gotti outside, bit of ได้ damage เจ็บอยู่ปีเบงก็เหลือ onto ครึ่ง Peeps หลอด after he took down like Colas. แล้วจะเอาออกให้ได้ครับแต่เขาโดนเช็คมาแบบนี้ However, all Exalotic ดู gets ตำแหน่ง is โอ้ the โห drone. ทามมิ่งครับตั้งเป้ามาพอดีเอาแต่ตรงนี้ฟรีเลยครับผมโอ้สปีอีซี่แม่เกือบฟลิกโดนนะแล้วลีฟไปได้ปีบอีกโอ้โห And ลีฟกับ BG ปี Man บ is now left all ไม่ไหว alone. ครับโอ้โห Hoven ดูความ shuts คม him มันดิ out of it. My God, the DMRs Oh are my. so deadly. It's aทั้ง simple Gotti equation ทั้ง for Hoven Weibo. You march the Monty into the building คือ and ใช้ you ดี sit มาได้แบบ outside with your ผมก DMRs รี๊ด and pick up the freebies as they come. ผมกิบจริง And the desk spoke about why it is that Hoven has been such a good player this stage, and Goss made a point about the role swaps of Gotti joining instead of Ape, and he's been given more resources and more space to play in those pivotal moments, and it's true. And I think this right here shows it. Gotti is literally a sentry turret on the main door with a sole job of cutting the map in จังหวะมันแบบ half, holding the ต่อ dining เนื่องนะ hallway. ให้โลนำโลแจ้งเดียวไทม์เพื่อรอเล่นจังหวะซ้อนสองแบบไวๆเนี่ย And if anyone wants to go ไม่ for ต้อง the แบบ bomb set to go for a backstab, ท่า I ยาก got ไม่ that ต้อง too. ละเอียดมาก Hoven can focus on what's แต่ว่า directly in ใช้วิ front ธี of การ him, ไล่เป้าแล้วก็ especially because he replaced Turt's ความเข้าใจ position เกมนะ as being the เดิน plus เร็ one วๆไปเลย after Monty. คือ So ใน it ขณะ just ที่ means ออ there's คิด more ตอนเล่นเกมบุก firepower เนี่ย in the roster now because จริงผมแอบเป็นห่วง Gotti กัน is always ตอน going ที่ to แบบว่า play a really เล่น stable เกมบุกก็น่าจะ foundation ยากอยู่ and doing a really อ boring อคิด but จะเป็นทีม super ที่เล่นกับข้อมูล required เยอะ job in คือ every ถ้าไม่ชั single วร์จะไม่ round. ค่อยเข้า And when you and I we were talking, you know, while the desk was still ใน yapping about เก the มเมื่อกี้ game, หมัดเด็ด we're ก็คือ thinking ส่ง should แรง defend คนลิ like ส the ไปเลย Monty and the Lion maybe เรา on ก็ the ตัดได้ attacking ประ side จำ here because Gotti แต่ว่าพอ or มาเจอกับเวโบ to be เอง honest, เนี่ย Weibo in จะดู general, ว่า they will play the line as much as they มันจะมีจังหวะ would แบบ like. นั้นให้ They เล่นไหม love the gadget, they love the DMR, and it's a global gadget ใน utility. แล้วคนลิกก็มี Same แอบ story for แง้ม the นิดๆ Monty. นะว่าเขามีแผน And you got เรา frag ก็ไม่ได้ grenades พูด too, แบบ yeah. เต็มปาก And เท่า the ไหร่ Monty's a no-brainer. Every time it's
left open, it has like an 80+% pick rate for Speakeasy. Then teams will realize, oh snap, we should have เนี่ย banned it. คือ It'll เห็น be a ว่า third ว่าง operator แล้วก็ ban. แบบ Then you เล่น can เรี play ยลไทม์ something ได้ดี else. นะ So เห็น it ว่ากลับ does ก็ feel คือ like ยึด team เข้ามา Orchid ใน and 2 Bo มัด could รู be ไว้ก่อน ban in particular
was quite a weak one here from Orchid, especially with the most recent changes. It hasn't seen a super high pick rate, and we also know that if you ban the Deimos, they're just gonna start playing the Solid Snake. So you are gonna give Weibo a ton of different power-ups, and that's not even talking about the Cavita or anything else. พอรู้ว่าเพื่อนขึ้นด้านบนก็นี่แหละจะมาเล่นด้านบนก่อนแล้วมอนตี้มาเรื่อยๆนะสำหรับสปีซี่ครับไถในส่วนแมสซานีนมาแล้วไม่ถึง1 นาทีครับได้มาจี้ด้านบนเลยหน้าเปียโนแล้วเรดาร์มาทีเห็นแล้วครับว่าในออฟฟิศมี1ในเปียโนมี1นะเดี๋ยวดูว่าจะลิงก์กับเติร์ดยังไงครับแต่ว่าเจาะไล่มาแล้วครับแล้วก็เจาะด้านล่างแบบต่อเนื่องทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากครับคือออคิดไม่ได้แบบเล่นตัดจังหวะแรกเยอะด้วยนะปล่อยให้เบโบเข้ามาแบบนี้ก็สบายครับแล้วหน้าต่างนี่ครับยิงไล่ครับใช้ของบีบเรื่อยๆแล้วโอ้โหกิจเจยังเอาได้อยู่แต่ว่ามีตัวซ้อนเสมอในส่วนเบโบคือพยายามที่จะดิ้นที่สุดแล้วแหละนะครับแต่ว่าไม่ไหวเราตรงนี้ไล่กันไปเติร์ดยังตามเพจได้อีกดับเบิลคิวเติร์ดนะครับจะเอาข้างบนให้เคลียร์ฝั่งของเบโบแล้วนี่ครับมีตัวมาดักกลับโอ้โหห้อยหน้าต่างเสร็จมาดักกลับต่อแล้วฟรีคิวไหมได้เท้าอยู่แล้วเอ็กโซโลติกจะกลับไม่ได้ครับแบบนี้จะโดนบีบจากข้างบนแบบต่อเนื่องนะ So it's very well communicated. Now they know our player is stuck in the solar stairs because Gotti saw him through the drone hole. โซโลติกให้คมอยู่เอาครับ Maybe they're not ready for it. แต่ว่ากลับลำบากต้องสู้สุดใจครับผมบีจีแมนไปตัดออสติได้ตรงนี้ตามเทรดได้อยู่ครับรีฟ1-2 40 กว่าวิครับดิฟฟิวเซอร์มันดรอปครับต้องรีเทคไปเอาก่อนto one of the greatest players that APAC has ever seen. นะ2-1ครับผลได้เปรียบออคิดโอกาสได้แต้มแรกมาแล้ว to try and take down the OG duo of Lycolis and BG Man. ฟังเสียงหลุดอยู่นะ Slow but steady, checking each angle, pre-fire with the DM up. แล้วเป็น BG Man ครับ from ได้อยู่ BG. เอาครับได้แต้มแรกมา Disrespect goes for the ชมไม่ swing โซ of โล the ติกนะที่แบบ 1v1. จังหวะแบบโอเคกลับไม่ได้แล้วพยายามจะสู้ต่อแล้วหาจังหวะไปตัดเติร์ดได้เนี่ยตรงบันไดโซลาเลียมเนี่ย Alright, now we ban the Monty surely or the Solid Snake depending on what you think is the biggest problem. คือต้องพยายามเก็บแต้มเก็บรับได้เยอะๆหน่อย What's the response here? What would Weibo ban? They'll just play Blackbeard if you ban Monty, to be honest. Honestly, I don't know what you ban. Probably ban Mute. You could ban Fenrir. เป็นตัวที่3ครับเอามาเป็นมอนตี้กับโซลิดโอเค Okay. Okay. A curveball for that one, but they expect the multi ban where they can't just like go เจตัดได้ก่อนตลอดนะถึงแม้สถานการณ์จะโดนบีบขนาดไหนแต่ต้องอย่าลืมว่าพอเวโบมันมีคนเติมอ่ะคือสมมติจะได้เทรดประเด็นก็คือถ้าออคิดเติมคนเพิ่มสักนิดหนึ่งตามเทรดเจอาจจะคุ้มก็ได้Not entirely certain, but you're right. If you ban the Monty, there's gonna be a blitz. เพราะคุณก็รู้ว่าเวโบมันไม่ได้มาแบบคนเดียวโดดๆอ่ะมันจะมีมุมคอสมุมเติมเสมอ aggressive Speakeasy can be when it comes to just walking the 3 face ดาว of กับเว Orchid. โบได้2 Because if you get melee as any of the shield, you'll likely die immediately หรือว่าเล่นไงรอบนี้หยิบแคสเซิลมาน่าจะปิดตรงหน้าต่างใหญ่แล้วก็ตัวห้องนอนมีทั้งแคสเซิลมีทั้งอาซัมมี่นะครับบีบให้ทางฝั่งเวโบต้องเคลียร์ของบ้างครับเพราะว่าเอาจริงเวโบเองเนี่ยใช้โลไถมาตรงๆเลยนะไม่ได้แบบเคลียร์ของอะไรมากนะอาจจะมีฟอร์เรสของลีฟนิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมคือพยายามจะเร่งจังหวะเกมถ้าคอมนี้ก็อาจจะต้องช้าหน่อยนะครับของเวโบthat you consider picking something like a Sentry. You bring Impacts and a Nitro Cell. That in itself is enough to kill a Blackbeard on its own. Even if you haven't had any limb damage or any landed any shots from Thorn as well. และคนเล่นมุมนี้อีกแล้วมุมที่แบบโฮเว่นย่อนเนี่ยไปแล้วออกไม่ได้ If they keep hard holding these positions with the Wamai band, they're going to need some kind of protection, and I don't think the Azami is going to be enough. ปีบหาตัดโอ้โหรับไซด์ดาวมาตัวนี้ยังไงครับเขาเห็นนะเนี่ย Also important here in Chalet. He's gonna be stuck in a corner. He's lucky to get away, and he will. พยายามจะ aggressive บ้างนะครับทางด้านของ You know they're gonna be upside down. Just watch him. Not sure what Toasta is trying to cook up here, but we saw that he was one of the first players since the Sophia buff when you got the third Sophia soft breach to just pop somebody through the floor with a yellow ping and get a free kill. First kill this in could Pro be League. Toasta if there's a guy
Yeah. If they have a guy playing top Solarium, you can actually Sophia stun them from below and just hit the floor and maybe get a kill. แต่พีทนี่ต้องระวังแบบมุมโดนโหนะพยายามจะโยกตำแหน่งตัวเองตลอดเวลาเนี่ย No one's inside just yet for Weibo, but here they might just go in. แต่ว่าคอนคัชชั่นโดนพวกเดียวกันเอง จะ จะ ยิ ยิ ง ง ค ค อ อน น คั คั ช ช ชั่ ชั่ น น แล้ แล้ว ว ให้ ให้ แบ็ แบ็ ค ค เบี เบี ย ย ด ด โด โด ด ด ไป ไป บี บี บบ แล้ว แล้ว นะ นะ เข้ามาตรงนี้โดนแถมนิดหน่อยครับเล่นรถนิดนึง This is what I was talking about with that tick damage from the Thorn. Now Weibo has to decide, do they go and hunt Peeps downstairs and continue walking into กำลังจะโด more น of ล่า these ครับ traps? แล้วมันมีทุกมุมว่าเมื่อกี้ห้อยเกือบยิงได้นะ Have survived, takes down another drone. เลือกถอยครับ But they ปี๊ would บ have seen him escape ถือว่า now. ถ่วงเวลาได้เยอะตรงนี้นะครับของปี๊บ Weibo can start to mount their push onto Solarium from here on. So now it's towards BG Man, right? He's playing the Master Bedroom Closet right now. If they know this, and Thursday can get right beneath him, that's a boom, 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 and he's gonna get very quickly. ในโตเซลเสียงไปดอกนี้ไม่โดนครับบีจีแมน Doesn't do a single thing. BG Man spotted now. เดี๋ยวนะแหมโดนจากหน้าต่างกับพอสมา On that big one, the repel, cutting off the เป็นเลฟที่ rotation. ตัดได้ก่อนนะครับคือเวโบบีบได้สวยคือถ้าไปยืนแช่ปิงก็จะโดนแบบว่า Impact Lifeline จากโซเฟียด้วยนะ Unusual to see Gotti go down early. He was on the roof. An aggressive peek from Peeps. มาแล้วครับผม Now the Blackbeard starts to make his way into the plant ปา position. เน The ตแล้ว Grim แพ is นติ้ง going ค to รับ enable ให้ this เพื่อน to โคเวอร์แต่ว่ามีรันเอามา aggressive from Peeps. He has to go โอ้โหแล้วรันเอาเยอะเหลือเกิน fire. แต่ว่าซื้อเวลาให้เพื่อนแพนจนเสร็จครับผมไลคอลิดได้ก็จริงแต่ไลคอลิดได้2ก็ดิโดนไฟลวกครับผมล้มไปก่อนโอ้โหโดนไฟตัวเองด้วยนะแฟงได้หนึ่งครับตรงนี้ดักแฟงได้สวยแล้วเติร์ดได้2เลยเฮ้ยจากมุมด้านล่างกลายว่าเหลือแค่กิจเจคนเดียวมือยาวครับกิจเจมือยาวแต่ว่าเขาเป็น Impact Lifeline ต้องโดดใส่เลยครับแล้วกิจเจฮิปไฟโอ้Okay. Kills Reaps, trying to sprint away. Turd can still hold on to his position. He's on for the clip. This is cheeky though from Crit J. If he can breach enough, he's got enough time. Tursa doesn't deal the damage he needs to. He's got to go for the kill. Tursa doesn't know where he is, but sprays through the wall to clutch up for Weibo. Close, but no cigar for Crit J. กิจเจก็ไหวพริบดีแล้วไปกู้จากฝั่งห้องน้ำหลบ Impact Lifeline มาเลื่อนโลเติร์ดรู้ทันครับว่าโอเคไม่อยู่ตรงนั้นแน่นอนเลือกที่เดินขึ้นตัวเลี่ยมไปดีนายนะครับยังทันครับ โอ้ my god We saw a great attempt there from Orchid jumping over the solar railing going for a hipfire pistol kill but they did not consider hey maybe Turst was also creeping down below so instead they go for the long arm hoping that Turst would make a mistake but he doesn't He sticks it. He runs up the staircase. They get that final kill. บอยได้รางวัลอะไรใน ABI Back and forth though. Orchid are not making these rounds easy for Weibo. They hadn't been reversed with a perfect positioning downstairs also to deny the มันอยากจะให้เฉยๆแล้วผมก็ไม่ได้อะไรหรอก An easy round win for them. Gotta say that was way too close. I don't know if you noticed, but when Crit J jumped on that counter defuse, there was like 7 seconds. นี่คือสิ่งที่ผมพูดมาตลอดว่าแบบแต่ละทีมมันไปไกลมากเลยแล้วพอมาก็ผมไปดูลีกอื่นมายังไง UNA บราซิลแม้กระทั่งในเมเจอร์ที่เขาซัดกันแล้วผมย้อนกลับมาดูทีมไทยอ่ะผมเลยรู้ถึงความแตกต่างคือทีมไทยเรื่องการเล่นนะถ้าเราทำให้แบบจุดนั้นแล้วมันไปบาลานซ์กับเรื่องแผนได้นะไม่น่ากลัวทันทีไปแต่ทุกวันนี้เหมือนเราแบบไม่ใช่ยิงเราก็ไม่ได้ไปสุดก็ไม่ได้สู้แบบทีมอื่นกันไฟเดือดเราเก่งกว่าขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่แบบแผนเราก็ไม่สุดอีกมันเลยแบบมันเลยเป็นภาพที่แบบเราตามหลังทุกๆด้านอ่ะวันนี้ผมก็ไม่ได้คิดว่าออคิดจะมาถึงรอบนี้นะจริงคิดว่าแบบน่าจะแพ้เดสตาร์แต่ว่าออคิดทำได้ดีเกินคาดนะครับแต่ว่าเวโบนี่ผ่านยากจริงยอมรับตรงๆเลย I have faith but the thing is Bengu I know you've joined the APL in these last 2 years which has been lovely I've been here since the start since everybody was telling us since everyone was telling us stop you're just an APAC shield Fnatic's never gonna do anything Bliss is never gonna do anything CAG are never going to make it out of group so I'm never going to count my stars until they're here และซันฮินแล้วตรงนี้รอเนตครับผมเนตชิงมาตรงนี้บีจีแมนหลบได้ครับแต่ว่าหลบได้มาโดนไฟดิเกือบแย่แต่ยังรอดอยู่ Bit of a mini game เฮ้ยที่8คิวไปแล้วเนี่ย The EMP DDS used the smoke on the window with glass to peek through and a grenade to follow up but they couldn't quite get the kill Nice try though, and they get the library in control.
They can air things up, smoke, EMP, and maybe try and go with direct plant here with the smoke grenades. ขึ้นมาฟรีเลยครับผมเติร์ดสวยจัดแล้วไหลต่อด้านบนครับโอ้โหแล้วด้านบนมาโอเคยังมีช็อตกันอยู่แต่ว่าลีฟได้กิจเจนแล้วซื้อเวลาแบบนี้กำลังจะแพนเสร็จครับผมแล้วเคาะมาจะตายอยู่แล้วครับผมไอโซโลติกเลือดเหลือปริ่มเดียวโอ้โหแพนเสร็จต้องรีเทคแล้วรีเทคมาเจอครับผมปืนแล้วฟรีซี่ดับเบิลคิวเหลือปี๊บต้องดรอปมารีเทคจะยากเหลือเกินโอ้โหทริปเปิลคิวสปีกอีซี่ครับผมจาก ITA 12 And to close it up with the shotty no less. 4 rounds on the board for Weibo. มันยิงใครตายด้วยเหรอวะลูกซองเนี่ยIt's these small things that Weibo do a little bit better than the other teams in Asia. Most of the teams จังหวะโฟล์ของ Weibo Gaming เนี่ยคือเขาไปโพสต์แผ่นเฉยๆอ่ะถ้าเป็นทีมแบบดาดๆก็คือเขาไปโพสต์แผ่นเฉยๆแล้วมีตัว cover แต่สิ่งที่ Weibo ทำก็คือมีการไหลจากเบสเมนต์ขึ้นมาในจังหวะที่เซตว่าไหมข้างบนมีกดดันตัวโพสต์แผ่นรอเข้าไปมันทำให้ทีมรับมันโฟกัสยาก Instead of fighting the bomb site with the glass and the smoke, so he's not going to be fully effective. He's gonna go all the way top floor. Either he gets another free kill because unexpectedly, แต่ว่าทุกอย่างมันดู or they gotta turn their attention away from the library. They're gonna try and play for retake. เข้าไปแพนแกลสสโมคคัฟเวอร์สแปมใส่ he buys enough ข้างบน time ก็มีตัวกดดัน and space in the ค้ำไว้อย่างเงี้ย the plan to go down. ไม่ได้ That's the real แบบ win. ว่าไป They คอน know โทรล they แม can ป win ตั้ from งแต่ the ฝั่ง outside the building and the โซลา post เลียม plan if คิท it เช่นอะไร goes down ไม่ successfully. But ปก if ติ they คือ only ถ้า back ตี was ดี more ฟอล twist on the ก็จะ flank ไล่มาก่อน upstairs, โซลาเลียม he would เบ get ด 2 or รูม 3 kills in the round and they เปีย will โน win regardless. เจียแมส So นี it นใช่ไหม almost feels like เจีย it's เขากลับ impossible for Weibo แต่ to สิ่งที่ lose เว that โบ round. ทำคือจัดระเบียบ Even the C4 was แค่ tossed ฝั่ง in. ไลบรา It รี was gonna be จัดตัวผู้เล่นนะครับแต่ว่าส่งเติร์ดไหลเข้าเบสเมนต์ catch it. คือตัวเปลี่ยนเกมคือเติร์ดนะครับถ้าซื้อเวลาให้จังหวะเข้าไปแพลนเนี่ยเล่นคู่กับแกลสเนี่ยได้แพลนเสร็จแบบทำทุกอย่างได้แบบลงตัว We saw a lot of Thatcher. We saw a มันดู lot แล้ว of มัน really แบบ clever interactions สุด back and forth. ครั We บ saw ผม the ชอบทีมที่ infamous แบบว่ามันมีความลึกแบบนี้ Shopify Rebellion proxy alarm fake to try and bait out the EMP and then following it up with the real Weibo C4. เนี่ยเข้าใกล้ We คำ saw ว่าแบ so บ much tech. ระดับโลกไป And ทุก these ที days ทุก we ที just เนี่ย don't see that much ตั้งแต่ส Thatcher. มัย I บลี feel เนี่ย like we even saw a lot คือ of มี rounds จูริ today โอมาเป็น where I'm โค้ช looking อ at ยู่ them ช่วง I'm หนึ่ง thinking, นะ hey, maybe ก่อน if ที่จะเป็น things โก got a ฮาน little นะ bit more creative ซึ่งตอนนี้จูริโอก็ไปเป็น went โค้ช for the ของ Thatcher, ฟอร์ค they อน could ใช่ have ไหม achieved something. ซึ่งแบบว่ามันก็ได้การบ่มเพาะมาตลอดนะครับระดับโลกอ่ะจูริโอก็เป็นทั้งแชมป์โลกในฐานะผู้เล่น for Valcam or Yoka, and you'll see a question mark icon, and you'll be like, oh, it's in the ceiling. It แล้ว has โด to น be. ก่อนเลยครับผม You know, บีจี something แมนจาก vertical. บีฟกับ You can just stab it and แหม shoot. โอเพนนิ่ง So คิว a lot of วันนี้ flexibility ต้องบอกว่า there. เวโบมัน Reeves and the Brava, support มัน operator, ก็ไม่ได้ by the แบบ way, โอเพนนิ่ง he's คิว in บ่อย the ข zone นาดนั้น already. นะมี That's กิจ not เจที่ supposed to ทำได้ happen. 2 รอบ แต่ว่าจังหวะตามเพจมันแก้งานได้หมด แล้วหลังจากที่กิจเจไม่เอาให้นี่ก็ต้องบอกว่าโดนเวโบเล่นตลอด Final little detail there about the Thatcher ได้มาที is มา it ครับ pairs กด very เป็น well 1 with ที Deimos and ดูตำแหน่ง Doctor กิจ because เจ once you do scan a piece of util, it reveals that player and therefore adds them to มี the ตัวดักกลับ possible ครับ operators that could be แต่ในตัวเซลล์ผมแปะไว้ข้างๆครับผมระเบิดปุ้ม Another early death ไปครับ from ก็ติ Gotti. You can't blame him too แล้ much. ว That's ลี a ไปหล very งต่อ nice C4 โอ from เค Lycolis in kitchen up through the floorboards เก็บ out onto ได้ that มา double นะ window. พยายามจะแบงเช็คครับ Weibo in a bit of strife now. ไม่รู้ว่าโดนอะไรน่าจะโดนยิงมาเราเตะไปได้ไอโซโลติกแล้วตรงนี้ชุบได้ด้วยโอ้โหสถานการณ์ตอนแรกเหมือนจะได้เปรียบกับของออคิดแล้วตรงนี้ลานเอามาเก็บได้1 คิวครับผมจิตเจแล้วจังหวะกลับยังกลับได้จิตเจ just tanked a bunch of Goyo fire. Where is he's in office, so he must be taking ground upstairs. That means Weibo get map control, but they lost a lot of bodies in the process. Last round of the half. If Weibo go up 5-1, there's no way Orchid can come back. But if Orchid find a second one here, I would commend their valiance as they continue fighting. Even when Weibo looking good, I love that. From Hoven and Speakeasy together, they timed it well so that already was Speakeasy keen to peek the angle as Hoven Breach should open, guaranteeing that they would win that fight. Worried about the Goyo fire. There's only 33 seconds. That Goyo will burn for 20 seconds after Lycolis detonates it. เกิดไม่เยอะครับแต่ว่ามีไฟเบรกไว้แล้วอาจจะต้องเปลี่ยนทางเข้าครับนี่คือถ้าเดินลงบันไดในติดไฟนะเข้ามาครับลั่นไล่คนหลีกตายไปตรงนี้เจอกิจเจครับเอ้ยเรียกเพื่อนมาช่วยครับผมโอ้โหเล่นฉลาดจัดๆครับทริปเปิลคิวรีมแล้วได้แพนติ้งแล้วโอ้โหนี่ฮะโฮเว่นคอเวอร์ตัวแพลน1 ครับโอ้ทางฝั่งเวโบ 5 rounds and a half for Weibo ไหลอะ
I mean, on that, it's just this is the kind of level of dominance that you expect from a team like Weibo, and contextualize it going in, we expected this to happen. มันไม่ได้ไก่กานะ Crazy. Guz has มันตบ dropped ที all ม these ระดับ areas, โลกมา put เย on อะ a แล้ว bit นะ of KG. จริง Deep พาไปดู a lot more มัน handsome. ไม่ใช่ว่าแบบ far more เว successful. โบเฮ้ยทีมไทยสู้เวโบไม่ได้เหรอทีมนี้มันเก่งยังไง But I think that จริงๆมันไประดับ this ที่ is แบบ what ว่า we expected. This was what we were trying to give ลั่นอะ the ใน viewers เว the ทีโลกก็ context คือ for. ลั่นเลยนะครับ This is the kind of Weibo that comes out in the grand finals. 10 from Turd, 8 from Reeves. So we've been talking all day about Crit J and Peeps. That dynamic duo for Orchid and what they did in the lower final, absolutely tremendous. มันเคยชนะ You know, it's DK interesting. Actually, both have been even pretty decent กาย in มิน that first half. F80 ก็เคยชนะเฟียเอ็กก็เคยชนะ NIP ก็เคยชนะเนี่ยปะ Putting in a decent อาจจะแพ้ job. ซีเคทแหละ There's แต่ว่า just ซีเค levels ท to ตอนนั้น this. And for Reeves ก็ and เก่ง Turd, นะครับ they're just a level above. And BP the ก็ men แพ้ that we แบบสู actually สีแพ้สวิตไมล์แบบ in that pre-match, the number one rated สูสี player อะไร coming เงี้ย into ชนะ this ลอสอะ 4-3, คุณเห็นปะ having a good game. คือทีมระดับโลกมันเคยชนะมาหมดแล้ว Turd นะ at ครับ one point was like 201, now he's 187. ชนะชนะ Clearly ชีฟ for ใช่ไหม Weibo, there's a gap. คือส่วนมากจะมีแต่วิน Look, นะ I still don't think the ใน gap ลีก is เนี่ย like แทบจะไม่แพ้นะครับ absolutely massive in the sense แต่จะมี that ช่วงหนึ่งที่แพ้อยู่ Orchid have zero chance. Orchid มี just ช่วง have หนึ่ to งที่แพ้ play แต่ว่า literally the best ถ้า they've never นับเฉพาะในลีกเนี่ยแพ้ยากมากนะ Weibo can roll in like it's แพ้ another ยาก Sunday. มากของไวโบ Orchid cannot do that. I think when you actually look at like a lot of the fundamentals here, allowing far too many plants. So 3 in the first half. Got it twice from speakeasy. ยากอะ Multi kills. 4 to แล้ว 0. เกมบุก That's ขอ so ง one-sided. โอ The เค one ผม and ไม่ only รู้ clutch ว่า we had, Turd gets it. Opening kills. คือที 4 to เด็ด 2. ของแล So โคลิ while ส some มัน of the มัน rounds มันมาใน were เกมรับใช่ไหม fundamentally ผม close, ไม่แน่ใจ 2 ว่า alive, ทีเด็ด 1 เกมบุก alive, ของ 2 ฝั่ง alive and a 3 ออ alive. คิดเนี่ยจะมีบ้างหรือเป The ล่า general feeling has แต่ always คุณ been เห็น throughout ว่า the 6 rounds that clearly แค่เวโบ Weibo เล่น just ป a ก bit ติมันมาแบบเนี้ยบขนาดไหน This แล้วก็มา is คุมด้วย what the conversation kind เห็ of น has ช่อง been วางปุ๊บมันใส่ close, right? แล้วจังหวะเล่นละเอียดคือมันไล่ทีละมุม Individual ใช้ players แกดเจ็ต being ได้แบบ incredible at what they do, but when you เพลเยอร์ที่ mix หนึ่ง that ใช้ให้ with เพล what เยอร์ที่ Weibo สอง have, ได้ดี like, อย่างเงี้ย I think that Weibo ไล่โซนแรก is มีตัว probably- ดักกลับตลอด No, not probably. ตัว I ดักกลับ still ก็ stick คือ to เข้าใจ this. แมคานิก Weibo แบบอย่าง are นี้ the คุณเห็น most ปะ well-rounded อย่าง team ตอนที่มันจะตี in ชั้น the สอง APL in its หมายถึง entirety, through ซ้าย all อยู่ three ชั้นหนึ่ง regions. นะแต่ว่า And you're seeing it on ฝั่ง display ของ right now. ออคิดเนี่ย Not ล้มชั้น only สองเยอะ can ใช่ไหม individuals pop off ตัวแรก when ที่เขา they ล้ม need ก็คือ to, มี but อะไร they ออฟ also ฟิศ have the team กับ play to เปียโน back that up. And that is why ฝั่ง for เว this โบ kind ใช้ of โล่ matchup, เข้ามาบีบ we were saying that บีบ if จาก you're ประตู not เคนาย on your บีบจากหน้า best, เปียโน you're just not going to be นั่น good แปล enough. ว่า Yeah, and also speaking ถ้า to จะ those กลับ opening ของ kills, ฝั่ง the ออคิด two ก็คือต้อง that กลับฝั่ง Weibo หน้า didn't ต่าง get, ใหญ่ funnily ถูกต้องไหม enough, they actually traded เวโบก็สั่งคนไป and ดัก interesting, เขาก็ we ไม่ don't see ไม่ก็ดักกลับได้ตลอด quote-unquote นึกภาพว่า trade ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อม all กัน that often written ที down เนี้ย the way that it's มันก็ต้องบีบต่อ mathematically คุณบีบออฟฟิศ calculated เปียโน for ได้คุณบีบ our ห้องนอนต่อ record บีบ keeping. โซลาเรียม I บีบห้องน้ don't agree with, you know, ำต้องไล่ the ตัว way ที่ that อยู่ it's ข้างบน done. กับ I think ฝั่ง there's บันได so โซ many เดียม more ก็ times ไปดัก where โดน I โฮ feel ต่อ like I've seen คุณเห็น a ป่ะว่ามัน trade ใช้ that's แม just คานิก done it, แบบได้ครบ but to อะ see here, it is นะ very ครับ much been แล้วก็ great. ทุกอย่างมันดูเป็นแพท So เทิร์ they've น been pretty much all over this. 5-1 lead, ตัวนี้บีบ absolutely. ตัวนี้ดักกลับตัวนี้บีบ well ตัว and นี้ truly ดักกลับ set up here on นึกภาพไหม Chalet. But going back to what we spoke about in the pre-match, Chalet was not the map that we expected Orchid to be as ultra ผมจะเผย competitive. เรียก We เวโบ thought ว่า that was going to be หวย obviously ปอละ Bank. Bank still will be there. They will get that chance. And if they can win Bank, Fortress, who knows? So clearly for คือ Orchid, มัน all they've got to do จริง in ๆ มัน this อ่าน half ว่าเหวย is ปอกก็ได้เว see โบ what ก็ได้ they ไง can get away แต่ with ว่า on the attack. สม Then มติว่า maybe they แค can สเตอ actually ร์ฝรั่ง take the เนี่ย bank. เขาก็ So จะเรียก don't เวโบ hope จ for นชิน time ปาก to นึกภาพ information. ปะไป You're not going to win this map. ระดับเม But เจอ maybe ร์ you ไปอะไร get เงี้ย some ใน detail ลีก out of เขา the ก็ way เรียก that เวโบ Weibo เว want โบ to defend. That ถ้า might เรามา translate หวย to the ปอก next หวย one. ปอก Look, where ต I ลกอะ said in the last match that ก็เลย Orchid ขอเรียกตา what เพิ่ม they นี้ have ดี to กว่า do is break รู้แหละ Daystar's ว่าอ่านว่า momentum. หวย I thought ป you อ were going to say make แต่ rotate เวโบ holes. ก็ได้มันโหดพวกนี้ More อาจจะกดแร rotate งด้วย holes กัน and we'll be แรง okay. The problem is for Orchid right รออะไร now ค is รับ the win conditions ผม are เคยเจอมันในแรงค์แล้ว just เมื่อก่อน rapidly
ไอ้นี้แบบมันกดคนเดียวหรือว่าแบบแต่ทีมแรงมันทั่วไปผมเคยชนะมันนะลงคลิปด้วยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเจอมันในแรงอะมันมากับทีมแบบตึงอะสกิลแกปมันห่างกับผมไปเยอะแล้ว You're just not going to beat Weibo in their game. Unfortunately, it's just the way it works, Jake Xenox and Diddy. And welcome back, James Dev Marta Stewart and Nick Pengu Maritson. Thank you very much. กับบูคอง I was waiting for the last thing to be said. I made eye contact with him. I think he forgot your last name, mate. I'm sorry to say. I think หลายชื่อแล้วเกิน you don't know you like that, bro. Nah, I'm Mordekaiser to him. I'm still not sure where that's from because to me that's a League of Legends character. Either way. I thought it was Mortal Kombat. เดี๋ยวนะข้างล่างเข้ายากนะแล้วถ้าเข้ามาก็จะติดแท็บด้วยโหแล้วปีไปตัดโอเคว่าเจอเตอร์ที่ดอกมาพอดีว่ะ Peeps was instrumental in the previous game finding those kinds of kills, but it does go traded. Again, taking on Speakeasy, that's the old man that got hands. Taking on Turks, that the young gunner, that's the real difficulty.
And if it's not เสีย Turks that Demos catching นะ up, it's gonna be Reeves. ก็จังหวะ It's แบบ gonna be Hobbin. 2-3 เนี่ยไอ้เหี้ยเวโบมันถึงแบบเร็วมากอะโอ้โหแล้วปีไปตัดเอ็กโซโลติกได้อีกลาโอล่าไม่ได้ใช้ครับผมในส่วนของปิดประตูหน้าต่าง enemies James because Reeves finds another making it a 4 versus 3 in favor of Weibo and like Colors does have the Monty right now but you don't really want to have the Monty อ้าวแล้วเขาไหลมาแบบนี้มีกล้องครับผมนี่ฮะจะลักไก่สักหน่อยแต่ควอตคิวลีฟไปแล้วโอ้โหลีฟกำลังจะเอ็ดนะน่ะโอเคตัดจาก BG Man ลัดแมนสแตนดิ้งครับสำหรับ BG Man ก่อนที่จะขึ้นแมตช์พอยต์ของเวโบจะคัดได้หรือเปล่าครับPlayer number 1 and player number 2 on the stats leaderboards in the APL, and you think, hang on a second, maybe it's not so doable after all. Turtser and Hoven though quite separated. มีช็อตกันรออยู่ด้วย They have somewhat of a crossfire, but most importantly, BG doesn't realistically have a way inside. He's now EMP'd towards Hoven. เหมือนจะเคลียร์ในส่วนของ That'll พร achieve เชลนะ much. ในโตโอเคยิงทันได้ยิงไม่ทันก็ตัวหลุดแล้ว Thankfully. That would have landed right on his lap. How does he play this 45 seconds ticking away? He doesn't have that defuse. ตอบ needs a kill ไม่ just like oh โดนขำเลย it's a bit of a laugh ไม่ได้ดูว่า so he knows แผนมันเปิดแล้วนะ he's on the default camp and he got it shut down the information game now from Weibo I mean surely you try and go for this ยากเลยแบบนี้ there's a yellow ping 20 วิแล้ว blue so not sure what that's คือ about BG Man พยายามจะรอเล่นให้ฝั่ง he thinks เวโบพลาดนะแต่ว่าเขาไม่พีครับก็เบิร์นเวลาไปเรื่อยๆเนี่ยก็แค่รอครับดีฟิวเซอร์ยังไม่หยิบเลยครับใน5 วินาทีไม่มีทางที่จะชนะได้แบบนี้ Unfortunately for BG, a round that was possible ends up going down the toilet. Weibo found their 6th, and with it, Chalet is well on its way. The next level play ทีมไหนทีมไทยออคิดครับ 7-1. สำเนียงแต่ละประเทศสะกดแหละ Yeah, I mean it was. And แต่ผม I ก็ mean เรียก for เว Orchid, ปอ it was a nice start. ผมไม่ได้แก๊สไลน์นะเว้ย Back one บอกก่อน player, not the end of จ the ริงๆ world. เรียกได้ But เว then โบ Reeves หรือจะเรียก decides เว to ปอ just get ไม่มี full. ปัญหานะครับเอาอะ Just sitting here thinking, like, what is the win condition in Asia against Weibo? I do believe if Weibo are playing at 100%, which, to be fair, they've been damn good this stage. I don't think there's been many moments where they've been slacking. If they're playing at 100%, I don't know if anyone can actually beat them, especially จะต้องบอกว่าเวโบมา I know it sucks to set มา the ด้วยฟอร์มที่ expectations แบบ that ดีอยู่แล้วนะ there's ออ a คิดพยายามจะ 0% รีด chance. แต่ It's ว่า not zero, but it's ด้วย certainly ความที่ low. แบบ I think the system ไอ้เจ scoreline เว very โบ much มันทำทุกอย่าง showcases เป็น that. ธรรมชาติ But across the ต่อ board, ให้เรางัด if แบบ we แผ play นเอาเพล the ย์หรือว่าจังหวะแบบเอาเพล competitive ย์ year of ต่างๆอย่าง 2026, ส่งกิจ just เจ the ไปแบบ unless Weibo have เล่น a จังหวะ bad day, เสี่ย I ง don't ๆเงี้ย think they lose. มันก็ They just มันก็ยากเพราะ have เว so โบ much มันไม่ได้ more มา confidence แบบ in other teams. ไม้เดียว มันจะมี But ไม้ let's not ตาม forget กัน that มา in the ตาม upper เทรดตล bracket อด final, Daystar took a map off of them. That was a ยกเว้นออคิด very จะกล้า competitive แบบบ้า series. บิ่นแบบ Weibo เล่นทีม didn't เด just นแมท wipe the floor with แต่ Daystar เวโบ like ก็ they เป็นทีม are ที่ right หา now ช่อง with ยาก Orchid. ด้วยนั่นแปลว่าแบบรับ I มือยาก think มาก the big thing is if you are to take the fight to Weibo, you have to be at the top of your game. You have, pardon me, to be making no mistakes. หา You ตัดนะ have แต่ to ว่า make ไม่มี the ใครเกิด perfect แคมป์ไฟเลย map selection, operator bans. Everyone has to be landing their shots. You got to have the read. Yeah. Like you That's a lot of can't afford checkboxes, to, James. can't afford to be faltering on any of those steps. And look, But that's the thing, right? Like, sure, Daystar, very experienced roster, whatnot. You know, despite the one roster change and whatever else, they might be able to do it on a และเห็น good ตำแหน่ง day. ของเติร์น But นะ everybody else, เอ็กโซโลติครับ it มีโดน does อยู่ just ด้าน feel หลัง like ครับ there's ปิง two มา lanes แล้ว you have to go right Knows where to he have is. a chance at beating Weibo. แล้วพีแบบ They gotta jump วิ่ behind them. เติร์นไม่กลัวเลยครับ เพราะว่ามีคนเคออยู่บันไดเมนนะดิลุมครับตรงนี้หนียังรอดอยู่ครับแล้วเขาเลียดแต่เกือบตาย Weibo, they scare like Hollis คือ off. แล้วเขาเลียดมีเห็นปะมันไม่ได้แบบเล่นคนเดียวทิ้งไว้โดด Thanks to Exarlotic. BG though actually manages to catch BG ไม่ off. ได้โฮเว่นก่อน Thankfully เลย he is quick to rotate into position โอเพนนิ่งคิว to try and prevent that นี่ second คือสิ่ง player ที่ออ from คิดขาม Weibo กันนะเวลาส่งคนไปลม from getting back to safety. เอาล่ะ Nice shot on the speakeasy as well here ทำส for วย Peeps. จัดๆเลย Two คื player อเดิน advantage เข้ามา for เหมือนเสียง Orchid. หลุดของส Best ปีซี่ chance ตอน they've นั่ง had พอดีนะ so far. ฟรีไฟเขาเต็มหัวแล้ว Second round could be on the cards. 5-3ครับมีโอกาสไล่มาแล้ว A lot of map control as well, right? They're in basement, they're upstairs, they're in the hallways. They're just keeping Weibo guessing as to what the push is actually gonna be. And they've done a great job of taking down all the default cams on their track as Come on, well. Gotsy, come on. กอตติ Oh, โดนไม่โดนเนี่ย yikers.
I think the nade took and that grenade might have killed it for him. โอ้โหแล้วทามี่เมื่อกี้อะไรกันครับเนี่ยก็ติดตัดเอ็กโซติกได้เติร์ดเอ้าแปลกๆอยู่ๆก็ไปเสียแบบวันบายวันครับกลับมา 3-3 เฉยเลยโอ้โหแล้วจังหวะ2ของเอาขิดไม่ได้มีตามเทรดด้วยนะเติร์ดยังได้พื้นที่ด้านบนอยู่ครับ They've changed. The defenders are attacking and the attackers are defending right now. แต่ว่าตำแหน่งของเอาขิดเองก็หลุดไปอยู่ในไซส์ในขณะที่เวโบไม่มีใครอยู่ในไซส์นะครับเอาครับแต่ว่าเขามีโซลิดเนี่ยแปลว่าจังหวะแพนเขายากอยู่ตรงนี้โอเคลีฟตัดในส่วนของปี๊บได้อีกกำลังจะจบครับได้ไซส์แต่แพนไม่ได้อะ Weibo now in that 3v2 they brought it back 3 kills in a row after that โดนยิงจากข้างบน BG finally in the bomb site with the defuse but he doesn't have a safe place to plant like Collis is already low HP as well and doesn't have any more air jabs to protect them พยายามจะวางดีฟิวหลอกนะ he drops the defuse and hopes that fakes turn เหลี่ยมนี้ได้ล้มกำลังจะจบครับผมเติร์ดเอาหมดเลยแล้วเป็นเวโบ 7-1 ครับผมโอ้เหนือทางด้านโนกิดโอ้โห 7-1 3-5 คลาสแชมป์ของเวโบนี่คุณภาพจริงต้องยอมแม่งว่ะ from the esports world cup ว่ากันใหม่แบบ2เลยที่แบงค์ขอไทยชนะก็พอใช่คือนิดๆหน่อยๆมีผลหมดครับเวโบมันไม่ปล่อยแล้วความแตกต่างก็คือไอ้เวโบมันเป็นทีมที่จมูกไวนะคุณสังเกตไหมว่าคุณได้มันฟรีๆอ่ะมันจะมีดอก2ตลอดมันไม่แบบเว้นระยะให้แบบเราได้หายใจหายคอแล้วมันใช้เมคานิกแบบได้คุ้มจริงคุณเห็นปะโอเคแหละเหลือ3-5แต่เราไม่ได้อยู่ในไซส์ก็จริงปล่อยให้เขาเข้าไซส์มาจริงแต่เราตัดรอบนอกไงเพราะว่ามั่นใจว่าเขาแผ่นไม่ได้ต่อให้แผ่นได้คุณมี Impact ที่จะ Vertical ลงไปคุณมี Solid คุณมี Hash ที่เปิดไว้นึกภาพปะไปดักเก็บหรือว่าดักต่อได้ซึ่งแม่งแบบพอกลับมาเป็น 3-3 อ่ะคุณมี Solid อยู่ข้างบนอ่ะก็จากการที่ไปแข่ง1-1เอาขีดก็แพนไม่ได้ครับต่อให้แพนไปก็จะโดนปิงแล้วก็แบบโดนรีเทคผมได้รับคือผมต้องเต็มที่จริงอย่าว่าแต่เข้าไปแพนเลยจังหวะจะเข้ามาแพนเนี่ยโดนตัดก่อนนะครับหลุดเข้าไปในไซด์ได้เหลือแค่2คนนอกแผนเล่นให้เหมือนซ้อมแต่ตอนแรกมี5ถ้าคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่เล่นไม่เหมือนซ้อมนั้นคุณก็จะพ่ายแพ้เหมือนที่ผมพ่ายแพ้ที่ประสบการณ์นั้นยิงคมด้วยก็แน่นอนว่าสิ่งที่ผมได้เห็นผมเล่นก็คือ mentality แน่นอนลูกสองระดับปีศาจก็จะคงเล่นเหมือนเดิมมีตัวละครที่มีโบโหจริงเคยไล่พวกบราซิลกับโซนตัวเองไปแล้วปืนที่2เป็นนั้นหาจริงคือตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันไม่เป็นอะไรที่น่าสมเพชมากเลยนะเว้ยทุกคนเพราะว่าคนคิดดูว่าน้องเคยอยู่ทีมนี้มาก่อนมันต้องมีชุดความคิดประมาณไหนอะที่แบบว่าเฮ้ยเอเชียมี1สล็อตการ1-1เข้ามาหลังจากแต่แบบมีการคัด SI เกิดขึ้นกูเอาเศษผู้เล่นบราซิลมาดีกว่าเพราะคิดว่าเอเชียอ่อนอย่างเงี้ยหรอเพื่อที่จะมาแย่งสล็อตเบโบก็ตบหงายหมดอะผมจำได้หลายสเตจอยู่หลายรอบตบตลอดนะครับไอทีมดีเบตที่เอาแข่งขัน1-1มาก่อนเอาใครมารีเซ็ตของทีมลิควิดเอาคนนู้นคนนี้เอาอดีตผู้เล่น NIP อย่างไซโก้อะส่วนตัวนั้นผมเป็นคนเอาแบบว่าตัวเศษเนี่ยมาประกอบกันรวมร่างนะครับเพื่อแบบฝังแล้วก็เป็นคนที่สล็อตเอเชียแข่งที่แลนด์ซึ่งฮัลโหลนี่สล็อตเอเชียแต่มึงผู้เล่นบราซิล5คนบวกกับโค้ชบราซิลมึงน่าไม่อายเลยอะแล้วตอนนั้นก็โดนตะเพิดนะครับจนแบบตอนนี้ก็คือทีมแตกไม่ทำแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมรู้สึกไม่อายบ้างหรอนั้นผมรู้สึกว่าตอนนั้นผมจะแบบเข้าฟอร์มเข้าที่รู้สึกว่ายิงค่อนข้างโหดเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ตะโกนนั้นผมก็รู้สึกว่ารู้สึกดีที่จะได้ทำก็ตอนที่ผมคัดไปญี่ปุ่นผมไม่รู้มาก่อนเลยว่า ไม่ได้ทำให้คนที่ได้ที่1นั้นจะได้ไปที่ญี่ปุ่นคือผมไม่รู้ว่าชิวๆผมคิดว่าถ้าผมเจอเวโบผมก็ไปต่อแล้วอะไรอย่างนี้นึกว่าจนบรรยายเหมือนกันประเด็นก็คือมันไม่ยอมสกิมด้วยนะถ้าจำไม่ผิดไปเรื่อยๆแล้วได้ที่1อารมณ์แบบว่าโอเคมันแข่งในเอเชียก็จริงแต่เวลามันสกิมเอแพคนอตอะไรเงี้ยเพื่อที่ไม่ให้แผนหลุดนึกภาพปะก็รู้สึกดีมากที่จะได้แข่งที่ญี่ปุ่นที่เอแพคครับเพราะว่าไม่เคยแข่งที่ต่างประเทศมาก่อนเลยแล้วก็พอได้ไปแข่งก็มีคนมาดูเวโบมเป็นระดับโลกละเราต้องแบบพัฒนาหลายจุดมากที่จะไปถึงระดับเวโบนะแบบมีคนชมก็รู้สึกดีมากที่มีพี่ๆโซฮาร์ดมา
ดูแล้วก็เชียร์ผมตอนแข่ง เพราะว่าแบบถึงแม้ว่าแรกผมจะแพ้แล้วผมต้องไปแข่งใหม่อะไรอย่างนี้ยากก็รู้สึกดีที่ระบบก็ไม่ได้อยู่ที่เม็ดเงินก็ไม่ถึงหน้าสแตนก็เมื่อตอนที่ผมได้ไปแข่งปารีสผมก็โทรหาพ่อแม่ก่อนเลยว่าผมได้ไปแข่งปารีสนั้นมาจบแล้วทุกคนเราเชียร์ด้วยใจนี่แหละเอาตรงผมว่าหลังจากนี้มันก็คงเป็นผมไม่ได้อย่างนี้นะเราคงตามหลังทีมโซนจีนไต้หวันเยอะแล้วก็อาจจะเป็นทีมกลางตารางไปแล้วถ้าคุณยอมรับสภาพนะเมื่อก่อนเราเป็นเบอร์ 1เราเบียดตลอดนะเบอร์ 1เบอร์ 2เวทีใหญ่เดี๋ยวนี้ก็เนาะผมรู้สึกว่าตามสภาพนะครับทีมอื่นเขาพัฒนาแล้วก็ระบบบ้านเราไม่เอื้อจริงมันคล้ายๆฟุตบอลไทยเหมือนกันอะรู้สึกดีแล้วมันคล้ายๆฟุตบอลไทยเหมือนกันผมคิดว่ามันไม่มีระบบรองรับตอนที่ผมเจอเซลิมเชดี้นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปตามแผนทุกสิ่งทุกอย่างเป็นตามแผนที่ผมคิดไว้5 ปีเลยนะลงหลุมรำไปแล้วจริงๆผมขึ้นนำ3-0แต่ว่าพอหลังจากนั้นผมรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ได้เล่นตามแผนไม่ได้เล่นตามที่ซ้อมรู้สึกว่าตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกแล้วก็ไม่ได้เล่นตามที่ซ้อมผมเลยรู้สึกเสียใจที่แพ้แล้วก็อาจจะมีร้องไห้บ้างอาจจะมีเสียใจแต่ก็ตอนนี้ก็ผ่านมาหลายวันแล้วก็ปรับตัวได้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมแพ้ผมก็จะปล่อยออกไปแล้วก็มองถึงอนาคตไม่ยุ่งกับมันถึงแม้ว่าคิดแล้วเราจะเสียใจแต่ว่าเราก็ปล่อยมันไปแล้วเราก็มองแต่อนาคตก็รู้สึกว่าไฟยังคงอยู่แล้วก็อยากจะไปแข่งที่สเตทอีกแล้วก็แน่นอนว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาผมก็จะทำให้มันได้เต็มที่เพื่อที่จะไปอยู่จุดนั้นให้ได้แน่นอนว่าพอได้เห็นว่ามีการบอกว่าจะมีญี่ปุ่นเมเจอร์นั้นผมก็เห็นแล้วผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่ได้ไปเนี่ยผมคงเสียใจแน่ๆตอนนี้ผมก็จะเต็มที่ให้กับมันแล้วก็พยายามไปถึงที่สุดที่จะได้ไปแข่งที่ญี่ปุ่นเมเจอร์Just a face in a crowd waiting to be seen. Big dreams set in motion. I wanna go where no one's ever been. I will climb the highest mountain. I would dive the deepest sea just so I could make you feel what I feel. Aiming for the sky. Yeah, I really thought we'd make it. Well, one of my favorite movies of all time is How to Train a Dragon, but here at the APL, it's How to Slay a Dragon. And right now, we don't have the answers. 7-1, domination, Weibo continue to just be the best team in the region. As we head to Bank, will we have an opportunity for Orchid to get back the series? I'm pretty sure it's How to Train Your Dragon, so I don't know if you've watched the bootleg version or where you got your wires mixed there. But look, in terms of the map, well, I don't know. Actually, yeah, I think we need to rope it back from. I think he's gone a bit early to Bank there. As a host, you probably want to start on the map that's just been played. Oh, there wasn't much of a map played though, was it? Rob? 7-1. It was not. To Weibo, and they add it to a long list of success that they've been able to garner on this map. To be fair, I probably didn't actually fairly expect it to be quite this dominant. I thought we'd maybe see a little more fight, 7-2, 7-3 from Orchid, but unfortunately for them, Weibo fired up and they showed the depth that this roster has. Obviously, The depth? The depth? Yeah, what's wrong with saying that? Let me finish my point first, because we talked about Hoven in the pre-show and how he was just going to go in and dominate, be the top rated player. He was fourth. He was actually pretty quiet, all things considered. But then, as we often refer to, Turd, Reaps, and even Speakeasy had some impact as well over the course of this matchup. It was obviously Turd and Reaps up the top two.
They were just incredible. They were thrown in a couple of interesting situations over the course of that half, and they produced. Which one looks more depth? ว่ามีหลีเพราะว่า The 2 or the 5? Well, I guess it depends how far back you're holding the 2 and how far forward you're holding the 5. ได้ยินว่าจีนนิยมกว่าพับจีไปได้ยินจากไหนมาเนี่ยเรนโบว์เนี่ยนะ 13 and 13, actually both 13 and 4 each, both แต่ที่แน่ๆเดลต้าฟอร์สนิยมสัสๆในจีนผมบอกแค่นี้แหละ The only thing separating them was Turd actually got a clutch. Very true. He did get a clutch, but I think that ultimately, like, just where this roster is at, there are so few teams that could actually go toe to toe Team Orchid ไม่มีใครที่ in a match that really matters. You're probably looking. I mean, you're definitely looking to your EPs. You're looking to your CAGs. But in respects to this region, they are so far ahead of every team. And, I mean, there is a multitude of reasons for that. One, you look at the big names that they have, right? They've got some great names. Two, you look at their, I would say more, not mechanical leaning, but they're more strategical leaning minds that they've got on this roster. They've got some of the greatest minds in Siege and APAC. And then you move forward and you go ahead and look at their international performances. They have so much experience, so much knowledge, so much know-how, and then you mix that with firepower, Michael. It's just, it's a concoction that is deadly to anyone, including Jake. Yeah, it felt like when I was watching that match, it felt like especially in the first half, and half of the 2, they were just able to command any part of the map that they wanted. It's kind of the case, Charlie, a map for them where it's like, this is our game plan. We're not going to shy away from broadcasting that to our team because we simply don't care. We just have the confidence to take any part of the map we want. They can split it with the information that they were able to find, and it was just a classic Weibo performance on that opening map. But that's kind of what we expected, so I don't think it really changes the storyline as we established it before. There's an opportunity here for I'm not done. ใกล้เริ่มแล้วเอา There's a small opportunity. จะช่วยหน่อยครับทีมไทยสำหรับ a small การ opportunity คว้าตั๋ว to ไป fight their way e-sport back, World Cup but Weibo in a great spot. I just wanted to shout. แบบนี้ต้องได้นะเพื่อต่อไปแมป3ครับสำหรับทีมออคิดทีมไทยนะด้านซ้าย in the competition, your opponent, it's important to add that as context. So he still had 110 EPS, still went 7 kills, almost went neutral. แต่โบมัน once on the entry, มันชิลมากเลยดิ cost. That's actually a ครับ pretty เกมเริ่ม high ครับ figure. ที่ In แบง a ค์นะครับ 1-7 ในแมป loss, ที่ to 2 have สำหรับคู่นี้ครับทีม an ออคิด 88% เจอกับ cost เวโบ that's เกม actually มิ่ง quite ridiculous. ทีมไทยเอาจริงก็แอบเสียเปรียบเรื่องของความเหนื่อยล้าด้วยเพราะว่าเพิ่งเล่นมา3เกมก่อนหน้านั้นใช้พลังงานไปเยอะกับเดสตาร์นะครับพอมาเกมแรกที่เจอเวโบเนี่ยต้องบอกว่าโดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะครับที่ชาเล่ Peeps is the man. Yeah. คือ But outside เพิ่งได้ Peeps, I mean, like, being serious here, ได้ Jake, แต้มที่3ใช่ไหมในราวที่3 where does the depth come from? เป็น Where 2-1 แล้ว can ก็โดน Orchid 5 ราว find ติ their ด way in? จบ 7-1 นะครับ Well, I mean, like, Unfortunately, that's all we've got time like for. always, the Starting to BG get underway man are with going to our have to be the cards. ones that We've are given going it to back help to out you Peeps. and We know Devs. Crit J is going to be there too. So as we look at the ban, certainly Crit J not having access to things like what do we got here? The Wamai and the Echo. Yeah, that's not going to help Rob. เสียใจดิ You want to throw it? คุณเมื่อก่อน I was really คุณ hoping เอาชนะ Production ทีม just นี้ได้ cut นะ the mic off. That's a real แต่ shame. ก็นั่นแหละ That's a คือ damn ด้วย shame. ความทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วครับมัน It does. ถึงยุค It's ที่แบบ going to ต้อง be เปลี่ยนผ่าน our two best ยุ casters ค in นี้ the เวโบมันก็น่าจะ region. ครองไป It's อีกนาน Nicholas นะครับ Morrison and James. ประเทศไทยมันก็หาจุดเปลี่ยนไม่ได้สำหรับผม Nicholas, not มันไม่ได้แบบว่า Nicholas. Come on, mate. จะมีระบบที่แบบพร้อมจะพัฒนาขึ้นมาสู้อะมันไม่ได้วางระบบร่างฐานนึกภาพนะคุณคิดว่าแบบผู้เล่นชุดเนี้ยหรือว่าคนไทยอะไรก็ตามแต่หรอกจะเล่นไปได้อีกแค่กี่ปีนะ Crit J สุดท้ายมันก็ต้องรวยลากันไปนึกภาพไหม somewhat held his own มันเลย Crit J เป็น the เหตุ other ผลว่าแบบ star player if you will has not really ทำไม been แบบ having a ผม huge amount มอง of ว่า success on หลังจาก Chalet ผมเคยพูดไว้นานแล้ว I would like ว่า to see หลังจากนี้มันจะขาลง Crit J ตลอด react to this one แล้วตอนนี้มันแทบจะต่ำสุดแล้วแล้วมันต่ำกว่านี้ได้อีกผมบอกเลยคือ Yeah, I would like to see that as well. I think Orchid need it. They need every single ยา player กอะที่จะ standing up. อยู่ในระดับนี้โดยใช้ผู้เล่นชุดเดิม Had his moments earlier แล้ว today ก็ against เราก็ Daystar. ไม่ได้แบบพัฒนา Peeps เท่า as กับ well. ต่างประเทศอะเขาไปกันแล้วเราเองอยู่ที่ hasn't เดิ been ม half bad. It's Exalotic เมื่ who's อก่อนเรา maybe สำ been เร็จก็จริง a bit แต่ว่า quieter, เราก็ but ไม่ได้ Crit แบบ J ก้าวหน้าไปจาก has เดิ the มเท่าไหร่ expectation of being one of the greatest ระบ players บ that ไม่พร้อม Thailand's ทุ ever ก seen. อย่างไม่พร้อมคือยากอะ Early แต่ damage ว่า on วัน the นี้ก็จะ Peeps. ช่วยนะ I มัน don't ก็ know ไม่ where แน่ that ครับ happened. ด้วย The ความที่ fight เป็น early best on of in the 3 round as he is playing an open มัน area. ก็มีโอกาสชนะ Weibo ได้ทั้งหมดนั่นแหละ set นะครับ their sights ไม่ใช่ว่า on the map. เวโบมจะแพ้ไม่เป็น Bank is one of the more attacker-sided maps that we have in the pool. Weibo are such a proficient team on this attacking ใช่ side. ฮะเล่นกันในฐานะเกมคอมมูแต่ไม่ได้เป็นเกมแข่งขันถูกต้องอะแล้วคอมมูก็ไม่ได้สนับสนุนกันเองด้วยมันน่าเศร้าตรงนั้นแหละโอ้เฮียแล้ววะเนี่ยโอ้ my He found both. ดับเบิลคิวครับผมเสียแค่เติร์นคนเดียวกระโดดเข้ามายัดตรงๆเก็บเจหันหลังให้หันไปยิงไลโคลิสต่อ
โอ้แล้วบีเจแมนโอ้ what อะไร everyone is dead. Speakeasy jumps in, kills 2 with the pistol and the blitz, and then out of nowhere, the other Orchid roamers are swift to follow. Exalotic 1v4. That's not happening. They're droning him. They're droning Bro, imagine tryharding in a 4v1. bro come on God, see what he doing, man. Stop being so damn disciplined. You gotta blitz, you gotta candidelas. I mean, look at this. It's aim training time. เรียบให้เพื่อนไปแพนที่ Candela ฝั่งครับ finally ซื้อเวลา does ให้ go ก่อน off. Exalotic blinded. And he's about to meet เขาเป็นช็อต Gotsy กัน with หญิ the งก็ติ shotgun. ก็คือเล่นมุม Speakeasy's ปิดได้เล forced ย that diffuser down. I think Weibo may as well hunt him. โอ้แล้วมาแล้ว He's just looking to bait. โบแฟตโดนยิงขา A แต่ lot ว่า of มี damage ตัวส on อ the นSpeakeasy, เรียบร้อย but the blitz still goes for a 3rd kill in the Oh my round. god super kill He is insatiable. Speakeasy. You can ban that Montaigne, but you cannot get him off the shields. After a 7-1 domination on Chalet, Weibo continue that momentum into Bank. Oh wow Should have left him on up, man. He walks out extended and he's just a pacifist in the server. Now he's unleashed on the blitz, man. There's no winning against Speakeasy right now, and that is honestly such a big value that he brings to his team. He's just soaking up so many operator bans. เอาจริงแบงค์เกมบุกก็ไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นแต่ and you still find impact เขาเรียกว่า on อะไร the สปีด floor. อีซี่มันอี But ซี่ then จ the ริงๆ issues I will say, they can play the เวโบมัน sense, ทำทุก they อย่าง can ให้ play มัน the ดู game, เหมือน they can ง่าย play the อะ glass, จังหวะ they can คือ play แบบ the capital, เขา they can เดินมา play แค่ the โซน grim. แรกแต่เราเสียไปเยอะมาก Weibo are super flexible เสีย team, แบบ and เยอะ it's จนเหลือ only เอ็กโซ gotten ติคน more เดียวคือแบบ disgusting with เราไม่ Gotti ทันได้ถอยด้วย because ซ้ำ he too plays a variety of operators, and because he ปัญ can หา do จน that, เจอ he frees Weibo up อะ everybody else on top of it. So it just feels like from the operator Holy selection shit. phase already, การ other ไฟ teams จับ just feel that ไม่ได้นะ difference in skill จับได้แค่ level. 2 ตัวแรกที่เป็นแบบจัง They've หวะ been ที่ hiding ฟรี the clash ซี่ here for like Colas กระโดด from มายิง Orchid ด้วยโลแฟ side, ต and คือแบบ they are going to บ้า bring into มาก action, but there's going to be a big Holy counterplay to crap, bro. Sophia, 3 concussions, 3 explosives. If you just spam the clash like right by their feet with the Sophia gadget, and actually almost kill them entirely with the self-destruction. You do have to land it kind of but last behind the second they go clash, to Ash as well. though. Very hard to land correctly. จริงๆ RCE นี่เหมือนจะได้บัฟเรื่องของรีคอร์มาด้วยนะเหมือนจะ right? You นี่ don't ด้ว want ย to นะ hit the shield itself because the shield grants you เปิ explosive ดกับแอด resistance. นี่เป็นอะไรที่ So แบบ you want เมื่ to อก่อน hit นี่เราเห็นกัน them บ่อย right มาก by the side of the เมตาแอด toes. โซเฟียครับผมโอ้โหลองทำโน I guess ซี it จริง depends ๆสำหรับ if you want to go คอ for มนี้ guard break or you want to go for the kill. ของซอฟบีด Because if you hit it directly on the shield, it'll knock the shield back and then you can finish them with the weapon. But risky both ways, very risky. Depends on what your preferred flavor is. Only one set of impacts though in this round. They're on Crit J. รีบเล่นปืนใหม่ด้วยนะครับ Reap's actually not going for a DMR pick on the Sens. He's เอาเน็ต electing เคลีย to ร์ใน take สอง the เอาเมื่อ new พันให้เข้า weapon. ไปค่อยๆเช็ค Forgotten นะ what it's called now. I used to know when it first came out. XK23, I believe. ได้อินโฟในไซต์เยอะแล้วนะตรงนี้ปลายเคลียร์ซย่าเกต That sounds about right. Oh, I think you missed it. Yeah, I think you're right. It's Sens Okay, so wall what's the is angle here? it's not perfect. พยายามที่จะล่อให้ He's ตัว up for a ที่อยู่ spray. ในห้องเล็ก Just misses อ his อกมา chance. นะครับแล้ว Gotti ฟีได้ saved ก่อน the โอเค stairs, โซ but ติกยังหัน actually มายิงได้ misses แต่ว่าจังหวะไหลมาแล้วครับผมโฮเว่น Hoven doesn't miss his. เตยไปได้ To get up แลคโค onto ลิ that ติ top floor. โอ้โห And Turd เตย finally ได้ stabs 2 Lycolis in ดับ the เบิล back คิว just around เกิด the ขึ้นเร็ว corner. จริง He แล้ว takes ตรงนี้ symbolic. He เอ็กโซ wins ติก his ยังเอาให้ fight. แต่ว่าเลือดตัวเองโลจะโดนแบงเข้าแล้วเรียบร้อยผมเติร์ดทริปเปิลคิว Turds to 3 on the ผมจะรู้ round. ด้วยว่า It's ขึ้นบันได a เมนเนี้ยผม bloodbath กิจเจ on คน the สุด top ท้าย floor. โอ้โหเนี่ย And Weibo โดนแบงเช็คครับ look to ซ้ายขวา finally put a dagger into the heart of Orchid. Crit J into a 1v2. We said he was quiet. It's his จัด time to การ get ลิฟต์ครับผม loud. เหลือแค่ Big kill onto Third, Reeves. Now into the 1v1. 1v1. Turdster hot and เติร์ดถื hungry อ for ดี it. ฟิวเซอร์นะ With the แต่ยัง defuse ไม่กล้า in แพลน his นี้ pocket, R4C in his hands. He knows he's up against the Solars. Planting might not be the best option. How does Turdster decide to play There's this? concrete floor. I think it's hard of a crit J because there's a concrete floor instead of meeting that you can plant on effectively. Or it's just going to go deep. Crit J with that close quarter weapon, Hunting มาครับ SMG11, เทิร์ด is forced into a long เสียงหลุด engagement. นะโอ้กดดั Trying น to จัด bait him out. เกตเจ Crit J can เลือ check. ด He น้ will อย have กว่านิด seen หน่อยนะ now that Turdster is planting. He will have also seen that Turdster has faked it. เติร์ดกระสุน Turdster จะหมดแล้วเฮ้ย cannot have the luxury of faking it forever like he would against another operator. Crit J Turdster checks หมด again. He can see it. He actually might even be able to find the angle as เฮ้ well. ย Turdster sprays it and fakes เติร์ด again. เหลือแค่ The ปืน time พกแล้ว is now Turd's แล้วเดินใส่ enemy. Crit J โอเค holding his เกตเจ angle ยังคัดได้ครับ as ผ he มตีเสมอ wins ได้ his 1-1 1v2. We've been needing him
him to stand up for ใจหาย Orchid. ใจคว่ำครับ Finally he will. คือรอบนี้เทรดกันมันมากนะ
จังหวะไหลเข้าซ้ายจริงๆโอคิดได้เปรียบ Again, ด้วย I think Crit had the harder position แต่ว่า to play ช็อตสุดท้าย there. เป็น You จังหวะ can 1 ต่ go อ 2 downstairs to just purely play that final impact grenade and go แต่ for ก็ a kill. But บอล if แบ you ง mess ก็ it แบบ up, then ตัวเอง Trick can กระ just สุน take it ไม่ for เหลือ 7 จน seconds, ต้อง actually ใช้ปืน going พก back นะ up the staircases, and you can just lose on that point alone. So Crit chooses to fight, chooses to stick around, and to just play that bait and switch game, trying to get closer and closer without suffering the death to a pre-fire. This early execute, though, I gotta say, really beautiful from both teams fighting back and forth. But Weibo's ability to clearly communicate where all those fights are happening, that's the thing that impresses me the most. This is a team that speaks in English, but they all come from different nationalities, different primary languages, etc. Yet it's so clear from our point of view. They all understand what angles are clear, what angles aren't, and it's how they're finding so many trades in such a chaotic moment. I never really even thought of that, but with the recent roster change on Weibo, we now have 5 players with 5 different nationalities, and in theory 5 different first languages. I'll put an asterisk on there because I'm sure that a lot of these players will have spoken English plus another language at home, but like you look, so Speakeasy grew up in Singapore, I assume he grew up speaking English, and I'm not entirely sure whether he would have been speaking Chinese, depends, I'm not sure where his family is from. And then of course, Turnstile from New Zealand, so he grew up speaking English. Reaps, I believe he grew up in China, so mostly speaking Chinese. I'm not sure which variant of Chinese as well. Hoven grew up in Indonesia, primarily speaking at least Indonesian. Gotti grew up in Korea, speaking mostly Korean. And all of them obviously speak English very well, but it's so rare that we get to see teams, especially in APAC, with 5 players from 5 different nationalities. Like sometimes it'll happen in Europe, even then it's still pretty rare. That old Team Secret roster from the Six Invitations was one of the few teams that actually had 5 different nationalities on the same roster. Weibo are probably in a very small club of only a handful of teams at the Tier 1 globally from 5 different nations. I can say with my personal experience, I've been on a 5 different nationality roster back in early Pentagon, and it is... yeah, we did, right? We had Finnish, Swedish, Danish, Spanish, and German. Yeah, wow. So 5 different nationalities in Europe. That was your Penta team that you won SI. You won an SI with that ตอนนั้นอยู่ชลบุรีด้วยกันครับทีม1ทีม2 Yeah. And we had a call out that was called Thingy-Magic because we had a Finnish player who couldn't pronounce a drawer or dresser because that's how like in Finnish doesn't exist, I guess. So Thingy-Magic over there on the thing, and everyone understood what that meant because we're all foreign speakers. And I think if you're a Weibo with all these different mixed nationalities, odds are they speak in a pseudo-broken language, but it makes sense to each other because they can relate to it. Reaps on the rappel finds a freebie onto Peeps, who was so great on Chalet, but had a slow start here in Bank. Crit J instead gets loud and takes down Hobbit on the Ash. So those mirror windows shattered already, at least one of them. But the second might live. Yeah, I love seeing a bit of Ash play. We've seen it. ด้านบนนี่ต่อให้กระจกแตกก็ยัง the ขับ third ได้อยู่ Ash pick for an operator that once upon a time was an insta-lock every single round. We're now seeing teams pick it not just because, hey, Ash has got a good gun and it's fun to play. Ash has the aura. It's because of the utility that it brings to the table. แต่ว่าไลโคลิดนี่ครับผมยิงทะลุสโมกไปเลยแล้วไลโคลิดจะสปินต่อแม่ขาดไปฮิตหนึ่งครับนี่ยังตามเทรดได้Reaps is quick to trade. ต่อ3ครับผมสปีซี่แฟนเข้าไปก่อนแล้วรีบทริปเปิลคิวแล้วผมไปเก็บในส่วนของโซโลติกได้อีก How has he managed to get exile-lotic from outside the window? I'd love to know. He's hungry for another. Crit J rotates back to site. It's him and BG. โอ้โหแล้วเห็นเหลี่ยมนี้โอ้โหเกียร์เจกับปลายเห็นแขนเลื่อมๆแต่สุดท้ายไม่รอดครับผมเป็นสปีซี่เก็บ2ตัวที่เหลือก็ไม่จับเลย Weibo take the lead back again. Again, like Tersa on the glass เกมนี้ยากจริงครับคือเวโบมันบีบด้วยโพซิชันของคนเก่งประเด็นก็คือมันตั้งเป้าเนี้ยแล้วมันช่วยกันยิงตลอดนะแต่ถ้าคุณพลาดนิดเดียวคุณก็จะโดนซัดเนี่ยมันงูที่คอยรัดอ่ะไล่เป้าไปเรื่อยๆประเด็นก็คือเคมีของทีมอ่ะทุกคนเคลื่อนที่ด้วยแบบความเป็นธรรมชาติมากกว่ามันไม่ได้แบบว่ารออินโฟหนาขนาดนั้นis a clutch player. In his opening game with PSG Town when he first joined the Tier 1 level of Siege, he had like a 1 versus 2 constantly playing Hibana. He has always been that kind of guy when absolutely needed, he will show up for his team. And I think it was it with the Daystar Weibo matchup on Chalet. I think Gotti also won a 1v1 clutch as line to send him into another map. So Gotti has been a player off the Weibo.
but ลุมยิงไป4 ตัวเสียไป4ได้มาแค่1ต้องดูว่าโซนแรกรอบนี้จะแข็งขึ้นยังไงหรือว่ามีใกล้เกมยังไง It's been an even longer road for some of these players. I remember when Hoven way back in the day, before Weibo, before the old Indonesian Gaming Gladiators roster, he played for a team in the Challenger League that ended up being called The Last Dance, and we had never heard of them casting the APAC Challenger League at the time. I believe this would have been 2021. And we all expected, there was an Australian team, I think it might have been it was actually Bliss, the old Bliss team. We always expected them, coming from Australia, that they would be the ones to make it into the APAC South League. Hoven's team, at the time, joined, and then 6 months later, they were at the Berlin Major. You yourself can sign up for the Challenger Circuit, which is starting in just a couple of weeks. If you want to grind and get to where the pros are, it all starts at the Tier 2 level. Alright, let's start at bootcamp, boys. The O's crew. เว้นเข้ามาเยอะข้างบนไวนะครับแล้วก็ยิงพึ่งไม่ให้กิจเจสวิงจากบลูนะส่วนโอเพนไอเดียเนี่ยใช้ปีเนี่ยค้ำไว้อยู่พยายามหาตัดนะครับ We could play, right? There's no like rule stopping us doing so. Well, from Denmark? Is there? I don't know. No, I mean, I'll fly in. We'll boot camp. I'm saying. Oh hell yeah, let's do it, man. 100%. I need to brush up on my skills. Look at my best. I've been okay. I think I could play T2 at my best, but I would need a bit of practice. Maybe you can coach me. I don't know. I feel like I'm the washed one here. But I gotta suit up myself. ด้วยความที่มันมีโรเทตต้องรอเพื่อนเติมมาจากล็อบบี้เนี่ยครับปีไปตัดได้ก่อนนะครับลีฟแตกตอนนี้แฟดเข้าเต็มหน้าต้องดรอปหนีนะเอาไม่ดรอปหนีแฮนไม่เปิดครับโอ้เหลือเชื่อโอ้โหโดนแฟดยัดพลิกออฟง่ายๆเลยปกติต้องเปิดแฮนไว้แบบเตรียมดรอปนะแต่เมื่อกี้อยากจะแบบผมยังหาประโยชน์ของการปิดแฮตไม่เจอฮะเมื่อกี้แล้วตรงนี้โดนล้อมมาครับไม่ไหวครับผมดีจีแมนครับหน้าหลังครับโอเว่นจัดให้ doesn't mean anything it's a fake stat oh they got the opening yeah they lost 2 bodies smoke and Goyo not worth it whatsoever เพนกูไม่สับไม่มีประโยชน์เลยแบบว่าเฟกสแตทผมก็ไม่เห็นประโยชน์ว่าทำทำไมวะAnd now Weibo have the advantage. They've slowed things right down because they know how aggressive Orchid are playing at the moment. If it comes down to that late round, Orchid also have 2 nitros. แต่ว่าปีเบงดับเบิลคิวกับแม่ขึ้นไปเลิกตัดในส่วนของเติร์ดไปเอาละแล้วของยังเหลือครบด้วยทั้งปีและกิจเจนครับในตัวเซลยังเหลือ Orchid do not want to let Weibo execute in a 5v5. They're giving them so much respect. Hang on a second, look at this. มุมสวยจัดโอ้โหดีที่ได้เทรดจากไลโคลิสครับ He drops straight into the bomb แล้วในไซด์กำลังจะเจอกันไลโคลิสตรงนี้วัดคมครับผมแต่ว่าโดนโอ้โหวอลแบงเอาดีผมชิบหายเหลือแค่กิจเจ 1-2 อีกแล้วครับจะคัดให้ทีมได้ไหมกิจเจโอ้เดินซ้ายขวาโอ้ my god มันยากเหลือเกินว่ะมันซุปเปอร์ฮาร์ดอะคุณเห็นป่ะว่าตำแหน่งของเวโบมันพร้อมเล่นตลอดมันไปด้วยกันตลอดมันไม่ได้แบบว่าเล่นเดี่ยวๆด้วยเพราะงั้นถ้าคุณเป็นทีมที่แบบเจอกับเวโบอะแล้วแม่งจ้องจะเอาคุณอ่ะแม่งไม่ได้มาคนเดียวไม่ได้มามุมเดียวแน่นอนวิธีการเคลื่อนที่ของทีมเวโบนี่คือมันไปด้วยกันแล้วมันคอสกันตลอดมันเล่นยากมากเลยนะอะไรแบบนี้ขนาดทีมที่แข่งมานานอย่างออคิดเนี้ยภาพแบบนี้ก็ยังหายากคือบางทีต้องมาโดนเช็คหรือว่าจัดโพซิชั่นใช้เวลาแป๊บนึงแต่นี่คือแบบไม่ต้องเล่นไปด้วยคิดไปด้วยตลอดเวโบเคลื่อนที่ตลอดแต่ว่าทุกที่มันลิงก์กันพอมันมองภาพเดียวกันเสร็จคือแบบเกมเพลย์แบบนี้มันไฮคุณภาพจริงๆซึ่งเราไปถึงจุดนั้นยากมากเลยบุกขนาดนี้กันเล่นยังไงจริงคือมันละเอียดไหมคุณคิดดูมันส่งโฮเว่นขึ้นมาตรงนี้ยิงกินยิงพึ่งดักไว้ตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเพื่อปิดตัวเทเลอร์อาร์ไคฟ์ยิงขู่ไว้ตรงเนี้ยคนที่เล่นบูก็ไม่กล้าสวิงเพราะมุมเนี้ยสวิงยากอยู่แล้วมันเบรกไว้แค่ขู่แล้วโฮเว่นก็เดินมาต่อที่บันไดเมนเพื่อช่วยปิดก็ติก็มาจากล็อบบี้อีกคนหนึ่งก็มาจากโซนนี้เพื่อคือเทเลอร์กับอาร์ไคฟ์โอเพนไอเรียคือไม่โดนสีมุมแล้วว่าเกมรับอะโอเคแหละมีเลนฟอร์มีอะไรพยายามจะหาตัดแล้วยังไงอะเขาใช้พลังยิงล้อมเข้ามา
the defense to move, and outside of that, they really just focus up on having most of their players watching angles. That's exactly how you're so vulnerable. เราจะหา quality แบบนี้จากเกมแรงได้ปะมันก็ไม่มีถูกต้องไหมความเข้าใจเกมระดับนี้มันก็ต้องแบบผ่านการเล่นมาเยอะเล่นด้วยกันเยอะไม่เท่าไหร่นะไม่ต้องเก่งด้วยนะครับ Just think Speakeasy doesn't want to use damn Baron 9. I don't know why he doesn't want to use it. I guess, but like แต่ของเราก็ Well, they know there's เวลาหนึ่งก็เคยเป็นท็อปเหมือนกัน Speakeasy can freely use that Weibo weapon ชุด and นี้ then ก็เคย wouldn't แพ้ exist the enemy, so they're hiding the smoke grenades and useful later on. And they're not building on the glass. The glass is like a niche pick. No smoke grenades to support him. Not a big win condition. That's why they're also hiding it. But Peeps going down early. There's also a C4 remove. Only leaving one or two on Crit J, giving a higher chance for Speakeasy to be successful. Yeah, interesting. Crit J actually decided to fall on that and not เนี่ยแล้วไลโคลิตโอ้โหคือพยายามเล่นแบบนี้ตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วนะสำหรับเติร์ดคือด้วยความที่มี3 Impact นั่นแปลว่าภาพเดิมมันกลับมาเมื่อก่อนอะImpact มันแบบยิง2 เม็ดแต่ต้องตรงๆนะภาพปะแต่เดี๋ยวนี้ยิงแบบไม่ต้องตรงมากแต่ยัดไป3 เม็ดอะตายครับคิวอะแบบไม่แค่คุณยืนบนซอฟต์บอลไม่รู้อะไรไอ้เหี้ยเติร์ดยิง Impact อัดขึ้นไป3 เม็ดตัก taste it. They're getting closer and closer. They'll be having a coffee and a croissant before you know it if they keep this up. Getting that final drone in, checking downstairs right now. ไม่รู้ครับยังไม่ได้เปิดจุดแก๊สด้วยซ้ำอ่ะเท่ากับว่าถ้าเซตสโมกมาก็เซอร์ไพรส์ฝั่งออคิดได้มีทั้งโอ้โหพึ่งบีบไม่ให้เล่นห้องเล็กครับผมแล้วห้อยล็อกแล้วมีอัพไซด์ดาวด้วยยังไงแฟดเข้ามาโอ้โหทุกอย่างมันถาโถมโฟกัสยากจริงๆแล้วมีตัวไหลครับเลิกมาตรงนี้เติร์ดโอเคไม่ระแวงขวาครับหรือว่าอยู่ฮอลเวย์เนี่ยแต่ว่าเปิดจุดมาตรงนี้ยังไงครับกิจเจได้อยู่แต่ว่าพอไปคือ2 เมตรกิจเจก็ล้มเหมือนกันแต่แพลนติ้งได้ครับผมโฮเว่นล้มก็จริงได้ชุบด้วยโอ้แล้วมุมห้อยนี่คือแบบแก้ยากมากในยุคปัจจุบันคือรันเอาไม่สามารถที่จะขึ้นสโคปได้แล้วมุมมันบังคับรันเอาอะ95% ที่ทีมบุกจะชนะต่อให้ชุบขึ้นมาแล้วยังไงเวลามันโดนซื้อไปแล้วคนห้อยนี่ปล่อยเลยให้ลีฟเล่นก่อนลีฟปลายค่อยพีไม่มีทางที่จะคู่ได้เลย And with Speakeasy watching, he's the last one watching. He just needs to deny it. The round is done. ต่อให้ตายไป2แต่มันมีประกันชั้น1ไง Thank their lucky stars. They can thank Speakeasy because there's nothing that Orchid can do. ไม่รู้จะชนะกันไฟไหม A 4th round on bang for Weibo. นิดหน่อยแต่ว่า This series has been dominant. 11 rounds. Won by the Dragon and just 2 อ๋อเห็นมันก็ต้องไปชุบเพื่อนก่อนกว่าจะชุบเพื่อนเสร็จวิ่งไปหากู้กว่าจะหาตัวที่ cover เสร็จเวลาหมดพอดี Look at the player cams there. Speakeasy. No smiles. No big celebration. He is locked in today. มาชุดแรกแบบเนี้ยแบบล้อมหน้าล้อมหลังใส่ตัวลงทุนขอใหญ่หรือถ้าจะเล่นพาสซีฟมันก็ใช้ของเก่งจะไปยืนวัดแม่งก็มีตัวซ้อน2แล้วแม่งก็ยิงคมด้วยคือมันยากนะเว้ยที่จะชนะเวโบ It does feel like Weibo are just playing at their very, very best. They are ยกเว้นเราจะยกระดับตัวเองให้แบบว่า they're not hiding anything. They are choosing ยิงคมให้เท่าแม่งแผนดีให้เท่าแม่งmentality ให้เท่าแม่งประสบการณ์ให้เท่าแม่ง4 อย่างประมาณนี้ความมั่นใจเคมีในทีมตัวผู้เล่นความเก่งตัวผู้เล่นระบบอะไรอย่างเงี้ยสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆใช่ไหม8-9 องค์ประกอบจะพอไหวกับเวโบเวโบมันพร้อมอ่ะผมว่าทีมที่เข้าใกล้คำว่าแบบจะเริ่มสู้เวโบได้ก็มีแต่ทีมฝั่งจีนนะแบบมีทุนหน่อยเดสตาดูใกล้เคียงกว่า Now they've won 4 looking for a 5th attack round. Their offensive side is so terrifying, so deadly. Orchid can't afford to lose this round, like you say. I mean, they went 5-1 down on Chalet. They didn't ring a single round in that second half. As you say, Weibo are holding nothing back. Some teams say that they look to save strats, but no, a new tactic employed here by Turd as he's looking for a lurk with the Nook.
3 คนของฝั่งเวโบ As the push comes in upstairs, no nitro cells brought by Orchid to contest vertically, and Weibo will lap up the free real estate. โอ้โหแล้วปิงแดงมาตรงนี้แปลงใส่โอเคไม่โดน Take back control, get the red pings going as well. Tursta watch them flanks a lot the entire โลบีบ time. ต่อแล้วคนที่เหงา So Orchid, they don't even know exactly what's happening, but they feel the pressure from everywhere at the ยัง same พอสามารถ time. หนีได้อยู่แต่ตีเบงไปให้สปีซี่คมครับเสียโลไปแล้วโอเคเปิดได้สวยครับแต่ว่าไหลมาแล้วนี่ครับผมเติร์ดแล้วไหล2ครับผมโอ้โหแล้วคนหลีตายไปอีกโอเคเพราะตัวรอบนอกต้องรีเทคครับผมแล้วเติร์ดทริปเปิลคิวไหลคนเดียวจบครับหาย3ครับผมทางฝั่งโอคิด With not a gasp for air but a whimper from Orchid. และไม่โดนดีเช็คมาให้ด้วยเติร์ดเองก็พร้อมเล่น On Orchid to have an impact. พยายามจะแฟงครับผม Exotic on for a flank is Turdstar going to be aware of it. แล้วเติร์ดได้ยินครับ Have an inkling. I don't know whether he heard it นี่ or มี what, ตัว but vertical he's ช่วย been อีก followed โอ้ and เว้น hunted down by ช่วยไว้ Harvard. ได้ทันเหลือแค่ปี๊บครับคนที่ opening kill ตอนนี้เหลือแค่คนเดียวแล้วโดนแฟดไล่มาปี๊บได้1ล้มซ้ำออกแฮนติ้งมาแล้วครับแต่ว่าโอเว่นเองก็ซื้อไลน์เพื่อนได้แล้วฮิฟไฟโอเคไม่ฮิฟไฟครับผมเติร์ดตัดให้ครับผมหัวก็ติหลุดทีมคิวเฮีย Peeves now from a 1v4 into a 1v2. Reeves will ฝ่ายมา fall เล่น back. จังหวะ2แล้วครับผม Turster as แล้ว well. วอ Look ติ to คอล play the โอ้ vertical โห game. ยา He ก still โค has ตร things. He even has a drone in pocket. But Peeps starts things off. ยังไง He knows where both players are coming from. ไม่ไหวครับผม The โดนยิงกด SMG เลยแล้ว is ซ้ำศพ not จาก enough. เทิร์ส Turster locks in Oh a my 5th God. round for Weibo. ยากชิบหายเลยวะพอวะ Well, here comes another just like the other. It is unbelievable once again from Weibo. A solid performance and โค้ดเขาระดับโลกนะ Over here, mate. จะท้อแทน Over here. No. Welcome to the class, ladies and gentlemen. Strap yourselves in. We're about to get something special up on the screen. It's the one and only round that we actually got from Orchid, unfortunately. So we're going to bring it back. Second round, 1v1. This is some masterful solos plays. Now, this was just after Crit J got the kill onto Reaps. And so basically what we're seeing here is just straight up how to play solos. Get information, be able to play. There's a minute on the clock, by the way. Now, this is the hardest part about this defensive position in the 1v1 is there is so much time to fumble the bag. The biggest thing that Crit J clearly doesn't do is panic. He waits. He knows after having just got the kill that he's going to obviously have Turd go for the quick trade. Turd is clearly peeking around. He knows his main stats. In fact, both players basically know where they are. The barbed wire helps him anyway. And Crit J says, I'm going to give you the space. I'm going to let you go for the plant because I'm playing the Solus. And that's exactly what Crit J does here. As you can see, slowly puts up. Now he knows that Turd has gone back to site. Bam! Immediately starts sprinting. That gets him off the kit. Crit J is pretty much aware of this play now. Next plant attempt. Straight up, gadget time, information, game, bam, spots him again, off the kit. Crit J at no point has panicked. He's now wasted 40 seconds of Turd's time, and he's going to wait one more time. This time, though, Turd's going to look to commit, right? So now Crit J, what does he do? Instantly sprint over towards Janitor. He's going to get him at the bomb chassis. No, Turd gets off it. Only one way for him to come. Long desk, Crit J, good angle, good hold. Really well played. กิจเจฟังซาวคิวดีใช่ไหมแล้วทิ้งระยะคือเตยก็ไม่กล้าแพนสุดเพราะว่ามันมีมุมที่แบบสวิงซ้ายขวาแล้ววอลแบงได้แพนตรงไหนก็คือคุณจะโดนรีเทคแค่ฟังเสียงก็จบแค่ทำให้แบบเบิร์นเวลาทีมบุกไปเรื่อยๆเนี่ยครับผมทีมบุกยกสุดท้ายเติร์ดมันไม่เหลือกระสุนต่อให้เหลือกระสุนเราก็ได้เปรียบเพราะเขาต้องเด็ดหาเรามันไม่ต้องอะไรติดก็ได้ครับอันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่า but it's the goal, it's the gap. It's not so much. 1v1 นี่คือแบบเบสิกมาก and that's always been the story for Weibo, and there's always been พยายามต้องดึงให้กิจเจมาใกล้ที่สุดกิจเจก็ต้องไม่ปล่อยระยะให้มันห่างกันไป maybe they get a couple of rounds, maybe they surprise Weibo, but ultimately when it comes to ครึ่งทางแรกของออคิดที่ต้องบอกว่าใช่ถ้าไม่ได้กิจเจก็คือ 0-6 อ่ะก็ต้องบอกว่าระบบทีมของเวโบมันมาเหนือกว่าจริงแล้วเราไม่รู้จะแก้ยังไงเอาจริงถ้าผมเป็นโค้ชนี่คือก็หนักหมายถึงแบบณเวลานั้นนะเราจะแก้แผนยังไงวะในเมื่อเวโบมันครบเรื่องขนาดนี้ผมว่าออคิดพยายามลองทุกอย่างนะไม่ว่าจะแอคทีฟพาสซีฟหรือว่าพยายามจะยืดหยุ่นขนาดไหนแต่สุดท้ายมันก็ต้องวัดคมกับเวโบอ่ะคือต้องหาวิธีรับมือจังหวะเทรดของเวโบให้ได้
ถ้าส่งคนไปเทรดเยอะขึ้นหลาจะเสียโซนเลยเสียโซน Thank you, Rob. And Xenox, great analysis as well of that 1v1 from you, Jake. Though I'm not sure I trust your analysis of 1v1s with the Xenox Goes Pro segments that we've seen จริ recently. งมันก็ต้องกล้าได้กล้าเสียแหละถ้าเล่นกับทีมอย่างเวโบนะแต่ผมว่าเวโบมันคงรำคาญทีมที่เล่นเป็นแพทเทิร์นเก่งๆ Maybe you'll have a little bit เรา more บอก luck ว่าเหนียว tomorrow เหนียว against เหมือน you, เฟสแคลน Penguin. อะไรเงี้ยถ้าสมมติว่ามันเจอเฟสแคลน Is จำได้อยู่ว่ามันแพ้เฟสแคลน hardly working? I didn't see มันน่ารำคาญตรงที่ไหนกันปะ Yeah, I'm not sure. I think เฟ he's สแคลน chowing down the รู้ last ว่า of those เวโบ noodles จะ that มา we started earlier. ท่าไหนอ่ะ Okay. เขากันรับมือได้หมดเล่นเหนียวมากไม่ตายง่าย But hey, ๆมันต้องเล่นเวนั้นอ่ะ แล้วก็ move into ถ่ว the งเวลา second เรื่อยๆ half. แล้ว We ถอย could มา be just เรื่อย rounds ๆและเล่น away จังหวะสุด from ท้ายคม familiar territory, and I say familiar ๆ territory แพ้ตกรอบ because เหรอครับ this would อันนี้ be คือรอบชิง the แล้ว fifth time แพ้ that ก็อดไป Weibo ชนะก็ would ได้ be ไปแค่นั้นเอง champions here in เล่นกัน APAC. โคตรเนี้ยบใช่ in จริง Asia. ๆทีมที่เล่น Not ใน to เนี้ยมา mention ฝั่งบรา one ซิล time เล่น they เย were อะนะครับ champions of the entire region. คือถ้าอยากจะ of ชนะ APAC เวโบ as ได้ well. เราต้องเล่นให้ได้เหมือนบราซิลอ่ะ They are very familiar with the crown, and it sits บราซิล very มันเล่นแบบ lightly and comfortably on โดยเฉ their พาะเฟส heads. แคลนมัน Orchid were an unlikely มันเล่น challenger แบบ by upsetting ไม่ว่าจะ Daystar earlier มาไม้ today. ไหนมันก็รับมือได้ Grants หมด them a นะ spot in this ที่เหนี grand ยว final, but surely they can muster more than 2 rounds. Well, I'd hope so. What do they do now? Well, they're on the attack. They've banned แต่ out จุ the ดเด่น smoke. คนไทย An ก็ไม่ได้แบบ unusual ว่า one. เล่นเหนี I ยว quite ๆเก่ง like to see it. You ban out smoke จุด and เด่นคน echo, ไทยบอกว่ายิง not ค the ม most common ครับ bans. แต่ข้อเสียก็คือไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ But that doesn't make it easy. You're still playing against Weibo จังหวะ nonetheless. การเล่นนี่ยังเป็นรองฝรั่งไม่ I also think กล้า Weibo ได้ did ก a ล้า great เสีย job จัด there counter banning strong operators, right? You ban Echo ซึ่งมันก็ and ต้องขึ้นอยู่ Smoke. ความมั่น What's ใจด้ going วย against that? The Munty and the Glass. It's ไปครับ almost like เรา a ที่ direct 7ครับ counter คู่ read นี้ here เว from โบ Weibo Gaming. จ่อจะขึ้นซี And if รี you ส์พอย really ต์นะค want รับ to win now as Orchid, you gotta shut down Third แค่ Step. 2 ราวครับ Like, I พวกเขา think ก็ he's จะได้ been สวน so ไปในส่วนของ disruptive, ที่ playing สปอร์ต many เวิร์ different ครับ operators, having a lot of impact, they're drawing attention, outright just getting a ton of kills, and that has been a problem. Now it's about เจ the โด neutral น game ก่อน though. ครับแม่ Right, this Spear and Bank น่าจะโดน enabling ลิ the ฟ mirror with ยิ the งเข้าออก position มา to ค be รับ offensive. Crit ลิฟ Jake ซ้ำ gets ไม่ได้นะ injured. That is gonna beat the mirror with the counter, so the whole round pauses พยายามจะคาน as ให้ we're บีจิ waiting แม for น Crit ชุบ Jake ครั to บ get revived, but does BG even dare go for this? Gonna call. He's gonna answer. Crit Jake's แต่ไอ้ gonna โซ get ติกได้ revived. ก่อน The แต่ Keeps ว่า gonna เสียฟรี keep คืนครับ Keeps กลับมา dies, I'm 4-4 sorry, but it's not gonna kill trade. กอตตินี่ Yeah, Gotti โด still น I โทร believe ใส่ is ก็ able จริง to นะ protect แต่ว่า Spear with it, but not able to protect จังหวะ himself. 2 It's the ล้มไปอยู่ triple ดีครับ soul โดน from เหมือน down เดิม below. ครับ Three big โดนเหมือนตอนที่เติร์ดทำให้เลยครับ Fingers. ผมก็คือยิงอิมแพคอัพไปแต่ไลโคลิสไม่สามารถ The ซ้ำได้ beautiful Sophia Tech. Didn't get the kill though. First showcase โซเฟี by ยแม่งแบบ Testa is เล่น coming up เพล in ย์แบบนี้เก่ง spades กัน here. แล้วสินะ Not เป็น just ป for กติ Weibo, ได้ but ดิ for Orchid. It forces the ใช้ defense อิมแพค back. ยิงอัดอะ Gotti will เมื่อก่อน get เคยมีอยู่ revived. แต่เมื่อ Very ก่อนมันไม่ rare. มีสมาร์ท Have ปิ a งไง look at this. โอ้โห Aggressive กิ run. เจช็อตนี้ไอ้คมจัด Through lobby, โอเว่น loses his แม่ head. จะ Goes a มา little bit รอ too ตัดตรง brightly. ล็อบบี้ครับผม And maybe Orchid หันมาได้พอดี indeed แล้วใน find ตัว a ซิล second ได้เล round ยโคลิด and ล้ม a ครับ reprisal โอเค on their defensive side. Like Colas on the floor. ใน Big ตัวซิล nitro โอ้โห cell from เต็มเท้าผม Gotti. ไอ้โซลิกตายไป And อีก Exalotic is down. เฮ้ย And now finished off is like เหมือน Colas. จะได้แต่ไม่ได้ All ว่ะ of a คราวเนี้ย sudden, the round is flipped on its head. เดิ In นมาตร favor งนี้ once again of ลากเป้า Weibo. จะโดนหวยแล้วแต่ว่า Just Crit J, สปีซี่ให้ 1v3, no ทำ defuse คิ to วน้อย speak of, จัดๆครับผ and ม no teammates แล้ว whatsoever. ก็ติเขามีหลังกระจกด้วยดิบิดชิงราวมีไหมเหลือ1บิดชิงราว Round นะครับ starts with him getting injured, and it might just end with him as well. Low on time, Oh, look at no them help, hunting. no drone. He's gonna แล้ว run เติร์ด away เดินใส่ actually. เลย Turns the stairs, give me my เรียบร้อยครับ kill, ผม and เก็บ he คิ will ว claim it. โอ้ With my that, god ซีรีส์พอยต์ของ Weibo is Gaming Weibo's for the taking. 6-1. Oh my god And this may well be one my of the God. most dominant grand finals we have ever seen แค่คะ in แนนเดียวครั Asia. บ If they are to finish it อารมณ์ right ดีครับ here. รีบ That is the upsetting part, right? Like you have the first game happen between Daystar and Orchid, and you can argue that the ไม่ค่อย number เจอ two เกม team ที่ in ยากเท่าไหร่ Daystar ครับทางฝั่ง lost
lost to the third position team in Orchid. คือ Orchid ไม่ได้แปลว่าเล่นไม่ดีนะเว้ยมีโอกาสนะแต่ว่าคุณเห็นจังหวะที่ตัดสินใจของเวโบว่าคือมันสวิงมา gap between the first best team to the เฮีย opposition แล้วก็แบบ you get ไอ้ this เหี้ย kind โม of เมนตัมพลิก scenario เลย because I มันไม่ได้ truly สวิง think แบบ now ตัดแล้ว Daystar ถอย while ห they รือ might ไง not นะ have มันสวิง beaten แล้ว Weibo พื้น I ที่ do ที่มัน think ดู they're แลอยู่ taking มันก็ more ยังคง rounds อยู่ and นึกภาพ one ปะ on Chalet เรา and ต้อง one รี so แฟก far here on Bang ไป You เรื่ say อย that, ๆ Pengu, but do you remember Nepal, what but- happened in the มัน kickoff ไม่ได้ grand แบบเอา final? โซนของ We played เวโบ Clubhouse ง่ายๆ and เลย Nighthaven Labs. Weibo โซนมันเก่งมากเรามี 7-1 พื้นที่เล่ Daystar นน้อย Clubhouse and 7-0 เมื่อกี้ them อย่า on ว่าแต่แบบ Nighthaven Labs. So เข้า while ไปแพนเลยนะ maybe แม่งเข้าไปเหยียบสแควร์ Partly, I ยัง want ยาก to agree with you, man, but this would be the second grand final in a row ยื where นไม่ Weibo ไหว have อะ dropped less than 2 rounds in the series. That is the You make an excellent domination of point. this เจอปัญ team. ญา Okay, new point then for my sake. It's not about who the opponent is. It's about who Weibo, who they are. Okay, and they are the better team.
in so many categories. And look, the fact that Weibo slowed down not even for a second after they made that roster change, where Ape moved on, made his retirement, and they picked up Gotti. เป็นกูเนี่ยไม่เคยแบบมันหมิ่นทีมไทยด้วยนะตอนนั้นน่ะจำได้อยู่ให้อีลิเบตสมัย And it makes you wonder what they'll be capable of once they head เป็นกูเนี่ยแบบ internationally. ไม่ชอบทีมไทยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า But we will see Weibo not just at the Esports World Cup, at the Osaka Major, but actually taking names, คือไม่ให้แบบเคลีย going ร์ต่ำ deep จัด at these tournaments and fighting to wrestle that spot back from OCE, burning for revenge against Enterprise if they are to get that opportunity. Also, mind you, Gotti has been internationally many times before PhD talent, so it's not like he's going to be a new person to go into that territory ข้อดีของทอนก็คือมันแปะทอนเชลได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วมันก็เล่นช็อตกันมันโดนเนตเคลียร์มันก็แปะใหม่โดนเนตเคลียร์ก็แปะคือไปใช้โล่ยัดเนี่ยมันก็ลำบากนะครับเผื่อเนี่ยโล่จะโดนดับช็อตด้วยแล้วโอ้โหมีที่บัตรเบเยอร์มาเติมด้วยจังหวะ2ของไม่แน่นจัดRips the Asami down below to support. ทำยังไงดีครับเกมบุกของออคิดครับแล้วมาตรงๆนี่แหละนี่ไงแล้วคนลิจัดให้ครับผมแล้วจะไหลต่อแล้วคนลิเลื่อนโลนะครับต้องระวังหน่อยแล้วโดนคีย์บาร์เบเยอร์ปิดไว้โอ้โหแล้วมันหาเหลี่ยมยิงจนได้ครับลีฟโอ้โหด้วยความที่เลื่อนโลครับแค่แบบนัดเดียวแล้วคนลิก็ตายแล้วโอ้โหแล้วมาแจกเพิ่มครับผมกิจเจตายไปอีกกำลังจะจบครับแบบนี้ไฮโซติตายไปแล้วไหลเป็นน้ำครับโอ้ my god โอ้เว้นตัดเสร็จดับในซ้ายเลย Here on match point, they find themselves in a 4v2, and Orchid have all but lost hope. Reeps on the server. Catch finally open. Crit J maybe thinks it's over as well, but there's still a fighting chance here. Keeps ฝั่งออคิดเนี่ยทั้ง2เกมจะไม่มีใครเคดีเป็นบวกเลยนะมีแค่กิจเจในเกมนี้แหละที่6ต่อ6ตาย6ก็แบบเคดี1.0นะก่อนหน้านี้คือ0จุดกว่าหมดเลยใช้ของแล้วกว่าจะเคลียร์ลีดได้ครับมุมคอตรงนี้ก็แอบเข้ายากเหมือนกันเนี่ยทางฝั่งของออคิดไม่เหลืออะไรแล้วยังเหลือฮาร์ดวิชาร์นะครับคือเขามีในโตเซลเขามีไฟโกโยช้ากว่านี้ก็จะโดนเบรกนะครับต้องไดรฟ์แบบไม่มีทางเลือก Sound cue of the plant going down. Weibo also know they cannot cover every angle, so a C4 and a push together, they can guarantee take down this planter. ผมพิกเซลเฮียเข้าไปไงดีวะทันไม่ได้อ่ะโอ้เข้ามาก็โดนครับทั้งในโตเซลซ้ำตกไปแล้วดอกมาก็เสร็จก็ตีครับผมจีครับผม7-1และ7-1ครับเหนือทางด้านของออคิดทีมไทยประเทศไทยรองนะครับผมก็ต้องเรียกว่าเราทำเต็มที่แล้วแต่เวโบมันแบบ The next level play จริงๆว่ะแชทมัน The next level play จริงๆนะครับอีกขั้นหนึ่งไปแล้วโอ้โหqualify ไป Fire-breathing dragon. I don't think we've ever ลุ้นอุตส่าห์เอาชนะเดลตามาได้เอาจริงเดลตาดูสูงสีกว่าพอคิดนะคุณดูตอนสายบนบอกให้เดลตาให้ตึงจัดเดลตามันชนะก่อน7-5แล้วแพ้7-2 7-3แต่ว่าเราโดนไป7-1 7-1ไปกลับเลย Yeah, I was saying goodbye to the cast. I was saying goodbye. No, congratulations to Weibo. I think we take them a little bit for granted. Sometimes when teams win all the time, you take it for granted. It feels almost as if they've dominated this region forever. เห็นช่วงนี้มาเล่นอยู่ไว้ว่างๆเล่นกันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ไหวแล้วผมง่วงมากด้วยนะครับผมก็เชียร์ทีมไทยประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะครับเราอยู่กันมาเท่าไหร่เนี่ยโอ้เกือบ6 ชั่วโมงนะครับผมเนี่ยนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่แล้วกันพรุ่งนี้ก็น่าจะมีอารีนาเบรกเอาท์ด้วยมั้งนะครับนัดเพื่อนใหม่ก่อนจริงๆผมคิดว่าแบบออคิดน่าจะแพ้เดสตาร์แล้วก็เดี๋ยวมาขึ้นสตรีมอารีนาอะไรเงี้ยดึกๆนะครับลากยาวเฉยได้ใช่โอเคทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆนะครับผมขออนุญาตไปพักผ่อนนะครับขอให้ทุกคนฝันดีนะครับ See you again ไว้เจอกันใหม่ครับ